Já, velkomin í það sem við köllum úrval vikunar. Þá tökum við viðtöl sem að við höfum tekið hérna við rauðaborðið í vikunni og röðum upp á nýtt. Við að byrja hérna á viðtali sem að ég tók við Ásgeir Brynjar Torfason sem ritstjóri Vísbendingar og sérfræðingur í fjármálum. Hann hefur líklega sá sem hefur oftast komið hingað við rauðaborðið, kom held ég í fyrsta þáttinn fyrir mörgum árum og hefur síðan komið reglulega og mér finnst alltaf gaman að fá Ásgeir Brynjar hingað. Hann fylgist mjög vel með svona hræringum í hugmyndum í hagfræði út í heimi, bæði í háskólasamfélaginu og fundum seðlabanka og alþjóðlegra stofnana og það er mikill fengur í því að hann fleyti þessum hugmyndum hingað inn á rauðaborðið. Í þessu spjalli horfum við nú yfir fundi sem að voru hérna í Reykjavík, bæði í háskólanum og Hörpu en líka ráðstöfnu sem að Ásgeir Brynjar fór á í Berlín og við vorum að ræða svona breytta afstöðu fólks til hlutverks ríkisvaldsins og markaðar sem að kannski hafa ekki alveg náð til Íslands. Íslensk umræða kannski meira lituð af hugmyndum sem að eru að gefa eftir víðast heiminn. En ég hveti ykkur til þess að hlusta á þetta. Það er náttúrulega mikilvægt að við höldum svona sönsum í umræðinni, að við séum ekki að kasta á milli okkar hugmyndum sem að kannski eru bæði úreldar og dauðar. Það náttúrulega leiðir ekki til réttra niðurstöðu, ekki allavega út frá svona almannahag. En við fórum víða öll, ég og Ásgeir Brynjar og við skulum heyra það samtal. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að fara aðeins yfir efnahaginn með Ásgeiri Brynjari Torfasyni eins og við gerum stundum. Vertu velkomin. Herðu, þú ferð á ýmsar ráðstefnur, frelsar okkur frá því og svo fáum við þig hingað bara til að segja okkur frá. Það sem var núna í vikunni var svona velsældarráðstefna í Hörpu. Það er þetta ekki verkefni sem að Katrín Jakobsdóttir setti í gang að vinna að því að draga fókusinn á efnahagsmálum og ríkisfjármálum yfir í velsældarmarkmið? Jú, hún var með þarna, þær komu stundum fram Jessica Arden og Nicola Sturgeon og hún, forsætisráðherrar í það sem allar eru fallnar? Nýja-Sjálandi og Skotlandi, já. En þetta er svo sem verkefni sem á sér bakgrunn lengra áður, ég meina það var eftir fjármálahrun talað að verglandsframleiðsla, VFLF eða GDP á ensku, Gross Domestic Product, væri óheppilegu mælikvarði. Þetta er mælikvarði sem segir okkur hvort það sé hagvöxtur eða efnahagssamdráttur. Þetta hefur verið rætt lengi en þessar ráðstefnu sem eru hér, þar sem að kemur eitthvað fólk saman og ræðir þetta, líklega endurnýjar ákvörðun sína það að við ættum að vera með fókusin annar staðar, að það er svona afrakstur af starfi Katrínar. En er eitthvað merki þess að íslensk stjórnvöld hafi breytt stefnu sinni til þess að draga úr áherslu á hagvöxt en auka áhersluna á velsæld? Í tölunum er kannski svolítið erfitt að sjá það. Mér fannst það svolítið, ég veit ekki hvaða lýsingar á að nota það. Bjarni Benediktsson fékk afhent hana verðlaun, svona verðlaunagrip fyrir árangur Íslands í þessum málum og en eins og þetta horfði við mér að því ég satt nú í fjármálaráðinu og var að lesa þessar fjármálaáætlanir og þá fór það úr því að vera 2 síður upp í að vera 6 síður, svona umræða í greinargerðinni í byrjun um velsældina og velsældarhagkerfið og mælikvarðana sem væri verið að þróa og þá virtist mér alltaf hann síðan stoppa í fjármálaráðundinu áætlanir Katrínar eða fyrirhugaða með því að maður sá ekki mikið svona útkomur í hinum raunverulegu tölum en nú er þetta kannski ofsnefnt en þá þetta er annað sinn sem þessi ráðstefnu halda hérna. Ég held nú að hún sé borguð að hluta til af Norrænu ráðherranefndinu og Evrópusambandinu
en það og það voru 4 íslenskir ráðherrar sem komu hana og sem 5 dögum og 2 borgarstjórar og hérna og það allavega gott að umræðunum þetta sé en svona ef ég tek alþjóðlega vinkling þetta bara á ráðstöfunum, það ekki þetta sjá neinn merkið þess út í samfélaginu. Nei, og það ráðstöfunum geta náttúrulega orðið bara svona dagvist fyrir opinbera starfsmenn. Já, og versta við það sko, það koma 4 ráðherrar og tala smá en svo enginn af þeim hlustar sko. Þeir fara allir á næsta fund og þeir væru kannski þeir sem þyrftu helst að hlusta á það sem er sagt hana. En það hérna... Þeir sem að sitja í salnum og að hlusta eru þeir sem eru löngu búin að átta sig á erindinu. Já. Þannig það er verið að messa yfir kórnum. Já, mögulega. Nú gæti ég ekki alveg setja hana allan tíma því ég var að koma sumarblaði vísbendingar í prentun, það kemur á föstudaginn. Við getum haft þátt það seinna en það var til dæmis eitt sem ég tók eftir hana var mjög áhugavert að það var svona frá nokkrum borgum í þessum borgarstjórasessjóninni og hérna og þá var Cork, Brno hérna í Tjekklandi. Já, og Utrecht í Hollandi. Svona, þetta allt borgir á stærð við Reykjavík sko. Og þú veist, mann bara langaði að flytja til Cork þegar maður sá hvað þeir var að gera. Ég held að ég það sama við þegar sko, borgarstjóri Reykjavík fer til Cork og heldur ræðu um Reykjavík að það langar fólkinu í Cork að flytja sko. Því það verður nú að segjast þessar ráðstefnur þegar fólk að lýsa eigin verkum að það menn ekkert að draga úr sjálfsólinu sko. Nei, já þarna var nú frá Reykjavík bara verið samdráttur og unglingadrykki eitthvað þess en sko planið í til dæmis Cork er vöxtur 120.000 mann sko úr 320 í 450.000 á bara næstu 10 árum og það er bara verið að gera neðanjarðarlest og tengja við lestarkerfið yfir í stórborgina kring og hjólabrautir og ný græn hverfi, þú veist, það er bara uppbygging á... Og heldur þið að gera þetta? Ég meina, Dagur B. á svona glærusýningar um stokkin í Miklubrautinni og alls konar dóttir í, en það er bara, og borgarlínunum náttúrulega. En hérna bara er þetta ekki gert, þetta endar á glærunni. Nei, hann gæti hafa verið að blöffa mig, kynnirinn þarna, en ég hins vegar sko veit að tölurnar sem hann var að segja, Cork er að nota peningi úr European New Green Deal, það er búið að vera áhersla á uppbyggingu, sko, þannig að annað dæmi, Utrecht, þeir eru bara búin að móta sér stefnu, þeir ætla að vera með lækninga við öllum krabbameinum, það er besta háskólasjúkrahús í Hollandi fyrir börn með krabbamein og þannig er bara tækni, þróun og uppbygging, þannig að sko og þú veist, síðan Bruno, þú veist, það sem að ég tók út úr sér að sko Evrópa er búin að fatta að það að halda hæfileikaríku fólki í góðu lífsumhverfi er það sem að skipulagið þarf að snúast og baráttan er í raun og veru það byrju töpu við góða fólkinu eða ætlum við að skapa því góð lífsskilyrði hérna og gera við gott umhverfi fyrir barnafjölskyldur að því að það er minnkandi og aðgerðina sem maður sér og fjárfestingar áhersluna sem ég sé úr tölunum þar, svona fljótt á litið, ég er ekki búin að lesa eins mikið dítil eins og ég er að það verið að gera það verið að reyna að bæta lífsumhverfið og lífsskilyrðin og hérna. Og hvernig bætur þú lífsskilyrði? Með því að hafa almenningssamgöngur? Já, geta 5 mínútna borgin, þá getur komist labbandi, hjólandi, gangandi á 5 mínútum í maturbúðina, leikskólan, þú veist, það er... En íslenskt samfélag, þú veist um Reykjavík, hún er ekki á þessar leið, við sjáum hérna, það er mikil þétting byggðar hérna og maður geti haldið það að væri þá, fókusin væri þá að búa til svona 5 mínútan borgir. Já. En það verður kallað 7 mínúta borgir að það væri að gömul kona þyrfti ekki að vera lengur en 7 mínútur að labba til læknis. Þetta var eitthvað mann sagt um mig að væri reglan í París og inn í apótek.
Hér er það verið að þétta í 101 og víðar, en öll þjónusta, hún út á Granda, þar eru þetta 4, eða ekki 1, 2, 3 stórmarkaðir, allavega í röð, þar eru 2 apótek, en ég bý svona svolítið miðsvæðis og það orðið erfiðar að fara í apótek, það búið að loka nokkrum í hverfunum. Það öll heilsugæsla miðbæjarins út á Seltjarnarnesi. Sérfræðingarnir eru oft upp í Ögurhvarfi eða eitthvað staðar enn lengra, nokkrir í Ármálunum. Við getum haldið áfram að tala svona þjónustu, að þjónustan en hins vegar mjög stutt í næstu lundabúð og næsta bar. Og 90% íbúðunum eru seldar til einhverja sem að kaupa íbúðunum 3, 4 eða 5 sem að Þannig að Reykjavík vilja ekki vera á þessari sömu þróun og brún og korp og útrykt. Nei, það verður ekki tekist held ég og það tengist mögulega að hér þessi ofurtrú á markaðsfundamentalisman sem leyfist að kalla það út frá Berlínarfundunum sem ég var á. Þannig að apótekari má hafa apótekið þar sem hann vill hafa það. Já, og það má ekki setja of strangar reglur af hálfu hins opinberum hvað eigi og þurfi og megi ekki. En ef apótekarinn setur apótekið sitt það sem hann vill hafa það, það þá ekki þannig að það sé það sem hagkvæmast vegna þess að hann setur það inn það sem að fólk fer og kaupir í matinn, það sem að stórmarkaðurinn Stórmarkaðurinn hann vill ekki vera vill ekki að fólk komi labbandi því að hann vill að fólk kaupi svo mikið að koma á bíl og noti innkaupakerfur til þess að hlaða inn. Þetta þau græða á þessu, bæði kaupmaðurinn og apótekarinn, en þetta segja þetta sé hvorki þjóðhagslega hagkvæmt né gott fyrir íbúana. Nei, og þarna bara, við eigum virðist mér miklu erfiðara með að breyta. Við erum bara ennþá með fjölgun bíla. Þú veist, þó við stuðlum að með fullt af penningur ríkissjóði að stiga fólk að kaupa rafmagnsbíl. Þá bara bætti það rafmagnsbílum við og traffíkin bara ennþá yfir þéttari í viðbóti við fjölgunina. Og það ennþá svona umferðarmenningin að bílar flauta út á hjóli, bílar vilja ekki stoppa fyrir gangandi eða hjólandi. Þannig að þetta er eitthvað skonar svona, já, aftur, börnin mín þegar við fluttum á síðan að eftir því sem eftir að keyra þar og tóku eftir í hér á landi að það var aldrei gefinn séns í umferðinni Íslendingar eiga réttin og vilja ófrjálsi vilja helst ekki gefa. Og eftir því sem að bílarnir voru dýrari eða stærri jeppar þeim mun frekari voru þeir í að Það mun ólíklegra að dýrbíl stoppi fyrir þeir á gangbraut heldur en ódýr bíl. Ég gangandi vegfarandi og þetta bara svona. Og það líka annað sem að það að ganga yfir gangbraut og það ljós og svo kemur hann að tímabil sem var svona blikkar, stundum það gult og það heldur að blikki hjá ökumönnunum sem að þegi það að ef það enginn þá máttu halda áfram. Að það er mjög eigur líkur á því að bílstjórinn skilgreinir að nú eigi hann réttin og hann eigi bara að keyra þig af gangbrautinni eftir því sem að bílinn er dýrari. Og þetta er einhvers konar svona, ég veit ekki hvaða orðum á öfga eða markaðsfundamentalismi. Þetta er að ég sem hef meira peningalegt afl, ég ræð. Og þá heldur samfélagi áfram á einhverju braut sem að mér sýnist að hinn samfélagin séu að setja gífurlega ekki bara peninga heldur afl, skipulag, reglur, umhverfi og umbreytingu í að gera breytingar á og það er einhvern veginn að renna meir og meir upp fyrir mér að það er einhvern veginn svo rosalega mikil andstæða við breytingar hér. Það þarf einhvern veginn alltaf að vera bara eins og á því. Ég var á kallaður niður á þing í gær. Ég nenni ekki að það er best bara að segja frá því, skilur. Þetta er opinbert, þingið er opinbert og maður er kallaður fyrir þingnefndir og með dagsfyrirvara því þeirra fellum Íslandsbankafrumvarpið. Nú er það nýtt frumvarp að 3. tilraunina til að selja Íslandsbanka og það mann eiginlega bara fallast hendur. Það er þannig að
markaðsett útboð, sko. Ég veit ekki alveg hvort þið viti hvaða hugtak það eða hvað markaðsett útboð? Já, sko, að því ég fekk nú sólarhring til undirbúa mig og fór og las þetta frumvarp og þá, samkvæmt bankasýslunni, sem þetta frumvarp snýst að fara framhjá, að þá markaðsett útboð með ensku hugtaki í svega, hérna, fully marketed offering, sem að snýst sko, roadshow, þú veist, ef maður hefur starfað á alþjóðlegum fjármálamarkaði, það fari nokkrar vikur í kynningar milli. En það eru líka þá sko full underrated, full tryggt útboð. Það er einhver stórbanki sem segir, heyrðu, þetta er svo flott rúsína, hér er að fara að selja. Þannig að Landsbankinn mun tryggja útboðið. Og bara seljandi segir, og þeir taka síðan áhættuna, ef ég selja ekki alltaf þá kaupum við það og selja það á næsta mánuði og tökum annarkvort smá hagnaði, smá tap, sko. Svona virkar þetta á alþjóðlegum alvöru mörkuðum, en hér er verið að setja reglur og leyfi og lög og jafnvel sérstakt frumvarp til að fara fram hjá bankasýslunni að því mér veitist við hennan hraðlestur á einum sólarhring fyrir þingnefndina til þess að gera það sem auðveldast fyrir söluaðilana að ná að selja þetta sem hraðast og sko markaðsverðið undir bókfærðuverði á bankanum. Það var í fyrri 2 útboðunum alltaf að tala ef að markaðsstæður væru góðar. En núna búið að búa til eitthvað það þurfi svo mikið peningi ríkissjóð á Grindavík eða eitthvað þó að skuldahlutfallið sé kringum 30% þá eins og það var að það verði að selja og ég spurði bara í þingna liggur svona á að selja bara því það er að fara að koma kosningar eða sko hvert er markmið ykkar með lagasetningunni? Og það er A og B bók og getið umbætur á frumvarpinu að það var óljóst í fyrri frumvarpsdrögum hvort að hver söluaðili geti verið með sína tilboðsbók. Þannig að það var bara svona í uppsiglingu, svona Excel-vesen eins og í síðasta útboði. En samt sko heimil til að hafa einn eða fleiri aðalumsjónaraðila. Hver á að vera með umsjónina og yfirsýnina á útboðinu og hver heldur utan ekki Íslandsbanki, það er eitthvað fyrir þeim mega ekki koma nálægt sölunni og hvernig valdir ráðuneytir og ekki Bankasýslan og Bankasýslan þannig samt til hliðina og ég sagði bara sko hvað eru þið að reyna að gera með þessu frumvarpi þegar þið eru ekki búin að setja frumvarp að breytingar á Bankasýslunni heldur að setja sér frumvarp eins og að væri sér frumvarp virkjun sem þyrfti ekki að fara í gegnum orkustofnun. Það er verið að tala það núna í hægrinu að nú verði að setja einfallega lög til þess að fara fram hjá þeim leiðum sem að var búið að gera samkomulag til þess að taka ákvarðanir virkjanir. Að nú orkuskorturinn orðið svo gríðarlegur að nú verði bara að setja sér lög. Það mun koma næsta vetur. Og þú veist, ég sagði bara við þannig, sko, ég meina gervigreindin, þýðingavélarnar eru svo góðar og Bloomberg eða alþjóðlegir fjárfestar, þeir sjá alveg hvað þeir eru að gera. Sko, þið getið ekki falið ykkur bakveg eitthvað eða látið lítið út fyrir eitthvað. Og hvað eru þeir að gera? Já, þú veist, það mun engin alþjóðlegur erlendur fjárfestir vilja koma til Ísland sem er land sem setur... Það er engin erlendur fjárfestir nefnir einhverju braskarar sem hafa áhuga á því að kaupa hluti í íslensku bönkum. Það sást bara í þessum útboðum. Það kom einhverju erlendir brasksjóðir og það er alltaf litið á eins og eftir svona verður að fá einhverju erlenda aðila. Alveg sama hvers lið það er. Þetta er bara eitthvað svona brasklið sem að tók inn, keypti eitthvað, sá að það gæti grætt á þessu, seldi þetta aftur eftir 2-3 vikur, tók út einhvern milljarð og það þótti vera rosalega ávinningur að hafa náð inn einhverjum erlendum aðilum. Nei, og ég er ekki að tala heldur sem fjárfesti í bankanum, heldur bara hvernig viðskiptahættir á Íslandi það birtist í Íslandsbankamálinu. Þannig að það vill enginn snerta land sem svona viðskiptahættir sko stundar í. Ég meina peningaþvætti sektirnar sem að bankarnir eru að fá. Þú veist, þetta bara, við komum út í alþjóðlegu ljósi eins og einhver svona hvað sem við erum. Já. Það verður spilt hagkerfi sem er rekið fyrst og fremst til þess að koma eignum og völdum og auðlundum í hendur fárra. Já, og kannski það bara afhjúpast og
elitismin í stjórnmálunum, nú það piparúð að nota þess og ráðherra geti kyrt af þingfundinum, sko. Þú veist, löggan svona eins og pikkalóar fyrir svínakótilettunar inn í hvalbátinn, þú veist, þegar mótmælendurnir voru þó farnir, sko, og svo eru þeir svona, þú veist, ekki, eins og ég sagði síðast frá, þegar ég var í Berlín, ekki til að leyfa tjáningu mótmælenda, hvort sem það við umhverfisvánni, stríðin í Palestínu eða hvalveiðum, heldur þeir svona eins og einhvers konar stýrendur á flæði fólks í flughöfn, þannig að passa að vera ekki stopp, að passa að sé ekki háaði fyrir utan bílinn hjá ráðherra og að ráðherra þurfi ekki að bíða í 10 mínútur og heyra í liðnum mótmæla, heldur hann geti kyrt beint í gegn, sko. Þegar ráðherra ferðast í ráðherra bíl. Þið geta labbað, ég svo að pírataði, labbaðu nú bara í burtu. Herðu, en ég veit ekki hvernig þetta tengist velsældinni. Það er þess að við höldum ráðstefnur velsæld og fáum hingað fólk sem að telur að þetta sé hluti af svona straumkörfunum í bæði í hagfræði og hvernig við metum árangur í samfélagi, sé að mæla eitthvað annað heldur en bara hagvöxtinn. Þetta birtist þér sem svona ráðstefnur, það sem að ráðherrarnir koma og halda smá tölu og fara svo. Þú eru á tilfinningunni að sé kannski enginn af þeim sem að taka ákvarðanir í þessu samfélagi sem að hlusta. Þannig að þetta er kannski svona tilraun til þess að ná inn einhverjum svona hugmyndastraumum sem eru í gangi í Evrópu og víða heiminn. En það er kannski langt þangað til að þetta eru fáir dropar sem er að reyna að hola stóran stein. Já, sko, ég hitti hana gamlan vin síðan úr svona New Economic Thinking netverkinu sem ég var í sem nemi fyrir 12 árum. Og hann er búinn að koma á fót hugveitu í Kaupmannahöfn með, þú veist, 6 starfsmönnum, eru með styrki úr 3 sjóðum og eru að byggja upp norrænan þá netverk hugveitna sem eru að vinna að innleiðingu velsældarhagkerfisins á öllum Norðurlöndunum og norski kolleginn hann var mjög áhugasamur og svo var eitt frá Svíþjóð sem að, þannig að þetta var alveg skemmtilegt svona eins og þegar maður fer út til útlanda að hitta svona gamla vini en það bara er engin hugveita á Íslandi, það er ekki viðskiptaráð og það er hugveita og ég myndi vilja reyna að stofna hugveitu, þú skilur, hvað er þetta að sækjum styrki til að koma á bara 2 manna skrifstofu, ekki 6 manna til að vinna í þessum málum en þú veist það er ýmis góðmerki líka, ég meina Alþjóðaheilbrigðisstofnunin er að leggja áherslu á þessi velsæld, það er ekki komin stöðluð mæling í heiminum, þannig að það verða að prófa alls konar, það er gott að við séum allavega með augun á því, vonandi síast eitthvað inn hjá ráðherrunum sem síast ást inn þegar sko ráðherrarnir fara á erlenda fundi og þá taka með sér heim, við sjáum þetta nú er allir að kaupa vopn fyrir Úkraínu og þá koma ráðherrarnir heim og vilja líka vera eins og hinir og kaupa vopn. Þannig að mögulega fara ráðherrarnir á svona ráðstefnur og koma svo tilbaka og vilja gera eins og hinir, að vera með fókusin á okkur öðru heldur en bara hagvexti, heldur líka velsæld íbúana. Já, en sko ef menn myndu nú vilja vera svolítið Kvennabaráttan kom hingað svona í kringu 1960 fyrir rauðsökurnar að þá var það mikið til vegna þess að það var búið að setja markmiðum sömu laun fyrir sömu vinnu bara í alþjóðlegum stofnunum á þess að hafi verið nokkur umræða ráði á Íslandi það og það kom að sömuleyti svona ofan eins og við getum sagt þannig það er möguleiki að eitthvað að þessu hríslist inn að ofan en við erum ekkert ofbjassín við Rauðaborðið að það til dæmis hefur ekki ennþá borist þessu tíðindi að nýfrjálsíkja sett á inn. Við verðum að vona það besta en ég veit ekki sko tölurnar hér ef ég tek annan út úr tengslu við þetta ég meina nú það er efnaðarsamdráttur upp á 4%. Á fyrsta út af loðnanhvarf. Og ferðamannafjöldin er að fara niður. Það er ekki komið fram í þeim tölum, sko. Það má búast við að það komið fram núna í öðrum og 3. ársfjórðungi. Og svo komum við með hvalveiði frumvarp sem lætur ferðamannatöluna að fara enn meira. Nú er þetta að sjá samhengi þar á milli. Já, hann var í fréttunum í gær bara formaður samtaka ferðamannastofnunar. Já, hringt og spurt, þú veist aldrei hver það er sem að hringir. Það getur verið sá sem er að búa til þrýstingin. En ég held að sé ekki með sanngirni hægt að segja að hvalveiðar hafi dregið úr ferðamannastraum til Íslands því að ferðamannastraumurinn hefur vaxið.
Já, Sömu fyrst á of mikið, þannig að kannski það bara gott að það dræja aðeins úr ferðamannastöndum. Ég skal koma í sérþáttum ferðamannamálum þegar sumarblaðið verður komið út, en punktun samt þessi, þú veist, Eyjafjallaeldgosið dró til okkar fullt af ferðamönnum, mjög líklega. Það ekki víst að Reykjaneseldarnir sé að draga til okkar fullt af ferðamönnum, þó að það hafi drægið eitthvað svona hóp sem vildi sjá eldgos. Þegar það búin að vera fréttir rýmingu Grindavíkur, að það sé nú aftur eldgos, þetta sé, þú veist, þannig að við skulum bara sko, þar eru svona... Það dettur náttúrulega út Bláalónið sem er aðdráttarafl og líka fyrir þá sem eru í svona stopover, að það var eiginlega algengast að ef að þau stoppuðu eitthvað á Íslandi, þá var það bara túr í Bláalónið. Já. En hvernig svo sem það fer að þá efnast ástandið hér þannig svolítið einstakt með við það sem að gerast út í heimi. Það að vera umræða núna kom minni verðbólga, meiri atvinnu, störfi í Bandaríkjunum, tala að vextinni fari mögulega að lækka þar, Bretland og evróski var að gera, þú veist, þannig að þar öll umræðunum nú verðbólgan búin, þetta að fara niður, hvenær verða lækkanar, hver hratt og vel. Hér komin sko efnahagssamdráttur en áframhaldandi verðbólga. Sko, stagflation enska hugtakið, stöðnunar verðbólga sem hræðilegast. Fólk sem að lifði í 8. áratuginn á að geta munað eftir. Já. En þótt að við höfum ekki lifað þann tíma, það var mikil hagvöxtur á 8. áratugnum á Íslandi og mikil verðbólga. Já. Þannig að við lifðum ekki þetta tímabil. Það var aldrei verið hér verðbólga og samdráttur á sama tíma. Nei, nema núna, mögulega. Og ég held að menn veit ekkert hvernig það bregðast við því. Sko. Þetta það ástand út í heimi, í Bretlandi og Bandaríkjunum sem gat af sér til dæmis þá hugmynd að nýfrjósöki geti verið lausnin. Já. Að það kom í gegnum sko svona erfiða tíma þar sem að fólk og fjölskyldur höfðu lifað mörg ár og upplifað að kjörin þeirra væru sífellt að versna og sá ekki neina von. En það var ekki við 8. áratuginn á Íslandi. Það var gríðarlegur bæði kaupmáttaraukning, það var mikið búm, ennþá að koma í gegn sko að fulli yfir á Íslendinga yfir fiskveiðiauðlindinni, allir skuttogarnir, gríðarleg uppbygging út all land. Þannig að það var þannig á þessum tíma á Íslandi, þannig að þeir sem að lifðu 8. áratuginn ekki að bera saman við hvernig það var á Íslandi, heldur reyna að rifja upp hvernig það var í öðrum löndum. Já, einmitt. Og þannig að þú veist, þetta bara, vonandi var þetta bara loðnan og vonandi festist þetta ekki í sessi sem efnahagssamdráttur og verðbólga, en hagvöxturinn var of mikill, ferðamannavöxturinn var of mikill. Ég meina, það var í sumarblaði vísmyndingar í fyrra viðtal við Má Guðmundsson, fyrrum seðlabankastjóra, og hann sagði þar mjög skýrt: íslenskt efnahagslíf ræður ekki við þennan vöxt. Sko. Hvað gerist þá ef vöxturinn er mikill? Hvernig birtist skaðinn? Sko, eitthvað verður undan að láta, og það til dæmis hefur birst hér í þessari þrálátu verðbólgu sem hefur haldist hér meðan hún að fara niður. Dregur niður lífskjör almennings. Já. Það verður líka sem að leiðir til vaxtahækkana, sem að leiðir stundu til þess að lán eru tekin af þeim sem líta á að þeir séu í einhverjum svona vaxtargeira eins og þess ferðaþjónustunni. Þannig að athyglin fer meira yfir á greinina sem að getur ofrist sig, og núna er verðlagið svo hátt að túristarnir láta ekki bjóða sér þetta, og þá getur hún ofrist sig og þá fellur hún og við tökum tekjutapi á því. En við erum líka með eiginlega alla fjárfestinguna sem við eyddum á þessum tímabili í atvinnugrein sem er að falla niður, á meðan að það sem að atvinnugreinar sem ættu að taka við, að þær eru kannski 1, 2, 3 árum eftir í svona einhverju svona fjárfestingafasa. Og sko þannig er aftur þessi sami skortur eða hræðsla eða ótti við stýringu á að hlutverkins opinbera sé sko
að setja reglur, umferðarreglur, stýra því sem að því hér hefur verið þessi markaðsfundamentalismi, bara að leyfa markaðnum að gera þetta frjálst og það muni finnast bestu leiðir út úr því og þú veist, ef það er bara fleiri og fleiri ferðamenn því það skapar hagvöxt og hagvöxtur er góður í gegnum COVID og gegnum efnaðarsamdráttin eftir bankarhrun og núna í gegnum þú veist, að þá þú veist, hvað ætlum við að hafa bara rútubílastæði á 4 hæðum við Gullfoss, þú veist, og bara auðvitað hætta ferðamenn að koma, þeir eru okkur færibandi þar, þú veist, og það er, sko, það voru notuð tækifæri í COVID á ýmsum stöðum til að endurskilgreina, þú veist, verksmiðjurnar sem voru lokaðar, máluðu gólfið skipt út vélum sem voru orðnar lélegar eða, þú veist, ég meina, ég held að einhver ferðaþjónustufyrirtæki hér örugglega, þú veist, ef við komum í Friðheima, Tómbata, þú veist, það er allskyns hægt að gera ef maður er sko að fara í gegnum eins og COVID var og er að koma svo út sterkari og við erum sko mögulega bara að fara að finna eitthvað jafnvægi í ferðamanna strömi, ég veit það ekki en vandinn er samt að sko, ef við erum búin að prísa okkur alveg út þú veist, ef það er jafndýrt að fara í safariferð til Afríku eins og hingað og sama tíma og það er kannski stríðsógnin og ríkir Amerikanar af einhverjum trúarættum fara kannski bara frekar til Alaska heldur en að vera fara til Evrópu eða Alpana eða Ísland sko. Þá komum kannski að öðrum fundi sem að þú fórst á sem að var prófessor Aliber, eða ekki? Jú. Aldraður maður á tíræðisaldri sem að er svolítið svona góðsögn á Íslandi vegna þess að í aðdraganda efnahagshrunsins að þá kom hann og hélt fundin upp í háskóla og var með erindi fundarins var eiginlega ferðin frá Keflavíkurflugvelli í leigubílum þar sem hann sá alla þessa byggingakrana og hann byrjaði að tilkynna það að íslenskt efnahagslíf væri að steypast á hausinn af því að þetta var aðferð sem hann hefði notað. Já, vísitalan fjölda byggingakrana. Og hann hafði náttúrulega rétt fyrir sér. Já, hann hefði séð þetta í Tævan og fleiri löndum áður. Sem er náttúrulega þannig að þótt að menn hafi rosalega trú á einhverjum Excel-skjölum og svona, þá er náttúrulega hagfræði líka svona, þetta er hugvísindi, allavega félagsvísindi. Félagsvísindi kannski. Það er svona menn eru kannski, þú veist, verða læsir og það á nú oft við gamla menn sem hafa að lifa lengi, að þeir verða svolítið læsir á svona einstök atriði og geta dregið ályktanir af tiltölulega takmarkuðum skilabóðum af því að nota reynsluna sína á innsæði til þess að segja þetta. Núna kemur hann hingað heim og hann segir að gengi sé allt og hátt. Já, sko hann kom einu sinni í millitíðina, hann kom eftir hrun, þá hitti hann líka og þá var hann búin að uppfæra, hann hefur uppfært verið annar höfundur af bók Kindlebergar sem er látin fyrir löngu, Mania, Panics and Crashes ofurlæti hvað er panik á íslensku? Svona örvænting og hrun, oflæti, örvænting og hrun og þetta lýsir allt frá tulipannabólunni í Amsterdam og Ísland er komið með 20-30 síður í nýju útgáfuna þessari, síðan kemur hann sem mestum oflæti og núna kemur hann og segir að hann talar allt fallega Ísland bara hissa hvað þetta sé hvað hér sé mikil velsæld ef ég má nota það orð í þessu sér enga fátækling á götunum og bara miðað við það sem hann kemur í Ameríku finnst honum þetta bara ásamlegt að sjá hér svona virkt og öflugt hagkerfi byggja nýja spítala og en hann segir alveg bara galla á hvað það er ótrúlegt hvað þeir eru búin að ná að halda gengi íslensku krónuna lengi svona 15-20% á háu ég veit ekkert hvort að svo tala sér það sem að gerist þegar gengi er of hátt að það er í svona
ef við værum með eitthvað svona auðlindahagfræðing, hann myndi segja okkur að þetta sé mein á samfélögum sem við keyrðar áfram af auðlindum. Og þá er það freistni stjórnmálana er að halda genginu háu vegna þess að auðlinda atvinnuvegurinn, hann þolir það vegna þess að hann fær ókeypis aðgengi af auðlindum, getur verið gull eða demantar eða málmar eða fiskur eða hvað sem eða orka. Og hann þolir það og með því að hafa gengið hátt þannig að þessi fyrirtæki fái þá lægra verð fyrir afurðir sínar erlendis í krónum talið að þá er hluti af auðlindarentinu fluttur inn til landsins í ódýrum innflutningi. En hliðarverkunin af þessu það að það vex ekkert annað nálægt þessu. Að það er ekkert önnur starfsemi sem getur lifað við þetta og kannski erum við að horfa upp á það að þótt að sjávarútvegurinn geti lifað við þetta háa gengi og getur ferðaþjónustan það ekki. Og þess vegna eru ferðamönnum fækkandi. Og þá virkar það þannig að það verða svona fráhrindis áhrif að sjávarútvegurinn og orkugeirinn sem er stóriðan strókar út ferðaþjónustuna vegna þess að það geti ekki lifað við sama gengi. Var hann að ræða þetta að þetta væri ástæðan að við væri svona bara klassískt auðlindahagkerfi sem að væri með lötum stjórnvöldum sem að væri að kaupa sér svona tilfinningu almenning sem að hefði ágætt með þess að kókapössu væri ódýrara? Nei, hann fór ekki, hann var þannig aðalega að tala varðandi lífeyriskerfið, Þannig að það var nú fókusinn og Það kom og það var tilefnið, þannig að svo var hann að ræða efnahagskerfið. Og hann var með svona, 2 punta, en þetta var hliðarpunkturinn hans varðandi þetta, mikilvægasta verðið í hverju hagkerfi er verðið á gjaldmiðlinum. Og þess vegna þannig er hann að segja að þetta sé og þetta bara skekkir, segir hann, en svo er hann hins vegar hissa hvað þetta hafi haldið svona lengi. Ef að menn ætla að fara að tala hér að kalla fram gengisfellingu eins og var gert fyrir útvegin í gamla daga eða þegar útvegurinn réð ekki við þetta, þá var gengið fellt. En eða þá að þetta muni gerast að þá mun allur innflutningu verða dýrari og verðbólgan halda áfram, þannig að þarna erum við komið með aðra hræðilega þverstæðu í og snjóhengju. Sem lýsir eiginlega, hversu... En ef við vorum að auðlindirnar, ég má skjóta inn, aðferði sem þjóðir hafa notað út af þessu, til dæmis hjá félögum okkar í Namibíu, sem við þekkjum núna út af Samherja, að þar eru auðlindirnar skatlaðar. Þannig að tekjuskattur fyrirtækja í venjulegu fyrirtæki kannski 30%. En ef að þú ert í málmvinnslu og námum að þá er hann 45% og ef þú ert í gulli þá er hann 60%. Og þetta er gert til þess einmitt að það sé hægt að halda þá genginu miða við aðra atvinnugreinar. Þannig ef við myndum miða gengi við þarfir ferðaþjónustunnar að þá er þið til ógnargróði bæði í álverunum og í fiskvinnslunni og Namibíumenn fara þá leið á því að skattleggja það sérstaklega. Þú getur kallað þetta auðlindagjald, getur líka kallað þetta bara gengis ávinningsskatt. Hvalrekaskatt. En það er þetta sem er lykilatriði með hagstjórn og hlutverk stjórnvalda í stýringu og þetta sem að Berlínarfundurum var líka þú veist að við sem farin frá markaðsfundamentalisma, ég er að reyna að nota það hugtak í staðan fyrir það vill ekki kannast við nýfrjálshyggju lengur á Íslandi eða frjálshyggju eða nýfrjálshyggju það að bara trúa því að það eigi ekki að skipta sig að og markaðslausnin sé best menn get ekki haldið því áfram í þessu en hvernig síðan á að jafna það er flókið, það er erfitt en það sem að hann var síðan að leggja áherslu á í viðbót við gengið og var að tala síðan breytingun í alþjóðahagkerfinu að því að á mót hliðin þegar maður er að tala það er náttúrulega verðið á dollarnum og breytingin sem hefur orðið að frá 1980 að þú nefndi það þá var þá voru Bandaríkin lánveitandi til heimsins og núna eru Bandaríkin orðin skuldunautur heimsins en þannig að það er verðið á dollarnum sem flækir þetta en
það sem hann var að benda á voru 2 aðalpuntar. Sko, alþjóðlega þjóðhagkerfið, hérna, makro international, kallaði hann það, að ástandi þar. Við þurfum að skoða hvernig alþjóða hagkerfið statt, að því að við erum að selja fisk og ál þangað, við erum að fá ferðamenn þaðan. Og síðan það hinn meginpunkturinn currency exposure, gjaldmiðla áhættan. Það að segja hversu hversu viðkvæm við erum fyrir þessu verði á gjaldmiðlinum og þar var fókusin á síðan þessar eignir lífeyrissjóðanna sem eru sko, á stærð við landsframleiðsluna og að þær eru að hálfu leyti í erlendum eignum og hann var í raun og veru bara að benda á hennan áhugaverða punkt, mikilvæga punkt að skoða, ekki bara að skoða svona mikið eignum lífeyrissjóðanna eru hér innanlands og svona mikið eru erlendis. Fyrir ekki heldur að það þarf að skoða hve mikið af tekjuflæði fyrirtækjana í erlendum gjaldmiðli. Það er að segja eignina sem að lífeyrissjóðanna eiga í íslenskum fyrirtækjum sem eru hins vegar bara háð sölu til útlanda og þar með í erlendri mynt. Að það í raun og veru exposure, það er gjaldmiðla áhættan okkar og þar með hún miklu meiri en helmingur að því að megnið af ekki megnið, kannski helmingurinn af eignunum, innlendur helmingur erlendur, en helmingurinn af innlendu eignunum, það er ekki nákvæmlega rétt að tala fyrirtæki sem að selja innanlands mat og dót, en hinn helmingurinn að selja til útlanda. Þannig nú bara íslenskt hagkerfi að sko, við erum svo háð viðskiptum við útlönd, miklu háðari heldur en Bandaríkin. Við eigum engan innanlandsmarkað, bara 400.000, þannig við getum ekki byggt mikið á því nema bara verið að selja hvort öðru sko tómata. En að öðru leyti þetta bara meira og minna utanlandsviðskipti og ef að þau geta gengið þá eru við náttúrulega að framleiða eitthvað sem að heimurinn þarf og þannig bara einhverja örfáa hluti eða fyrirbrigði en flytjum inn eiginlega alltaf megni af því sem við þurfum. En svo fyrir utan kannski við getum náttúrulega staða okkur betur í því að framleiða mat innanlands en flest annað þyrftum við að flytja inn. Og þarna kemur, svo ég vitni aftur í bara viðtalið sem að koma í sumarblaðinu hjá mér í vísbendingu að þú veist, bónusbúðin í Stykkishólmi eða kjörbúðin í Mývatnssveit væri kannski löngu búin að loka nema að því að það alltaf ferðamenn og þannig eru það svona hagsýnir ferðamenn sem vilja segja að við bara fókusera á luxusferðamenn sem mögulega algjörlega röng hugsun að því að þessir hagsýnu ferðamenni sem eru svona í sátt við samfélagið ferðast vel og vandlega þeir kaupa í búðunum og halda þannig með uppi þjónustustíð. Það átti ekki bjóða sér það að fara sko 2 á dag að borða á veitingastöðum og borga eitthvað sem að þeir upplifa sem bara svífurðu. Og þeir borða bara úr kælinum í bónus. Og ég meina þeim blöskrar hitt þeir hafa peninga til þess að kaupa á veitingastöðum þeir bara þetta er ekki huga að ráðstafa fésínu með þeim hætti. Og þú lokkar ekki sko ríka ferðamenn til Íslands með því að selja hambúrgaran á 4-5 skall sko. Ég legg mér alltaf að því að þýða þessa skyndibitastaði yfir í evrur eða eitthvað og maður kemst alltaf þeirri niðurstuð það bara hvergi í veröldinni verið að selja sko pítsu hambúrgar eða pizza hér er eins og þriggjarétta matur á fínum veitingastaði í Berlín. Kannski erum við að fá falli í ferðarþjónustu út af þessu. En Aliber, nú var hann svo gamall og það er nú mikið talað um elli þessa dagana, sérstaklega út af kosningunum í Bandaríkjunum. Hvað veldur því að það þykir vera stór tíðindi þegar hann myndi heita háaldraður, hann er háaldraður. Hvað er það sem hann getur fært okkur? Er það þessi ef að menn halda hausnum sæmilega skýrum að þá er náttúrulega mikil verðmæti í því að heyra í manni sem er búin að vera að hugsa hagfræði í kannski 70 ár.
Já, og það er frábært að hlusta á hann og bæði sem reynslubolti og sem utan að frá horfandi sem hefur fylgst með allavega hér í 15 ár. Svo var reyndar komment á erindið hans frá Má Guðmundsssyni, svo ég vitni aftur í hann sem að er nú að búin að vera að vinna við það, þetta litla íslenska hagkerfi í alþjóðlegu samhengi og hann er að vinna einhverju skýrslu lífeyriskerfið, þannig að það verður spennandi að sjá það sem kemur út úr því en þetta er einn af stóru fílunum eða stóru póstunum sem við þurfum að vera að kljást við. Það er þetta lífeyriskerfi okkar og það. Í síðan er það þessi stóra ferðaþjónusta sem er komin, sem bjargað okkur út úr hrunnu en varð síðan of stór og síðan spurning hvort að við séum að takast að láta hana balanserast rétt eða hún sé að fara að vera til vandræða. En síðan erum við með náttúrulega þennan gjaldmiðil og þessa verðbólgu og þessa sér efnahagslegu ógn eða hættu að vera hér komin í samdrátt og verðbólgu meðan aðrir eru allt öðrum staði í heiminum. Hann er náttúrulega, þótt hann hafi skrifað þessa frægu bók oflæti örvæntingu og hrun. Já, hann uppfærði hana bara. En þá hefur hann hann var náttúrulega sérfræðingur í erlendum fjárfestingum. Hann er fæddur 1930, hann verður 94 ára núna í haust. Herðu, þú nefndir eina ráðstefnu sem fórst á í Berlín sem að hét Winning Back the People sem að er ráðstefna svona straumkörf í hagfræði sem hafa verið svona í gangi alveg frá hruni nýfrjálshyggjunnar 2008. Já, og þar er eiginlega það er aftur svona haldið af hugveitu, tekur saman bæði fræðimenn og þá sem eru að fást við að faglega policy makers eða þess og þar í samtal og þar var undirtitillinn Winning Back the People og þar er í raun og ógnin í Evrópu þetta með upprisu öfga hægri flokkan eða hvað við að kalla það, populismans og í raun og veru hvernig pólitíkin er að tapa sínu trausti eða trúveruleika eða hvað að kalla það. Gamla pólitíkin. Já. Það er bara, fólk upplifir það að stofnanapólitíkin séu ekki að veit ekki hvernig fólk hefur það, veit ekki hvað fólki vill. Já. Og stýri bara fyrst og fremst náttúrulega í góðum tengslum við auðvaldið, stýri samfélagunum til þess að auka hag og velsæld hinna ríku. Og það hlustu bara ekkert á okkur fátækafólkið. Nei, og the people, fólkið, það er ekkert einlega fátækafólkið, bara venjulegt fólk sem er að vinna og borga lán og kaupi matinn, og þarna við náttúrulega síðan, ég var þannig búin að hafa Evrópukosningarnar og þú veist, sjá pólitíkina í Þýskalandi og Frakklandi sérstaklega og síðan fullt á öðrum Evrópulöndum, þannig að í samhengi við síðan áskorunar af hernaðinum og loftslagsvánni að þá er bara svona risa efnahagsverkefni framundan og ég var að svo sem taka jákvæðu dæmin úr þessum borgum sem að hafa verið að nýta sér evrópska nýja græna sáttmálan og eftir COVID uppbyggingar seglu fjárfestingarnar, þú veist, þannig að og það er vert að hafa það í huga að þegar að vera að horfa yfir pólitíkina í Evrópu og hvernig er brugðist við svona þeim vanda sem að samfélagin standa frammi fyrir þá er stundum meira frumkvæði í borgum sem að sumar hverjar njóta þess að það er kannski auðveldar að búa til einhverja samheldni með einhverja tiltekna stefnu heldur en að það er hægt í þjóðríkjónum þar sem að átökin í samfélaginu er orðið þannig að það er erfitt að ná bara nokkrum sköpuðum hlut fram. Og við erum að sjá held ég líka birtast bara kannski án sem ég vilja fara að tala aftur forsetakosningarnar en þú veist það sem við vorum að ræða hérna þegar ég var síðast hjá þér ég meina það er eitthvað svona elitismi í pólitíkinni þú veist og við sjáum þetta hérna bara í gær líka og svona að
að fólki einhvern veginn svona til trafala, til vesen og sjáuð ekki að hér jöfnuður og bara gott að búa, það var aldrei verið meiri hagvöxtur en það einhvern veginn, sko út í Evrópu tala aðþrengda miðjan en hér eins og ég var að lýsa síðast, bara búið að fletja niður kurvuna og það bara svona stækka hópana neðst og efst sem að komast bara oft til útlanda og eru bara ánað og klappa upp sína stjórnmálamenn, þessi eineltis eða svona búlíismin, það að segja við erum bara hérna með okkar vinum og þið hinn hérna óvitarnir ykkar eins og hérna. Og það heyra það svolítið eftir kosningarnar að svona hörðustu stuðningsmönnum Katrínar sem að vest létu á Facebook að almenningur hafði eiginlega eyðilagt kosningarnar. Því að kjósa ekki rétt. Þið að hlýða okkur hvernig þið En ég held að því að alla kannanir hafa síðan sýnt að svona hugmyndina að þetta hefði verið eitthvað svindl að það hefði allir kosið eiginlega með óbragð í munninum, ekkert að þessu stend núna síðast var prósentabirta könnunum afstöðu fólk á kjörstað og hvenær það tók ákvörðun og hvort það var að kjósa þann sem að helst vildi sem forst og annað slíkt, að jáfnvel þóttu tækir í burtu þá sem að kusu taktíst að þá hefði Halla unnið Katrínu. Bara Katrín var ekki nógu góður frambjóðandi. Þú veist, hann hafði ekki góður, þá menna ég bara hún hafði ekki þann styrk að komast herra en þetta 25%. Já, og það er kannski þessi 25% sem eru þannig í efri elitu stjettinni meðan að það er 75%, miðjan 50% sem eru þannig bara núna komin niður í og svo er það þannig stækkandi neðsti hópurinn. Sem að ég kallaði fátæka fólki en þú vilti taka harm frá 25 upp til 75. Það er fólki sem upplifa líka svona fjarlægð frá stjórnvöldum, missa trú á... Já, ég meina það er fullt af fólki bara sem er á fínum launum, sem er að fá tvöföldun á húsnæðiskostnaðinum sínum og að sjá dýra matarkörfu og hérna þannig að þetta er og þú veist, við leysum ekki efnahagsvandann hér með því að með háu vöxtunum að skera niður utlandsferðirnar af hana efri helmingnum úr 3 niður í 2 eða 1. Þú veist, það hefur kannski smá áhrif á stýringunum genginu og hvað við erum að eyða mikið af túristapenningunum sem kom inn í útlöndum en þú veist, ef þú nærð ekki verðbólgunni og hún helst bara alltaf hana í okkur vöxtunum þá erum við bara þú veist, eins og birtist svolítið í eldhúsdagsumræðunum í gær, ég horfði nú ekki á það nema að hluta, þú veist, að það er bara eins og að séu byrjaða kosningar, þú veist, að hver ráðherra í ríkisstjórninni talar bara einhvern veginn sitt og svo er stjórnarandstaðan bara með kosningaumræðu plögg, þú veist, og þau skynja náttúrulega að fólk er ósátt við efnahagsástandið. Ég var að hugsa þegar ég var að hlusta á þetta, eða svona eins og maður gerir með öðru eyranu, þetta er náttúrulega ekki hægt að, þetta er náttúrulega ekki, það er ekki mikil gæði endilega. Það sem er náttúrulega einhver leyti þá hefur þetta þróast þannig að þetta er ekkert samtal. Þetta er bara fólk flytur sínar aríur. Já. Og þar verður þetta svolítið leiðilegt sko, vegna þess að það er ekki tenging á milli, þetta er ekki raunverulega umræður stjórnmálaástandið eins og þetta ætti að vera, heldur kemur bara hver fyrir sig og hlustar ekkert, þetta flytur bara sína ræðu. Sjálfstæðisflokkurinn lagði áherslu á því að koma fram með að því hann hefur sagt að séu 3 mál sem hann leggi áherslu á. Það er að ná niður verðbólgunni, það er að ná tökum á innflytjendamálum og orkumál og hann sendi sína ráðherra í þessum 2 málum til þess að tala. Þannig að mér fannst það alveg að vera svona í sjálfum sér í takt við sko erindi flokksins í tengslum við þessa ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar. Nema þau ekkert að ná niður verðbólgunni, efnahagsstjórninni. Þeir ekki með ráðuneytið sko, þess vegna fóru þeir með innflytjendunar. Þar er náttúrulega ótrúlega undarleg staða, þetta er mál sem hefur eiginlega tekið yfir sviðið, ég var að rifja það upp í gær að núna 19. júní, þá er ár síðan að Bjarni hélt ræðuna sína á tröppum Bessastaða þegar það var verið að skipta dómsmálaráðherra og sagði og tók undir eiginlega málflutning Jóns Gunnarssonar sem hafði raunverulega flutt þessa kenningar að ástæðan fyrir því að hér væri hrörnandi innviðir og veik grunnkerfi í samfélaginu væri fjölgun hælisleitenda, að þeir væru að éta okkur út á gaddinn. Og þetta hafði enginn tekið undir þetta svona neitt rækilega fyrir hann að Bjarni gerir það og gerir þetta eiginlega stefnu síns flokks þarna fyrir rúmu ári síðan. Síðan þá hefur þetta verið gegnumgangandi í allri umræðu að það sé eitthvað stjórnleysi á
á landamærunum, að hérna séu einhverja sér íslenskar reglur sem að valdi því að hérna fjölgar alltaf innflytjendum, þrátt fyrir það að innflytjendum hefur fækkað, hælisleitendum hefur fækkað á þessu ári 50%, 56% frá því í fyrra. Samt talað áfram að sko kostnaðurinn var 16 miljardar, svo var hann 20 miljardar, svo var hann 25 miljardar. Þannig að þessi umræða virðist vera einhvern veginn án allra tengsla við raunveruleikann. Og Guðrún hélt síðan ræðu í gær sem að var eins og að hérna bara með óbreytta afstöðu, ekki tekið til þess að sko hælisleitendum hefur snarfækkað. Og að þeir hælisleitendur sem koma hingað í dag, það sem afur á þessu ári, það eru 2/3 af þeim eru sko flóttamenn frá Úkraínu, og ekki tillagan raunverulega það að hætta að taka á móti flóttafólki frá Úkraínu, sem að þó Úkraínufólkið, þannig að það hlustar, skynjar, og ég veit ekki hvað það tókst eftir, það voru fréttir að í þessari viku og einhver leyti í síðustu viku líka, það sem átti heyra sko ótta flóttafólks frá Úkraínu, þannig að þeir koma hingað inn og fá 3 ár og það var framlengt 1 ár núna síðast, og þannig að það er kannski á næsta ári og þarnæsta, þá gæti það fara að gerast að Íslands stjórnvöld taka ákvörðun að senda Úkraínufólki heim. Og því að það er líka að gerast það að þeir sem að flúðu Úkraínu á sínum tíma átta sig á því að þú ert ekki að fara heim. Það er ekki að þetta stríð mun bara halda áfram. Og Úkraína er líklega að vera splæsinni aftur á steinöld, þannig að það verður hryllilegt samfélag. Bara næstu áratugina, það bara vantar bara heilu árgangana í sko þjóðarlíkamann og það er búið að eyðileggja og skemma allt, og það er sömu vandamál sem er verið að glíma, það er gríðarleg spilling og fleira, það er bara óljóst það ef þú er búin að flýja Úkraínu, hvort þú sért nokkuð á leiðinni heim. Þannig að fólki hefur hugsað það, svo lést það sem að sko stjórnvöld eru að segja, og dómsmálaráðherra Sjálfstæðisflokksins og fleira, og upplifir það bara, það er bara alla líkur á því okkur verður bara hent heim eftir kannski 1 eða 2 ár. Já, og þetta er, hvað við segja, almanna tengslalega séð, á þess að ég kunni það mikið, voða snjallt, því þarna var búið til stríðið fyrir Ísland. Og á meðan eru við líka með stýrivexti eins og í Hvíta-Rússlandi, Belarús, Rússlandi, Úkraínu. Og reynda Tyrklandi. Já, og Tyrklandi. Já. Við erum í þessum hópum með vaxtastigið, af því það er bara eftir þessa 10 ára veru núverandi forsætisráðherra í fjármálaráðuneytinu er efnahagsástandi í landinu þannig að það er bara sko enginn sem ég sé með sín tæki tól tillögur hvernig á að takast á við þetta, heldur er bara markaðsfundamentalismi að heildsælunni verða að fá að hækka, við sömdum reyndar í 4 áru 3% launahækkun, en það er samt 6% verðbólga og engin spáir því að hún muni lækka neinn ráði, það er engin sem spáir því að stýrivextirnir muni lækka á þessu ári, ég hef ekki heyrt það. Og var það að tala um markaðsfundamentalisman, þá ræða Guðlaug Þórs, hún var einmitt dæmi um þetta. Það sem að er dregin upp hugmyndum orkuskort, almennan orkuskort út af orkuskiptum og til lengri tíma. Og þá er það gert að þá þurfum við að fara að virkja og þurfum eiginlega að opna alla gáttir, meðal annars að setja kannski sérlög til þess að hleypa virkjunum í gegn framjá því ferli sem áður hafði verið samþykkt. Bjarni Bjarnason, fyrirverandi forstjóri Orkuveitunnar, hann kom hingað og hefur verið að skrifa og verið að benda á þetta. Að það sem að mun gerast þegar allt í einu bara verður villt af vestrið, þá er bara opnað og allir geta virkjað vegna þess að við höfum svo mikla trú að því að markaður viti það. Já. Það er einhverjir norskir ævintýramenn sem að vilja búa til vindmyllugarða á hálendinu, ráða eitthvað fyrrverandi ráðherra eða eitthvað í eitthvað lobbyisma og það lekur allt í gegn, þannig að það verður samþykkt eitthvað lög, þannig að það er eiginlega enga reglur sem að fylgja þessu, þetta verður svipað með fiskeldið, þannig að það bara verður opna fyrir það. Þegar að þetta gerist og þú ert komið með eitthvað orkuver, að þá er það ekki, þú situr ekki og býður þangað til að orkuskiptin kalla eftir meiri orku yfir langa tíma, þú situr ekki uppi með fjárfestinguðina upp á 100 og sættir við tekjur upp á 5 til að byrja með sem eiga síðan hægt og bítandi að vaksa upp í 100 á kannski 20 árum, nei, þú ferð og leitar að einhver stórkaupanda til að kaupa orkuna frá upphafi, til að fjármagna fjárfestinguna þetta og það leiðir til þess að það verður algjört búm í svona orku
orku gagnaverum, einhverjum orkuríkum iðnaði og öðru slíku sem verið að setja í ganga því að við byrjuðum aðeins að tala hagvöxtinn og well-being og þú varst að tala að ferðaþjónustan hefði vaxið of hratt. Þarna í ræðuna Guðlaugs maður heyrði maður að þarna væri að fara í gang eitthvað stórkostlegt búm sem myndi leiða til ofvaxtar á Íslandi svona næstu 15-20 árin. Já, að því að þeir sjá einhvern veginn að núna ferðamanna hagvaxtarbólan búinn, þó ferðamanna straumurinn vonandi að ná einhverju eðlilegu jafnvægi og það ekki ómögulegt að vita, þetta eins og með en allavega að það ekki hægt að stóla og bara hagvöxt út af því og menn hafa mist af tækifærinu til að nýta þann og þá bara eina tæki í skúfunni, hugmyndaauðgin í hinn kapitalísku flokkum ekki meira en það að förum bara í blöndu eins og síðast og við þurfum bara nýtt og þetta svo í svo mikill andstöðu við þetta sem ég að lýsa, þessar strauma út í Evrópu, þessar breytingar og það sem verið að gera í að byggja upp og þetta svo einhvern veginn sorglegt að horfa upp á þetta, að það sé ekki neitt svona sköpunarkraftur eða umbreytingar hugsun heldur bara fyrst að ferðamanna hagvaxtarbólun búin þá þurfum við að fá bara svona virkjanabólu aftur eins og við fengum í Kárahnjúkum og að það muni leysa okkur út úr efnahagssamdrættinu. Og við erum ekki búin að býta úr með ferðamannabóluna því að ef hún að draga saman bara 10% þess ári og þá mun það náttúrulega hafa áhrif á marga sem voru að fjárfesta í uppbyggingu hótela og eitthvað fleira það eru leiðlegri nýting og eitthvað fleira getur haft mjög neikvæð áhrif á Ísland hagkerfi en það sem kannski hættulegast að uppbyggingi var náttúrulega keyrð áfram á annars vegar vexti Icelandair sem viðskiptamódeli bara það að fjölga leiðum hinga og draga hinga fleira fólk og svo Play bæði þessi flugfélög í stórkostlegu vanda, það má sjá það bara hvernig markaðurinn metur verðmætið á hlutabréfamarkaði. Þau eru bæði, Icelandair komið fyrir neðan útboðið sem var í COVID. Það er metið lægra heldur en það var þá. Þú veist, metið lægra heldur flugfélag þar sem maður mátti ekki fljúga. Nei. Þú veist, hvers virði Icelandair í dag og svo Play náttúrulega bara no stæming. Og þannig að það eru mikla líkur á því að annarkvort þessara flugfélaga lendi í einhverjum stórkostlegum skakkaföllum. Já. Ég meina, ég heyrði að ég held að séu 1 eða 2 eða 3 flugvélar frá Icelandair sem í svona leiguflugi, svona risa einkaþotu bransa bara. Þegar einhver ríkur að fara með 80 vini sína í afmælisferða heiminn eitthvað, þú veist, þetta er þetta opinberlega viðskiptamódeli hjá þjóðarflugfélaginu sem okkar brú til umheimsins en það getur vel verið að vera ómikið að velum að sé snjallt að nýta þær í svona, ég þekki það ekki nóg vel en þetta viðkvæmt að þegar að verður samdráttur 10% hjá fyrirtækjum sem að náðu ekki að hafa ísu á áður að þá lenda þau náttúrulega í einhverjum vandamálum. Og keyrð svona á brúnni og svo eins og ég hef nefnt áður, ég meina þessar borgir og fleiri borgir sem ég hef hafa verið að nota síðustu 10 ár til að byggja upp almenningssamgöngur og við erum bara að rífast borgarlínu og gerum ekki neitt, við erum bara með lengri og lengri biðröð, meiri og meiri mengunar bílum og við meiri sé að bara flugvélaplönin í Keflavík og svo túristar sem komingað þeir verða að lega bíllegubíl. Það engar almenningssamgöngur fyrir þá til að ferðast eins og þeir geta gerst í almenningssamgöngum í hinum borgunum. Meira segja að því að var á Akureyri, það ekki einu sinni strætó frá flugvellinum á Akureyri inn í bæ. Og svo eru vegirnir ekki til þess að taka móti aukinni umferð sem að meðal annars sést í því að það eru komin 11 banaslys í umferðin þar sem hafið þessu ári sem náttúrulega ætti að kalla á skyndilegar aðgerðir. En það er annað sem hefur verið bent á að planið það að byggja upp samgöngur með svona með því að draga einkaaðila inn, með því að láta þá
fjármagna framkvæmdirnar og rukka síðan almenningum gjald, að það ekki að ganga upp. Það leiðin yfir Hornafjarðarósa að það hefur strandað og Vegagerðin mun borga það allt saman. Já, Ölfusárbrúin, hún í einhverju frosti. Já, sko, Guð forða okkur. Það þráttur þessu augljósu þörf á að byggja vegakerfi, alveg eins og það augljós þörf að byggja húsnæði, þá hvorugt að ná í gegn. Já, og út frá þessari heimasköpuðu áþjánum að það megi ekki taka lán til að byggja upp inn við, heldur þurfa að fara í að fá einkafjármagn og svo gengur ekki svona hugmynd utan úr hinnum stóra heimi hér í þessu litla hagkerfi að fara að ætla að láta fólk borga, fara yfir Ölfusárbrúna. Það voru 3 sem buðu, 2 sem drógu sér tilbaka, 1 eftir. Og það ekki einu svona gefnar upp tölunar, þannig að við getum ekki metið það. Þú veist, þetta náttúrulega bara eins og Vaðlaheiðargöngin sem var líka þegar fyrir að leka, þá þarf ríkið að borga og svo frábært einhverju getur nýtt heitavatni sem kemur og byggt upp böð, þannig að það sé ekki bara á Bláa lónu, það sé líka þar, þú veist, flott, en sko það að ríkið eigi alltaf að núllast burtu, megi ekki skattleggja, og þar með hallarekstur í 9 ár og sko þetta bara svona að verða skólabókardæmi sko samfélagslegt niðurbrot þegar að önnur samfélag eru að nýta tíman núna í öllum krísunum til samfélagslegar uppbyggingar og það er svolítið sorglegt að sjá einhvern veginn úrræðarleysið í sko og að pólitíska umræðan hún einhvern veginn, það allt bara svona óumflýjanleiki að gera hlutina eins og við alltaf gert þá eða þá að reyna að taka eitthvað svona útlenskar hugmyndir, þú veist eins og þetta útboð á Íslandsbanka, miskilja það eitthvað í þýðingu og klúðraði algjörlega eða þú veist taka svona PPP og bara ætla að setja það á þú veist hringvegin, Ölfusárbrúna, þú veist, það þýðir bara dýrari fjármögnunarkostnaður í staðan fyrir að ríkið bara byggi brú eins og Vegagerðin hefur alltaf gert og þú veist, þannig að þetta er Einrökin voru þau að með þessu væru túristarnir að taka þátt í að byggja upp vegakerfið, af því þeir eru rukkaði líka. Já, en sko, þú veist, við getum Í Sviss þetta gert mjög einfalt að ef þú ætlar að keyra í Sviss þá þarf það að kaupa sko vegagjald. Já. Og sem dugar í heilt ár. Já, og ég meina, þú veist, þeir föttuðu að bílar eru sparnirnar að það kom minna út úr kílómetragjaldinu. Það verðist enginn upp í fjármálaráðuneyti að hafa fattað það, sko. Og svo komu rafmagnsbílar sem fjármálaráðuneyti borgaði 1 milljón per bíl og þeir borguðu ekki neitt bensíngjald, sko. Þannig að tekjurnar af umferð hurfu og þá ætlar bara að sleppa að byggja Ölfusárbrú sko þannig að hún hrynur kannski með 2 rútum og 10 túristum af því að einhver engaðli hann tafðist hjá honum að byggja þú veist, við erum að tefja að byggja borgarlínu almenningssamgöngur, þú veist, strætóin kemur ekki, ég þetta pikkaði upp því að þú veist, við getum ekki rekið gamaldags strætókerfi. Og býð þó á Hverfisgötunni sem að sko borgarlínan á að ganga gegn, ætti að vera sko besti staður í heimi varðandi almenningssamgöngur, en ég á í stökustu vandræðum sko að komast í vinnuna því að það alltaf verið að breyta eða leggja niðurferðir eða og það bara því að það bara lokaður hlemmurinn að ég sé ekki alveg hvernig það tekist Hverfisgötu. Nei, en þetta er einhvern veginn algjört sko mig eiginlega skortir orð til að lýsa þetta komandi úr þessum alþjóðlegu ráðstefnum þá að horfa á síðan raunstöðuna hér það er algjört niðurbrot einhvern veginn, það virðist sko allt vera klúðurast og samt erum við ríkasta þjóð í heimi og það er einhvern veginn bara að við erum búin að stækka elítuna eða má kalla það og stækka hann úr 10% upp í 20-25% og sá fjórðungur bara skilur ekkert að hér er fín og þú veist meðaltali verður fínt ef þú bara ítir fleirum niður í neðsta hópinn sem við kalla það og svo aðeins búin að tvöfalda hana efsta hópinn og
breytir ekki skattlagningunni eitt að þá meðaltölin fín og enginn skilur þannig í kringum RÚV farið að vera eins og svona almanna tengla stofa bara fyrir þessi 20%. Það eitt sem að því út að tala um þetta með meðaltalið því að stundum verið að tala um skuldir heimilana. Annars vegar það sem hefur verið gert frá hruni að fátækasta fólkinu hefur verið meinað að skulda, þannig að má ekki skulda. Þannig að það dettur út sem skuldaði hlutfallslega mest. Síðan hafa verið stórkostlega efnahagsaðgerð að láta þá svona betur settu þeir fá að nota séreignarsparnaðinn sinn til þess að greiða niður skuldir sínar sem eiginlega stærsta aðgerðin sem hefur verið gerð til þess að bæta kjör almennings en það hefur farið því betur sem þú settur því meiri ávinning færðu. Þannig það hefur verið kerfislega verið með aðgerðir til þess að lækka skuldir heimilana, meðalskuldirnar án þess að bæta stöðu heimilana. Af því að hinir lagasettur eru veikar staðnir, þeir sem eru í miðjunni eru ekkert betur settir, en þeir sem eru betur settir eru miklu betur settir. Því að það var akkur það sem varst að lýsa. Og skilji ekki, og það eru jafnvel bara síðan, þú veist, prófessorar og svona upp í og velstæðir, eldri borgarar skilur bara, eru bara í fínum málum hana og þetta held ég að sé að búið til skautun hér, meðan að skautunin út í heimi eða umpólun eða hvað maður kalla að það bara skilji ekki það fínn hagvöxtur, það búið að vera miklar kjarabætur, þú veist, allt rétt meðaltöl út frá tölum en svo þekkja þau enga sjálfstæða foreldrar sem eru að borga leigu og bara tvöfalda matarkostnaðinn og hafa ekki farið í sumafrí til útlanda í 3 ár og þú veist og þau telja sig bara vera að taka á samdrættinu með því að fara ekki 4 sinnum til útlanda heldur 3 og bara Þetta afhjúpaði svolítið í kostakostingunum í umræðinni svona síðustu 10 dagana elítur og ekki elítur að þá kom í ljós að elítan hún veit ekki hvað elíta er. Já, þannig að þetta er svona mín stöðugreining á efnahagsástandinu út frá að hafa verið á 2 alþjóðlegum ráðstöfnum og einni alþjóðlegri heimsókn á Íslandi. Herðu, takk fyrir að koma hingað og spjalla við okkur efnahaginn. Takk. Men ég sitt hérna áfram og reyni að skilja samfélagið sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Það hefur mátt merkja það svona á undanförnum, bara vikum og mánuðum að HMS, Húsnæðis- og mannvirkjastofnunin, komið með svona sterkari fókus á leigumarkaðinn sem við höfum mikið fjallað hérna við Rauðaborðið eiginlega frá upphafi. Og hann Björn Þorláks fekk dreng Óla Þorsteinsson sem sviðsstjóri, verkefnastjóri hjá HMS til þess að koma og þeir ræddu leigumarkaðinn þar sem að ástandið er ekki gott, virðist vera sem að leiguverð sé að skrúast upp en það frambóðið ekki að aukast en eftirspurnin þvert á móti. Það er vont ástand á leigumarkaðnum og það sem er kannski enn verra, ég veit ekki, að fólk fastar, kemst ekki út af leigumarkaðnum og er eiginlega ofurselt okrurum sem að soga fólki allt of stóra hluta af ráðstöfunarfé. En við skulum hlusta á samtal Björns við dreng Óla. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið í sæl og blessuð. Við viljum að beina sjónum að einum hópi í samfélaginu sem að má segja hafi kannski fallið svolítið á milli skips og bryggju í samfélaginu og vandi þess farið vaxandi síðustu mánuði og misseri. Við erum að tala leigjendur. Þetta eru kannski 50 til 70 manns sem leigja á Íslandi og þið þekkið þá umræðu sem orðið hefur
hækkandi húsaleigu, að ekki sé talað hve lítið framboð á leiguhúsnæði og það ófremdar ástand hjá mörgum, það staðreynd og kannski eru stjórnmálin og fjölmiðlar ekki að beina sjónum sem skyldi að þessum hópum og hvaða úrræði og hvaða gagna þarf að afla til þess að skilja betur vandamálið. En hingað til mín kominn góður gestur, drengur Óli Þorsteinsson heitir hann og starfar hjá HMS. Vertu velkominn. Þakka kærlega fyrir að taka á móti mér og mjög gott að vita það að það eru fjölmiðlar hérna á landinu sem tilbúin að tala um þessi mikilvæga málaflokk. Hann hefur, eins og sagðir, hann hefur vantað svolítið umræðu þetta, finnst mér. Þannig að ég mjög þakkláttur fyrir þetta. Já, við látum svolítið eins og þessi hópur sé ekki eins stór eins og hann og eins og vandi hans sé minni en hann Það ekkert verið að fjalla neitt óbúslega mikið bráðan vanda leigjenda. Það sú umræða sem hefur átt sér stað, hún vill oft taka á sér svona ákveðin blæ, þar sem að staðreyndina kannski líka ekki alveg fyrir og það náttúrulega ábyrgð HMS í rauninni að reyna að koma fram með hvernig staðan í raun og veru. Já. Og við þurfum að standa okkur betur í því og þetta liður í því. Við viljum fara að ræða meira hvernig staðan raunverulega og hvernig hún birtist okkur í gögnum. Einmitt. Þú ert verkefnastjóri leigumarkaðar hjá HMS og það eiginlega svona búið að gefa út þá línu hjá okkur að taka þennan málaflokk í fastari tökum en gert hefur verið, ekki satt? Jú, það hlutverk HMS að vera með puttan á púlsinum á leigumarkaðnum og í víðara samhengi sem að hafa áhrif á stefnu mörkur stjórnvalda að einhverju leyti og í rauninni greiningar og annað slíkt og það sú vinna komin vel að stað og gengur mjög vel. Já. Við förum aðeins yfir þessa klassísku umræðu sem þá bara ef við vitnum til ykkar síðustu mánaðarskýrslu þá alveg það þreföld eftirspurn eftir leiguhúsnæði miðað við framboð. Já, við höfum, og þetta kannski eitt af því fáa sem hefur svo sem verið talsvert í umræðinu almennt húsnæðismál. Það ákveðin framboðsvandi á húsnæði á Íslandi og leigjendur augljóslega fara ekki varhluti af því, þau finna fyrir því og samkeppnin húsnæðið er náttúrulega býsna mikil og þar af leiðandi getur þetta haft neikvæð áhrif á afkomu leigjenda því leitinu til að þá náttúrulega ekkert ólíklegt að í slíku ástandi þá fari húsnæðisverð hækkandi, hvort heldur til leigu eða kaupa. Þannig að þetta vissulega vandamál. Hvað getið þið ráðið af þeim gögnum sem þið hafið stöðuna, þróun hennar? Það að síga á ógæfuhliðina, það er tölur sem benda til þess. Það eru tekn á lofti það að við þurfum að gæta þess að núna séu kannski ástandið jafnvel ekki að fara að skána og mér langar samt að segja frá því það ekki bara svo afsakaðu tungutaki dauð og djöfull í kringum þetta, alls ekki. Það fjölmargir leigjendur sem upplifa öryggi og þess áttar en vel flestir við sjáum það í leigumarkaðskönnunum sem við gerum á ári hverju að fólk almennt ekki á leigumarkaðnum til lengri tíma af því að það langar til þess eða vill vera þar. Og það á sér náttúrulega ýmsar skýringar en við sjáum það náttúrulega í gögnunum okkar að leiguverð almennt það helst svo litið í hendur við þróunina bara á húsnæðismarkaðnum eins og hann Það ekki bara dýrt að leigja. Húsnæði rosalega dýrt orðið, finnst okkur, Íslendingum. Og það endurspeglast í leiguverðinu. Og einn stór þáttur í þeim vanda sem að við höfum talað hjá HMS og stjórnvöld líka og fleiri það framboðsvandi, það þarf að byggja meira. Það nokkuð ljóst. Svo Seðlabankinn að einhverju leyti að vísa til þenslu og húsnæðismarkaði en þenslan ekkert í íbúðarhúsnæði. Nei, byggingamarkaðurinn það samkvæmt Seðlabankanum þá hefur þensla á byggingamarkaði en það ber að gæta þess að einungis þriðjungur af byggingamarkaðunum bygging á íbúðarhúsnæði. Sem kannski eitthvað sem maður mætti tala meira því að ég held að ég ekki viss að viljinn hafi verið hjá
Seðlabankanum að vísa beint í íbúðarhúsnæði en eitt svoleiðis, en ég held að kannski almenningur myndi kannski fyrst að það myndi hugsa, já, það er verið að byggja blokkir eða eitthvað svoleiðis, en það er verið að byggja meira heldur en bara íbúðarhúsnæði, það er verið að byggja atvinnuhúsnæði og það er verið að byggja opinbera byggingar og þess áttar, þannig að rauninni minnir að tölurnar sýni það sem er að sjá raunvirði ákveðin samdráttur á milli mánaða núna byggingu íbúðarhúsnæðis og það er ekki ástand sem að við viljum hafa vegna þess að það er skortur og hann er mælanlegur. Við mælum hjá HMS alltaf það sem við greinum sem íbúðaþörfina og hvað er í byggingu og það þarf að auka byggingu íbúðarhúsnæðis til þess að svala þessari eftirspurn sem til staðar á markaði. Það er náttúrulega þannig að heimili, húsnæðið þar sem fólk getur haldið heimili, þetta er eina grunnþörfum mannsins og að sama skapi eina grunninnviðum samfélag sem að getur ekki staðið við það sem myndi til að skyldur samfélagsins gagnvart þegar íbúum varðandi húsnæði, það er ekki að standa sig nógu vel og við viljum ekki fara þangað ímynda mér, ég held að hljóta flestir að vera sammála það, við viljum geta stuðlað að því að fólk geti fundið sér sómasamlegt húsnæði að viðræðanlegu verði. En við höfum verið þarna, við erum ekki að standa okkur nógu vel, er það ekki bara alveg augljóst? Jú, ég held að það megi alveg segja þetta svoleiðis, við þurfum að gera betur, við höfum ekki verið að standa okkur nógu vel og sko þegar að kemur að því að greina sko í rauninni hvar vandinn liggur, þá getur það verið býsna flókið, þú getur farið býsna djúpt í það, þú getur tekið einhverjar greiningar á því sko út frá einhverjum félagslegum, pólitískum, hagfræðilegum eða eitthvað svoleiðis sjónarmiðum, en þegar öll er á botni hvolft þá er í rauninni, það liggur fyrir okkur tiltölulega einföld lausn að mörgu leyti, ég ætla ekki að segja að það sé töfralausn sem leysir allan vandann, það er að byggja meira af íbúðarhúsnæði sem er skilgreint sem slíkt og ég myndi reyndar segja sko að það sé hluti af lausninni en ekki lausninni í heild sinni. Hvað með óhagnaðardrifna stefnu, félagslegu úrræði? Sko, það er gott að kemur inn á þetta vegna þess að sko, HMS sér úthlutun stofnframlaga inn í almenna íbúðakerfi sem er þá ætlað fyrir óhagnaðardrifin leigufélög að stunda starfsemi sem er þá í rauninni ekki á framboðs- og eftirspurnar basis hvað var að verðsetninguna og það hefur haft gríðarlega jákvæð áhrif þrátt fyrir allt á stöðun og leigumarkaði. Sjáum að við innkomu þessara íbúða sem að hafa byrjað að koma inn hann í 2017, ég tek það fram ég man ekki neitt, en ég held að það hafi verið 2017 byrjað að koma inn þá í rauninni sjáum við tölunum, ég held að sé alveg upp undir þessum 10-15% af aukningu íbúða í Íslandi hefur verið í þessu kerfi. Þannig að þetta hefur skilað gríðarlegum árangri til þess að minnka munin á milli framboðs- og eftirspurnar að einhverju leyti jafna þann hlut. Og við sjáum líka í greiningum okkar að þetta virðist virka líka á þann hátt að þetta skila sér í ódýrara húsnæði fyrir leigjendur. Ef við gerum samanburð á húsnæði sem er í þessu kerfi og svo þeir sem er þessu kallum einkamarkaði þar sem bara hver sem er að leigja út hvað sem er íbúðarhúsnæði, þá getur verið á mánaða basis 100.000 króna munur á leiguverðinu og fjölskyldur sem ekki hafa mikið til umráða, þá erum við að sjá þetta bara gríðarlega áhrif á kjör þeirra. Og það má enn auka í þarna og þetta er hluti af húsnæðisstefnu stjórnvalda, það sé ákveðið hlutfall af byggingum sé þess konar húsnæði sem við erum að ræða. En ég held að það sé alveg gríðarlega mikilvægur þáttur í að létta á vandanum hjá almenningi. Það eru alveg spurningar hvort við höfum vilst af leið með því að leggja niður verkamannabústaði og ýmis svona félagsleg úrræði sem voru fyrir hendi. Er það ekki alveg rétt? Það eru bara gildi. Já, það má sjá það í tölunum bara ef þú skoðar aftur í tímana, sko, ég held að sé alveg ljóst að það hefur myndast gat á íslenskum húsnæðismarkaði sem að þegar félagslega íbúðakerfið er í rauninni þegar því er hætt og ég held að það sé einmitt hafi verið mjög gott að þegar 2016 þegar lögum almenna íbúðakerfið er sett og þegar byrja að byggja í því, ég held að það hafi verið mjög gott einmitt að byrja að stoppa upp í þetta gat því að sko á þess að vera of dramatísku með þetta en það má kannski segja sem svo að við svona skortsástand eins og er á Íslandi er oft gott að koma með einhverjum samlíkingar eins og ef að þú ert stattur í miðri eyðimörk og ert að deyja úr þorsta og hvað borgar fyrir kókflöskuna eða pepsiflöskuna, ég ætla ekki að gera upp á milli þarna. Helling. Já, ég held að sé ekkert þak á því verði og ef við skilgreinum húsnæði sem grunnþörf þá sjáum við það að vera bara með hreinan markaðsdrifin húsnæðismarkað, sko, þá er hægt að hætta hann
að það sé ekkert í rauninni þakið, það sé einskorist ekki við neitt annað heldur en í rauninni bara hvað menn eru tilbúinir að borga. Sko, en ef að þarna væri brunnur sem væri á einhverju ríkisverði eða hvað við að segja í eyðimörkinni, þá myndir nú sennilega bíða með að fá þér Pepsi eða Coke og fá þér fyrst vatn, sko. Já. En þeir sem að vilja Pepsi eða Coke geta keypt það, skilurðu. En erum við ekki sko komið líka með andstæðu þessara gömlu félagshugsunar með hákarlakerfinu? Það eru voldug félög, fjársterkir aðilar sem að kaupa húsnæði til þess að græða á því, hvort sem að það til að leigja út eða til að selja þetta, eða hvernig það sko. Þetta sumpart svolítið ógeðfelld þróun sem að hefur orðið hér á húsnæðismarkaði, svolítið með andstæðu félagshugsunarinnar. Sko það má segja sko, að þetta eitthvað sem að við þurfum að gera upp við okkur á Íslandi, og þá vísa ég til þess að ég sagði áðan, við þurfum að gera upp við okkur hvort að húsnæði á öllum hluta að vera hluti af einhverjum markaði, eða hvort að þetta annars konar fyrirbæri heldur en einhver venjuleg markaðsvara. Grunnþjónusta. Akkurat. Eins og bara rennandi vatn í krana. Akkurat, og ef við setjum okkur í þau spor að við lítum þannig á að þetta sé grundvöllur fyrir því að samfélagi geti dafnað og vaxið og fólk geti átt gott líf og allt það, þá hljótum við að setja spurningamerki við það. Og ég held að innkoma almenna íbúðakerfisins sé einmitt mjög jákvæð að þessu leyti. Minnstakosti einhvers konar gólf sem að svona svolítið tiltölulega stöðugt fyrir þá sem að þurfa á að halda, en það má náttúrulega gera betur í þessum efnum og ég vona að þetta haldi áfram til einhverju lengri tíma því að þörfin, hún heldur áfram að safnast upp. Já. Það er bara staðreynd. Á hvaða aldri meðal leigjandinn á Íslandi? Sko, leigjandinn á Íslandi eru á öllum aldri og við eigum eftir að gera greiningar nákvæmlega á aldursdreifingunni í leiguskráni sem er nýtt tól sem er gríðarlega mikilvægt í greiningum á leigumarkaði. En samkvæmt leigumarkaðskönninni þá sjáum við það að sko, það eru aldursbil þarna sem eru minna á leigumarkaði heldur en hafa verið. Það er yngsta fólkið okkar. Og þá kemur þetta sem að menn hafa haft tilfinningu fyrir svolítið. Eru börnin, sem eru þá ekki börn lengur, að búa lengur í foreldrahúsum, af því það fækkar í þeim hópi sem er yngsta hópnum á leigumarkaði. Að sama skapi virðist fólk sem er á aldursbilinu 35-44 ára, sem er þá væntanlega sá hópur sem hefur einna mesta þörf fyrir ákveðna tegunda húsnæði vegna þess að þetta er væntanlega hópurinn sem væri að stofna til fjölskyldu og þess háttar. Hann virðist vera lengur og fastari á leigumarkaðnum samkvæmt viðhorfskönnunum okkar. Og það held ég að sé ekki jákvætt ef maður horfir til þess að það er mjög hátt hlutfall þeirra sem er á leigumarkaði þar sem leigumarkaðin er ekki fyrsta val. Þau eru semst ekki þarna vegna þess að velja að vera þar, heldur vegna þess að þau get ekki gert neitt annað sem væri þá eins og íslensk menning það er að kaupa sér íbúð. Og þetta er mjög áhugavert að sjá og ef maður, sko þetta er náttúrulega kannski kynslóðin má segja einhverju leyti sem að kannski fer sem tekur sín fyrstu skref í hruninu og allir því sko. Og kannski er þetta vísbendingum að fólk hafi ekki náð sér á strik ef það væri, en þetta væri sjálfur sér ekki vandamál, það er að segja að fólk væri að festast á leigumarkaði ef að fólk teldi það gott að vera þar. Og það er mikið verk óunnið þar tel ég, bara á ýmsum sviðum hjá okkur í því, en ég tel að þessar greiningar sem við getum gert núna með tilkomu leiguskránar, að þær eiga eftir að gefa okkur aðeins svona skýrar og betri mynd til þess að það sem við getum byggt í raun á einhverjum raunsönum gögnum hvaða skref við ætlum að taka og hvaða áhrif þau koma til með að hafa. En þetta sem þú nefndir sko með svona yngri kynslóðir að þær festist í vítahring mögulega, náttúrulega það segir sjálft ef ég var að borga 400 skall í leigu á mánuði þá hefði ég ekki pening til þess að leggja fyrir íbúðakaupum, en sko er þetta stak inn í vísbendingar að yngri kynslóðir séu hlutfallslega að hafa það verra miðað við aðra aldurshópa nú í samtímanum miðað við fyrir tíma. Þetta er að minnstakosti innlegg í þá umræðu og það er neikvæðu hliðar sem við sjáum í viðhorfskönnunum hvað þetta varðar. Það eru svolítið svona vísbendingar það að mögulega séu við að fara að horfa á ef ekki verður leyst úr þessum vanda að þetta geti orðið langvarandi vandamál og að innkoma yngra fólks á húsnæðismarkað hvort heldur er á leigumarkað
eða eignamarkað, hún sé að verða þyngri en það náttúrulega líka verður að hafa það í huga að efnahags forsendur á Íslandi þær breytast og það koma tímabil, nú erum við virðist vera í svona ákveðnu hávaxta tímabil og þess áttar og innkoma á markaðin þegar það í gangi náttúrulega erfiðari en það kannski eitthvað sem maður mætti líka gæta að bara í hagstjórninni almennt, þú veist að það þarf að taka þetta allt sem ég vissum að menn gera það þarf að hafa þetta allt saman í huga því að fólk bara 25 í 1 ár eða 33 eða hvað það nú sko og á þessum tíma þar sem að þú þarft að fara út í lífið og bjarga þér þá skiptir máli hvort þú getur staðið á eigin fótum eða ekki og gögnin sín okkur að einhverju leiti það sé mögulega að minnka að fólk fari bara beint úr kannski eins og háskólanámi eða eitthvað svoleiðis út á íbúðamarkaðin það sé lengur í heimahúsum eða eitthvað slíkt sko, sem vísbending myndi ég segja inn í þetta Getur verið að sumt fólk rekist líka bara hreinlega úr landi því að mér finnst í mínu nærumhverfi ég þekki bara ótrúlega marga sem að hafa ákveðið að fara til útlanda og bera við ástandinu á leigumarkaði og það sé ekki takt að kaupa húsnæði lengur á Íslandinu og það er öflugt bakland innan fjölskyldunar. Já, þetta er vissulega eitthvað sem að maður hefur svona orðið var við sem vísbendingar en mér langar þó að benda á það og geta þess að þetta að verða nokkuð svona alþjóðlegu vandi, húsnæðismálin almennt. Við sjáum það í mörgum nágrannalöndum okkar og löndum sem við berum okkur saman við að húsnæðisvandinn hann er eiginlega svona svolítið ég þóri ekki kannski að setja mig í spor einhver sagnfræðings eða stjórnmálafræðings en þetta að verða eitthvað svona 21. aldar vandamál og ábyggilega fjölmargar ástæður þar að baki. Og hefur þá leiguverð verið að hækka í löndunum í kring líka? Já, við sjáum það að minnstakosti sko Ísland náttúrulega, það svona ákveðin einföld mynd á Íslandi vegna þess að hér bara ein borg og svo landsbyggðin en við sjáum það í einstökum borgum í kringum okkur að það myndast oft mjög slæmt ástand á húsnæðismarkaði þar sem að eftirspurnin margfalt meiri og þetta virðist ekki ætla að minnka neitt á næstunni en þá líka spurningin, þú veist, hvaða úrræði hafa menn verið með á vissum svæðum sem hafa virkað eða ekki virkað og svoleiðis og þetta eitthvað sem við viljum skoða mjög vel því að þegar kemur að því að taka ákvarðanum hvað við gerum þá mjög gott að við vitum hvað aðrir hafa reynt að gera eða gert og tekist og allt þetta en vissulega held ég að fólk sem að fara af stað núna út í lífið og kannski með fjölskyldu og svoleiðis það hugsi sér tvisvar áður en það fer á íslenskan húsnæðismarkað margir hverjir og eins og þú nefndir sterkt bakland skiptir náttúrulega miklu máli og sér í lagi þegar er að ræða að kaupa sér fasteign því að í núverandi efnahagsástandi er fjármögnun erfið það bara staðreynd og sumt ungt fólk hugsa sér tvisvar áður en það fer út í barneignir, annars vegar af efnahagslegum ástæðum og hins vegar af umhverfislegum ástæðum líka bara hvað var það loftslagsvandan og siðferðislega ábyrgð að fæða börnin í ótrygga framtíðarveröld. Þannig að það er sannarlega mörg viðsjáin sem við blasir. En segðu mér aðeins sko nú ég fæddur 1965 og ég ólst upp út á landi og eins og margir Íslendingar þá hleypir maður svo heim draganum eftir stúdentspróf og maður kemur hingað suður og leigumarkaðurinn var nú bara í góðu lagi sko og stundum kom það fyrir að maður gat jafnvel svælt leiguna aðeins niður frá ásettu verði vegna þess að það voru ekkert margir að skoða þessar íbúðir sem voru til leigu. Þetta voru nú reyndar ekki miklar hallir sumt af því sem maður bjó í en Ísland var nú þannig þá að við þurftum enga höll á meðan við vorum að koma undir okkur fótunum og svo held ég að flestir minna jafnaldra hafi náttúrulega forréttinda fólk, þetta er fólk með stúdísgráður og menntun og háskólapróf ekki klassíst kannski tversnið af Íslendingum en ég hugsa að svona flest okkar hafi mér líkur við að segja vandræða lítið komið undir sig húsnæðisfótunum öðru hvorum megin við 30 sko. en núna einmitt hefur maður þessa tilfinningu að maður veit að stór hluti leigjenda eða nokkur hluti leigjenda skulum við segja hann býr við eins og þú nefndir áðan ekki neina okurleigu ágætt öryggi gott samkomulag á milli leigusala og leigutaka en við heyrum svona vaxandi mæli sögur af hryllingnum
og hinu öllu. Það sem hefur þá gerst síðan ég var ungur og ég var sjálfur á leigumarkaði er fyrst og fremst það að það er fleira fólk að bítast færri eignir. Ég held að það sé stærsti þátturinn sem við getum augljóslega bent á og nú er ég fæddur aðeins seinna heldur en þú. Já. Og ég upplifði þetta sama þegar ég fer til Reykjavíkur í nám og þess aftar að þá einhvern tíma tók ég nú að reikna þetta en sem hlutfall af ráðstöfunartekjunum mín var bara fín íbúð í Hamraborginni í Kópavogi. Við vorum 2 frændur að leigja hana saman og þetta var fyrir neðan OECD viðmiðin í hlutfalli af húsaleigu. Ég hefði vel efna á þessu þó ég var í hlutastarfi og þess aftar. Svo þegar ég er búin að koma upp undir með fótunum og orðin tæplega fertugur þá lítur þetta öðru sér við þó ég sé með mun hærri tekjur og standi betur að öllu leiti þá er þetta bara orðið miklu hærra hlutfall af ráðstöfunartekjum og það eru margir sem að þekkja þetta og leigumarkaðurinn hann er erfiður að þessu leiti sérstaklega í dag vegna þess að tækifærin til þess að komast út af honum eru þeimun minni þeimun hærri hlutfall af ráðstöfunartekjum sem þú greiðir í leiguna þá er náttúrulega með minna til umræða til þess að safna og að sama skapi hefur náttúrulega húsnæðisverð hækkað líka umfram almennt verðlag talsvert mikið þannig að inngangan á markaðinn þessi klassíska útborgun hún er orðin eitthvað sem að mér finnst mjög skrítið að fólk hreinlega ráði við að safna sér upp í. En það er náttúrulega HMS líka með stjórn ákveðins úrræðis þar sem eru hlutdeildarlánin. En þau eru... þau hafa nú verið í einkennilegri stöðu. Já. Allt búið að vera fast þar og engin hlutdeildarlán veitt mánuðum eftir að átti að vera búið að veita þau vegna þess að þau kláruðust í einhverjum legg og var meiri umfram eftirspurn en framboð. Þetta er skortur á fjármögnun og það er eitthvað sem ég þekki þetta ekki nákvæmlega mjög vel, þetta kemur ekki beint inn á mitt starfsvið en það er þá væntanlega Alþingis og ríkisstjórnin að leysa úr því og ég held að það horfi allt til betri vegar, ég veit ekki betur en það er ekki gott ef úrræðin sem að eiga hjálpa að stoppa og vonandi er það ekki í langan tíma en á móti kemur líka það er náttúrulega þetta er hjálp þeirra sem að fara að kaupa húsnæði sem er í boði sem passar við skilyrðin þetta hjálpar ekki að það er ekki húsnæði í boði heldur þannig að þetta er eins og ég segi það eru margir litlir hlutir sem að hjálpa en við rekum okkur aftur og aftur á framboðsvandann í þessu sem er náttúrulega ekki skemmtilegt. Nei. Ræðum aðeins líka bætur sem leigjendur fá, þær kallast húsnæðisbætur, ekki satt. Þar er ekki hort til þess hvort þú ert að greiða okurleigu eða ekki og það er ekki hort til fjölda Það er hort til fjölda og það er endar og meiri sér núna nýjasta breytingin á lögunum sem að tók gildi núna held ég 1. júní ef ég man það rétt hún jók meiri sér hámarksviðmið útreikningurinn fyrir hversu miklar húsnæðisbætur getur fengið miðað við 4 og fleiri en núna eru 6 og fleiri þannig að það ekki auki tillit til fjölda í húsnæði en það er ekki hort á verðið nema það má ekki vera lægra heldur en ákveðið hlutfall þannig að einstaklingur sem er að leigja 300 fermetra og 50 fermetra fær sömu húsnæðisbætur öllum líkindum og það er náttúrulega á sér skýringar og ástæður og allt það og, sem eru það náttúrulega á ekki vera að hjálpa fólki að vera í of dýru húsnæði þetta er hugsað sem stuðningur við tekju og eignalága og en það er mjög áhugavert einmitt í því að því að ég er alltaf að tala um þennan framboðsvanda að nú hafa stjórnvöld aukið í stuðning við leigjendur í formi húsnæðisbóta síðustu árin grunnviðmiðin hafa verið hækkuð og bæturnar hafa verið hækkaðar og ýmislegt gert en það sem við sjáum hins vegar í framkvæmdinni á húsnæðisbótunum er það að sá fjöldi heimila sem fær húsnæðisbætur hann helst stöðugur þannig að aukið fjármagn inn í kerfið skila sér ekki í fleiri umsækjendum sem er vísbending um það að það mengi af íbúðum sem eru gjaldgengar í húsnæðisbótastuðningin og þeim leigjendum sem hafa aðgang að þeim það sé bara svona orðið nokkuð fullt og við erum alltaf að horfa á cirka 16 heimili á mánuði sem fá húsnæðisbætur. Tengist þetta ekki bara svartri leigu? Ég held að það get ekki verið skýring að öllu leyti. Þrátt fyrir að við vitum að sennilega 60% af leigumarkaðnum á Íslandi er drifin áfram af einkaaðilum. Það eru einstaklingum sem er að leigja einstaklingum, skilurðu. Ólíkt því sem við þekkjum í flestum nágrannaríkjum okkar þar sem eru
þar til gera leigufélög og þess áttar, þá erum við út af eignastefnunum sem hérna hefur alltaf verið við lýði, þá á fólk húsnæði og það leigir það út. En hérna, það er líka sko, búsetuformin í dag eru öðru seldur en voru kannski þegar þú varst að koma inn og ég að einhverju leiti og meira kannski ætti það sem að foreldrar okkar að ömmur og afar kannski frekar byggu við að það er orðið mjög algengt að fólk búi margir saman, ekki tengdi fjölskylduböndum með þess aftar og kannski í húsnæði sem er ekki skilgreint, þú veist, hluta af húsnæði sem skilgreint sem íbúðarhúsnæði. Þá er ég að tala leigja kjallara og skipta upp íbúðum og þess aftar. Svoleiðis húsnæði stundum, einhverju tilfellum, er ekki gjaldgengt fyrir húsnæðisbæturnar. Þannig að það er ýmislegt í þessu sko. Ferðaþjónustan náttúrulega líka tekur hellinga húsnæði Airbnb í stað þess að Íslendingar geti átt kosta á að leigja þar. Sko akkurat, þetta er góður punktur sko. Við það sem að núna við erum mjög spennt fyrir og byrjuð að gera og það er núna bara í þessum tölu orðum, þá eru hagfræðingarnir að skoða þessa hluti í tengslu við leigumarkaðin. Sko húsnæði sem verður til og er byggt og er á markaði eða ætti að vera á markaði, er alveg öruggt að það skilir sér allt til íbúðar. Nei, það er það ekki. Það er ekki alveg þannig og við sjáum í tölum varðandi eins og til dæmis Airbnb og þess aftar sem við höfum aðgang að það er þetta er nokkuð stórt mengi sem að fer þarna undir sem að sennilega er nógu stórt til þess að hafa áhrif á húsnæðismarkaðnum í Íslandi og þá er þetta náttúrulega bara eitthvað sem að Íslendingar og stjórnvöld vera að gera upp við sig sko, þú veist, hvar eiga skorðurnar að vera í þessum efnum, þú veist, að því að þú veist, sko, það gerir teikningahúsið, það er íbúðarhúsnæði og það er byrjað að byggja húsnæði, það er engin lán, þetta er íbúðarhúsnæði alla leiðina. Svo er húsnæði tekið í notkun og þá er þetta kannski ekkit lengur innan gæsalappa húsnæði fyrir heimili, skilurðu. Nei. Þú veist, það er ekki fólk sem býr þarna. Nei. Og það geta verið ýmsar ástæður, það eru orlofsíbúðir, það er þetta Airbnb, þú veist, kannski getur Siggi sem býr í Gráin sem er alltaf að fara í hérna Hörpu, eitthvað, hann vill eiga eina íbúð þarna miðsvæðis. Þú veist, við þurfum að fara að skoða þessa hluti betur og erum að fara að gera, skoða, þú veist, hvað verður þessar innan gæsalappa íbúðir. Það er eitthvað hlutfallarna sem fer ekki í að svala þörfinni, hversu hátt það er, hvað áhrif það hefur. Þetta þarfnast frekari greininga, en það er mjög mikilvægt að skoða þetta, tel ég. Efnahagsleg og félagsleg stéttaskipting, það er talað að hún sé að aukast og þessi málaflokkur, þetta sem við erum að ræða, það geti spilað þar inni, ekki satt? Sko, ég held að við þurfum að passa okkur á því, sko, ef við viljum ekki sko, búa til óþarfa stéttaskiptingu þegar við getum komið í veg fyrir það. Ef það er það sem við viljum, þá er augljóst mál að staðan á húsnæðismarkaði hefur gríðarlega áhrif þar. Ef að fjölskyldur eru fastar í leiguhúsnæði sem það hefur tæplega efni á, sem er ekki eins og við hæfi, maður ímyndar sér að þetta geti haft langvarandi áhrif. Þú veist, það er bara þannig. Og verstu dæmin það er náttúrulega sorglega við þetta og það er svona ákveðin mótsegn í því að sennilega eru verstu dæmin út frá svona samfélagslegum viðmiðum akkurat dæmin sem við vitum minnst um. Það er að segja það hafa verið gera greiningar hérna af verkalýðshreyfingunum og fleirum og við höfum reynt að nálgast þennan hóp betur. Það er það að segja hópur til dæmis fólks af erlendu bergi broti sem að mögulega kemur hérna kannski tímabundið eða kannski til langvara til þess að vinna og eitthvað svo leiðis. Við þykjumst vita það að þarna séu aðstæðunar mögulega verri heldur en almennt gengur og gerist að mörgu leiti. En þetta er líka hópur sem er mjög erfitt að greina og það er eitthvað sem við viljum reyna að gera betur í. Við teljum til dæmis eins og í hérna, þessari leigumarkaðskönnun sem ég nefndi sem er alveg gríðarlega mikilvægt tól í að greina hvernig viðhorfin er á leigumarkað, hvernig fólk er að upplifa þetta og hvernig því líður og allt þetta og hvað það er að borga og allt þetta. Þegar svona viðhorfskannanir eru gerðar þá náttúrulega eðlilega er væntanlega erfiðara að ná í fólk sem er ekki kannski orðið eða hefur ekki tök á að vera fulli þáttakendur í samfélaginu. Þannig að þarna eru líka svona einhverjir svona blettir sem við viljum kannski aðeins skoða betur. En ég held að sko þetta sé líka bara eitthvað sem við þurfum að fara að gera upp við okkur sem samfélag, þú veist, hvernig á að standa að þessum málum. Og þú nefndir áðan hérna þegar félagslega íbúðakerfi var í gildi og allt það og ég meina það var lausn á vanda sem hefði safnast upp á Íslandi í einhver áratug á sínum tíma og svoleiðis og ég meina við horfum á að það sé kannski farið að það sé ekki vanþörf á því að bæta í þessa nútíma útgáfa af því má segja sem er þessu óhagnaðardrifnu félög í gegnum almenna íbúðakerfið. Þar gæti komið svona
ákveðin svona grunnur fyrir allavega þá sem að standa verst hvað var að tekjur og eignir, en það má ekki líka heldur gleyma félagslega þættinum, þó að hér séu vissulega þrátt fyrir allt á Íslandi þá eru hérna það stuðningur, félagslegur stuðningur við fólk þegar kemur á húsnæði. Sveitarfélögin eru með svokallaðan sérstakan húsnæðisstuðning sem að kemur ofan á húsnæðisbætunar og þar geta þau tekið annars konar mat heldur bara eignir og tekjur og þess aftar, tekið félagslega aðstöðu og eitthvað svoleiðis. Það er minnst ekki loka fyrir það, þó svo að það hefði kannski gerst svo litið í þessu stuðningskerfi að útreikningurinn varð svolítið út frá húsnæðisbótunum sem að kannski var ekkert endilega sem stefnt var að. En ég veit þessi málaflokkur allur í endurskoðun hjá stjórnvöldum og það á að endurskoða húsnæðisstuðningin. Og mér langar að benda á það að sko það stundum er mjög gott að hugsa hver tilgangurinn, hver niðurstaðan á að vera. Það er nefnilega að húsnæðisstuðningur getur verið þannig að hann er viðbrögð við ákveðnum vanda, en hann getur líka verið þannig að hann sé þáttur í að leysa einhvern vanda. Það er ekkert endilega auðséð, eins og ég var að nefna við áðan með mengið sem þykkur húsnæðisbætur, að húsnæðisbæturnar séu liður í því að leysa vandann, það er liður í að bregðast við honum. Plástur á sárin. Já, á meðan að almenna íbúðakerfið þykist ég vita að sé liður í að leysa hann, ef þú skilur hvað ég er að fara. Ég skil hvað þetta fara. Sko það er þetta með einangrun hópa og að þeir festist. Ég bjó einu sinni í Wales og þar hafa nú menn heldur betur þurft að ganga í gegnum atvinnubreitingasögu. Þar vann nánast annar hver landsmaður við kolavinnslu. Og svo náttúrulega breytust tímarnir og námurnar tæmdust að kolum og það eru til þorp í Wales sem að breytust úr því að nánast allir höfðu atvinnu upp í það að kannski 60-70% íbúa voru atvinnulaus og ég las rannsókn sem að sýndi fram á að börn atvinnulausra í Wales eru líka miklu líklegri til að verða sjálf atvinnulaus og alls konar svona félagslegar áskoranir sem að fylgja þessu. Hér á landi ætti sérhver Íslendingur að geta valið það hvort hann fer í séreignarstefnuna eða leigir og það ætti ekki að vera þannig að nokkur maður líti niður á þann sem kýs að leigja. Ofta er þetta nú ekkert annað en húsalega, þessi verðtryggðu lán. Maður með aðeins betra húsnæðisöryggi heldur en leigjandinn, en þetta er náttúrulega gjörsamlega sturlað að við greiðum þrefalt þá krónu tilbaka sem við fáum að láni og séum að því núna fram á efstu ár og kannski sumpart ekki allur munurinn á þeim skuldsettustu sem að eiga innan gæsalappa sitt húsnæði og leigjendum. En ef hort er framhjá því að sumir bara taka þá ákvörðun að vera leigjendur og eru stoltir leigjendur og lifa vonandi bara sæmilegu lífi, þá sem sagt þetta að festast í einhverjum vítarhing, þetta er eitt af áhyggju efnunum. Já, þetta er það og við viljum hjá HMS í okkar leigumarkaðsgreiningum, við viljum líka vera með félagslega vinkilinn inn á þetta og við teljum gríðarlega mikilvægt að þegar teknar ákvarðanir um framtíðastefnu eða viðbröðuxleis að þetta sé með inn í reikningnum. Það er náttúrulega hægt fyrir einhverja svona menn sem starfa á skrifstofu við greiningar eitthvað að horfa bara á sinn þátt í þessu sem er bara einhverjir fermetrar og eitthvað svoleiðis. En þegar öll er á botni hvort þá er hlutverk stofnana eins og HMS að skapa eitthvað virði fyrir samfélagið til langt tíma. Og félagslegi vinkillin er alveg klárlega eitthvað sem maður má ekki hætta að hugsa og þarf í rauninni að bæta í. En nýfrjálshyggjan hefur nú svolítið ítt honum út og aukin einstaklingshyggja bara, ekki bara á Íslandi. En finnst þér að það sé að koma aftur einhver skilningur á félagslegum úrræðum? Já, ég tel svo vera. Mér finnst í rauninni vilji stjórnvalda og það virðist vera nokkuð svona óháð einhverjum svona stefnum og flokkum og svoleiðis. Ég held að það sé aftur að verða kannski svolítið á Íslandi að það eru allir sammála um það að það séu hópar sem að geta ekki verið þáttakendur í þessari ströngustu samkeppni á einhverju markaði. Og þá spyrir maður að segja við erum að leggja í
þjóðfélagi að leggja til peninga í húsnæðisstuðninga ýmsu leyti og almenna íbúðakerfið og allt það. En verið að byggja nógu mikið? Það komum við aftur að því, þrátt fyrir þetta. Við gætum sett meiri peninga í það allt saman, en myndi það skila sér í auknum íbúðum? Hvar stoppið og hvers vegna og allt það? Og þetta eitthvað sem þarf að fara að tala um. En ég held allavega ég held að hvort heldur þú ert gríðarlega hægri sinnaður og einstaklingshyggjumaður eða gríðarlega vinstri sinnaður og mikill félagshyggjumaður og eitthvað svoleiðis. Ég hef alltaf haldið að það myndu allir sjá gróða sinn í því að búa í samfélagi sem að væri svona nokkuð stöðugt. Og stöðuleika samfélagsins náttúrulega alltaf ógna þegar það verður mikil misskipting. Það er einhver munur á því hversu mikil getur orðið áður en að verður vandræð ástand fyrir alla. Og ójöfnuður til dæmis veldur heilsutjóni, alls konar viðbóta kostnaði fyrir hið opinbera. Það er vissulega rétt. Þannig að það eru margir vinklar á þetta. Þú þarft ekki að vera, það þarf ekki að nálgast þetta bara út frá einhverju ákveðinni pólitík eða einhverju annarri. Við til dæmis, þegar við erum að skoða þessa hluti, þá er það algjörlega óháð þessum þáttum. Við erum að reyna að skoða þetta út frá því hvað er það sem að leiðir af sér bestu niðurstuna fyrir Íslands samfélag og í almenningi í landinu. Og auðvitað má svo rífast um það á pólitíska sviðinu og allt það og hvað er líklegt til árangurs og þess vegna er gríðarlega mikilvægt fyrir stofnun eins og HMS sem hefur mjög stórt og mikilvægt hlutverk á húsnæðismarkaðnum að veita meira en upplýsingar en minni og þáttur í því til dæmis núna við erum núna að vinna því að koma upp leiguversjá sem dæmi úr leiguskráni sem að kemur til með að gefa öllum aðilum markaðsins svona jafnari stöðu hvað varðar upplýsingar. Að þú getur farið og leitað í sirka svona því sem þú ert að hugsa eða þú ert að leigja hugsulegis. Og auðvitað getur það leitt til þess að þú átt að borga meira eða að þú færið minna fyrir húsnæðið eða eitthvað svoleiðis. Sannleikurinn getur oft haft leiðilegar afleiðingar. En hann er nú samt sagna bestur, segir í forkveðina. Og ég held að niðurstöðurnar sem við byggjum á einhverjum raunverulegum áreiðanlegum gögnum hljóti alltaf að vera þó allavega betri og þá má kannski bara sjá hvað fór úrskeiðis í framkvæmdinni eða stefnunum sem var tekin. Já. En leigubremsan sem að margir vildu sjá þegar verkalýðsfélögin sömdu fyrir nokkrum mánuðum en var fallið frá og er svona dúkastundum upp væri hún til bóta? Það er nefnilega það er tvennt í þessu með það sem við höfum skoðað þá er ekki augljóst að hún hafi tilætluð áhrif. Það er að segja eins og ég nefndi áðan þá er samkeppnin íbúðarhúsnæði ekki bara á milli leigjanda og kaupenda. Það eru aðrir aðilar sem eru í samkeppni íbúðarhúsnæði. Fjárfesting í óstöðu eða efnahagsástandi sem er á þann veg, það er dæmi það fólk hreinlega kaupi íbúðu til fjárfestinga. Það eru, eins og ég segi, það eru atvinnustarfsemi sem er svona Airbnb og þess aftar, þú veist. Þannig að það verður að gæta þess að ef að leiguverðinu, ef að því er stýrt ákveðin hátt, eins og með því að festa það í einhver tíma eða eitthvað svoleiðis, þá er hættan sú að það detti íbúðir af markaðnum sem er nú þegar í vandræðum vegna þess að það vantar íbúðir á hann og niðurstaðan verði þá kannski ekki þú sem menn vilja. En ég ætla að geta þess að þegar rættur úrræði eins og leigubremsu eða eitthvað svoleiðis eða leiguþak eða eitthvað þess aftar, þá er voðalega erfitt að tala um þetta nema þegar einhver tiltekið ákveðið úrræði, skilgreint úrræði er rætt. Með hvaða hætti er þetta gert, hvernig þetta myndi virka og allt þetta, þá fyrst er hægt að koma með einhver svona greiningu á því hvað er verið að tala um. En ég held svona að í grunninn þá að því það verður alltaf að gæta þess að þær leiðir sem eru ætlar til þess að bæta stöðu leigjenda bitni ekki á þeim til skamms eða lengri tíma. En ég hlakka bara til að skoða ef að koma tillögur sem eru mótaðir þessa hluti, hvernig þær myndu líta út og við hjá HMS erum ekki með einhver svona fyrirfram ákveðna skoðanir þessa hluti, bara alls ekki. Nei, en þetta er náttúrulega sláandi að sjá hve margir berjast húsnæðið, alltaf 1300 umsóknir leigu húsnæði fyrirgeðu, það er alltaf 1800 í apríl núna á þessu ári, 1800 mann sem að telja sér þurfa á leiguhúsnæði að halda og þeirri hættu augljóslega
boðið heim að það sé okrað alveg svívirðilega á fólki sem að þarf svo sannarlega þak yfir höfuðið og hefur ekki í önnur hús að venda. En það ekki síst kannski líka bara að ræða þetta, það eins og hafi, mér finnst svona ákveði viðhorf í samfélaginu að þú átt bara að eiga þetta eigið húsnæði og ef þú átt það ekki þá áttu kannski ekkert svo rosalega gott skilið og þótt þessi pönkastaður, þótt þessi okraðaður þá voru bara af að það þú voru einhvern veginn ekki staðið þig. Eimir eftir af mjög svona hörðu viðhorfi sem verður til í allt öðruvísi umhverfi eins og við vorum að lýsa í okkar fortíð heldur en núna. Vissulega alveg rétt. Er það ekki? Ég hef í svona vinnu minni í gegnum tíðina í tengslum við að reyna að finna lausnir á húsnæðismarkaði, maður komið að einhverjum hópum sem hafa verið að tala, þá hefur oft komið upp það vaknar alltaf þessi spurning, af hverju erum við svona neikvæð gagnvart leigumarkaðinum almennt? Við getum verið neikvæð gagnvart ástandinu sem núverandi eitthvað svoleiðis, en almennt erum við Íslendingar frekar neikvæðir út í þetta úrræði bara strax í grunninn. Og þá er ég ekki að gera lítið úr því að fólk upplifi stöðu sína slæma sem fast á leigumarkaði. Ég er að meina það og ég svona hef ákveðnar hugmyndir það að ef við skoðum, það er alltaf klassískt að bera saman Norðurlöndin, þar sem okkur finnst alltaf allt vera miklu betra stundum og þú veist, og þá tökum við það sem það kemur alltaf þessi í öllu partíum sem segir ég bjó nú einu sinni í Svíþjóð og ég er þessi gaur og þar það var margt mjög gott við hvernig þessu stilt upp þar. Til dæmis húsnæðisöryggi, það er með allt öðrum hætti þar heldur en hér. Meðallengd leigusamninga á Íslandi síðast þegar ég skoða þetta og ég minni á, ég er ekki talnaglöggumæður, 1,3 ár, eitthvað svo leiðis. Afskaplega stuttur tími. Það er ekki lengra. Í Svíþjóð var þetta svona cirka þannig að ef þú ert með leiguhúsnæði þá hefur þú svolítið mikil umráð yfir því. Þér verður ekki hent út úr leiguhúsnæðinu nema þú standir þig eitthvað voðalega illa gagnvart hinum sem búa þarna eða skilurðu þess áttar. Og þegar við berum saman kerfin sem eru í þessum löndum og okkar, þá er ýmislegt sem að við getum tekið þaðan og væri betra að hafa. En að því sögðu, það eru vandamál þarna líka. Ég meina, þau voru þegar ég var þarna fyrir mjög mörgum árum síðan að sagan sægði að þegar þú fæddist þá varstu settur á biðlista í Stokkhólmi. Af því að þegar þú eru gamall þá getur þú kannski búið í Stokkhólmi. Þannig að kostur og gallar og allt það. En stjórnvöld hafa núna sett mikið púður í því að reyna að auka húsnæðisöryggi og það liggur fyrir núna frumvarp fyrir Alþingi breytingu húsaleigulögum sem ég tel vera gríðarleg bót að mörgu leyti. Sérilagi vegna þess að það er skráningaskyldan í leiguskrá gerð almenn. Nú er það þannig að bara þeir sem að leigja út fleiri heldur en 2 leiguíbúðir eru skyldir til skráningar. Og sem betur fer þá stökk ráðherra nú á stað og setti reglugerð strax í kjölfari sem að leyfði húsnæðisbótaþegum að skrá samningin einhliða. Það er reglugerð nr. 1/2023 samin ábyggilega einhverju áramótapartí vegna þess að annars hefði fólk mist rétt sinn til húsnæðisbóta ef að leigusalinn vildi ekki skrá samningin og var ekki skyldur til þess vegna á Íslandi eru það 60% þeirra íbúða sem er leigðar út af einstaklingum og einhver mjög stór hluti þeirra er ekki skráningarskyldur eins og staðan núna. Að samanskapi höfum við þó ekki upplýsingar mörg tilfelli hvað tíðkast á einkamarkaðnum. Við veitum minna það heldur en það sem tíðkast hjá stóru leigufélögunum, hjá óhagnaðardrifnu leigufélögunum og þess áttar. Og er ekki rétt skilið hjá mér að þið hafið rekið ykkur á brotalamir í þessari leiguskrá ykkar, er það ekki rétt að hugtakið leiguskrá? Jú. Að hvað varðar samningsgerð og fleira? Jú, klárlega og það kannski í því hvort að átt að koma óvart, það komið svo litið óvart að umgengni fólks ekki af illum vilja, heldur bara umgengni fólks leigusambandi var ekki eins og hún á að vera og bæði við samningsgerðina og við framkvæmd samningsins. Og þetta gildi líka suma stærri aðila sem að fagaðila sem að bara hreinlega áttuðu sig ekki á því að það var kannski passaði ekki alveg saman við skilyrði húsaleigulagana og að samanskapi utanumhaldið samningana hjá einstaklingum, hjá félögum og svona, það var mismunandi og þegar lögin breyttust 2023, það komið ný skyldu ákvæði í lögin, það er eins og bruna úttekt á milli aðila sem er gríðarlega mikilvægt í ljósi þeirra atburða sem hafa átt sér stað á Íslandi núna undanfarin ár, stór brunar og þess áttar og svo ástandúttekt sem hefur verið ákveðsuna vandamál við framkvæmd leigusamnings á Íslandi er það að fólk vil alltaf rífast eftir samningnum loki hvort að parkettið var skemmt áður eða eftir, skilurðu, og svo leiðsluti
og fólk nota, því að þetta bara svona atferlisfræðileg pæling eða félagsleg pæling sko, fólk búið að gera leigusamninga í 20 ára og það verður alltaf verið svona cirka eins. Þú gerir breyting og það tekur langan tíma að síast inn. Og við náttúrulega HMS ber ábyrgð því að upplýsa fólk þetta og við megum standa okkur miklu betur í því og vonandi þetta og við taka einhver hluti því að leysa þann vanda. En hægt og rólega þá vona ég nú að leiguskráin einmitt, hlutverk sem hún kannski beint átti ekki að hafa eins mikið og hún virðist ætla að hafa það að bæta umgengni leigusambandið. Vegna þess að í fyrri tíð þá voru samningar ekkert skráðir nema þeim var þinglýst í þeim tilfellum þar sem að leigjandinn vildi fá húsnæðisbætur. Og það var líka það sem við notuðum til útreiknings svona ásamt öðrum hlutum til að reyna að vita hvernig leigumarkaðurinn á Íslandi. Alls ekki, tilgangur þinglýsingar alls ekki þessi og gögnin sem voru ekki nægilega góð, en það að breytast núna. En ég held samt sem að við erum með ágætis tól á Íslandi eins og til dæmis neytendasamtökin, þau eru með leigjendaaðstoðina sem ókeypis bæði fyrir leigjendur og fyrir leigusala. Þar sem getur fengið ráðgjöf, lögfræðilega ráðgjöf varðandi leigusamningin og leigusamningsgerðina þess áttar og samanskapið náttúrulega alltaf hægt að spyrja HMS upp á einhver ákveðnu marki og ég svona vona að þetta haldi áfram þessi bætta umgengni og það líka hlutir eins og uppsagnir, framlengingar og þess áttar þar sem að hægt og rólega menn voru bara farnir að sko ég er með ótímabundinn samning af því hann alltaf endurnýjaður hverju einasta ári. En það ekki ótímabundinn samningur, það bara alls ekki ótímabundinn samningur. Og þá svona, menn hugtaka misskilningur og þess að eins og gengur að gerist, ég meina. En þetta líka eitthvað sem hlutverk HMS að vera upplýsandi þessa hluti og í rauninni, og við þurfum að standa okkur betur í því og það stendur nú til. En ég vona svo sannarlega að húsaleigufrumvarpið sem nú liggur fyrir, það nái fram að ganga og við getum þá fengið enn betri upplýsingar markaðinn sem og að það mjög mikið af svona skýringum á réttarstöðu aðila og það verið að reyna að auka húsnæðisöryggi einstaklinga því að það slægir mig alltaf þegar ég segi 1,3 ára eða hvaða nú skilur mig í lengd. Já, þetta ótrúlega stuttur tími. Þetta ótrúlega stuttur tími að því að sko við höfum líka að þau komum viðhorunum áðan ræða, óöryggisskilyrtur leigumarkaði. Kannski fólk af þinni kynslóð og minni kynslóð hefur kannski haft tilhneigingu hingað til þess að hugsa að þetta sé alltaf tímabundna ástandi þar sem þú ert að koma undir fótum, veist ekki hvað ætlar að gera, vilt ekki gera fastur og svoleiðis. En þegar þú ert að tala þetta sér að þú sért alltaf að flytja heimilið þitt á 1,3 ára fresti og fjölskyldun og börnin þurfa að fara á milli skóla og þetta ekki kannski það sem við myndum vilja. Býður félagslegum vandamálum heim. Já, þannig að stöðugur leigumarkaður með húsnæðisöryggi væntanlega það sem við viljum fá í þessum efnum. Já. En sko svona spurt með það í huga að svarið komi án ábyrgðar, svona þegar þið farið í kaffi, þú og þínir félagar á vinnustæðanum, hvað myndir skjóta á að hlutfall svartra leigusamninga sé hátt? Já, þetta nefnilega mjög góð spurning og þetta nefnilega eitt vandamál við húsaleigulögin eins og eru síðast og sko það það að það veit enginn nema skatturinn. Við getum ekki, og meiri sé bara það að við í sjálfu sér getum ekki vita með fullnægjandi hætti hverjir eru fullkomlega skráningar skildir. Af því að við höfum ekki aðgang að þeim upplýsingum skatturinn hefur þessi mál. Og þar af leiðandi í rauninu ómögulegt fyrir okkur að segja. En ég get allavega sagt í ákveða fréttir að mér finnst skráning í leiguskrá, mér finnst hún hafa náð lengra heldur en svörtustu spár mann skerðu manni vonum. Og sem segir manni það að allavega verstu hugmyndir svarta útleigustarfsemi hafi kannski ekki verið réttar en að ætla að skjóta á hlutfallega þess áttar þegar við förum í kaffibolla þá erum við bara að giska eins og almenningur og vitum það í sjálfu sér ekki. En hvað giskar þá? Ég þori ekki að segja tölu. Ég held hún sé ekki eins há og ég mjög svartsýnn maður að eðlisfari mjög og ég held ég myndi ekki hafa rétt, ég held hún væri lægra heldur en það sem ég myndi skjóta. Skulum orða það þannig. En ég hef ekki nægar upplýsingar til þess að segja til það. Ég held hins vegar að sko, það nefnilega tvennt í þessu. Það er svört útleigustarfsemi að því leitinu að það ekki verið að skila því sem þú átt að skila til samfélagsins og svo þessi svartaða sem að þú ert ekki að upplýsa þó þú sért skilduð til þess að þú sért að leigja út fyrir 2 íbúðir og hvaða kosti og svoleiðis. Og þetta tvennt þarf ekki endilega að vera það sama. Ég veit aldraða sem að hafa það ekkert allt og gott sem að leigja út vistarverur
og þeir sjá mikinn hvata í því að það sé svart vegna þess að annars bitnar það svo mikið á þeirra afkomu já. Það eru alls konar svona fyrirstöður í samfélaginu sem að sumpart bein okkur út úr hennu gagnsæja og löglega yfir í einhverja skrýtna kema. Akkurat, og þá kemur til umræðu, eru einhverjir hvatar sem að væru möguleikir inn í þessi kerfi sem væri þá þáttur meiri sig því að liðkast fyrir í frambúðsvandanum varandi þetta. En það þarf að stíga varlega niður þegar maður ræði þessa hluti að því að sko í aðra röndina myndu menn segja á að fara að auðvelda eigendum húsnæðisins enn meira að svína á mér og hinir myndu segja, þú veist, erum við þá verið að segja fólki að vera að fara að leigja herbyggi hjá einhverjum, er það lausnin? En að þessu sögðu, þetta er eitthvað sem er alveg punktur, eru einhverjir hvatar þarna sem að mætti koma með sem að myndu auðvelda kannski aðilum sem að myndu vilja leigja út og kannski jafnvel eitthvað sem væri ígildi íbúðar en geta ekki gert það upp á yfirborðinu að þeim ástæðum og það myndi hafa slæm verri áhrif á þeirra framfærslu. Þetta er eitthvað sem er verðt að skoða, engin spurning. Drengur Óli Þorsteinsson hjá HMS, það búið að vera fróðlegt og skemmtilegt að spjalla við þig og ég þakka þér ekki síst að hafa ekið alla leið frá Sauðárkróki hingað í þetta spjall til okkar á samstöðinni. Þið eru þarna stór hópur, hvað 30 manns? Ég held að sé eitthvað svona tæplega 30 starfsmenn þarna, ég er ekki alveg með töluna nákvæmlega á hreinu en þetta er mjög öflug starfsstöð og við HMS er með starfsstöð á Sauðárkróki og líka á Akureyri og það er líka bara, við viljum að koma því að framfæra, ég meina, þú veist hvernig þetta það er alltaf styttra til Reykjavíkur heldur en frá Reykjavík. Þannig að ég var enga stund að koma, verði þá ekki lengi tilbaka, ég veit það ekki. En við kunnum þið bestu þakkir fyrir að koma hingað og svara vonandi einhverjum spurningum sem hlustendur og áhorfendur samstöðarinnar hafa haft. Gangið þér vel norður á ferðalaginu. Þakka kærlega fyrir og takk kærlega fyrir að taka þessa umræðu, hún er mjög mikilvæg. Takk fyrir. Að því sögðu þá reiknaði ég með að Gunnar Smári sé tilbúin með næsta kafla. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, þetta var leigumarkaðinn sem er svona viðvarandi umfjöllunarefni hérna hjá okkur. Annað sem er mikið rætt út í samfélaginu er hinn meinti orkuskortur. Því haldið mjög stíft fram að þessi orkuskortur og að við þurfum að virkja umtalsvert mikið til þess að ráða við fyrirsjáanleg orkuskipti. Þetta er svolítið svona eintóna kór sem að má heyra niður á þingi og meðal hagsmunaaðila og virkjunarfyrirtækja og alls konar hópa sem hafa uppi ráðagerðir stórfellda virkjanir, bæði vatnsaflsvirkjanir og vindmyllugarða. Bjarni Bjarnason sem er fyrir forstjóri Orkuveitunar og hefur mikla reynslu af orkugeiranum, hefur eiginlega unnið eiginlega út allt í þeim geira og beggja vegna borðs verið kaupandi og seljandi orku og fleira. Hann er ekki í þessum kór. Hann heldur í þvert á móti fram að þarna sé verið að nota orkuskiptin til þess að þrýsta á virkjanir sem að síðan verða að nota sem að munu leita að stórum kaupendum og þar leiðandi ekki draga úr orkuþörf, svona venjulegri orkuþörf almennings, heldur munu þær leiða til uppbyggingar orkufreksiðinnaðar eða gagnavera eða hvaða kaupenda sem að þeir sem að vilja virkja finna. Þetta er fróðlegt spjall sem ég átti við Bjarna í vikunni og ég hvet ykkur til þess að hlusta á það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.
Já, við ætlum að tala núna orkumál sem hafa mikið verið til umræðu. Þetta eitt af höfuð áherslum ríkisstjórnar Bjarna Benediktssonar. Það eru útlendingamál, það verðbólgan og það orkumál. Og stefnan sem okkur kynnt frá stjórnvöldum að það þurfi að virkja meira. Sumir hafa hent inn í umræðuna að þurfi kannski að tvöfalda það magn sem framleitt af rafmagn á Íslandi. Bjarni Bjarnason, fyrirverandi forstjóri Orkuveitunar, ekki sammála því. Hefur talað að það sé verið að tala upp orkuþörfina, orkuskortin, og kannski þurfum við ekkert að virkja. Ég ætla að fá þig til þess að útskýra afstöðina hérna eftir. En mér langar fyrst til þess að byrja á því vegna þess að þú ert þarna í, hvað heitir það, ráðgjafaráð Landsvirkjunar? Landverndar fyrirgefðu. Og ég veit að svona þín sjónarmið eru kynnt þannig eins og þarna komi sjónarmið innan úr landverndarhlutanum. En mig grunnar að þú hafir mikla reynslu af orkugeiranum svona víða. Þannig að mér langar aðeins að bara biðja þig að rekja hérna reynslu þína af orkugeiranum. Já, það byrjaði nú því kannski að í Svíþjóð þá var ég í kjarnorku úrgangsrannsóknum. En ég sem sé vélstjóri og jarðfræðingur og svo tók ég líka námaverkfræði. Ég byrjaði á minn feril sem yfirmaður eða tæknistjóri hjá jarðborunum, var þar í 6 ár og reyndar var þannig að sem jarðfræðingur þá rannsakaði ég allar vatnsaflsvirkjanir Landsvirkjunar sem að núna búið að byggja. Þannig að ég hef eiginlega sett allt í kringum raforkuborðið sem hætti segja. Nú síðan fór ég til Kísiliðunar, þar gagnaðist nú bæði vélstjórinn, mikið vélabragg og jarðfræðin, því að ég las allar skýrslur náttúru og lífríki Mývatns. Síðan stýrði ég járnblendinu á Grundartanga sem heitir núna Elkem í 4 ár og þá vann ég undir stóriðjusamningi. Og þurftur að semja við Landsvirkjun þá? Já, samningurinn í gildi það? Já, samningurinn var í gildi en við lentum miklum átökum í rauninni við Landsvirkjun. En það nú önnur saga. Síðan var ég 7 ár yfirmaður allra virkjana í Landsvirkjun og formaður stóriðjusamninganefndar og samdi þar nokkru sinnum í járnblendið meðal annars og samdi við Alcoa frá upphafi til enda og samdi við Norðurál og Ísal líka. Þannig að þegar mest var að það voru 23 samningar í einhverju stigi vinnslu. Nú síðan stýrði ég Landsvirkjun Power í 3 ár. Og hvað fyrirbyrði það? Það fyrirtæki sem var aðalega með rannsóknir og verk erlendis. Og þannig að allt í allt var ég í 10 ár hjá Landsvirkjun, eða samstæðinni. Og nú síðan var ég 12 ár hjá Orkuveitunni, 12 ár, 1 mánuð og 3 daga nákvæmlega. Og það var auðvitað mjög merkilegt skeið. Þegar ég kem þangað þá var Orkuveita Reykjavíkur gjaldþrota í raun. En það mátti ekki setja henni gjaldþrot vegna þess að Reykjavík var ábyrg fyrir 240 milljarðar skuldum. Og það er ekkert að setja stærsta sveitafélagið á höfuðið. Þannig að við urðum að smíða okkur plan og það gekk alveg ótrúlega vel og starfsfólk í rauninni rétt úr bakinu þegar það átti að segja á því að það gat leyst úr málum sjálft. Og þú hættir þar ekki fyrir stuttu síðan? Ég hætti í apríl í fyrra. Já. Og var auðvitað
frelsinu fegin því að þetta er gríðarlegt álag. Það er sennilega fá fyrirtæki eða forstjóra fára fyrirtækja sem að nema þá helst í pólitíkinni sem eru svona á berangri. Það er pólitísk stjórn í orkuveitunni og allir hafa skoðun á, við erum með 230.000 landsmenn í viðskiptum og allir hafa skoðun á heita vatninu og kalda vatninu og rafmagninu og frá veitunni og öllu saman. Þannig að þetta er svolítið... Svo var líka fyrirtæki var náttúrulega, það hafði verið í svona útrásarhug og líka verið svona breytingar á árunum þarna á undan að þetta var náttúrulega stofnað til að grunni til þetta þjónustu fyrirtæki fyrir Reykvíkinga til að búa til heitt vatn og búa til rafmagn. En svo var það komið út í svona að til dæmis að gera samninga við stóriðju til þess að geta stækkað og elst og svo var það komið hugmyndur að við hefðum einhverja einstaka þekkingu sem við getum selt erlendis. Já, ég kalla það nú gjarnan jarðhitaroka Íslendinga. Og það fyrsta sem við gerðum það var að losa okkur við Reykjavík Energy Invest. Það var reyndar mjög flókið að losna út úr öllu samningu þar, en það hafðist á lokum. Má ég spyrja það að því að þetta er forvitnileg saga. Ég var alltaf á þessu tíma, var ég að spyrja menn, hvað er það sem, hver er sérþekking Íslendinga í jarðvarmavirkjunum? Af því að maður hugsaði sem svo að það getur nú alla verið að bora, því að menn hafa nú borað eftir öðru en heitu vatni og menn geta, ég held að menn geti í Ameríku borað fleiri kílómetra og beygt og sveikt og ég veit ekki hvað á leiðinni, þannig að það getur alla verið að við sem bestir í það bora. Það hafa verið rekin hitaveita er ekki Kaliforníu og víða langa tíma og þannig ég var alltaf að reyna að fá svar við að í hverju felst þessi sérþekking Íslendinga. Í París eru 200.000 manns tengdu hitaveitu sem kemur úr jörðinni. Sérþekking okkar felst í ýmsu. Það er reyndar mikið kunst að bora eftir jarðhita vegna þess að það má eingöngu nota hreint vatn og ég þekki það sem fyrir tæknistjóri jarðborana. Einstaka sinnum svokallað gel en geli stíflar æðar þannig að það er ekki gott. En sérþekking okkar í jarðhita felst í því að við í upphafi þá töldu við upp öll möguleg mistök og komist upp í svona 100 og við erum búin að gera þau öll. Og það skiptir bara gríðarlega miklu máli. Og við erum opin fyrir að kenna öðrum að forðast mistökin. Til dæmis að þegar að hitaveita var lögð ofan á Mosfellsdal að þá sem dæmi þá var ein okkar með torfi því að það var ekki að flytja inn, þetta var á stríðstímum og það gekk bara prýðilega vel sem dæmi. Þannig að það er bara að gera hlutina og læra síðan að mistökunum. Já, þannig að það er þessi langa reynsla Íslendinga sem að öðrum getur nýst. Hún er gríðarlega löng. Já, frekar heldur en tæknir í geta eða eitthvað slíkt. Já, frá 1928 er fyrsta tengingin við hús í Reykjavík. Herðu, en ég vildi fara aðeins yfir ferilinn svo að væri að því ég hef bara tekið eftir í umræðinu, það verður svona að reyna að afskráta því að þú ert sumuleyti, er því kallað hrópandinn í eyðmerkinni, svo sem að heldur fram einhverju þvert á það sem að er viðtekin hugmynd. Það er viðtekin hugmynd í pólitíkinni, að það vanti orku, að við þurfum að virkja fyrir orkuskiptunum og það er mikill vilji hjá orkufyrirtækjunum flestum að þurfa að virkja meira og það er mikill vilji hjá alls konar fjárfestum að virkja í vindorku og vatnsorku og hverju sem er. En þú segir að það þurfa ekki að virkja. Það hef ég reyndar aldrei sagt. Nei. Hvað er það sem þú segir? Ég tel að það eigi að fara varlega og flumbrugangurinn í virkjun rafmagns, hann getur leitt okkur út í miklar hörmungar og óafturkræft mikið af því. Ef við horfum á orkuskiptin svokölluðu,
að þá mun þetta orkuskipti muni gerast í áföngum á svona 30, 40, jafnvel 50 árum. Það er engin aðferð ennþá til þess að útbúa eða búa til svokallað rafdísil eða rafeldsneyti. Það er óheyrilega dýrt, þannig að það er engin möguleiki. Vinna vetni með vindmylum, það er líka gríðalega dýrt. En orkuskiptin gerast í áfengum, 30-50 árum. Og ef við virkjuðum núna 500 megawatt, það er engungur rafbílar sem eru komni núna í gagnið. Trukkarnir eru eftir, skipin eru eftir, flugvélarnar eru eftir. Ef við virkjuðum núna, segjum sem svo 500 megawatt, þá er þið krafa að sjálfsögðu að það rafmagn er selt. Og það er engungur að selja svona stórar rafmagnsblokkir á langtímasamningum. 5, 10, 20 ára samningum. Þannig að þegar að næsta skrefi kæmi, þá væri þetta rafmagn allt saman bundið og þá hæfist aftur sami söngurinn. Þannig það er ekki hægt að virkja upp í svona aukningu á almennri orkuþörf. Þannig að sá sem að virkjar, hann vil geta selt rafmagn sitt fram í tíman og þá selur hann einhverjum stórnotendum. En þar nefndi orkuþörfin fyrir aukna almennotkun að henn er ennþá ósvalað. Já, sko það er reyndar hægt að virkja til dæmis háhitan í 40-50 megawatt einingum og það er mjög gott. Hellisvirkjun var hins vegar byggð allt og hratt og allt og stór og kom í ljós mjög fljótlega að hún, þau jarðhitasvæði sem var ætluð til hennar, brúks, að þau dugðu alls ekki til. En heita vatnið er þannig að þetta er líkara námuvinnslu heldur en þetta sé viðvarandi orku sem þetta skilar, það er ekki þannig. Nei, það er þannig að þú tappar af orkunni. Já, það er þannig að það er ekki hægt að skemma háhitasvæði. Ef þau fá að hvílast nógu lengi að þá jafna þau sig. Og stundum kann að vera hagkvæmara að byggja hratt og taka út kannski 4-6 vélar til skemmri tíma. En Hellisheiðarvirkjun er of stór, þannig að hún er að ganga á orkuna sem er á Hengilssvæðinu? Já, sko það var happ að við lögumst í gríðarlega vinnu að greina kostina til að bæta upp orkutapið í Hellisheiðarvirkjun og það kom í ljós að það var gríðarlega öflugt svæði í Hverahlíð. Og að hreinni tilviljun að þá var hægt að leggja frá því svæði vegna þess að það er einhalla niðri móti alla leið. Það er ekki hægt að leggja gufulögn upp í móti. Þetta var bara hrein tilviljun og það er gríðarlega öflugt svæði og það hefur ekki dalað eins hratt og við óttuðumst í upphafi. En dalað samt? Það dalar auðvitað eitthvað, það gera öll svæði því að það er unni hraðar úr þeim heldur en að endurnýjast. En þar eru öflugustu hóluna kannski 25 megawatt sem er gríðalegt. Meðaltal í íslenskum háhitasvæðum er svona 5-6 megawatt. Til þess að svala orkuskiptunum að þá er það orkuþörf sem að vex hægt og bítandi, kemur ekki svona stökkum. Vertu þá að leggja til að við ættum frekar að horfa á og branda með nefinu og taka inn þá bara litlar virkjanir á leiðinni ef á þarf að halda. Til þess að forðast kannski svona hálfgerð slys eins og Hellisheiðarvirkjun gat orðið þótt hún hafi bjargast og líka að það sé erfitt að finna út hvernig þetta fjármagna stærri virkjanir til þess að svala svona hægt vaxandi orkuþörf þess að fjárfestingakostnaðurinn verður svo mikill í upphafi að hún gengur aldrei upp fjárhagslega að búa til eina virkjun núna til þess að búa til orku, til þess að framleiða, til þess að við getum rafvætt allan bílaflottan og kannski trukkana með. Já, sko, allur bílafloti Íslendinga, fólksbílaflotin, 200.000 bílar, taka bara 3% af þeirri raforku sem framleiðir í landinu í dag. Þannig að og mest á nóttinni, er það ekki líka þannig að það sé hægt að nýta kerfið til þess að taka út orku
þegar það minnst notkun annars þar? Jú. Það bara mjög gott að gera það þannig. Þannig að öll svona venjuleg fyrirtæki, orkuþörf þeirra minnkar yfir nóttina? Já. Eða hvað? Jú. Ég veit að ég spyr. Jú, það gerir það. Ekki stóriðjan. Hún keyrð á allan sólarhringinn, alla daga ársins. Og það vil svo til að sko þegar að verð hefur hrunið á álmörkuðum, að þá eru álver á Íslandi keyrð á fullum afköstum. Þegar álverð eru lágt? Já, og það vegna þess að þá er lokað í öðrum löndum og það þarf að greiða fyrir orkuna hvort sem henni tekin eða ekki á Íslandi og þess vegna hefur það virkað þannig að þau eru keyrð algjörlega á fullum afköstum þegar erðir að, svolítið merkilegt. Ertu þá að segja að þessi umræða byggist raunverulega ekki á svona raunhæfu mati á orkuþörfinni? Heldur byggir hún á að vilja þeirra sem að vilja bara eignast eitthvað orkuver til þess að græða? Já. Það er nú þannig. Nú vindurinn, áform vindorkuver á Íslandi, þau yrðu væntanlega flest í eigu Normanna. Og við þekkjum nú laxeldi í sjó að þeir hafa nú ekki gengið vel þar og ég gerir ráð fyrir það yrði svipað með vindinn. Nú það er talað að þá gerist það þannig að auðlindarentan, að við hefum ykkur auðlindir hvort sem eru firðirnir í fiskeldinu eða vindurinn, að auðlindarentan hún rennir bara til Noregs en ekki til þess að bæta Íslands samfélag. Já. Nú það hefur verið talað að vindorkuver það sé algjörlega afturkræf framkvæmd. Því fer víðsfjarri. Það þarf að gera slóða að hverri millu, ef við kalla það svo, sem að ber 50 tonna þunga og það gríðarstórt athafnaplan sem að ber sennilega svona 200 tonna þunga. Það þarf gríðalega krana til þess að ná upp í 200 metra hæð og síðan þarf gríðalega steipuklosa undir þetta. Alveg gríðalegan. Ég veit ekki hvað 500 tonn eða eitthvað, ég bara veit það ekki að til þess að verja 150-250 metra háa vindmyllu falli. Svo þarf gríðalega stórt plan til athafna og samsetningar og annars slíks. Síðan þarf að grafa og sprengja fyrir köplum frá hver einustu vindmyllu og þannig að allt tala með þetta sé afturkræf framkvæmd er röng. En einhverjir vilja rekka á eftir virkjunum, bæði vindmyllu og jarðvarmavirkjunum og vatnsaflsvirkjunum og líta líklega á það að orka sé mikilvæg, að aðgengja orku sé lykillinn af því hvort að samfélög byggjast upp og verði farsæl og þess vegna sé það í raunverulega sjálfstætt markmið að auka orku nýtingu Íslendinga. Því að svo gerum við eitthvað við orkuna. Þú segir að hættan sé svo að það verði gerðir einhverju svona pakkasamningar við einhverja stórnotendur á leiðinni. Og þá getur þeir sem sagt, það reyndist okkur vel með Ísal og álverinn og járnblendið þar sem þú vannst og fleira sem hefur ýtt undir atvinnuuppbyggingu og gert Ísland að einu ríkustu þjóðum heims og þannig að það er bara sjálfstætt markmið að auka orkunýtingu og nota svo orkuna ekki bara fyrir orkuskiptin heldur við getum hlutinn verið með gagnaver og stórfellt fiskeldi þarf örugglega orku, sérstaklega landeldi og þarf þetta gotum. Já, sko það má segja það að álverin og tilkoma þeirra hafi valdið því að við erum núna með gríðarlega öflugt raforkukerfi og við búum kannski við meira orkuöryggi en flesta þjóðir vegna þess að við
framleiðum 5 sinnum meira rafmagn en það til almennra þarfa samfélagsins. Já. Og þessar almennu þarfir eru öll heimili, þau taka nú bara 5% af rafmagninu sem við framleiðum. Það allur minni iðnaður, það allur landbúnaður og það öll fiskvinnsla í landi og rafbílarnar okkar. Þetta eru 20% allt í allt. Með heimilunum hann inni sem 5%. Já. Fyrirtækin og all atvinnustarfsemi fyrir utan stóriðuna er 15%, stóriðan er 80%. Já. Og gildi stóriðunar í þinni sögu var það að hún var forseta þess að við gátum byggt upp svona öflugt raforkuver, þannig að við þurftum aldrei að líða raforkuskort. Já. En þú lítur ekki á það sem gildi í sjálfum sér, að bæta við einu álverinu? Nei, ég held að við ættum að láta staðan mig, alls ekki að fjölga álverum, alls ekki. Þetta er kannski engi sem að leggja það beint til. Nei. Líklega Kárahnjúkar og álverið á Reyðarfirði svona síðasta skrefið í þessari átt sem að var í áttin að byggja upp öflugt. Já, ég ætla að vona það. En það stefnir í með Carbfix aðferðinni að það geti hugsanlega komið bara hreint súrefni frá álverum, þar að segja öllu koltvísýringi verið fargað. Já. Og það væri náttúrulega alveg stórkostlegt. Ég veit að Ísal eða Rio Tinto Alcan hefur gríðarlegan áhuga á að skoða það og enda á að reisa förgunarstöð við Straumsvík sem að fargar 3 milljónum tonna á ári og það væri mjög spennandi. Sem að kemur þá bara beint úr strompanum og þau ferðu þá bara beint niður aftur. Já. Vandinn er að það er svo þunnur loftstraumurinn frá álverunum, það er bara 2% koltvísýringur í því. Járblendið er með, alltaf ekki með svona 30-40% styrk og það var mjög auðvelt að reynsa það. En það er tiltækni og er verið að þróa hana til þess að fanga svona þunnan loftstraum. Þá ertu komið með á Íslandi álver sem að notar endurnýjanlega hreina orku og mengar ekki neitt. Já, það væri stórkostlegt að sjálfsögðu. En þú myndir ekki vilja bæta við öðru slíku? Virkja til þess að bæta við öðru slíku? Nei, okkur ekki? Mér finnst bara nóg að gert. Við getum ekki gengið svona á náttúru Íslands til lengdar. Það er ekki skynsamlegt, finnst mér. Það er bara mín skoðun. Og það er ekki að virkja nema ganga á náttúruna, þannig að skaðinn sé meiri heldur en ávinningur sem samfélag hefur að því. Hvort sem það er vatnsaflsvirkjun, jarðvarmavirkjun. Við eigum að fara bara mjög varlega og vatnsaflsvirkjanir geta verið mjög góðar. Það er mjög lítill ásýndarskaði af þeim. Það eru kannski aðeinslega háspennulínurnar sem að svona mér finnst ljótar og það tegja sig svo langt. Það fer nú oft mikið land undir lón við vatnsaflsvirkjanir. Já, jú. Nú Þórisvatn var nú vatn fyrir, það stækkaði við þetta og Hálslón er náttúrulega alveg nýtt. Já. Nú Blöndulón, það er líka nýtt. Eða það var til við virkjun Blöndu. Það er núna svona undanfarið þá hefur verið bent á ýmislegt sem bendir til þess að það sé orkuskortur í Íslandi. Háværast er það kannski í kringum loðnubræðslur. Það séu keyrðar á olíu. Já. Er það ásættanlegt á Íslandi ofgnægtar landi orkunar? Sigríður Á. Andersen talaði þetta núna nýlega. Mjög snjallt í ánum. Já, það væri ekkit viti að virkja þannig að það er aldrei rafmagnskortur í landinu og ég er alveg hjartanlega sammála henni. Það væri allt og dýrt. Nú það auðvitað ber að geta þess að bræðslurnar kaupa afgangsrafmagn og líka afgangsflutning. Þannig þeirra samningur er bara að þau fá rafmagn ef það er í boði ef það er hægt að koma til það. Ef það er ekki hægt þá bara verður það röttan áli. Já, og þetta vita bræðslurnar fullvel og sömdu svona en það fáður þá
rafmagnað á afar lágu verði. Það líka skerðingar heimild hjá öllum álverum og allri stóriðu yfir höfuð og það bara eðlilegt og líka þess vegna fengu álverin rafmagnað á lægra verði en ella. Já. Það sem að Sigríður Andersen var að segja að hérna ef að loðnuvertíðin er nú ekki, hún er stundum bara 2 mánuðir, max, að ef við virkjum fyrir að hérna, geta breytt loðnu á þessu tímabili, þá þurfum við svona miklu meiri orku. En hvað eigum við þá að gera við hana hina 10 mánuðina? Þannig að það væri þá umfram fjárfesting til þess að mæta þessu og hún segir að það sé bara eðlilegt og ekkert að því að við notum hérna jarðefnaeldsneyti á þessa 2 mánuði. Því að sko fjárfestingin í virkjun til þess að uppfylla þarfir loðnubreslunar 2 mánuði ári, ekki eins og öll ár, stundum með loðnubrestur, það var að það sé bara eiginlega glórulega hugsun. Já, ég er bara alveg sammála henni það. En þetta er ríkjandi hugsun, Bjarni. Þú heyrir þetta bara í allstað að tala þetta eins og bara sannindi. Já, það er þannig. En allar bræðslur vita það að það fá rafmagnin nánast að gjafvirði þegar það gefst og þess vegna breyttu yfir í rafkatla en þau geta gripið til olíunar þegar það svo árar sem auðvitað miður sjálfsögðu. En að virkja þannig að verði aldrei rafmagnskortur í landinu, það er ekki skynsamlegt. Nú á meðan við seljum meira rafmagn en við getum framleitt, að þá verður orkuskortur í landinu. Það er bara voðalega einfalt. Já, þannig það sé vandamálið, við höfum selt og mikið af rafmagninu. Það er ekkit annað. Og hvernig gerist það? Að hérna, orkufyrirtækin selja of mikið og koma sér í vanda þannig að þau getur orðið eins og hérna, núverandi orkumálastjóri, hún er komin aftur held ég til starfa, eða er á leiðin til starfa. Hún hefur sagt að hætta sér svo að fyrirtækin, venjulegu fyrirtækin og heimilin geti lent í orkuskorti. Já, ég tel það nú ekki vera. Heimilin taka 5% af rafmagninu. Það þyrfti að slökkva á nokkrum kerjum í hverju álveri fyrir sig til þess að fullnaða þörfum heimilisins. Og draga þá kannski úr framleiðslu þar bara 3% eitthvað. Já, það væri... Það er svo lágar tölur sem Já. Það væri fullnægjandi. Hver hefur heimildina til að gera það? Er engin hætt á því að hérna, heimilin sé ekki varin fyrir orkuskorti? Það er ekki til lögum sem heimilar að skerða álverin sérstaklega. Það stendur þvert á móti að það skuli skerða stóriðuna hlutfallslega með að við alla aðra starfsemi í landinu. En ef að neyðin blasti við þá er ég ekki nokkru vafa að það eru sett bara sérlög heimild til að skerða stóriðina. En ættu ekki bara að gera það sem fyrst? Að setja lögin? Ég bara veit það ekki. Ég er ekki lögfræðingur. Nei. En þú heyrði það að Halla Hrund var að tala um þetta. Mikilvægi þess að það yrði, heimilin yrðu varin og í hennar málflutningi var svona gagnrýni á markaðsvæðingu orkukerans. Já. Þessi orkustefna sem að við höfum flutt inn, að hún kannski hendi okkur ekkert sérlega vel, að svo stefna sem við höfðum hérna, þar sem að raforkuverin og hitaveituna voru byggðar upp á félagslegum grundvelli og þjóðhagslegum grundvelli eins og við fórum yfir áðan með því að taka hér inn álver til þess að tryggja uppbyggingu kerfisins í held, til þess að veita okkur meira öryggi. Að það kerfi hafi eiginlega verið betra heldur en markaðsvæðingin. Já, það má segja það var þannig að Landsvirkjun hafi einokun á rafmagnsvinnslu fram til 1. júlí 2003. Eftir það gat hver sem er virkjað ef hann hefði allar heimildir til þess. Hvort að það var gott kerfi, ég veit það ekki. En nú er það svo að hitaveitur í landinu eru farnar að líða skort. Hitaveitan á höfuðborgarsvæðinu
hún tekur núna 1200 megawatt og árið 2060 er áætlað að hún taki 2400 megawatt í toppum. Það nemur 3,5 Kárahnjúkavirkjun. Alveg gríðarleg þörf. Öll háhitasvæði á Reykjanesi sýnist mér að vera á leik næstu 100-200 árin. Það sé of áhættu samt að virkja þar. Ekki það vantar ekki hitan? Ég geri ráð fyrir því. Það var ekki verið að gera eitthvað samning daginn virkjun á Krýsuvíkursvæðinu? Jú. Bærum á Sorka. Það er reyndar mikið þrifamál og þar væri þá að leggja svona spena til Suðurnesja. Aðalega myndi þetta vera til þess að sjá syðri hluta höfuðborgarsvæðisins fyrir heitavatni. En ef að heitavatnið þrýtur á Suðurnesjum eða verður eldsumbrot undir stöðinni í Svartsengi, þá getur tekið mjög langan tíma ef það er yfir höfuð hægt að koma upp nýrri virkjun. Reykjanesvirkjun, þar er mjög þunnur grunnvatnsspegil og spurning hvort það væri yfir höfuð þetta að vinna þar. Þannig að þetta er mikill vandi. En að hafa varaspenna frá Krýsuvík, það væri Hvað kallar varaspenni? Hvað er það? Ég segi nú bara það tengingu inn á Suðurnesin, inn á Keflavík og öll. Og það er nóg að tengja inn á stofnlögnina sem að fæðir þá öll Suðurnesin. Það er þá bara hitaveita, það er ekki verið að sækja heitt vatn til þess að búa til rafmagn og heita? Nei, bara hitaveita. Bara hitaveita. Og ættum við ekki að gera meira því að áherslunum hefur verið svolítið að því að það uppgötaðist þarna við Nesjavellið ekki að þetta búið til mikið rafmagn. Já. Þá hefur svona áherslunum verið að flustþangað að búa til bæði rafmagn og heitt vatn með miklum tilkostnaði en kannski hitaveitan er náttúrulega miklu minni fjárfesting. Nýtni háhita til raforkuframleiðslu eingöngu er bara 13%. Þannig að það er gríðarleg sóun á orku. Blönduvirkjun, hitaveita og raforkuvinnsla er með nýtnina 53%. Þannig að sjálfsögðu... En hitaveitan ein? Hún er nú eitthvað herri, ég bara veit ekki, alltaf það sé ekki kannski 60-70%. En það skynsamlegasta er að nota afgangsvarman til að framleiða rafmagn. Að það sé eingöngu afgangsvarmi sem að fyrir rafmagnið en í fyrsta sæti sé hitaveitan sjálf. Þá ertu að tala miklu minni virkjanir eða svona öðruvísi virkjanir heldur en helliseiða virkjanir? Já, bara öðruvísi. Það sem að áherslan er lögð á heitavatnið og raforkuframleiðslan sé bara eins og önnur nýting á affallsvatninu sem getur verið notað í garðrækt eða hvað sem er. Já. Það sé svona hliðarafurð. Það er hliðarafurð og það fellur alltaf til eitthvað að gufu við háhitanýtingu á háhitasvæðum. En við vorum að tala markaðsvæðinguna að því að manni virtist sem að Hallar Hund væri að gagnrýna stefnuna og við ættum kannski að setjast niður Íslendingar og velta fyrir okkur hvernig við ættum að nýta auðlindirnar okkar og ekki síst orkuauðlindirnar til lengri tíma eins og henni væri svona uggur í henni að þetta væri svona sjálfkrafa ykkur lesti á ferðinni svipað og ég heyri alveg hjá þér en hún talaði að við ættum kannski bara að horfa á svona grunnatrið það hvernig kerfi væri byggt upp og lagði áherslu á svona að það ætti að vera félagsleg og þjóðhagsleg sjónarmið sem ættu frekar að ríkja heldur en markaðsleg sem er þá vilja hverjs orkufyrirtækis til þess að virkja og selja og græða orkunni. Já, það verður að vissu ekki aftur snúið. Við völdum að taka upp Evrópu tilskipunum raforkulög og reyndar hefðu orðið að gera það vegna þess að undanþágan gilti bara, ég man ekki hvað okkur fjölga svo, að undanþágan hefði
virkjast núna, hvort þið Hefði fallið úr gildi? Já, eða undanþána, já, hún hefði fallið úr gildi. Þannig að sko markaðsvæðing hún og verður og það verður ekki aftur snúið. Þannig að við þurfum þá bara að gera það besta úr henni. En markaðsvæðingin birtist í því að það gríðalegu þrýstingur hjá fjárfestum sem að sjá mögulegan gróða á því að reisa vindmyllugarða, að reisa litlar virkjanir, vatnsaflsvirkjanir og stærri. Gríðalegu þrýstingur á kerfið. Já. Og kannski endurspeglar það í umræðinni hennan stórkostlega orkuskort. Það bara verið að búa til stemmingu til þess að ýta undir virkjanir. Það alveg ljóst í mínum huga. Nú, það mikið og þeim fjölgandi bændavirkjunum og 9,9 megawatt er hæsta aflið á þess að fá sérstakt og fara í gegnum umhverfismat. Þannig að stundum eru þá byggðar 4,9 megawatt virkjanir í staði fyrir eina stóra og nú eina orkufyrirtækið HS Orka sem er rauninni einkavætt til helminga í eigu Kanadamanna held ég og helmingi í eigu lífeyrissjóðanna. Þannig að það fyrirtæki vill auðvitað byggja vatnsaflsvirkjanir og það er eðlilegt vegna þess að eiga vatnsafl á móti jarðhitanum er mjög gott. En þú vilt horfa á þetta sem svona út frá þjóðhagslegri hagkvæmni en þeir sem reka HS Orku vilja horfa á þetta út frá arðsemi eigin fyrirtækis. Já, það er bara og þegar það búið að markaðsvæða kerfið þá náttúrulega ræður eiginlega þeirra sjónarmið frekar heldur þitt eða höllur hundara. Já, það er bara þannig. Og þú segir þess ekki hægt að bakka út úr þessu, en þá sittum við bara uppi með þetta að það verður gríðalegu þrýstingur á virkjanir hérna. Já. Og þó svo að rökin verða að það sé fyrir almannahag. Síðan koma virkjaninnar og þær eru svo stórar að það er þetta er langt umfram almannahag eins og staðin er núna og þá selja menn orkuna til einhverja nýra verkefna. Og þörfin fyrir aukna orku fyrir almannahag, hún verður alltaf til staðar. Þannig að við heldum bara fram að virkja, en vandinn er alltaf svo sami. Já. Það versta af öllu... Er þetta ekki nokkuð en það sem þú ert að segja? Jú. Það versta af öllu væri að leggja sæstreng. Þá væri gefið skotleyfi á allt sem að eftir er að virkja á Íslandi, vatnsafl, háhitasvæðin og vindin. Það væri mjög slæmt að mínu mati. Og sem betur fyrir er sæstrengur ekki orðina að raunveruleika. Hann er 1000 metra langur. Hann fennir á 1000 metra dýpi og hann á að bera 1000 megawatt og allt í allt fjárfestingin sem að þyrfti til í virkjunum og öllu öðru yrði sennilega 1000 milljarðar. Þannig ég kalla þetta stundu verkefni 4000. En það væri afar slæmt auk þess að þá myndi grunnverðið á raforku hækka verulega og sveiflurnar margfaldast. Það væri ekki gott. Þegar í þessum gera, þetta með sæstrengin, á sama tíma og kannski orkukrísan í Evrópu á einhverju tíma gerði kannski þessa fjárfestingu líklegri. Á móti kemur að orkukrísan flýtir fyrir þróun á sólarsellum og vindi og öðru slíku, þannig að kannski þörfin fyrir það að Evrópa þurfi á orkunni okkar að halda og við getum náttúrulega ekki uppfyllt þarfir Evrópu fyrir orku, við erum langt í frá að þótt að við stundum upplifum að við séum eitthvað gósenland orkunar að þá í samanburði við stærri samfélag þá er það ekki þannig. Bara fráleitt. Þannig að
ekki bara, má ekki frekar segja að sko sæstrengurinn sé að fjarlægast okkur frekar en heldur en að nálgast? Jú, sem betur fer. Það verðfall varð mikið og þannig að Landsvirkjun er hægt að tala sæstreng eins og staðan í dag. Ok, en ef að þú metur það sem þessi þjóðhagslega væri hagkvæmari fyrir okkur að anda með nefinu. Já, ég geri það. Já. En þau sjónarmið, af því að Landsvirkjun er til þess að rekin bara með viðskiptalegum sjónarmið. Já. Öll orkufyrirtækin eru það líka. Og við erum búin að fallast á það að uppbygging orkugerans eigi að vera út frá viðskiptalegum sjónarmiðum. Já. Hvað er það sem að getur stoppað það? Að þeir sem að vilja reisa vindmyllugarðana fái sínu fram. Því að mér sýnist ekki, rammin í regluverkinu, hann er fyrir þá, þjónar þeim. Já. Stjórnmálinn þjónar þeim. Já. Ætlar þú bara að vera með landvend út á götu með mótmælaspjald? Ég meina, almanna... Nei. Hvar er rödd almanna haggs í þessu? Sko, það stefnir samkvæmt ýtrustu áætlunum. Að þá stefnir í að það verði hér 1000 vindmyllur sem framlaði 3.000 til 4.000 megavött að rafmagni og hver þeirra er 150 til 250 metra há og hver vill skoða ósnortin víðerni á landi sem er með 1000 vindmyllur og loftið er tært hér og það sést mjög langan veg. Ég hef skoðað vindmyllur í Danmörku, það er alveg flatt og maður sér ekki fyrir að alveg komið að þeim. Jafnvel 100 Það byrjar stundum að heyri þeim, sko. 200 metra. Það heyrir í ykkur svona skringinu. Já. Svo er annað líka að hvar á að fá varaafl þegar að vindurum blæs ekki og ég held að Landsvirkjun hafi gefið það út að hún muni ekki selja úr sínum lónum, sko lón eru fullkomin á móti vindorku, nema til eigin vindmyllugarða. Þannig er það núna. Við tölum svona einkavæðingu og fleira. Við erum með rétt hjá er Landspítalinn sem er með gjörgæsludeild og bráðadeild og fleira. Svo erum við með í Ármúlanum og víðar erum við með svona skurðstofur sem að hafa ekkert upp á að hlaupa ef eitthvað klikkar og þess vegna er sjúklingandi bara sendið niður á Landspítala ef eitthvað fyrir úrskeiðis. Þannig að dæmið er svipað í vindmyllunum að ég er með vindmyllugarð en ef það er logn þá er ég með samning við einhvern að selja nú rafmagn og ég hef ekkert rafmagn að selja. Já. Eins og kerfið er núna, ef við tökum mið af heilbrigðiskerfinu, að þá munum stjórnvöld bara að segja Landsvirkjun að bjargunum. Eins og þeir bjarga læknunum sem eru með skurðstofur út í bæ. Já, sko Landspítalinn er með varaafl. Þannig að Nei, ég er að segja bara það sem ef það kemur eitthvað upp á í uppskurðunum og sjúklingur þarf að fara inn á bráðadild og inn á gjörgæsludeild það kom upp bara einhver. Sko, það er nú ekki. Þannig að ríkið er í því að hjálpa einkaaðilum. Og ég er að velta fyrir mig akkur að ríkið ekki hjálpa vindmylluköllunum þarna þegar þeir lendi í vandræðum. Já, ég tel að það verði nú ekki gert. Þeir verða að býta það súra epli. En rafmagn verður ekki skyndilega tekið af skurðstofum út í bæ. Nei, ég var ekki að tala rafmagn, ég var að tala hvernig ríkið tryggir einkaaðilum að geta staðið í sínum rekstri með því að taka þeir einhver áföll verða. Já, það er útilokað. Það er bara útilokað. Að einhver reisi vindmyllugarð og svo getur hann ekki skilað frá sér rafmagninu að þá verði Landsvirkjun falið. Nei, það er bara útilokað. Og allt vatnsafl í landinu dugar hvergi nærri til þess að bakka upp 1000 vindmyllur með 4.000 til 5.000 megavött. Það er bara útilokað, algjörlega útilokað. Þá geti það verið þannig að vindmyllu eigendurnir færu fram á að fá að reisa raforku eða vatnsaflsver
til að mæta, til þess að laga reksturinn hjá sér. Já, og það bara eiginlega allir kostir eru á hendi Landsvirkjunar, allir stærri kostir fyrir vatnsaflsvirkjanir. Ef við tökum neðri hluta Þjórsár, þar er Holtavirkjun og Urriðafossvirkjun og Hvammsvirkjun. Þær eru samanlagt 2,2 teravattstundir á ári. Það myndi bæta svona rétt rúmlega 10% við þá vinnslu sem við höfum í landinu í dag, og þær virkjanir eru allar mjög umdeildar, sennilega mest Urriðafossvirkjun. Þannig að og menn reyna ansi mikið til þess að koma vekk fyrir að Hvammsvirkjun verði byggð, sýnist mér. Þannig að það verða miklar og harðar deilur alla virkjanir í neðri hluta Þjórsár. Sama er það með háhitasvæðin. Háhitasvæði byggð eru í Mývatnssveit og Hengillinn. Þar verður harður slagur hvert nýtt háhitasvæði sem á að virkja. Og eðlilega. Þannig við eigum ekki næga orku. Ekki til þess að sjá Evrópu fyrir rafmagnið, það er náttúrulega alveg ljóst. Við gætum aukið kannski 50% þá vinnslu sem eru með í dag án mikil skaða, farið úr 20 terawattsstundum upp í 30 terawattstundir, myndi ég áætla. Allt umfram það gæti valdið miklum spjöllum. Og við eigum að nýta það orku í smáum skrefum. Já. Því að hættan við að taka stærri skref verður svo að þú bætir bara við nýjum kaupendum inn í til þess að fjármagna framkvæmdina. Já. Og þá selur þau fyrirfram til langs tíma. Já. Og leysir þar með ekki vandan sem þú lagðir að stað með, sem var að mæta aukinni orku, svona almennri orkuþörf. Nei. Ég heyri ekki að stjórnvöld sé að ræða út frá þessum forsendum. Ég heyri bara mikinn þrýsting á því að leyfa virkjanir, leyfa vindmyllur. Já, það hefur verið gríðalegur áróður frá öllum orkufyrirtækjum og líka Landsneti frekari virkjanir og til skamms tíma ekki frá Orkuveitunni. Og þetta hefur einmitt, tónninn hefur verið sá að heimilin í landinu sé hættu nema það sé virkjað. Það stenst ekki? Nei, það tel ég ekki. Og þótt þú takir inn rafbílavæðinguna? Já, eins og ég sagði að 200.000 rafbílar, þeir nota 3% af því rafmagni sem framleitir í dag. Trukkarnir þegar þeir kom inn? Þær munu nota álíka mikið og 200.000 rafbílar. En við erum ekki komin þangað. Við vitum ekki hvernig það verður. Nei. Sumir segja að það verður ekki gert nema að verði eitthvað svona vetni eða rafeldsneyti eða með einhverjum slíkum hætti. Það verður ekki gert með rafvélum inn í bílunum. Vetnið það er afar léleg nýting. Og þá erum við kannski komin í tækni sem það er ekki búið að finna upp þessu tækni, sem að mun tryggja það að trukkarnir og skipin fari yfir af jarðefnaeldsneyti. Já, það eru til núna flutningabílar sem eru eingöngu með rafhlöður og þeir komast 300-400 kilometra held ég, en þeir eru mjög dýrir og þetta er svona hálftíð tilrauna starfsemi enn sem komið er. Og kannski ólíklegt að það verði niðurstaðan að þeir beri allar þessar rafhlöður með sér, að þessi líklegra að það verði einhvers konar hreint eldsneyti, svona rafeldsneyti eitthvað svona. Já, vetnið er mjög slæmi kostur því að það er svo gríðarlegt tap í því. Búða til. Já. Það þarf að þrýsta því upp í 700 bör og í hverju þrepi er alltaf orku fall, nýtnifall. Þannig að vetni held ég kom ekki til greina. Það er þá rafdísill eða rafeldsneyti sem eins og ég segi
þróun ekki komið þangað að sé að gera það með neinu skynsamlegu viti. Þannig að við höfum alveg tíma til þess að velta þessu fyrir okkur. Já. Og þess að lausnirnar liggja ekki alveg á borði. Þeir sem að vilja íta á miklar virkjanir núna eru raunverulega að leggja það til að við virkjum og seljum stórnotendum þá orku sem framleidd í þeim virkjunum. Já, eins og þetta horfið mér, þá er það eina leiðin, eða allar að, eins og ég segja, að selja stóra blokk, þetta nú kallaða blokkir af rafmagni, þá verður það eingöngu gert með langtímasamningum. Bjarni, takk fyrir að koma hingað og spjalla orkumannum. Já, takk sömuleiðis. En ég sitt hérna áfram og ætla að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta var orkuskortin, hinn meinta orkuskort og kröfuna að við virkjum mikið. Annað deilumál sem er líkt, tengi svona auðlundum, er deilur sjókvíaeldi og hvernig ríkisvaldið og stjórnvöld vilja gefa auðlindirnar sem eru firðirnir til fyrst og fremst norskra auðkífinga. Magnús Guðmundsson er tölvunarfræðingur sem býr hérna í Reykjavík en hann bjó lengi vel á Seyðisfirði, var þar meðal annars í sveitastjórn í 16 ár og hann hefur tekið þátt í þeir baráttu Seyðisfirðinga að losna undan ráðagerðum að setja fiskeldi í fjörðinn. Það hefur komið fram í könnunum að mikill meirihluti Seyðisfirðinga vill alls ekki fá fiskeldi í fjörðinn. En það virðist engu máli skipta. Ríkisvaldið ætlar að veita fyrirtæki sem virðist stórleiti vera eigu norskra auðmanna, en líka lífeyrissjóðanna og einhverja fleiri, veita þeim leyfi til þess að setja niður kvíar í Seyðisfirði þvert á vilja íbúanna og Magnús heldur því fram að þar með verið að eyðileggja þá sérstöku samfélagsuppbyggingu sem hefur átt sér stað á Seyðisfirði í marga áratugi. Þetta er bær sem misti frá sér kvótann og hefur þurft að finna svona sínar eigin leiðir til þess að byggja upp gott samfélag og þeir sem að búa þarna upplifa að Seyðisfjörður sé mjög gott samfélag sem að þurfi bara alls ekki á sjókvíaeldi að halda en við lifum í samfélagi sem að íbúanir fá engum þar áðið heldur allar ríkisvaldið að tróða upp á þá sjókvíaeldi vegna þess að það eru einhverjir sem að vilja vera með sjókvíaeldi vilja vera með þarna og þeirra vilji ræður. Við skulum heyra hvernig samtal okkar Magnúsar fór. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Nú ætlum við að ræða sjókvíaeldi sem við svolítið gert undanfarið, kannski ekki alveg allra síðustu daga og vikur. En nú ætlum við að fara til Seyðisfjarðar. Hann er hingað kominn Magnús Guðmundsson sem býr í bænum, brottfluttur Seyðisfirðingur. Hann bjóst þarna lengi, varst í bæjarstjórn meðan þetta hét Seyðisfjörður. Nú er þetta runnið saman við Múlaþing. Já, það passar. Ég bjóð þarna á síðasta fjórðungi síðustu aldar og var í bæjarstjórninni þar í 16 ár og lét mér svona almennt samfélagsmál mikið skipta. Já, en núna ertu að berjast gegn því að þarna verði settar upp sjókvíar. Já, Seyðfirðingar stofnuðu félagið Vá fyrir 4-5 árum síðan til að berjast gegn því að sjókvíar kæmu í fjörðinn. Og fyrir svona cirka 3 árum síðan þá fórum við að fylgjast með þessu, ég og kona mín og höfum tekið þátt í þessari baráttu síðan og ætlum að fylgja því alla leið. Af hverju vill þessi
hópur Seyðfirðinga ekki fá sjókvíar. Það hefur nú verið að gera kannanir, bendir til þess að 70% íbúa séu þessar skoðunar, ekki? Jú, það er og hvað er það sem akkur vilja ekki sjókvíar? Sko, ástæðan er svo að mannum hugnast ekki þessi atvinnuvegur og hann passar svo illa inn í það umhverfi, það atvinnuumhverfi og félagslegt umhverfi sem að hefur verið að byggjast upp í Seyðisfirði síðustu, við skulum segja 20 árin. Og reyndar má segja að grunnurinn því hafa nú verið lagður strax 1975 þegar Þóra Guðmundsdóttir innfæddur Seyðfirðingur flutti heim og svona fór að byggja upp annars konar atvinnu hægt og bítandi heldur en var í firðinu þá og það hefur borið þann ávöxt núna eftir að atvinnulífi þar hefur í raun og veru bara gjörbreyst, við getum komið inn á það eftir frá þessum tíma að þarna hefur byggst upp mikil og góð ferðaþjónusta, mikið og gott líf í kringum listir og menningu. Má það nefna bara Lungaskólan og Lungahátíðina sem að reyndar að fara í gegnum einhvern breytingarfasa og fjörðurinn hefur og staðurinn hefur svona markað sér sérstöðu eiginlega á heimsvísu og búið sér til ákveðið orðspor og það orðspor er sem sagt byggir meðal annars á því að hafa náttúruvænt umhverfi og sjókvíaeldi í eðli sínu er bara ekki náttúruvænt og fólk sem er búið að leggja sér fram og leggja hjarta sitt í það að byggja upp þessa atvinnuvegi sem eru þarna núna, það bara óttast afkomu sína og hvað verður orðspor. Þóra hefur orðað þannig að það tekur 50 ára að byggja upp orðspor en 1 ára að eyðileggja það. Seyðisfjörður hefur breyst meðan annars vegna þess að Seyðisfjörður er líklega einn af þeim stöðum sem að svona töpuðu í kvótakerfinu. Dregið úr vægi sjávarútvegs og fiskvinnslu í bænum. Já, vissulega sko. Þegar ég flutti austur þarna 1977 þá voru í bænum 2 öflug fiskvinnslufyrirtæki. Það voru 4 fiskiskip sem að lönduðu þar reglulega. Í bænum voru 2 öflugar vélsmiður sem að voru með 30-40 manns í vinnu hvor og 2 fiskimjölsverksmiður. Þetta er eiginlega allt saman farið. Og þetta hefur og stór hluti af þessu var farin aldamótin en síðasta breytingi var núna í fyrra þegar að Síldarvinnslan keypti upp það sem eftir var af útgerð og fiskvinnslu á Seyðisfirði. Til að flytja það í burtu? Eða er það ekki orðið ljóst hvað það á að gera? Jú. Þeir eru búin að búið að loka þessu og búið fólki bara að eiga húsinu, ekki? Það er búið að loka þessu og það er í gangi nefnd á vegum sveitarfélagsins sem að Síldarvinnslan hefur reyndar aðkomu að sem er að kortleggja hugsanlega nýja starfsemi meðal annars í gamla frystihúsinu. En sem sagt kvótinn er endanlega farin frá Seyðisfirði. Já, þannig að þessi bær sem að byggðist náttúrulega sem sjávarútvegsstaður, það er engin sjávarútvegur annað lengur. Nei. Og þá ætlum ég bara ítreka aftur en á meðan á öllum þessum breytingum hefur staðið þá hefur fólk þannig heima fyrir byggt sér upp nýtt samfélag og ítreka það bara sem ég segi áðan, það er það samfélag sem menn eru hræddir við að breytist og hætti að dafna ef að kemur svona nýr framandi náttúru spillandi atvinnuvegur inn í fjörðin. Það var þegar Andri Snær var að skrifa bókina sína og svona reka sitt erindi. Þá var til hugtakið eitthvað annað. Það var spurt hvað ætti að byggja upp þá í staðinn ef við höfum ekki stóriðju eða við höfum ekki hitt og þetta. Og þá var það eitthvað annað. Er Seyðisfjörður dæmi að það sé hægt að byggja eitthvað upp úr eitthvað annað? Já, klárlega. Klárlega.
það bara liggur í augum uppi. Seyðisfjörður í dag er bara annars konar samfélag heldur en það var fyrir 30 árum síðan og fólk á staðnum er sátt við það. Já. Ég upplifa það þannig þó ég sé nú ekki þarna mjög oft. Já. Ég kíkti á meðan að þú varst að tala að ég heyrðist að það var nefnt þarna 78 eða eitthvað slíks að þá voru 1000 mann sem að byggja á Seyðisfirði. Nú eru þau konur í 670. Já. Þannig að það hefur farið þriðjungur. Já. Það verður reyndar haldið í horfinu núna síðustu árin. En á fyrri hluta þessar aldar... Áfallið hafi komið fyrr. Já. Þannig að þetta er svona kannski dæmi bæ sem að nær einhverju svona leið og sátt uppbyggingu eftir kvótan og eftir áföll. Já. Þá kemur þessi hugmynd að það verið að rífa Seyðisfjörð upp, koma með atvinnu. Ég veit ekki hvað er mikil atvinna sem fylgir þessum sjókvíaeldum, það er nú umdeilt. Það verður eftir í hvort það sé sláturhús eða ekki. Já. En þá kemur hugmyndur að færa ykkur þetta svo að þið geti orðið almennilegt samfélag. Já, endilega tróða þessu upp á okkur. Það er rétt hjá þér að sláturhúsin eru stærsti mannfrekasti parturinn af starfseminni. Það er ekki á Seyðisfirði. Þetta sameinaða nýja fyrirtæki Kaldvík er með sitt sláturhús á Djúpavogi og veit ekki betur en það sé bara minningin að halda því áfram. Það verða kannski bara 2 á vakt við að fóðra fiskinn og fylgjast með. Já, þetta er, og það er nú eitt í þessu að Kaldvík sem er ekki með þetta leyfi í höndum sér núna er nýbúið að auglýsa til starfsfólki á Seyðisfirði og það er annars vegar stöðvarstjórastarf og svo bara svona almenn störf við sjókvíaeldi og þetta er alveg með ólíkindum mikil hroki og mikil mennska að auglýsa störf í fiskeldi sem ekki er í hendi og lýsir svolítið því hvernig þessi iðnaður er að koma fram út allt land. Teljaðu ekki bara þessi formsatriði að það gangi í gegn ykkur leyfi vegna þess að vanalega fáðu bara það sem þau vilja? Það virðist vera. Ég hef séð auglýsingar í mokkanum starfið vindmyllur sem er ekki eins og komin lögin, er ekki eins og komin genið þingið. Já. Og svona til að býta höfuð á skömminni þá létu þau líka koma fram þegar þeir voru að tala að þetta væri innan seilingar í Seyðisfirði að þau voru með umsókn fiskeldi í Mjóafirði. Nú er það þannig að í Mjóafjörður fór illuheilli inn í strandveiðaskipulagið og þar gerir skipulagið ráð fyrir fiskeldi. En það verður að afgreiða það samkvæmt nýju reglunum það verður að fara í útboð ef og þegar að því verður. Og það vill svo til að það er hvorki búið að burðarþolsmeta nýja umhverfismeta Mjóafjörð en þeir ljúga því upp í opingeða okkur að þeir sem með umsókn fiskeldi í Mjóafirði og ég forvitnast það hjá MAST hvort að þetta væri rétt og fekk svar hæl nei, það er ekki búið og ekki hægt að auglýsa nein fiskeldissvæði í Mjóafirði þegar búið er að ganga frá nauðsynlegum formsatriðum eins og ég sagði áðan. Og þetta er svona framgangsmáti, þetta er framkoma þessa félags að skreita sem er stolnum fjöðrum. Hver á þetta félag? Ég er ekki alveg með það á hreinu hver á þetta félag því að nú er stundum er talað kennitöluflakk en þarna hefur átt í stað nafnaflakk vegna þess að maður veit aldrei hvað þetta fyrirtæki heitir en nú er allavega búið að stofna þetta félag Kaldvík sem að sameinar 3 ef ekki 4 önnur fyrirtæki sem voru fyrir og ég hef ekki kynnt mér hvernig þetta er en þetta er að stórum hluta í eigu norskra manna. Einhverjir lífeyrissjóðir eiga held í þessu líka og þeir sem að stofnuðu fiskeldi Austfjarða eða Laxa upphaflega en ég hef þetta ekki nákvæmt. Þannig að þetta er einhverjir Íslendingar sem hafa fengið norska
fjárfesta inn og svo lífeyrissjóðina til þess að það geta áfram. Já, ég veit ekki þetta sko hvað lífeyrissjóðnir eru stórir en þeir eru í vaxandi mæli að kaupa eitthvað í þessum félögum. Það sem sérstakt við þetta mál í Seyðisfirði að þegar þú bjóst þar að þá var Seyðisfjörður sjálfstætt byggðarlag og líklega hefði það bara leitt til þess að þetta mál hefði ekki komið á dagskrá vegna andstöðu íbúana. Þetta ímynda sér að það hefði getað gerst en öllu líkið þá hefðu íbúanir allavega þann valkost í næstu kosningum að kjósa frá sér þá stjórn sem að vildi koma þessu í gegn vilja íbúana. Síðan hefur Seyðisfjörður sameinast inn í Múlaþing og þar bara í miklu minnihluta og Múlaþing samningsaðilinn við þetta fyrirtæki? Nei. Nú? Sko, sem sagt, fyrirtæki sækir sín leyfi til ríkisvaldsins og Múlaþing hefur Nei. Skipulagsvaldið er hjá stjórnarskipulaginu en félagsmenn Vá fengu á sínum tíma þegar félag var stofnað lögfræða álit það að Múlaþing hefði skipulagsvaldið í firðinum vegna þess að fjörðurinn tilheyrir allur hafnarsvæði Seyðisfjarðar og hafnarsvæði gilda önnur lög heldur en opið haf. Já, af því að fjörðurinn er svo mjór og langur. Já, og þetta var nú sett á sínum tíma til þess að vernda hagsmuni varðandi snurvoðaveiðar en það er nú önnur saga. En og lögfræðingur sem að vann álit fyrir Vá komst að þeirri niðurstöðu að Múlaþing hefði skipulagsvaldið. Múlaþing fekk sitt eigið lögfræði álit sem sagði þið gagnstæða. Vill ekki hafa valdið. Vegna þess að ég upplifði það þannig, nú ég ekki þannig dagsdaglega, en ég upplifði þannig að þau vilji ekki hafa þann kaleik í höndunum að tróða þessu ofan í Seyðfirðinga í andstöðu við svona stóran meirihluta. Og við það situr og strandsvæðaskipulagið það skipulag sem verið farið eftir þegar er verið að véla þessi eldissvæði í Seyðisfirði. Og hver fer með það skipulagsvald? Það er innviðaráðherra. Það er samkvæmt lögum strandsvæðin. Og þarf hann ekki að taka tilliti til vilja samfélagsins? Greinilega ekki. Ætti að gera það, en gera það ekki. Og sko bara til að koma aftur að Múlaþingi að mín upplifun af sveitarstjórninni þar er svo, hún segir þetta kemur ekki við ráðum þessu ekki, við skiptum okkur ekki að þessu en það er alltaf þegar eitthvað bjátar á eða eitthvað kemur upp á sem að þarf eitthvað að liðka fyrir að þá vitum við alveg að Múlaþing er þar á bakvið og beitir sínum pólitísku áhrifum, þá er ég tala reyndar meirihlutann í Múlaþingi sem Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn, þau beita sínum pólitísku áhrifavaldi gagnvart ríkisvaldinu en opinberlega segja þau við ráðum þess ekki. Þannig að þau styðja þetta með aðgerðarleysi sína? Þau styðja þetta með ráðum og dáð án þess að vilja segja frá því og skáka alltaf í því skjólinu að þetta sé annara stjórnvalda ákveð þetta og þau vilja ekki opinbera afstöðu sína en hún liggur alveg fyrir og það sem verra er að við sameininguna að þá var gerð svo nýjung að hvert þéttbýli í Múlaþingi fékk sín eigin heimastjórn Borgarfjörður, Seyðisfjörður, Egils eða Héraðið og Djúpivogur og í erindisbréfi með lýsingu heimastjórnunar þá hafa þau tvö megin verkefni. Það er að gæta hagsmuna íbúana og sjá náttúruvernd. Og heimastjórnin, svo ég segi þannig bara hér alveg opinskátt, hún hefur gjörsamlega brugðist bæði náttúrunni í Seyðisfirði og íbúanum í þessu máli. Hvernig er hún samsett? Akkur talar hún svona öðru máli heldur en meirihluti íbúana? Sko, heimastjórnin, það er tilnefndur einn aðili frá sveitarstjórninni sem er svona tengiliður og síðan eru tveir heimamenn kjörnir persónukjöri samhliða sveitarstjórnarkosningum og
Og það hefur sett æxlast þannig að það er ekki samhljómur í heimastjórninni en 2 á móti 1 hafa bara nánast sömu afstöðu og sveitarstjórnin. Ok, en ímyndum okkur að það sé komin þessar sjókvíar hérna og það hérna einhvert skip sem að þjónusta það og það einhver sem að fylgjast með hérna fæðugjöfinni og síðan kemur hérna sláturskip hérna upp að og sækir aflann og keyrir hann til vinnslu í Djúpavogi. Já. Hvað, sko, kannski eru þarna 6 starfsmenn eða eitthvað hlust sem að hafa búsettu á Seyðisfirði og borgar líklega útsvar þangað. Já, í Múlaþing. Í Múlaþing, já. En hérna það ekkert annað sem að rennur til Seyðisfjarðar, það fyrirtæki eru löngu hætt að borga aðstöðugjöld og fasteignir eru ekki miklar í þessu. Nei. Þannig að hver ávinningur hérna, fyrir þetta samfélag sem á Seyðisfirði að hafa þetta? Ávinningurinn það ég best veit að þá hann útsvar hugsanlegra starfsmanna sem að búa á staðnum. Nú það ekki sjálfgefið þeir búa á Seyðisfirði, menn fara milli svæða, milli bæja núna á Austurlandi til að vinna. Aflagjöld og hafnargjöld. Þetta ekki landað þarna? Nei, þetta ekki landað þarna en hérna ég skal bara viðurkenna að ég þekki það ekki nógu vel. En það var deila á milli sveitarfélagsins, milli Vesturbyggðar og sjókvíeldisfyrirtækjanna fyrir vestan, hvort ætti að borga aflagjöld af þessu og niðurstaðan var svo að hérna, það ætti ekki að gera það. Þannig að sko samfélagið á Seyðisfirði ekki að fá mikið til sín. Hins vegar hérna eru þeir væntanlega að segja að þetta kemur allt saman inn í kassan í gegnum sláturhús og Djúpavogi. En það eru bara ekki í þágu þeirra hagsmuna sem var að lýsa áðan fyrir fólkið á Seyðisfirði sem að vill byggja sitt samfélag, sitt nærsamfélag upp á annan hátt. Að vera að tróða þessu inn í þau. Stærsti hagsmunarinn í þessu svo náttúrulega bara sjókvíeldisfyrirtækið. Sem á síðan bara við innviðaráðuneytið leyfi og matvælaráðuneytið. Það sækir sín leyfi til Matvælastofnunar sem gefur út rekstrarleyfi, Umhverfisstofnunar sem gefur út starfsleyfi og fyrir sjókvíum þar núna að sækja mannvirkjaleyfi til HMS. Þannig að þeirra samskipti ekki við ráðuneytin sjálf heldur við þessar stofnanir sem eru með þetta hlutverk þegar búið að samþykkja standarskipulagið. En og hugmyndin svo hjá stjórnvöldum að það sé mikilvægt að þessi fyrirtæki fái þessi leyfi til þess að byggja hér upp atvinnustarfsemi og verðmætan útflutning. Hvað segirðu við því? Og þið verðið bara að kyngja því Seyðisfirðingar að þó að fjörðurinn eitthvað verði ekki alveg eins og þið helst viljið hafa hann að þá í staðinn fáið þið öflugra Ísland og kröftugra samfélag, fleiri stoðir undir hagkerfið á Íslandi og betra samfélag. Já. Og við verðum bara að fórna þessum fyrir ykkar í það. Já, sko, Seyðisfirðingar ekki tilbúin til að fórna sínum fyrir þetta og ítreka allt sem ég sagði áðan. Ég ætla ekki að vitna í fyrirverandi stjórnarformann. Ég held að hann sé frá Arnarlaxi, frekar en frá einhverju norsku fyrirtæki sem átt í Arnarlaxi. Hann sagði í viðtali og hefur ekki dregið þetta tilbaka það ég veit fyrir 1-2 árum síðan, sjókvíeldi í opnum sjókvíum deyjandi iðnaður. Og ég ætla bara að trúa því að það sé svo. Og það líka þannig sko, ef maður hlustar á óháða vísindamenn, og ég ætla bara að vitna í Jóhannes Sturlaugsson sem hefur nú verið hér í viðtali hjá þér ef ég maður rétt, og afdráttarlaus það hvað áhrif þetta hefur á lífríkið, hann hefur sko verið eins og nafnans í eyðimörkinni gamla dag, hann hefur verið hrópandinn í eyðimörkin sem enginn hefur viljað taka mark á, en veit þó meira heldur en margur annar. Og þá að því þú ert að tala nýtt Ísland eða ný stoð undir Íslandi,
hann kom með mjög skemmtilega ábendingu og hugmynd. Sko sjókvíeldi, partur af því að sjókvíeldi er hérna bara óvistvæn atvinnugrein er svo að þú ert að taka dýraprótein úr fiskimjöli og lýsi og prótein úr sojabönum, gefa það hérna laxum og öðrum hérna laxfiskum og búa til prótein. Og slóganið hjá þessum fyrirtækjum við erum að brauðfæra heiminn sem rangt vegna þess að þeir eru að brauðfæða hæstu hérna tekjutíundina í Evrópu, Asíu og Bandaríkjunum. Ef að þessi fyrirtæki væru í þeirri misjón að brauðfæða heiminn, þá væru þau að taka hérna fiskimjölið, lýsið og sojabönirnar og allt það sem þessi fiskur étur, vera með nýsköpun í gangi og búa til fæðu úr þessu fyrir þurfandi fólk. Annars staðar heldur en í efstu lögunum í hinu svokallaða fyrsta heimi. En kerfið sem þessi fyrirtæki starfa í ekki með það markmið að brauðfæða heiminn, heldur að sækja sem mestan arð til þess að færa eigendur sínum. Já, það er bara nákvæmlega þannig. Þetta er kapitalismi og ég ekki betur en allir sem þú ánægð með hann. Ekki ég. En ég ætla að vitna aftur í Jóhannes. Hann nefnilega nefndi það að það hefði verið hægt að skapa atvinnu eða búa til ný fyrirtæki á stöðunum þar sem að fiskeldið er núna með því að vera með nýsköpunarstyrki sem að færu í það sem að menn eru búin að tala í áratugi að það er að gera mannafæði úr hérna mjölun okkar og lýsinu. Og mér datt þetta í hug núna daginn þegar ég var að sjá það að það er einhver nýsköpunarsjóður sem er verið að úthluta úr núna einhverjum 20 milljarða á hverju ári. Ég held ég hafi séð 25 milljarða í fyrra. Og úr þessum sjóði fá aðlega stöndu fyrirtæki í hugbúnaðargeiranum og víða annars staðar og eru reyndar orðin uppvísa því samkvæmt skattinum að vera að fegra bókhald sitt með því að hérna einhver hefðbundin starfsemi sé allt í orðin nýsköpun. Þetta er bara búið að vita hér árum saman að fyrirtæki að senda þarna inn að kaupa nýjan bíl fyrir forstjóran hérna og kaupa rafmagnsbíl og kynna það sem þróun og rannsóknir eða orkuskipti og þar fram til göttunum. Þetta er bara að vita, það er bara opin gátt á ríkissjóði þar sem að fyrirtæki geta bara sótt sér afslátt. Já. En má ég koma aðeins aftur? Og það er ekki bara einhverjir gagnrýnendur út á götur sem bara segja þetta. Ég held að OECD hafi bent á þetta. Já, akkurat. Já, það var fréttin sem ég sá. En mér langar til að fara aðeins aftur inn í forsendurnar fyrir fiskeldinu á Seyðisfirði. Það er okkar skoðun að þegar því var komið fyrir í strandveiðiskipulaginu, þá var það gert á röngum og fölskum forsendum. Við getum ekki farið neitt ítarlega onni í hlutina hérna, en við höfum sett saman plagg hérna upp á 16 síðu þar sem við rökstuðum nákvæmlega af hverju við segjum að þetta hafi verið ólöglegt og hefði ekki átt að gerast. Og bara svona til að nefna nokkur atriði, að þá var umhverfismatið sem var á baku skipulagið það var gallað. Það voru kynntir ákveðnir valkostur það hvernig Seyðisfjörður gæti litið út með sjókvíeldis og inn í endanlegt hérna skipulag kom síðan tillaga sem enginn hafi fjallað áður og aldrei hafi verið auglýst og enginn hafi fengið tækifæri til að gera athugasemdir við. Ríkisendurskoðun sagði í sinni svörtu skýrslu að burðarþolsmat almennt séð væri gert á röngum forsendum. Siglingaöryggi áður en að strandfarskipulagið var hérna samþykkt, þá benti Samgöngustofa á að 28 sjókvía eldissvæði sem fyrir eru í rekstri væru inni í hvítum ljóskerum vita sem lögbrot. Það má ekkert vera inni í hvítum ljóskerum vita. Bæði samkvæmt íslenskum lögum og samkvæmt reglum IALA sem er alþjóða vitamálastofnun sem við erum aðilar að. Og það er bara á Íslandi þá skiptir þetta ekki máli. Það er til dæmis turnin hérna niður á Höfðatorgi
hann skyggði á vitan sem er innsiglingavitin í Reykjavíkurhöfn. En hann er hann ennþá. Já. Og ég held að þeir sem að byggðan skyggður á vitan, að þau hafa ekki þurft að borga neitt. Það er sama aðeins lengra er eina af stóru svörtu blokkonum hérna í Skaugahverfinu sem er held ég einhverjum 2 metrum klífur hérna inn í götuna. Já. Ég held að þau ekki þurft ekki að rífa blokkina og byggja aftur. Nei. Þannig að það er bara oft þannig og ég meina skýrslan fiskeldið var að mörguleiti þannig sem að Ríkisendurskoðun gerði að það sem að fyrirtækin gera að það verður reglan. Já. Reglan er sett þannig að þú geti á engan hátt truflað starfsemi þeirra sem er að reka þetta bara eftir sínu höfði. En svo ég kláraði þetta með Seyðisfjörð af því þú spurðir upphaflega af hverju við erum á móti þessu. Kannski alvarlegasta atvikið sem var að þjóðin alla að það er tilvist sæstrengsins Fares 1 sem er þarna í miðjum firðinum og varðar bara þjóðaröryggi okkar með samskipt við heiminn og ekki bara okkar, þetta Færeyja líka vegna hann heitir Fares og tengir okkur við Færeyjar. Færeyingar hafa 3 leiðir út úr sínu landi til Evrópu, 2 þeirra hanga á Faresstrengnum og ef hann fyrir sundur á Íslandi þá kúplast það út líka. Og Fares EHF sem er hlutafélag í eigu ríkisins er allt frá því 2020 búið að vara sterklega við því að sjókvíeldi og svona öryggi sæstrengs í sama firðinum, það bara fer ekki saman. Og þetta var skipulagsstofnun með á sínu borði frá 2020. Strandfæðskipulagið er ekki samþykkt fyrir 2023 og það er skipulagsstofnun sem vinnur það í umboði svæðisráðs og ráðherra. Og það er bara ekki hlustað á þetta. Og þjóðaröryggisráð, þar sem eru allir helstu ráðherrar ríkisstjórnarinnar, þau hafa lýst yfir áhyggjum af því að Rússandi getur komið og skorað á sæstaríkjan okkar út í hafi og haft miklar áhyggjur af því og það er rætt á hátíðarstundum. Svo er þetta ekki múk fyrir á þessu fólki þegar að fara að tróða þessu ofan í við hliðin á sæstaríknum. Þannig að þetta leiðir manna allt að þeirri niður sem þú varst að segja á þann. Það er búið að taka ákvörðun það að þessi landsvæði þau eigi bara að fara undir sjókvíeldið og þá er þetta verst fyrir Austfirði. Og það er hugsað þannig og það sé svo ríkir hagsmunir að hagsmunir sem að þið stillið upp á móti sem eru hagsmunir að Seyðisfjörður fá að þroskast áfram og þróast með þeim hætti sem íbúarnir vilja. Það bara skiptir ekki máli. Nei. Að þessir hagsmunir hér sem eru peningalegir hagsmunir sömuleyti peningalegir hagsmunir norskra fjárfesta eru bara mikilvægri. Þá ætla ég að segja þér einu sögu. Við fylgdumst með þegar strandfæðskipulagið var í vinnslu og höfum lesið þar alla fundagerðir og erum með þetta í raun og allt í fingurinn hvernig þetta gerðist. Að ég nefndi Mjóafjörð áðan að inn í strandfæðskipulagið rötuðu öll sjókvíeldissvæði sem voru fyrir og öll sjókvíeldissvæði sem voru í umsókn. Ef það hefði verið að vinna þetta strandfæðskipulag frá grunni og ekkert sjókvíeldi hefði verið til, þá hefði þetta aldrei verið gert. Þá hefði maður bara spáð í hlutin almennt, hvað er skynsamlegt að gera á þessu svæði. En þarna var þetta, síðan gerist það að vegna áhuga heimamanni Mjóafirði fyrir því að fá sjókvíeldi til sín, að þá er sett inn í tillöguna að þar geti verið sjókvíeldi. Þó að þar vanti allar forsendur til að taka þannig ákvörðun. Matvælaráðuneytið eða fulltrúi matvælaráðuneytisins í strandfæðskipulaginu lagða til að þessu svæði er kippt út vegna þess að það vanti allar forsendur fyrir því. Þáverandi bæjarstjóri í Fjarðabyggð, Jón Björn Hákonarson, var fulltrúi í svæðisráðinu og hann barði bara í borðið og sagði, jú, við verðum að hafa þetta inni vegna þess að íbúarnir í Mjóafirði vilja fá þetta. Við verðum að hlusta á fólkið okkar. Gott og vel, matvælaráðuneytið bakkaði og þetta er inn í strandfæðskipulaginu. Sami maður hundsaði algjörlega vilja fólksins á Seyðisfirði. Já, við hlustum á fólkið ef að fólkið kemur fram með kröfur sem að við erum sáttir við, en annars hlustum við ekki á fólkið. Nei, þetta er bara þetta er allt saman til skjalfest
og það getur enginn sagt að ég sé að ljúga þessu. En þetta svona og þetta og fullt af öðrum hlutum staðfesti það bara að einhvers staðar upp í toppnum á stjórnkerfinu þá bara búið ákveða þarna eiga að vera sjókvíar og það nánast kjarnorkusprengju til að koma í veg fyrir það. Hvað gerist næst? Hvað gerist næst? Nú náttúrulega verið afgreiða lagareldið frumvarpið í þinginu. Okkur hefur dottið til huga hvort var að hægt að fá Seyðisfjörð þar inn sem friða svæði. Ég ekki nokkra trú á því að eins og ég var að lýsa það fyrir þér áðan, það búið ákveð þetta í þannig að það En upplifið það að sé af þessum 63 þingmönnum sem að setja á þingi, það séu ekki meiri hluti sem að gæti varið íbúa Seyðisfjarðar með slíkri. Hvað heldur þið að þið hafið marga inn á þingi? Ég hef ekki hugmynd það sko. En þessi hugmynd hefur skotið upp kollinum og annarkvort verður frumvarpið afgreitt núna næstu dögum eða ekki og ef það verður náttúrulega ekki afgreitt þá býður náttúrulega allt til haustsins. En það sem gerist á næstu dögum með Seyðisfjörð að það svona byrjað að vinna úr sókninni eldið í Seyðisfirði hjá Matvælastofnun en það sem við komumst næst að það verði ekki afgreitt á næstu mánuðum, ekki allar næstu mánuðum og það sem gerist frá okkar hendi að við bara höldum áfram að berjast og vera í sambandi við alla þær stofnanir ríkisins sem eru að véla með þetta mál og reyna af okkar veika mætti að koma í veg fyrir þetta. Það ekki mikla líkur á að ykkur takist það því að við höfum dæmi frá annars þar frá sem að sýna að stofnanirnar eru svona mjög deigar og þær eru mjög hallar undir það að fara að vilja fiskeldisfyrirtækina. Nú skal ég segja þér eina sögu viðbót. Þegar strandsvæðaskipulagin bæði fyrir vestan og austan voru gerð að þá lá það fyrir þetta sem Samgöngustofa benti á að það væri þarna fullt af sjókvíaeldissvæðum í ljóskefinum vita. Undan óslíðinni milli Bolungarvíkur og Ísafjarðar ekkert fiskeldissvæði. Hefur aldrei verið fiskeldi. En það liggur fyrir umsókn fiskeldi. Og það þurfti ekki stóran hlilling til að sjá það að vitarnir í Ísafjarðardjúpi þeir krosskeyra yfir þetta svæði þannig að þar aldrei hægt að setja niður sjókvíaeldi. Engu að síður þetta svæði í strandsvæðaskipulaginu þó allir vitið að það getur ekki verið að það og ráðherra sagði mér að það allir sáttur í strandsvæðaskipulagið sem náttúrulega ein lygin enn afsakaði ég nota orðið lygi en og síðan Arnarlax með umsókn þetta svæði og siglingaöryggismat frá Vegagerðinni Samgöngustofu Landhelgisgæslunni segir að það sé ekki, man ekki alveg nákvæmlega orðalagið, en þarna verði aldrei hægt að hafa sjókvíaeldi. En þau klikka á því að segja við bönnum það að þarna sé sjókvíaeldi. Þetta siglingaáhættumat fer síðan til Matvælastofnunar og niðurstaðan sú í drögum að leyfi fyrir svæðið að þessu svæði úthlutað sem eldissvæði með þeim fyrirvara að það megi ekkert vera inn í hvítin ljóskera og bara förum yfir þetta aftur það vita frá upphafi að hvítin ljóskera klessa yfir þetta samt gerð til að leyfi en það verður aldrei hægt að nota það og í umræðum mínu við starfsmann MAST sagðan, já, við gefum út þetta leyfi en þetta svona svipa því eins og að úthlutaði lóð á landi en þú fær aldrei að byggja á henni og þá spyrum maður til hversi barist. Ég veit ekki, ég skil það ekki. Nei, eina lógíkin sem ég sé þessu svo að Arnarlax getur sagt við erum með leyfi hérna, við megum rækta hér 5.000 tonna fiski. Það peningur. Og ef að og svo annað sem ég hef miklar áhyggjur af að það ef það verður á endanum að þetta leyfi verður raunverulegt
eins og reyndar svæði í nágrenninu við Arnarnes til dæmis sem eru 90% coverað af hvítum ljóskerum. Að sko þessi fyrirtæki eru fræg fyrir það að segja við höfum leyfi, við fáum ekki nota það. Við förum með mál. Við förum skaðabótamál. Og þeir verða að færa bara vitana eða eitthvað. Ríkið er vísvitandi eða ekki vísvitandi að færa þessu fólki, eða þessum mönnum, þessum fyrirtækjum, sem sagt, verðmætt upp í hendunar sem það getur síðan notað til að kreista pening út ríkinu seinna með skaðabótamáli. Það er engin glóri í þessu. Og kynnt þetta í fjárfestakynningum til lífeyrissjóðanna sem koma inn og kaupa þarna inn í. Já. Herðu, Magnús, það fróðlegt að fá þig hingað til þess að ræða sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Ég hef getað haldið áfram í hálftíma. Já, þú gefur bara aftur. Herðu, kærar þakkir. Já, takk sömuleiðis. En ég ætla að sitja hérna áfram að reyna að skilja þennan heim. Næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta var sjókvíaeldi. Annað mál sem hefur verið svona gegnumgangandi í umræðinu er skólakerfið. Við stöndum okkur ekki nógu vel, stundum PISA-kannanir sýnir að það hrörni lesgeta og lesskilningur nemenda og einkum drengjana. Það var í síðustu viku komu fram svona rannsóknir eða skýrsla stöðu drengja í skólakerfinu og skýrsluhöfundar voru nú eiginlega í öllu fjölmiðlum, þannig að ég sá ekki ástæðu til þess að vera kallað og hingað, en fékk hann Ragnar Þór Pétursson kennara sem var einu sinni formaður kennarasambandsins til þess að koma hingað og ræða stöðu drengjana. Og það sem við vorum að reyna var að draga fram svona einhvern söguþráð í þessu. Við kannist við þessar svona rókur sem að rísa upp alltaf eftir PISA-kannanir, svona umræður skólakerfi, krafa einhverja gagngerðar breytingar. Við vorum að reyna að setja þetta svona í samhengi. Það eru átök skólakerfið, það eru átök þeirra sem að vilja að skólakerfið sé fyrst og fremst að byggja nemendunar upp til þess að það geti tekið þátt í fjölbreytilegu samfélagi samtíma, sem síðan eru aðrir sem að vilja að fókusin sé á það að kenna nemendum svona þá þekkingu sem að fólk telur að þurfa að hafa til þess að taka þátt í íslensku samfélagi byggt á íslenskri sögu og hefð. Þetta er svona átökum og einföldum sem ég er að draga upp hérna, en samt litar þetta hvernig fjallað þessi mál. Það er líka ákveðin þrýstingur á þeim sem að verja þess að heitir fjölbreytilegri rekstrarformin í skólakerfið, sem er eiginlega að krafa einkavæðingu á skólakerfinu. Þannig að það er ýmis konar hagsmunir og svona menningarleg sýn sem að ræður því hvernig deilt skólakerfið. Og ég er að vonast til þess að það náist einhvern veginn fram þessi átök í samtali mínu við Ragnar Þór Pétursson sem ég hvet ykkur til að hlusta á. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, heyrðu, nú ætlum við að ræða strákan okkar eða drengin okkar. Á hverju drengjunum gengur illa í skóla, falla frá námi, hvað er eiginlega að? Er eitthvað að skólanum okkar eða eitthvað að drengjunum okkar? Hingað kominn Ragnar Þór Pétursson kennari. Sæll. Ef við ekki bara byrja á því, þú veist hvort þetta fellur ekki saman, drengirnir og skólinn, og þá er eitthvað að drengjunum? Já, það er dálítið þessi mýta einhvern veginn uppi að skólinn hafi einhvern tíman í fyrndinni passa drengjum ákvarða vel. Ég er nú efins hana. Ég kynnt með sögu skólamála það vel að ég veit að skólinn svona
skólinn kemst kannski ekki lengur upp með að þvo hendur sínar af drengjum sem ekki þrífast í skóla. Áður fyrr var það bara, og það er ekkert svo langt síðan, að það var bara talið eðlilegasti hlutur að 15-16 ára drengur sem væri ekki að ganga vel í skóla að hann færi bara út í vinnu, út í atvinnulífið og hérna. En nú eða sendur ykkur norður í land til góðhjartast prest sem átt að koma nú til manns. Já, og nú kannski það sem einkennir skólan núna er að eftir frá svona rétt fyrir aldamót þá er tekin þessi ákvörðun að skólinn sé fyrir öll börn upp að 18 ára, nánast upp 18 og hérna og það hefur bara kallað á það að skólinn hérna tekst á við alls konar hluti sem hann þvoði hendur sínar af áður voru kannski þá samfélagsleg vandamál eða samfélagslegar áskoranir en eru núna skóla áskoranir. Það er síðan ekkert launagamál að drengjum þeir eru að mælast illa á hefðbundnum lestrarprófum. Það er máltakan, þessi flutningu tungumálsins á milli kynslóða, hann er að ganga illa með drengi og það mælist alveg eins og í PISA-prófum og svona. En svo eru til aðrar rannsóknir eins og til dæmis velferðar-PISA-könnunin sem að til dæmis Singapúr og fleiri þjóðir sem að hafa verið svona framalega eru í stöðugt auknum mæli að horfa til. Og ég hef nú sterkan grun þar að þar mælistuðirnir aðeins betur. Það íslenska samingi sé skárra heldur en mjög víðan. Skólafólk hefur verið að segja okkur þetta að krökkunum á Íslandi líður betur í skólanum en annars staðar. Þeir bara læra ekkert, segir svo hinar. Þau eru að læra minna, já, það læra minna. Barnæskan er að taka lengri tíma. Það er að þau eru lengur börn og þau eru lengur að tilenga sér hluti, þau eru að læra fullt við sáum það fyrir svona áratug og allt í einu fóru íslenski nemendur að ná miklu fastari tökum á ensku miklu fyrr og það mældist mikil árangursaukning eins og samræmdum prófum í ensku námi barnanna sem hafði þetta ekkert með skólan að gera en það er þannig að krakkar í auknum mæli sækja sína þekkingu og rækta sín áhugamál utan þess að hefðbundna kerfis þar að meðal skólana alveg eins og fullorðið fólk núna við héldum öll að forsetakosningarnir myndu ráðast í umræðu þættum í sjónvarpinu og skoðanagreinum sem var deilt á Facebook svo réðust þær bara virðist vera á TikTok það hluta til. Já, það er sveifla, það má merkja að sveiflan sem var til Höllu hafi verið aukin kosningaþátttaka ungs fólks sem það sem að hún var langsterkust. Já, og við munum sjá það bara í næstu alþingiskosningum að svo barátta verður væntanlega rekin allt öðruvísi heldur en allar kosningabaráttu fram að því og það er alveg eins að ef við ætlum að ná til unga fólksins og kannski sérstaklega drengjana þá þurfum við kannski að fara að sækja inn á fleiri svið og mæta þeirra áhugamálum með íslenska málheimnum þar sem að hann hefur verið utangars. En ef þetta er að flytja tungumála milli kynslóða og unga fólki lifir meira í enskum menningarheimi og þarlendi gengur það verð og kannski við, bara foreldrar og samfélagið höfum ekki tekið á þessu, ekki átt okkur á því að við þurfum þá að leggja okkur harðar fram ef við viljum að íslenska fara á milli. En þetta ætti að vera almennt. Okkur á þetta sérstaklega við drengina frekar en stúlkurnar? Bara sömu ástæðu og fyrstu skólarnir eins og í pistli sem ég skrifaði daginn. Fyrstu skólarnir eru stofnaði til höfuðs drengjagengjum sem gengu í sjávarplássunum og voru ungir til að vinna og voru til óþurftar þar sem við þvældust og brutu rúður og spörkuði hunda. Þannig að skólinn er uppalega stofnaður til höfuðs drengjum sem pössuðu ekki inn í samfélagið sem þeir tilheyrðu. Stúlkurnar voru ekkert vandamál þá vegna þess að þær voru geymdar inn á heimilunum eða unnur voru hreinlega ódýrt vinnuafl. Og það kann einfallega vera það að stúlkur séu ennþá öllum þessum tíma seinna, þá er það einfallega bara
þær aðlaga sér frekar aðstæðum sem að jafnvel þó aðstæðuna sé ekki endilega. Þær eru að glíma við fullt af vandamálum líka, bara gera það kannski í hljóði. Og þeim líður ver ef það spurt út í líðan, svona sálfræðilega líðan, þá líður stúlkum ver. Og upplifa meira agaleysi, en þær láta sig hafa þetta kannski meira mæli heldur en drengirnir. Og það kann að vera bara kúaðri. Já, þær eru líklega bara kúaðri heldur en strákarnir. Og beygja sig undir. Þá erum við náttúrulega að lýsa skólanum sem einhverjum hryllingi. Ef það til þess að geta lifað af skólan og farið á milli grunnskóla og framhaldsskóla upp í háskóla, að þá þarftu eiginlega að beygja þig undir skólan. Skólinn, og þú þekkir það sjálfur því að þú ert af þeirri kynslóð. Skólinn var, það ekkert langt síðan að skólinn var bara í raun og veru ofboðslegt kúgunartæki, stjórntæki. Ég gafst upp í skóla bara 16 ára. Já, vegna þess að það var kennarinn alvaldurinn sem stóð og hann átti að vera uppspretta allra þekkingar og hafði prik í hendinni sem var jáfnvel ofta notað sem agastjórnunartæki heldur en til að benda á eitthvað. Síðan kemur kynslóð sem ekki uppreist gegn þessu og byltir skólanum og Íslandi má segja að hápunktur þeirra byltingar sé 74. Auðvitað kemur þetta úr stúdentabyltingunum í París og frá þessari uppreisn unga fólksins gegn skólanum sem þessu valdboðstæki og de Gaulle gamli þegar hann var þarna frelsari Frakklands þegar allt var komið upplaust þar, hann hafði engan áhuga á menningu og lífi ungs fólks, hann vildi endur þessa Frakkland sem eitthvað svona stórveldi, svona órar heimsveldið Frakkland. Make Frakkland great again. Já, það var bara nákvæmlega það sem var í gangi. Unga fólki gera uppreisn gegn því. Hér á Íslandi er gerð tilraun til að bylta skólanum með mjög metnaðarfullum grunnskólalögum 74. Sú bylting getur einhver leyti börnin sín því að henni mætt mikilli mótspyrnu 83-4 þegar alþingismenn telja nú sé verið að beita skólanum sem innrætingastofnun vinstrimanna. Breyta í kommunista. Já, þá verður rof, þá verður rof á milli skólafólks, akademíunar og stjórnvalda og verður svona lömunar ástand og menn eru að rífast meira kjaramál heldur en skólastefnu. Síðan er skólinn fluttur til sveitafélagana. Umræðum svona sem var pólitísk ákvörðun til þess að hafa svona áhrif á, eða það er hægt að halda því fram að það sé liður í því að ýta undir mögulega einkavæðingu og séu svona fleiri sem koma að þessu. Ég hef heyrt það að þetta var gert til dæmis í Svíþjóð og hafi verið liður í þeirri stefnu sem að það land fór. Þetta kemur til okkar frá Svíþjóð, það er bein orsakatengsl þar og það var sem skref í áttina að því að minnka miðstýringuna og þar lendu opna fyrir markaðsvæðingu. Já, afleiðingin í Svíþjóð varð mjög mikil einkavæðing og markaðsvæðing skólana. Það var ekki mjög mikið talað það á þessum tíma, það var meira verið að tala dreifstýringuna. Dreifstýringin var í lýðræðislegri heldur en miðstýringin en síðan geta opnast á alls konar möguleikar í framhaldinu sem að og til Svíþjóðar kemur þetta frá Bandaríkjónu. Þetta var bara svona alheims svona hugmyndafræði sem að reið eins og engisbrettur faraldur yfir skólakerfi landana. Svo kom skóla umbótapláan sem stundu með kölluð sem að til dæmis Bush-bræður í Bandaríkjónu var að beita sem að byggir á því að það er að smætta skóla niður í mjög einfalda hluti eins og lesskilning og reikning og halda börnum eftir og vera með refsakennurum sem ekki ná árangri og það allt saman. Það fer sína leið og birtist að einhverju leyti á Íslandi líka í svona umbótaverkefnum sem síðan skiluðu ekki nokkur sköpum hlutverkar en annar staðar en það er bara komið að því núna aftur enn einu sinni og það þarf alltaf að gera það þarf að veita hverju nýri kynslóð pláss í samfélaginu og brautagengi og kynslóðin sem núna er alast upp, unga fólki okkar núna því hefur ekki verið veitt brautagengin í okkar samfélagi, þetta hefur skapast hliðarsamfélagi við hliðina á okkar eða samfélagi innan í okkar samfélagi og rofna þá tengslin á milli þessara tveggja samfélaga og skólinn þarf núna alveg eins og ég er alveg upp ég er að byrja í skóla það leyti sem að áhrifin af breytingunum á 8. áratugnum er að koma fram og þá til dæmis leggur samfélagið sér fram það að hlúa að börnum og barnamenningu. Það eru skrifað gríðalegt magn af bókmenntum fyrir börn.
það eru teiknimyndasögur, það er okkar fremstu þýðendur að texta sjónvarpsefni fyrir börn og við erum með frábæra þuli sem að tala inn á. Þannig að samfélagi bara tók og umvafði barnamenningu og svo verða allar þessar samfélagsbreytingar og tæknibreytingar og við einhvern veginn bara sofum hjá að strákarnir fara inn í herbergi og setja á sig heyrnartól og tala við vinnina í gegnum netið, spila tölvuleiki og við erum bara frammi. Og eru orðnir skeggjaðir miðaldra menn þegar þau koma út úr þessu herbergi? Já, eða verra vegna þess að við stefnum við svipað fari eins og með Japan, það sem að núna er að koma í ljós að það er að deyja nýrætt fólk og það finnst einhver 60.000 karlmaður hérna inn í herbergi sem að gafst upp á samfélaginu þegar hann var 18. Og við getum alveg lent á þeim stað ef við veitum ekki ungu fólki brautagengi og fyrsta leiðin til að veita ungu fólki brautagengi er að bera virðingu fyrir menningu og menningu og áhugamálum ungs fólks og við höfum bara ekki verið þar. Kynslóðina undan þessari, ekki einu sinni kynslóð, fyrir 10 árum þá voru allir krakkar á Íslandi aldir upp á íslenskum Disney myndum og íslensku málheimur ruddi sér þar inn allt og fólk kann þetta allt upp á 10, í dag ekkert. Við höfum bara setið eftir og svo verðum við alltaf einhvern veginn svona örvæntingafyllir í því hvað við getum gert við börnin til þess að láta þau lesa núna 100.000 útgáfuna Tárbrós og Takkaskó sem er að koma út. Það er bara ekki að fara að virka. Við þurfum þetta er fullorðis vandamál en ekki barnavandamál. Þetta er svona kaðall sem þú að bjóða upp á. Þetta er svona þræðir sem að vefjast saman og nú ætla ég aðeins að reyna að rekja hann í burtu. Ef við byrjum þarna á skólastefnunni og átökum hana sem eru pólitísk átök. Annars vegar er það bara ótti svona einhverja menningabyltingu að neðan að lýðræðisbyltingin sem átti sér stað á 7. áratugnum og birtist í 68 byltingunni og bara umbreytingum hugsanir tilgangsstofnana, fjölmiðla og skólakerfis og svo fleira, að það væri að grafa undan röð og reglu í samfélaginu og okkar gildum, svo hægri menn. Og það er strax byrjað að kannski var þetta sem að var gert 74 mikilvægt og í takt við tíman og okkur hefði farnast betur ef við höfum haldið þeirri línu áfram. Já, það var ekki gert, það var ekki mótvægi við hana og það verið að reyna að draga úr áhrifum hennar og með ýmsum hætti, bæði með því að hreyfa til svona námskrár og markmið í skólastarfi en líka til þess að með stýringu á fjármunum og kerfinu með þessari valddreifingu að minnka möguleika á svona miðstýrðu skólakerfi og öðru slíku. Menntamálaráðherra tíð Björns Bjarnasonar fór svolítið í þetta og það var verið að búa til ný námsefni, nýja mannkynnssögu og nýja Íslandssögu og eitthvað fleira sem átti að vera mótvægi við einhverjar áróður kommunista og kannski mætti þessi saga vera meira opin fyrir okkur og við kynnum betur að fara yfir hana því að sumuleyti voru þetta svona átök sem aldrei voru bara svona beint á yfirborðinu. Nei, þau náðu hápunkti í því sem við kalla sögukennsluskammdegið þegar að íhaldsmenn sem voru ekki allir hægri menn, einn af þeim sem gekk harðast fram var Sighvatur Björgvinsson sem að fannst bara skólakerfi komið út í móa og hann finnst nú samfélagið vera komið út í móa enn þann þetta. Já, hann það voru lengi á leiðinu til móa. Þeim fannst að væri þetta er í raun og veru núna er að ganga aftur í þessum þrætum fornöfn, sami slagurinn og var þá. Þeir sem að mótmæltu því sem var að gera sögðu að væri að sóa tíma nemenda í leiki og alls konar kennslufræðilegan kjánaskap í staðinn fyrir að vera bara að kenna þeim að vera alvöru stúdentar, það var annar þráðurinn. Og hinn var sá að við værum að gera þau einhvern veginn að slakar eða verri Íslendingum sem þekkti ekki eigin uppruna og sögu, lærðu ekki Gunnarshólma en lærðu Bavíana í Afríku. Og með því væri verið í raun og veru að kippa grundvelli undan heilli kynslóð til að þekkja sjálf sig í samhengi við landsitt menningu og sögu
Og þetta auðvitað kynslóðin sem þarna alin upp í anda Jónasar frá Hriflu sem að hérna í raun og veru svo samdauna þessari þjóðerniskend sem Jónas innrætti heilli kynslóð að þeir sjá það með hryllingi að landið eigi opnast fyrir hugmyndum utanfrá og missa sjónar á innri einhverjum svona stóðum. Þetta kom í ljós núna til dæmis í forsetakosningunum á Stöð 2 þegar voru lagðar fyrir spurningar fyrir forsetaframbjóðnunar sem voru akkúrat eins og Sigurður Björgvinsson hefði sannar. Já, og fæstir vissu nokkuð skapaðan hlut það. Ertu þess hæfur að taka þátt í umræðu í íslensku samfélagi? Því íslensk samfélag byggir á þekkingu þinni á Grettissögu, Gunnarshólma og Jónasi. Og þetta bara spurning hvað þýðir að vera Íslendingur og þjóð á Íslandi og hvað hlutur gegnir skólakerfið í því. Ég held að flesti myndu nú taka undir það að skólinn eins og honum var lýst upp úr 1980 og það sem hann var að reyna að vera í kringu 1980 hafi í raun verið sannast og besti undirbúningur þeirra sem þá eru að alast upp til þess að vera fólk í heiminum í dag. Það heimurinn hefur opnast heilmikið og víðsýnin miklu meiri og við erum aðeins minna heimáttaleg, heimsk í gamla skilningnum vegna þess að við vorum menntuð upp af fólki sem opnaði aðeins fyrir okkur dyrnar að hinum ytri heimi. Nú eru þessar dyr að opnast út allt innan í samfélaginu okkar líka, fólk með alls konar uppruna og miklu meiri fjölbreytni meðal íslensks samfélags núna heldur en var áður og við erum ennþá að ströggla við það og glíma við það en við erum orðin svo slök og léleg í nákvæmlega þessu að tala saman og hugsa saman um svona flóknar kaðla með margvíslegum þáttum sem að þarf að flétta í sundur að við ríkhöldum okkur í höfrildum keisarans skegg sem að til dæmis núna hvort að eiga segja öll eða allir og þar með einhvern veginn erum við búin að kristalla eða smætta umræðina niður í eitthvað svona atriði og með mér það þá komist við ekkert áfram. En ertu að segja það að það breytingar sem voru gerðar 74 að það hefur verið byrjað að skrúa ofan af þeim bara miðjan 9. áratuginn fyrir 74 breytingunum þær voru aldrei fjármagnaðar. Það fylgdi þeim lögum miklar breytingar sem áttu að eiga sér stað sem síðan var aldrei fylgt eftir. Og það var plan það að við erum að ala upp og þroska börnin okkar til þess að verða virkir þáttakendur í lýðræðislegu samfélagi, vera opin og forvitin og það, við myndum, kannski erum við öll sammála að ætti að vera meginmarkmiðið, en það var bara örlítið svona vor í íslensku skólakerfi og svo kom bara hret og svo kom bara haust og vetur. Já, frá þeim tíma og raunar fyrr vegna þess að þessi andblær var þegar komin inn í skólakerfi. Það mjög mikið af fólki sem fór inn í skólakerfi af hugsjón á þessum tíma og taldi þetta vera mikilvægasta starf sem það geti valið væri að starfa sem uppfræðir eða kennari. Það má lýsa þessu þannig að frá þessum tíma hafa kennari raun og veru róið á móti straumnum. Hretið þessi straumur. Það umhverfið vindinum hefur ekki blásið alltaf í seglin. Síðan kemur nýnámskrá sem sagt á þessari öld og hún mjög hún meira og minna tekin upp bara frá svíum eins og flest í okkar svona opinberum stefnu. Það tilraun til þess að ná aftur þræðinum sem að týndist þarna. Já, á grundvelli Salamanca yfirlýsingar sem var alþjóðlegt fyrirbæri sem átti sér stað síðasta áratug, síðustu aldar. Þegar í raun og veru tekin sem gegnir svipuðu hlutverki og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna gera núna sem tilraun samfélagana til þess að segja að menntakerfi landana skuli vera fyrir öll börn, ekki bara þau sem eru góð í að lesa og skrifa og reikna, heldur menntakerfi eigi að færa hvern einstakling til þroska og virkni í sínu samfélagi. Og þetta var gert í menntamálaráðherra tíð Katrínar Jakobsdóttur þegar Berglind Rós Magnúsdóttir var aðstofakona hennar? Já, Berglind hjá henni, Katrín tekur við námskrá tilbúinni frá Þorgerði.
Þorgeir var búinn að vera með námskrávinnun í gangi, allir menntamálaráðherrar vilja fá bautasteina yfir sig, Katrín hefði örugglega vilja ganga lengra í að breyta, en það sem Katrín gerir er að hún býr til 5 grunnþætti menntunar og hún skilgreinir þá heilsa, velferð, lýðræði og sjálfbærni og býr til svona nokkra þætti og allt nám skal markast af því. Þannig að þar erum við með námskrá sem er meira og minna samin í tíð Þorgerðar Katrínar, en var nokkur samhljómur í svona, þarna má segja í raun og vera valdhafarnir, akademían og skólafólki hafi kannski verið að byrja að ná saman aftur. Það var ekki mikill hugmyndafræðilegur ágreiningur um þá námskrá. Katrínu fannst hún ekki ganga nógu langt á sumum sviðum. Og þannig að hún bæti við grunnþáttunum sem svona bara stillans utanum og auðvitað verið fólk átti ringlað hvað nákvæmlega er hér að gerast. Hvernig kenni ég sjálfbjarni í starffræðitíma? Já, og það er ýmislegt svona alltaf skrítið, en samt það má segja að það er bara verið að hnykkja á mikilvægum þáttum, frekar óumdeildum, en ekki alveg öllum, því að þegar Illugi Gunnarsson kemur síðan, þá þá til þess var hann ekki hrifinn af því sem stóð í ritinum sjálfbærni að það veri betra að laga rifnabuxur heldur en að kaupa nýjar, þó að það að kaupa nýja auki hagvöxtin meira. Þannig að Illugi skrifa hvítbók ofan á þetta allt saman. Þannig að við fáum á sama tímabilinu nýja námskrá til að fara eftir, grunnþætti menntuna sem er svona eins og Spariföll sem tróða á námskráni í, og síðan hvítbók sem snýst um það að í raun og veru taka athyglina af 95% af námskráni og einbeita sig að hinum 5%. Þannig að hugmyndafræðileg átök menntastefnu á Íslandi hafa verið mjög svona seigfljótandi í gegnum svona fyrirbæri. Og oft í staðin fyrir að við bara horfumst í augu við að það er menninga átök í íslensku samfélagi og börnin okkar er á sömu leyti fórnarlömb þess að við náum ekki saman um það. Og við það sem í staðin fyrir það að ræða einfallega þessi menningarátök, hvert er gildi manneskjunnar í samfélaginu og hvert er gildi samfélagsins og hvernig getum við undirbúið fólk til að taka þátt í þessu samfélagi, að þá eyðum við, þá eru vígvellinir fornöfnin, eða eitthvað svona tillingaskít hér og þar, þannig að raunverulega átök er ekki eins og upp á borðum. Nei, og við líka, það sem að líka stendur okkur fyrir þrifum er það að við erum orðin óbúðslega bara föst í svona ákveðnum viðhorfum eða viðbrögðum, það til við fáum alltaf sömu viðbrögðum þegar PISA kemur ekki nógu vel út og fáum alltaf sömu lausnirnar, bara í nýjum búningi en alltaf sömu lausnirnar og við erum alltaf tilbúin, það eru alltaf ákveðni hópar tilbúin að leysa málin með lausnunum sem við vitum að virka ekki. Það er kannski annað sem að við getum haft þarna megin í þessum kaðli, sem að hvernig umræðan maður gæti sagt notuð, því að í hvers skipti sem að PISA kemur, að þá rís upp svona hneykslunaralda skólarnir séu að bregðast og það er krísa í skólanum og þá dettum við eiginlega inn á svona bara hinn klassíska vagn nýfrjálshyggjuáranna, það er teiknuð upp krísa og lausnin er aukin einkavæðing og þeir sem að drífa áfram gagnrýnina á skólakerfið eru þeir sem eru talsmenn einkavæðingar og einkareiki skólakerfis. Já, sko, einkavæðingin, þetta er ekki endilega, það er millileikur hérna á milli. Sumir telja einkavæðingun að leysa þetta allt. En þar fyrir framan er viðhorfið ákveðin hópur sem lætur alltaf í það skína að fólkið sem beri ábyrgð á skólakerfinu sé bara ekki af því kaliberi að það geti leyst svona hluti. Það þurfi að fá annarkvort hugrakkari eða hæfari eða það þurfi einhvern veginn svona, þetta er svona pínulítið þetta er svona hrókafullt viðhorf sem segir, nú er bara komin tími til að leipa alvöru fólki að og láta ykkur hætta þessu gulli. En að því að við erum að tala nýfrjálshyggjuárið, þá mætti kannski orða þetta líka öðruvísi. Að gagnrýnin er svo að inn í skólakerfinu að skólakerfi geti ekki náð góðum árangri vegna þess að það er ekki sem stofnun og eitthvað fleira. En ef við myndum reka skólakerfi líkar því sem er gert í fyrirtækjum sem að ná góðum árangri, að vera með árangursmælingar og fleira og að hækka launin hjá þér ef það gengur illa en skilja hann eftir og nota þess að svona stjórnunatæki og fyrirtækirekstri, að þá myndi allt ganga betur. Og þetta er náttúrulega sem að Svíarnir hafa brent sig svakalega á, að það er ekki gefið að þótt að það sé gott að reka ísbúð með svona fyrirtækja sjónarmiðum, þá er ekki þar með sagt að það sé gott að reka stofnanir með þeim hætti. Nei og
í raun og veru þetta samtal sem löngu búið að jarða í íslensku samhengi vegna þess að það auðvitað margbúið að rannsaka, við erum ekki með mikinn einkarekstur í skólakerfinu, mjög lítinn, en við erum einhvern og í sumum tilfellum hafa þeir sem reka þá skóla stært sig af því að nemendur þar náum betri árangri heldur en í öðrum skólum. En þegar að það skoð þá kemur alltaf í ljós að það alltaf sama breytan sem ræður árangri í íslensku skólakerfi og það félagslega baklandið þitt. Nemandi með svipað félagslegt bakland í öðrum skóla að ná sambærilegum árangri eins og nemandi. En það sem einkaskólarnir hafa, það fólk sem með sterkara félagslegt bakland sem að koma þangað. Þannig að ef við fleytum rjóman einhvern veginn alltaf inn á í sömu föturnar, þá það ekkit út af fötunni sem að rjómin, það svo mikill rjómið, það einfallega við settum rjóman í þá fötu. Þannig að í íslensku samfélagi það hefur einkennst af miklum jöfnuði, að freka miklum jöfnuði, en það samt ástæða til að hafa áhyggjur af því vegna þess að þessi jöfnuði kemur meðal annars til af því að flest hverfi til dæmis í stórum sveitarfélögum á Íslandi hafa verið hönnuð þannig að þau séu blönduð, það séu blönduð byggð. Þannig að ólíkir hópar í samfélaginu hafi hag af því að hafa góða skóla. Því að allir nemendur á Íslandi hafa sótt skóla í sínu hverfi. Við sjáum þetta nú bara breytast á síðustu árum bara í Reykjavík. Nú þetta breytast býsna hratt. Það verður svona millistéttarvæðing í ákveðnum hverfum, að ég held að til dæmis 107 sem örglega var blönduð byggð, hún að verða svona efri millistéttarvegri, Fossvogurinn, og svo ertu með efra Breiðholtið þar sem að hefur alltaf náttúrulega verið herra hlutfall fátækra en núna bætist það við að hinni fátæku að hálfu leyti innflytjendur, þannig að ég held að T.F. Berglindrós hafi verið einhverjir á hennars nærum hafi verið að rannsaka þetta og komist að því að Reykjavík að breytast eins og margar aðra borgir, þetta saman gerast í Helsinki og víðar, og hún að breytast þannig að það þrískipt, það að safna saman fjárhagslegt auðmagn í 3 hverfum, það að safna saman menningarauðmagn í 3 hverfum og svo eru 3 hverfi sem að hafa hvorugt. Og þegar við erum komið þangað, þá geta hlutirnir breyst býsna hratt vegna þess að atgervismunurinn á hverfunum og það sem og ef að eins og núna nú kennaraskortur og hann lagast ekkert nema þegar kemur kreppa og þá tímabundið og svo fer það aftur í sama farið, að þá geta ákveðin skólar og ákveðin hverfi og ákveðin sveitafélög farið að soga til sín kennarana líka og úrræðin og boðið í raun og veru þeim upp á betra tækifæri sem að sækja skóla í þeim hverfum. Þannig að við erum á tímamótum þarna varandi þennan jöfnuð alveg eins og Finnar og kannski kunnum við ekki að reka skóla í svona stéttskiptu samfélagi. Það sem að ég býst við að það sem að krakkarnir komi í skólan, að þá náttúrulega mest sem er læra heima hjá sér á skólalóðinu, í hverfinu og eitthvað fleira, að þegar að krakkar koma til dæmis, við tökum bara dæmi að Fellaskóla, það sem að eiginlega stuðningurinn við íslenskuna kannski bara brota því sem að það var kannski fyrir 30 árum, eða sem það á skólalóðinu ég veit ekki hvort það sé Flataskóli í Garðabæ. Það getur verið bara að fólki sem að reka skólana eins og í Fellahverfinu, að það sé einfallega að það ekkert í sögunni sem að hjálpar því að finna lausnirnar. Það bara komin í einhvern nýja raunveruleika sem að það bara áttast ekki á. Og þetta auðvitað það svið og það hluta af vandanum að þegar að þú getur farið heim til þín og skrifa ritgerð með ChatGPT á 15 mínútum og af hverju, hvaða tilgang sérðu í því að vera að læra á Word og vera í venjulegri heimildaritgerðarvinnu í skólanum. Ef þú upplifir skólan sem þannig hann sé einhvern veginn úr takti eða hann sé ekki lengur að svara þörfum eða undirbúið fyrir framtíðina sem þú vilt fá, að þá erfitt fyrir þig að finna tilgang í skólum og við veitum að það eitt af því sem ég spyrir bara á móti, hvaða tilgang hef ég í því að læra að vera með stórþvott í höndunum ef ég á þvottvél? Nákvæmlega, og ég bara tek það var að kenna með það að þú í höndunum með það? Það var ekki auðvelt, það var ofboðslega sársaukafullt skref þegar að framhaldsskólinn steig skrefið frá grísku og latínu yfir í samfélagsfræði og hagfræði. Svona tæknistig og tæknibreytingar í þjóðfélögum hafa
geta haft þetta er dálítið svona eins og jarðskorpan, að það safnast upp spenna í langan tíma og svo ef að mjög hörð skorpa og koma stóri skjálftar þegar orkan losnar. Og við erum þar. Og við erum bara þar núna í miðri skjálftarhjá. Hinum megin ef við tekjum svona kerfi sem hafa svona millistéttavæðist, að þau lenda líka í vanda. Ég meina eins og tók ég viðtal við einstæða móður sem bjó í kjallara í 107 og hún var að lýsa erfiðleikunum með að vera fátæk í hverfi sem hafði verið svo millistéttavætt, því að kröfurnar sem að börnin komu með heim hvað þau ættu að eiga og hvernig þau ættu að klæðast og hvaða tækifæri þau ættu að hafa var eitthvað sem hún gat ekki staðist og hugmyndin var svo að því að hún hafði alist upp í þessu hverfi. Það hverfi var bara alltaf öðruvísi. Það var möguleiki á því að vera fátæk einstæð móður í 107 fyrir 30 árum sem orðið bara félagslegi þrýstingurinn orðið svo sterkur í dag að það næstu því óbærilegt. Já, og ég held að þetta tengist að minnst kosti 2 þáttum. Það eru miklu færri börn heldur en voru. Núna er hver móðir að eignast innan við 2 börn að meðaltali og það er ekkit rosalega margir áratugi síðan það var þrefalt það, 4-ferfalt jafnvel. Og það þýðir að börn alast ekki lengur upp í stórum systkinahópum, heldur alast þau í auknum mæli upp í skipulögðu íþrótta- tómstundastarfi. Það er miklu minna frjálsan leik, það er miklu minna þetta svona lárétta samfélag barnanna og foreldrarnir. Á sama tíma svona hefur Ísland frá 1980 og þetta fyrir aftur 1960 þá svona fólk hefur það hefur meira fé á milli handana í mjög mörgum tilfellum og það það veitir börnum sínum af því og það er á sama tíma tekur miklu lengri tíma að verða fullorðin. Þú veist ennþá við erum núna að glíma við hluti svona það bil í 9. bekk sem við sáum í 7. bekk fyrir 15 árum. Bara svona í félagslegum samskiptum minstrum og svona þessum efbunna þroskaferli. Eins og hvað svo ég glöggum með því? Yfirleitt í 7. bekk það var svona dramatík að tilheyra vinahóp og svona óbúslega þörf fyrir að tilheyra jafningjahópnum og svo þegar nemendur voru komin í 8. og 9. bekk þá svona var þetta að byrja að brá af fólki. Ég var lengi með þá kenningu að þetta væri út af COVID vegna þess að duttu út tölvöru tími af félagslegum samskiptum en ég er ekki eins sannfærður það en þá ég held einfaldlega bara að það við tekst úr barnæskunni og hlutir sé að taka lengri tíma. Þannig að maður er að sjá krakka núna undir lok grunnskóla sem eru ennþá með mjög svona barnalegar hugmyndir það að þau ætla að verða rík og fræg og eru ekki með neina mótaðar hugmyndir það hvað leið í raun og veru að því vegna þess að það er óljóst í samfélagi nútímans hvað í raun og veru eru leiðirnar áfram. Við vitum að framtíðin verður gjörbreytt og það eru mikla breytingar. Þau líta á okkur eldri kynslóðana sem að við svona erum ekki með á nótunum. Við erum alltaf í einhverjum gömlum heimi og höldum að þau langi þangað en þau langar ekki þangað, þau langar í framtíð sem við erum ekkit partur af í þeirra huga og til þess að í raun og veru styrkja þessa mynd sína að þau vilja ná miklum árangri þá sækja þau í nefnilega ekki bara, fólk var lengi mjög upptekið af því að þau voru alltaf eltast við lækin þetta snerist það að setja mynd af sér og fá fullt af lækum, það er alveg partur af því en það er ekki einn stór partur og margir halda en í staðinn kemur það að það skiptir alveg gríðarlega máli hvernig skóm þú ert það skiptir máli strákar sem er eftir 2, 3, 4 ári að fara að raka sig eiga 20 flöskur af rakspíra sem kostar 15 skall hver og foreldrar sem að hafa pínlítið ráðaleysi því hvernig þau í raun og veru veita börnunum sínum það sem þau þurfa og veita þá af peningum, af veraldlegum auði, leikjatölfur og en er þetta ekki speglun að verðmætamati fóreldrana sem að telja sig geta keypt sér status og keypt sér sess og í gegnum þann sess og status að þá komið hamingjan? Og að komast í, þetta íþróttafélag og verið í þessum hópi og það er jafnvel í sum íþróttafélagum verið að fara í æfingaferði til Barcelona, ekki vegna þess að það sé betri aðstæða til að æfa í Barcelona, heldur einfaldlega vegna þess að það er svona eitthvað svona heilbrigðisstimpill á auðmagnið sem að tilheyri þessum hópi og við erum dálítið þarna og með kynslóð í höndunum sem er dálítið bara umkringja svona og það verður auðvitað dálítið kaldranlegu veruleiki sem býður þessara barna þegar þau
þurfa að fara að standa á eigin spýtum, en það verður alltaf miklu seinna heldur. Þau verða í foreldrahúsum undir 30 og þetta gerist allt einhvern veginn hægar og öðruvísi heldur en áður. Er þetta betri að verra? Ég meina, sko, einu sinni voru strákar rosalega uppteknir því að voru með briljantín í hárinu og stelpur vildu vera í svona kjólum, í svona skóm. Ég meina, ég er ekkit við sem að hlutfallslega sé þetta meiri efnishyggju kynslóð heldur en krakkar hafa verið oft áður í sögunni. Nei. En kannski kostaði leðurjakki 1960 hlutfallslega meira heldur en allt þetta Gucci-dót í dag, sko. Og ég held nefnilega líka Ég tala ekki sko mótorhjólin og kakkarnir og það. Akkúrat, og ég held að svona, sko, ef maður hefur snert af sögulegri vitund, þá fer maður ekkert alveg á taugum. Vegna þess að við minni til dæmis ég hafi lesið í hjá Viktor Frankl, hvernig þegar hann var að byrja sína geðlækningar að ungir menni í Vínarborg voru allir meira að minna í bullandi tilvistakreppu. Tilvistakreppur eru eðlilegur hluti af þroskaferli samfélaga, alveg eins og tilfinningakreppur eru eðlilegur hluti af þroskaferli einstaklings. Og það samfélagið einhvern veginn ímyndi sér að sko, þróun sögunar eða þróun samfélagi eða þróun einstaklingar sé einhvern veginn línulegt, átakalust ferli, sýnir kannski bara hvað við höfum fjarlægst sko, sannleikanum það hvernig við erum. Náttúrulega hluti að, ég nefndi nýfrælsingin áðan, hluti af þeim tíma er að við mistum sögulegan skilning, að við erum alltaf með hugmyndunum að við lifum árið 0. Það er minna sko, sögulegar tilvísanir, af því að við erum alltaf á leiðinni til ykkur framtíðar. Sumir þetta þess að þú ert að lýsa sögu skilningi krakkana að þú tilheyrir ekki sko, framtíðinni, af því að framtíðin er öðruvísi, hún byggja ekki á fortíðinni sem að þú hefur upp á að bjóða. Að sumir þetta tíðarandinn undanfarin sko, 30-40 ár. Já, alveg örugglega og örugglega lengur vegna þess að ég er alveg viss það svona, að því ég nú lifði ég það auðvitað ekki og þú ekki heldur, þú það er svo ungur að sko upplifa þessar breytingar þegar atómöldin er að ganga í garð og þar áður þegar Einstein er að koma og bylta heimsmyndinni og og þar áður var það Newton og þegar kongarnir steypta stalli og þetta gerist alltaf aftur og aftur og aftur og sagan okkur kennt okkur það þá getur orðið mikill félagslegur óstöðuleiki og nú til dæmis þegar gervigreindin hefur innreið sína þannig að við komið hugsandi vélar þá er ekkert ólíklegt að það muni hafa svipuð áhrif eins og þegar að gufuvélarnar ollu iðnbyltingunni og upp úr því fengum við nú eitt stykki rússneska bylting á endanum þegar að verkalýðurinn þegar menn sá fram á það að atvinnutækin var öll að höndum fárra. Ég meina eitt af stærstu svona málunum núna er að aðgangur að tækni sé ekki einskorðaður við þá sem eru auðugir heldur að venjulegt fólk hafi sama valdi við tækninni eins og aðrir og það er ekkert sjálfgefið, alls ekki sjálfgefið og það er mjög flókin dýnamík í gangi á milli Evrópusambandsins, Bandaríkjanna og Kína varðandi þann dans. Já, ég má nefna aftur nýfrjálshygguna, þá hefur það gerst líka á þeim tíma að almannavaldið hefur minnkað og æ fleiri ákvarðanir eru teknar út á hinu svokallaða markaði. Þannig að það er orðið efasemdur það að almannavaldið hafi raunverulega rétt á því að móta framtíðina með einhverjum hætti. Þetta er bara miklu minni að þú takir sko bara hugmyndir þingmanna í dag eða 1980 sko möguleika að sína á því að móta framtíðina eða hvert þetta vera hlutverk ríkisvaldsins við það. Það er náttúrulega alltaf að sé ekki kert á svona 5% afli í dag með að við hvernig var 1980. Einstaklingshyggjan er miklu meiri en á móti kemur að við byrjuðum á að ræða sko hvernig stúlkurnar létu kúga sig. Nú til dæmis er það alltaf að færast í vöxt að ungar konur hafa bara mjög mikla skoðun á því hvernig það eignar sín börn og hvort að það er fæðar með náttúrulegum hætti eða hvort það fari í keisaraskurð og það er greinilega búið að vera að byggjast upp spenna í heilbrigðiskerfinu gagnvart þessum hópi sem kýs heimafæðingar eða kýs svona sjálf að ráða yfir þessu og þetta er áhugavert dæmi vegna þess að við erum það ríki í heiminum sem var með minnstan ungbarnadauða. Við vorum með líklega öflugasta heilbrigðiskerfi að þessu leiti en í auknum mæli líta ungar konur svo á að þær séu ekki undirseldar sérfræðivaldi lækna og á hverju byggir miðstýringavaldið ef ekki sérþekkingu og hvernig spilast þetta saman. Ég veit ekki hvort það er meira hægri eða vinstri eða nýfrjálshyggja eða hvað en það er allavega svona traust og trú á því að fylgja reglum annara er að minnka mjög mikið
einhver getur séð það sem jákvæðan hlut og það sé verið að brjóta undan kúgunavaldi og það sé betra að þjást af undir eigin vilja heldur en að njóta lífsins sem strengjabrúða en eitt, sko, þú nefndir fæðingarnar, að þá var mér eins og sagt að ástæðan fyrir því að barnadauði hefði verið minnstur í Íslandi, það mætti tengja það bara einu lækni sem hefði gætt að því að þegar hann sá ykkur efnilega lækna, þá vísaði þeim í það góða nám sem hann hafi ferið og það byggðist upp bara kúltúr inni í fæðingalækna hópnum sem að skilaði þessum árangri. Og þá erum við komin að skólanum og það eru mikla breytingar í samfélaginu. Það eru mikla breytingar, bara hugmyndalega breytingar, krakkarnir eru að breytast og eitthvað fleira. Og til þess að mæta þessu, þetta var ekkert vandamál, ef að stofnunin, skólinn, væri öflugur og góð stofnun sem hefði í sér burði til endurnýjunar og endurmats og öðruna slíkt. En kannski það bara ekki þannig. Skólinn þó þetta sé eins og þetta lýsa, þetta ætti bara að vera gleðiefni, allt væri hverfult og allt væri breytingum undurorpið og það væri bara skemmtilegt challenge fyrir kennarastéttina til þess að mæta því og við þurfum ekki að hafa neinar ágjur. Sko skólinn alla þessa öld hefur skólinn verið að endurskapa sig mjög markvisst. Það til dæmis við vissum það að læsi væri í stórkostlegum vandræðum fyrir meira en 20 árum síðan. Skólinn var búinn að sjá þetta, að lesturinn verður ekki sjálfbær. Þú kennir börnunum að lesa, þau ná ákveðnum drengirnir eru ekkit ólæsir eins og alltaf verið að halda fram. Þeir geta alveg lesið texta. Það sem vantar er að hæðin ofan á grunninn er ekki byggð. Það sem að þeir auka lesskilningin og ná tökum og flóknari texta og það gerist vegna þess að lesturinn verður ekki sjálfbær. Honum er ekki viðhaldið. Það bara lesið það sem fyrir lagt og helst ekkert í viðbót. Það ekki hægt að læra að lesa þannig. Nei, ef ég les bara þess að þú segir mér að lesa sem kennari, þá læri ég ekki að lesa. Nei, og það er bara nákvæmlega það sem er að gerast og svo, þá var reynt að útvista vandanum þannig að foreldrar áttu að sjá til þess að börnin læsu heima og endanum hefur það kannski seinkað eitthvað eða hægt á þróuninni en það skapar líka sín eigin vandamál vegna þess að lestur verður átakslína milli foreldra og barna og heimilis og skóla og myndar jáfnvel bara neikvæðar upplifanir gagnvart lestri og bókum og börnin gera það með semikið það sem við sagt og svo þetta ekki í huga að lyfta bók í sumarfríinu þannig að fyrir 20 ára síðan voru að búið að sjá þetta og þá var farið að þróa aðrar lestrarkennsluaðferðir þar sem var kannski farið hægar í það að mæla hraðan á lestrinum en að börn væri að lesa eitthvað sem hefði einhverja merkingu. Sighvatur og félagar eru ekki ánægð með það? Nei, og þetta úr þessu var þróuð aðferð á Akureyri sem hét byrjandalæsi sem að snýrist það að þú varst ekkit bara að lesa, þú varst líka að hugsa það sem þú varst að lesa, þú varst að teikna upp úr því sem þú varst að lesa, þú varst að leita þér einhverju sem hreyfði það einhvern nátt við þér eða þú getur haft skoðanir á og þegar að síðan farið í hvítbókavinnuna hjá Illuga þá bara ræðst Menntamálastofnun gegn þessari lestraraðferð og segir hún sé óskilvirk. Skólar sem að beitinni séu lengur að læra að lesa og það bara farið í stríð í raun og veru innan á kerfinu gegn aðferð sem kennarar voru búin að vera á fullu að reyna að tileinka sér til að reyna að leysa þennan vanda sem var minnkandi lestrakvöt barna. Vegna þess að þeir notuðu þá hraðlestarmælinguna til þess að sanna að svo væri að krakkarnir úr þessu skólum læsu hægar. Og notuðu samræmdu prófin og svo að krakkar í 4. bekk á samræmdu prófum er ekki að ná sama árangri á þessum samræmdu prófum sem voru fyrst og næst lestrarpróf vegna þess að það er lestrargetan sem hefur spágildið hina þættina. Þannig að þarna kemur bakslag, mjög alvarlegt bakslag og það er mjög erfitt fyrir kennarastéttina að upplifa það að hún sé að reyna sitt besta við að leysa einhver vandamál og svo kemur bara hnefi einhver staðar ofan úr himninum bara og segja, heyrðu, þið eru bara hérna í ruglinu, hættið þessu. Og það átti að setja eina ríkisleið sem síðan hefur skilað þessum stórkostlega árangri sem við horfum á núna, að farið var í lesferilinn og allir átti að gera þetta eins. Og þegar þau fræ voru komin í svörð, þá hrundi lestrarárangur á Íslandi í síðasta PISA. Hann mun örugglega jafna sig aftur einhver tíman
vegna þess að hann svo augljóslega mikið fall frá prófun á undan að það gæti verið eitthvað frávik þarna, en það í sjálfu sér skiptir ekki máli, línan niðra við. Síðasta mæling var mælingi sem að Illugi benti á að myndi sína árangurinn á sinni línu. Já, hann var búinn að segja það var búið að búa til töluleg markmið 2018 sem við vorum ekkert nálægt í hann á. Þá fluttist fókusin á PISA-prófið 2022 og sagt, svo góður hluti gerast hægt, sjá hvað gerist á. En þetta endurtekur sig. Síðan kemur stafræni heimurinn og stafræna tæknin og þá fara kennarar á fullt við það að reyna að tilengja sig það með hvað hægt að gera til þess að gera nemendur færa til að beita stafrænum verkfærum og áhöldum og skólakerfið fer á fullt í það og það eru búin til svona grasrótarsamtök eins og eitt sem heitir UTIS, þar sem kennarar hittast, þeir kynna hver fyrir öðrum á jafningagrunni, þeir fara heim, þeir prófa hluti og þeir deila reynslu og skólakerfið tók mjög glæsilega utan þetta verkefni. Eitt forrit sem var mikið notað hétt SISO sem var forrit þar sem að hægt var að barnið gat lesi í skólanum og svo gat mamma hlustað heima eða pabbi og og séð hvernig barninu gekk og þetta var svona sýnisbók fyrir foreldrana til að sjá og taka þátt í námi barnsins og þetta náði mikið útbreiðslu og allt við vorum bara mjög framalega heimsvísu í því að kennarar tileinkuðu sér nýjungar og tæknina og gekk vel og þá gerist sama aftur, nefnir nú það persónuvernd sem að ræðst gegn sveitarfélögunum undir og ég fullyrði með pólitískar hugmyndir að hér væri skólakerfið að fara í einhverju óæskilega átt og ræðst á sveitarfélög beitir himinháum sektum í refsingaskyni yfirleitt út af einhverjum formsatriðum sem ekki var fullnægt en ekki einhverjum svona það var eitthvað svona það þurfti að gera þetta á undan þessu og eitthvað svona smotteri og enda svo reyndar persónuvernd á því að vera dæmd fyrir að hafa farið offari og neitt til að greiða skaðabætur tilbaka minni mig en skaðinn var skeður. Þetta var lamað og eftir það sitja raun og veru svona upplýsingatæknin í sveitarfélögum núna, hún bara í henglum, hún ónýtt. Það eru gerðar svo mikla kröfur núna í persónuverndarmálum að það má ekki beita neinu í skólum sem ekki að réttlæta þetta sé bráðnauðsynlegt. Og það nú einfaldlega þannig að það ekki mjög margt í skólum sem þú getur réttlætt þannig að það væri ekki mögulegt að gera eitthvað annað heldur en að beita því. Og þú þarf að gera samninga, vinslusamninga við öll fyrirtæki og það í raun verið að taka inn stafræna heimskólan og afhenda það risastórum fyrirtækjum. Það eru einu aðilin sem standa í því að vera að gera einhverja risastóra vinslusamninga sem eru endurskoðaðar á 6 mánaða, 12 mánaða fresti. Þannig að það verið að bara undirbúa yfirtöku stórfyrirtækja á tæknilegum innviðum skólastarfs en gróskan var öll í grasrótinni. Það voru einstaklingar sem höfðu brjálæðislegan áhuga á fuglum sem byggu til eitthvað fuglaforrit og nefndu kannski tekið mynd af fugli en að því að tóku mynd af fugli að þá þurfti að gera vinslusamning það að þessi mynd færi ekki út fyrir landamæri Evrópusambandsins og svo framvegis og þá svona geopólitík allt í hennu komin inn í þetta og Evrópusambandið legið undir miklum skömm vegna þess að það hefur verið að halda aftur af þróun tækni vegna þess að það hefur verið sett að svo mikla kvaðir að þau sé raun og veru að afhenda stórum fyrirtækjum eins og oft það stórfyrirtækin eru raunverulega hvort ekki yfir einhverju svona hvað þú kallar þetta eftirlit íþyngjandi regluverk hentar frábælega henda stóru fyrirtækjunum vegna þess að heldur frá þeim samkeppni í smærri aðila eða þá svona grasrótarstarfi sem kannski að hálfu leyti utan hagkerfisins. En þannig að upprunalega spurningin var hvort að skólakerfið væri ekki að skólakerfið á fullu á hverjum tíma alltaf að sækja fram og reyna að laga sig að veruleikanum. Þú er engar ágjör af því að það sé nógu svona hugmyndanleg orka í skólakerfinu til þess að geta mætt áskorunum okkar tíma sem á noti. Ein ágefni sem ég hef það að fyrir 6 árum síðan var ég nákvæmlega jafn gamall og meðalkennarinn. 6 árum seinna ég enn jafn gamall og meðalkennarinn. Þannig að eina sem ég hef ágjör af það að ef skólakerfið okkar ef það kemur ekki nýtt fólk inn í skólakerfið og tekur við af þeim sem hætta þá þetta kerfi sjálfdautt eins og öll önnur kerfi sem ekki hægt að manna. En af hverju kemur fólk ekki í skólakerfi til þess að vera kennari? Það aftur á drengjunum. Það væri eitthvað að þeim dreng sem hlustar á það hvernig talar dreng í íslensku samfélagi sem liði ekki illa.
og það talað skólana og skólakerfið og kennarana með þeim hætti að það þarf einhverja sérstaka tegund af þrjósku til að segja, heyrðu, þetta akkurat það sem ég langar að fara að gera. Það svo eru launin og námið. Akkur þú kennari? Ég kennari vegna þess að ég tel að þetta sé mikilvægasta starf sem hægt að gegna. Heldur það sé ekki ykkur sem tvítugur sem að taka það ákvörðun í dag? Jú, heldur það sé verra að taka hana en þegar þú varst tvítugur? Já, ég sé erfiðar í dag heldur en það var þegar ég var tvítugur vegna þess að ég kem í svona svikalogninu eftir 84 vesinni, þá áglega verið svipað ástand eins og núna. Svo kemur svona svikalognum það leit sem ég að koma inn og svo bara blossar þetta upp aftur. Þannig að það svona meiri neikvæðni, námið er lengra. Blossar þetta upp aftur, hvað þetta? Þessi aggressíva neikvæða umræða skólakerfið og kennara og árangurskort og þetta allt saman. Hugmyndur bara getuleysi ykkur. Þessi svartsýni, já. Hún stillist oft upp í svona átökum eins og var ekki PISA síðastlið haust og núna erum við með þessa umræðu þar sem gerð úttekt á stöðu drengjana. Að þá verður umræðan oft svona, maður bara eins og maður sé í strætó og keyra fram í henni, þá annars vegar það fólk sem sækir mjög á að það sem verið að gera núna er ránt, að getuleysi kerfisins og við verðum eiginlega að taka stjórnina í skólakerfinu af kennarunum með einhverjum hætti. Og hins vegar koma kennararnir og segja nei, það sem lausnin að þá við höldum áfram að gera það sem við höfum verið að gera. Sem þegar búið að teikna upp vá ástandið eða krísuna, þar sem allt að fara til fjandans, þá hljóma rök kennaranna, nei, við höldum bara áfram að gera það sem við höfum verið að gera. Hljómar bara svona í svona reynslu banka venjus fólks bara að getur það verið? Ég þekki ekki marga kennara sem að telja ekki að það þurfi að þróa skóla töluvert frá því sem þeir eru í dag. Og nákvæmlega ná kennara því ekki fram í umræðinni? Kennarar eru bara... Þeir kom alltaf í vörð, þú kannast það við þetta, ég er ekki að draga upp ykkur falska mynd, svona virkar þetta. Kennarar, og ekkert bara kennarar, við munum hvernig hjúkrunarfræðingar tóku þegar að skrifa hjúkrunarkonu í barnabók, kennarar taka því mjög persónlega þegar verið að tala með niðrandi hætti til þeirra, eða og það kannski svona dálítið lýsandi bara fyrir samfélagið þegar fullyrt eitthvað af vanþekkingu málin. Og þá fyrir það ofta að snúast að þessi örgslag hefur ekki komið í skóla í 20 ára og veit ekkert hvað að tala þegar fólk kemur einhverja dramatíska lýsingar. Svo þið örglega verðið varfið þegar fullur fólk að tala skólan og þá verðið eiginlega ekki að tala skólan í dag. Þetta skólan þegar ég var í skólan. En inn í hvaða þroskuðu þjóðfélagsumræðu á að stíga? Í alvöru tala, hvar er fólk að tala saman eins og við erum að gera núna? Þess vegna við settum upp þetta rauðaborð því það vantar samtali í samfélagið, það sem eitthvað vit í því vegna þess að frétta umhverfi og venjulega samfélag sem maður myndi ætti að halda vitrænu samfélagi, við bara eitthvað mistum það. Umræðan er ekki eitthvað sem einhver getur bara búið skapað í kringu sjálfa sig. Þetta þarf að vera eitthvað svona þroski í samfélaginu sem að ásista og ég hugsa oft til þess þegar að vera að segja við eigum svo ómögulega skóla. Ef við skoðum bara í alþjóðlegum samanburði og bara hvernig hlutinni gætu verið, hvernig stjórnmálamenn eigum við, hvernig banka eigum við, hvernig matvælafyrirtæki eigum við, hvernig bensínstöðvar eigum við. Ef þú horfir í gegnum íslenskt samfélag þá standa stöð spjótin og kennurum frá hinum og þessum sem oft starfa fyrir eitthvað sem svona í stóra samhenginu miklu meira prumpheldur en nokkuð tíma skóladinn okkar. Þannig að það ég gef ekki 5 fyrir það að skólarnir sé einhvern veginn verri heldur en samfélagi verðskuldar. Ég held að séu betri ef eitthvað og ég held til dæmis og ég bara veit ekki hvort við eigum gögnin en ég veit á mjög mikilvægum þáttum eru skólarnir að gera alveg stórkostlega vel. Það sem ekki að ganga nógu vel yfirflutningur tungumálsins, talas og ritas íslensk máls yfir á næstu kynslu eftir. Þetta búið að vera trendið síðan 1970 eitthvað frá því að farið var að mæla það. Tíma varð hik í því að þetta dvínaði vegna þess að mjög mikið af krökkum lásu dagblöð. Myndasögurnar hægðu á sig tímabundið, Harry Potter hægðu á sig tímabundið, en straumur hefur alltaf legið niður á við. Að yngra fólk hefur
minni orðaforða og minna læsi á tungumálið sem að tala var áður. En það er eðlilegt. Ég meina, það hljómar bara eins og það sé óhjákvæmilegt vegna þess að það eru orðfæri og orð sem að bara hverfa úr málinu sem að við höfum ekkert að gera með en það kemur eitthvað annað í staðinn og þó svo að kannski 25% af orðaforða mínum sé á ensku að þá lifi ég í stærri hugmyndaheimi heldur en sá sem að talaði gullaldar íslensku 1940. Og þar eru krakkarnir okkar núna að einhverju leyti. Í eðlilegu samfélagi þegar allt bara gengur eins og samfélag þróast þá kemur fram einhverju Megas eða Einar Már eða Guðrún Helgadóttir eða einhver og endur skapar tungumáli fyrir nýja kynslóð í landinu eða ræðst á heilagar kýr og slátraðum frammi fyrir alþjóð. Það er þannig sem að og þegar þú lest dagblöð frá 1960 þá kímiru vegna þess að það er uppskrúfað og upphafið tungumál sem þar skrifað vegna þess að það skortir þessa straumlínu lögun sem tungumáli síðan hefur fengið á sig vegna þess að fólk var alltaf uppfullt af ritmálinu sínu. Það tungumál þarf að endurskapa með hverri kynslóð. Okkur hefur mistekist að endurskapa á öllum prófum sama hvort við værum að prófa þekkingu krakkan á tölvuleikjum. Ef við gerum það á íslensku ritmáli þá munum við koma verr út heldur en gerði fyrir 10 árum eða 20 eða 30. En þetta er núna að gerast býsna hratt og þetta er áhyggjuefni vegna þess að tungumálið er líka þræðirnir sem að vefa þig inn í samfélagi sem þú tilheyrir. Og ef að ungt fólk upplifir að það tilheyrir ekki samfélaginu okkar, þá er allt þetta tal hvernig fólk er aðgreina sig í ólík hverfi og hvernig samfélagi er svona trosna í sundur í þessum sameiginlegu þráðum, þá er það allt í stórhættu vegna þess að einstaklingshyggjan verður þá miklu meiri heldur hún er þó núna og er býsna mikil í dag. Þannig að tungumáli, við þurfum að flytja tungumálið til nýra Íslendinga. Og það er mikilvægt og aðkallandi vegna þess að það er raunverulega samfélagið, við byggjum samfélag okkur á tungumálinu. En skólinn mun aldrei geta gert það einn vegna þess að skólinn getur bara látið fá verkfærin sem þú beitir síðan. Og fólk sem skammar skóla fyrir að kenna barninu sín ekki að lesa hversu marga bækur heldur þú að þetta fólk hafi keypt fyrir barnið sitt og barnið hafi raunverulega lesið það? Í flestu tilfellum engar. Það er miklu frekar keypt V-Bucks til að nota í tölvuleik heldur en eða skó eða ylvasklas. Vegna þess einfallega að það hefur mistekist. Þú segir alltaf bækur. Það sem að krakkarnir, það sem ég les er bara, ég held að það sé bara 98% nægi út úr þessari vél hér. Já. Þetta er bara glugginn minn út í heiminn, þetta er bókasafnið mitt. Þetta er, þegar ég var barn, þetta er Sólheima bókasafnið og þetta er bara allt sem ég lesi þarna gegn. En þú ert alltaf að tala um að tala um bækur. Það er það sem að gagnrýnendur skólana einblína á. Það er þessi hefðbundin lestur íslenskra ungmenna og hvernig honum sé ekki sinnt. Ég veit að mín eigin reynslu ef ég er bara í skjánum og ef ég les aldrei bók að þá bara hægt og bítandi þá minnkar athyglisspannið mitt. Að ég verð ófærari að lesa bók af því að maður þarf að æfa það og það er tiltekin lestur sem að leiði til tiltekinar hugsunar sem að ef að ég viðheld henn ekki að þá verð ég bara heimskur. Og flestir miklu fleiri núna lesa með eyrunum heldur en augunum. Það er mjög mikið. Það er munur þar á. Það er þessi einbeiting við lesturinn sem að ég held að séu hollt öllum einstaklingum að æfa bara eins og fara í ræktina. Og ég get bara sagt þér það að 15-16 ára krakkar sem eru svona að komast í gegnum svona fyrstu skref gelgjunar og er ekki alveg svona pínulítið farin að bara hugsa hver vil ég vera, ekki bara ég vil vera eins og allir aðrir. Þau eru fullkomlega meðvituð um þetta. Þau eru fullkomlega meðvituð um það að það er svona blanda fortíðarþrá og bara þessari heilbrigðu skynsemi að þau átta sig á því að þau vilja geta sögt sér í eitthvað eða og við til dæmis eitt af því sem við gerum of lítið af
að leiða ungmenni í gegnum það hvernig þau geta ná valdi við tækninni í staðin fyrir að verða bara valdi tækninar og í staðin beitum við töfralausnum eins og það að banna síma í skólum og höldum að það gera eitthvað. Þegar eina sem það gerir að ýta vandanum bara heim og það verður til svona undirferðlið samfélag inn í skólunum þar sem að krakkarnir að senda snabbt á klósettinu. Þannig að það til dæmis eitt af því sem við fullorðið fólk höfum vanrækt að gera að okkar máli ásamt krökkunum. Við bara segjum þetta kemur okkur ekki við, það kemur skólum ekki við, hvernig krakkar nota símar bara ekkert heima í sama samhengi og menntun og við ætlum þú henda okkur á því. Díli bara við það sjálf. Þetta er til dæmis röng nálgun. En ef mikilvæg þess að tungumáli flytjist á milli kynslóða meðal annars að þetta er vefurinn sem við byggjum samfélagið okkar upp úr. Þú nefndir áðan að það væri erfitt að finna orðið vettvang til vitrænnar umræðu sem bendir til þess að samfélagið sé leysast upp. Þegar þú varst að tala áhrif manna á íslenskuna, Megas til dæmis, að þá var það bara rætt víða samfélagið. Það getur vel verið að einhver Megas í dag, hann bara breyki ekki og við vitum ekki af sköpunans vegna þess að það er ekki viljinn til þess að taka slíkt til umræðu. Rifjaðist upp fyrir mér að man ekki hvernig .com kom út, ætlaði ekki verið svona bara 74, 75 eða eitthvað. Þá man ég eftir það var þáttur á RÚV, það sem var bara rutt dagskráin til þess að fá Pétur í settið og sátt með einhverjum eldri bókmenntafræðingum og var verið að ræða það hvernig nútíminn kom inn í íslenska bókmenntir. Og þú manst það líklega, þú last bókina, ég veit ekki hvað sétu yngri ég, að það er bara hvernig orðfærið og það er bara allt í einu kemur bara nýr heimur, bara nýr nútími inn í íslenska bókmenntir með þeirri bók, eins og gerist stundum. Að RÚV ruddi bara settið og það var bara verið að ræða þetta sérstaklega sem stór tíðindi í íslenskri menningu, þessi bók. Ég sé ekki, þú veist, þessa vökulu umræðu samfélagið. Ég sé hana bara varla. Þú veist, ég sé hana varla. Nei, við þurfum, sami andi þetta einhver leiti til staðar, en við erum dálítið svona vörumerkja miðuð að segja að ef þú ert manneskja sem er umhugað samfélagslegt réttlæti þá bara færð á færibandi málefnin til að styðja við. Bara það getur verið Palestína í dag eða Black Lives Matter eða hvað sem það er, að það komum bara svona færibandi málstaðir sem að þú bindur þitt trúss við og þar með færðu útrás fyrir þessa persónulegu tjáningu þinna gilda og svo hæft vandlætingu þína og svo verða til einhverju andstæðingar eins og til dæmis tók yfir Twitter með eftirlunum hætti líka á Íslandi. Það var alveg stórkostlegt að fylgjast með því þegar hægrið fór að færa sig yfir á Twitter og þú var að þar að tala upp átt og keyptu það bara. Já, Musk keypti það, en svo meira þess að íslenskir hægri menn fóru að fara inn bara til þess að uppfylla einhvern spádóm málfrelsið þarna inn eða hvað sem það var að við erum kannski bara of upptekin í því að svona merkimiða samfélagsbreytingum. Það bara við tökum afstöðu með á móti þessu máli, það getur verið málefni sem að mörg þúsund kílómetrar út í heimi og við erum að taka stöðu gegn því. Sama þetta gerðist á Íslandi, ég meina hér voru læti út af innrásinni í Tékkóslóvakíu og meina fólk hreifst, voru trotskískar eða stalinistar eða hvað sem var, ég held að þetta byrjar alltaf svona, en á einhverjum tímapunkti. En ekkert að gera lítið úr því að fólk taki afstöðu til þess að vera íbúi á þessari jörð? Nei, það sem ég er að segja er það að á einhverjum tímapunkti vantar inn í breytuna að þú látir samfélagið þig varða og finnst það skipta máli hvað verður annað fólk í samfélagi sem þú tilherir og svo barátta, hún er vissulega núti líka. Við erum með fullt af fólki sem er að berjast fyrir réttlæti í samfélaginu og taka undir með lítilmagnanum, en hún er til dæmis ekki mjög sýnileg á Alþingi. Hún er ekki mjög sýnileg í umræðuþáttum fyrir forsetakosningar eða það vantar einhvern veginn trúna á það að það sé mjög mikilvægt að gera breytingar og beita þeim verkfærum til þeirra breytinga. Pólitíkin einhver leyti stöðnuð og ég hef á tilfinningunni, ég hef ekkert fyrir mér nema tilfinningu í því að við gætum verið að keyra inn í svipaðan áratug eins og 8. áratuginn aftur,
þá fáum við Vestmannaeyjar gosið, svo fáum við svona hálfgert efnahags ástand. Við erum með Víetnamstríðið í Gaza? Já, við erum með Gaza, já, við erum með það þar. Það var þungt efnahagslegt högg fyrir samfélagi þegar Heimaey þetta yfirgefa hana og það þungt. Grindavík er það sama aftur núna. Stjórnmálin virka máttlaus og máttvana við að taka á því, ákveðnir flokkar bara svona deyjandi. Gylfi var hérna búinn að teima sinn alþýðuflokk eins langt og hægt var og hann var svona pilsnerfylgi, það hugtakið pilsnerfylgi árið til þessum tíma. Og þá kemur Vilmundur eða einhver kemur svona eitthvað svona eldibrandar inn í pólitíkina og þá má alveg búast við því að það veri svona áfram eitthvað hnignunarskeiði pólitískt núna í kannski einhver misseri viðbót og svo kemur einhver sprenging, eitthvað róttækni jafnvel, eitthvað og svo brennir það mjög hratt út og við fáum svona íhalds kolfa aftur til valda í samfélaginu. Þannig ég geti trú að þessi áratugur verði spegilmynd 8. áratugarins. Herðu, en eitt sem að því að við erum að ræða umræði í samfélaginu, það kemur stundum að því að við setjum enda við á borð og erum að ræða mikið, þá kemur oft svona hugmyndum það að við Íslendingar að því að sumuleyti erum við að tala það að við erum ekki sérlega góð í því að greina vandamálan. Ég að halda því fram að hafi verið svona eiginlega hálfgjört menningarstríði í kringum menntunina lengi en hafi ekki gosið upp nema sem einhver svona átökum vald yfir kerfinu og svo hins vegar kannski einhverju tillingaskýts umræða svona einstök mál að við séum ekki sérlega góð og þú kannast við það sem að Laxness sagði að okkur hætti til þess að gleyma okkur strax í einhverju smáatriði og nú komist aldrei að kjarnamálsins. Að það hefur stundum verið rætt það að fólk hefur sagt að ég menna þegar ég bjó í Frakklandi að þá virtist fólk geta verið að ræða hluti á þess að taka allt persónulega. Ef að þú ert með einhver aðra skoðun en ég þá móðgast ekki við því, við leita ekki þessum persónulega höfnun að þú yrðir að vera saman með öllu leiti að það þessi einhver svona vanþroski í því hvernig Íslendingar ræða saman. Þetta ætti náttúrulega verið eitt af hlutverkum skólans að þjálfa börn í því að ræða málin, ræða hlutina, bera virðingu fyrir skoðunum annara, eflaðu í því að vera með skoðun kannski eða álit án þess að þurfa að fá samþykki bekkjarins fyrir því. Hvernig stendur skólans í þessu? Ég held að við séum við erum kannski svona meðalþjóð í þessu held ég, í Japan gerur þetta til dæmis ekki, þú tekst ekki á, ef þú segir eitthvað, það bara meiri háttar dónaskapur að gera og svo eru Frakkarnir alveg hinum ástum við erum staðar þarna á milli. En skólinn, sérstaklega svona hinn vestræni skóli, þetta eitt af stóru vandamálunum, tel ég og það frábær bók eftir, man ekki hvort það var Lippmann, hún heitir Thinking in Education. Hún kom út fyrir talsvert lengur síðan sem benti á hvernig í raun og veru börn virðast læra næstum hvað sem fyrstu árin bara af einlægum innri áhuga. Þau byrja að ganga og þau byrja að skoða og þau detta á bossan og þau klemma sig og svo byrja þau í skóla og þetta bandarísk bók þannig að þau miða við að þau byrja ekki í skóla fyrir 6 ára en leikskólinu þetta hér og svo bara eins og sogað úr þeim einhver svona lífsánægja bara nokkrum árum seinna eru ekki hægt að þekkja þessi börn fyrir sömum börn þau hafa ekki lengur neina sérstaklega unun af því að læra og þvert á móti bara skólinn að einhver leiti kannski í lagi svona sem staði sem þú hitti viniðina félaga en mest að pína öðru leiti og hann benti á þetta að sagði skýringin á þessu svo að gæti verið þessi að kennarar séu haldnir ranghugmyndum, algengum ranghugmyndum hvað fagmennska fel í sér. Að fagmennska fel alltaf í sér skipulag, mælingar og árangur eftir einhver svona línulegu ferli og að kennurum finnst þeir vera að svíkjast ef að það fær of mikið svona lífrænt starf eiga sér stað í skólanum þar sem börnin eru bara að uppgötva og rannsaka og hann bendir alveg tala sérstaklega þetta að það þarf til dæmis að takast á við erfiðar hugmyndir eins og ofbeldi og ýmsar svona kjarnahugmyndir sem þú ferð ekki í gegnum samfélagans að vera meðvitaður og taka afstöðu til. Það þarf að leyfa börnum sem hugsandi verum að takast á það og það þýðir þá að við megum ekki bara segja við börn ofbeldi vont. Það má ekki taka frá má ekki stela, má ekki reglur upp á vegg og allir vondir. Heldur þarftu að geta gerði að hann bendir á að ein leiðin svo
að leyfa börnunum að hugsa þessa hluti og tjá sig þá og þora að vera með umræður í skólastofum sem að jafnvel fara á staði sem að maður fær alveg bara kalt vatn milli skins og hörunds þegar einhver ætla bara að fara að taka afstöðu með og segja bara allt í lagi að sterkari taki eða bara ég styð Ísrael hérna og krakki þarna í stólnum með frá Palestínu og þannig að skólar séu alltof hræddir við því að leyfa viðkomum málum að koma upp á borð og vantreyst í raun og veru börnum sem vitsmunaverum í því að með aðstoð kennara geti leitt það að vitsmunalegri niðurstöðu sem ekki hættuleg. Þannig í staðinn fyrir að skólinn sé staður þar sem að börn fá leirklessu og fá að laga úr því eitthvað listaverk sem svo með tímanum verður flottara, þá skólinn staður þar sem þú færð alltaf full eldaðar hugmyndir sem jafnvel að fara í gegnum aldaþróun og þú fær loka afurðin á borðið og þú skal læra hana og þannig virkar bara ekki mannsheilinn. Og ég bara eftir þessum tími liður verði ég alltaf sannfærður að þetta hárrétt gagnrýni á menntakerfið. Að skólinn ekki staður þar sem börn fá að vinna nógu mikið með hráefnið og hugsa og tjá og tala og það of mikið verið að leggja á borðið endanlegar afurðir af einhverju sem börnin voru ekki þátttakendur í að skapa og bara segja þeim að svona hlutin að vera. Þannig ég held sér rétt þar. Ég held að þarna sé eitt stærsta sóknarfæri til að breyta skólum og þá þarf að takast á við þessa hugmyndum fagmennskuna því að fagmennsku hugmyndin... Það er líka að takast á við alla siðkvata þessa lands sem að myndu hafna þessu. Og því að þeir telja að vera eina hlutverk hérna skólans að framleiða þessar tilbúnu kökur og láta börnin borða þær. Já, en slagurum við siðkvata landsins það ekki slagur sem ég óttast. Hitt það sem ég óttast miklu meira það að kennara þori að taka sér annar hlutverk en þeir eru vanir og þori að leyfa átti sig á því að leið okkar að þroska og leið okkar að viti ekki vörðuð tómum sigrum. Manneskja verður til úr alls konar samtíningi, ákveðnum aldrei varst þú ábyggilega og ég var þannig í uppreisn og svona var að rífandi kjaft og Guðbergur sagði eins og uppaf alls, misskilningurinn uppaf alls skilnings. Mér finnst þetta gott að maður þarf ekki að vera of vandur af því hvernig maður baslast í gegnum þetta. Að maður byggir þetta líka á svona einhverju ferði í gennum misskilningin. Frábært kvót og lýsir þessu vel. Og það sama með menntun að hún verður til og þess vegna svo frábært að við skulum eiga heilt skólastig, leikskólans sem bara hefur hingað til en er í erfiðleikum núna að standa vörð það. Að líta svo á það sé raunveruleg að frjálsleikur sé eitthvað sem þroskandi og það besta í raun og veru sem að þú getur gert við börn á aldrinum 2 til 6 ára. Það að leyfa þeim að vera í sjálfstýrðum leyfa að takast á við hlutina sjálf, rannsaka heiminn upp á eigin spýtur og þá koma fram gagnrýnendur og segja þarftu virkilega háskólanám til þess að horfa börn vera að leika sér og þá komin þessi fagmennsku hugmynd að þú getur raun aldrei verið fagmanniski nema að setja strengjabrúðu meistari. Sem akkurat öfugt Akkurat. Það verður að búa til svoleiðiskennara bara á einhverju sumarnámskeiði. Einmitt. En það því vorum að tala svona tíman í þessu að einhvern tímann heyrði ég sagt að það væri mikil guðsblessun á Íslandi að leikskólanir hefur orðið til í þessu gati sem að var svona hugmyndur menntun, svona kannski á 7. og 8. áratugnum. Að þeir sluppi gegn þar og þess vegna eru þeir sömuleyti betri á Íslandi í samanburði við leikskóla í öðru löndum vegna þess að þeir sluppu bara inn á góðum tíma. Örglega rétt og þeir eru alveg við erum með einhverja bestu leikskóla í heimi, það er ekki nokkuð spurning. Þeir gengdu á einhverju leyti þessu hlutverki að tryggja það að mæður getur farið út á vinnumarkað og það var í félagslegu stað til að taka við börnunum en svo hefur hann fengið að þróast upp úr þessum hugmyndum sem þarna kom upp á þessum tíma það að jáfnvel þó sett lítil manneskja þá fylgir því ekki fyrir þeir skuli borin lítil virðing heldur að þú ert ekki barn til að verða fullorðin og þú ert ekki leikskóla til að fara í leikskólinn. Barn ekki kölluð fullorðin. Nei, lífið sjálft bara lífið á hverjum þeim tímapunkti sem það og það að bera virðingu fyrir því
og svo hugmyndafræði er mjög dýrmæt og hún er eftirsóknarverð mjög víð annars staðar þessi litið er á leikskóla sem hálfgera bara geymslur fyrir börn. Og kannski í andaði sem hún sagði áðan að hvernig við erum að meta verðmæti þess sem við höfum búið til, að skoða hvernig við höfum búið til skólakerfi í samanburði hvernig við höfum búið til eitthvað annað, að þá er kannski eins og leikskólinn er eitthvað sem við ættum að horfa á að það er eitthvað stórkostlegt sem okkur tókst að búa til, sem er miklu betra heldur en sjóva og vís og TM eða hvað sem er alltaf verið að kenna okkur að við höfum að tíkna einhvern veginn sem eitthvað stórkostlegar félagslegar heildir sko. Við höfum miklu betri leikskóla en banka. Já, herðu, Ragnar, gaman að fá þig hingað að spjalla skólamál vítt og breitt og við munum halda þessu samtali áfram. Bara gaman að koma, takk fyrir mig. En ég sita eftir og reyni að skilja þennan heim sem við lifum í samfélagið og kannski mig sjálfan í leiðinni næst í kafli eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Það eru 15 mann sem hafa dáið í umferðinni það sem af er ári og það er náttúrulega ríkalega há tala og það er árið er ekki hálfnað. Björn Þorláks fékk Þórildi Elínu Einarsdóttur hjá Samgöngustofu til þess að koma hingað við rauðaborðið og ræða þessa stöðu og hvort að þarna sé kannski vegakerfinu okkar að kenna, að það sé ekki nógu örugt, að það ráði ekki við alla þá umferð sem að er. Það er náttúrulega gríðarleg aukning á umferð út af auknum ferðamannastraum og ferðamennir hafa engar almenningssamgöngur að treysta á. Þess vegna fara þeir allir sem að vilja ferðast á landið fara á bílaleigubílum og það er náttúrulega fjölgar mjög bílum á vegunum, en svo er það líka það að það eru gerðist fyrir einhverjum áratugum, kannski 2+ áratugum síðan, að allir vöruflutningar fóru frá sjó yfir á veginn okkar, þannig að það er mikið af trukkum sem að keyra. Fiskeldið hefur enn aukið trafíkina af trukkum sem að keyra linnulaust til dæmis frá sunnanverðum vestfjörðum í bæinn og trukkur spænir upp malbikið og vegina eins og hundruður og þúsundir fólksbíla. Þannig að það er mikið álag á vegakerfinu. Björn og Þórildur ræddu tengsl á vegakerfisins og fjölda dauðsfalla í umferðinni. Við skulum heyra hvernig samtalið þeirra fór. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Það berast óhuggulegar fregnir af þjóðvegum landsins. Mist allt of mörg mannslíf í banaslysum í umferðinni. Þau eru orðin 11 nú þegar júní er ekki búinn. Árið er ekki hálfnað. Með sama áframhaldi myndum við missa 22 manneskjur sem vonandi verður nú ekki, vonandi verður bara stopp í þessari óheilla þróun. En þetta vekur óhug, ekki síst í ljósi þess að allt árið í fyrra urðu færri banaslys en nú þegar eru orðin. Og til að svona fara aðeins inn í hegðun okkar á þjóðvegunum, aukna umferð að einhverju leyti, innviði og ástand vega, og svona velta upp alls konar álitefnum og spurningum sem að kvikna í tengslu við þetta, hef ég fengið fulltrúa frá Samgöngustofu til þess að ræða þetta mál aðeins við okkur. Vertu velkomin Þórildur Elínardóttir, samskiptastjóri Samgöngustofu. Takk. Mér langar kannski til þess að hefja leika og spyrja þig, hafa íslensk stjórnvöld með einhverjum beinum hætti séð ástæðu til þess að bregðast við
þessari bylgju, þessum mikla fjölda látinna í umferðarslysum það sem afar þess árs. Já, sannarlega. Það er þannig vissulega að umferðaröryggis áætlun, hún gerir svona langtímaplön og gerir sínar áætlanir út frá þeim gögnum sem að liggja fyrir. Það er að segja við sjáum eitthvað trend eða einhverja hegðun og það er brugðist við því með ákveðnum hætti. En í þessari hræðilegu lotu sem er núna yfirstandandi, við lítum svo á að áramótin marki einhver þáttaskil og þá byrjum við vel á nulli og þetta hefur nú ekki byrjað vel. Nei. Og janúar byrjaði mjög illa bara strax og þá þegar hófu samtalið ráðherra samgöngumála og með sínum undirstofnunum sem eru Samgöngustofa og Vegagerðin og rannsóknarnefnd samgönguslysa. Þessum að rættumálin varðandi það hverjar svona líklegar orsakir væru, með hvaða hætti væri hægt að bregðast við og það samtali að sjálfsögðu ennþá í gangi. Þannig að við sjáum í rauninni þörf á því ofan á það að gera þessi svona skipulögðu umferðaröryggis áætlanir að í rauninni hvernig getum við brugðist við til skemmri tíma. Þetta er það alvarlegt mál að missa fólk í dauðan út á þjóðvegum ofan á það að fleiri eru að slasast vegna þess að slysum hefur fjölgað. Þetta er auðvitað ekki að líta á þetta sem svona einhvern eðlilegan fórnarkostnað samgangna. Þannig að það er sem sagt við erum bæði að tala að fleiri látast í umferðinni og fleiri slasast líka. Já. Þannig að slysum bara almennt er að fjölga. Slysum hefur fjölgað og það svona, sem einhvers konar hlutfall af þeim sem eru á ferðinni þá átti ég ekki alveg, ég get ekki alveg komið með þá tölu hvort að það er bara eitthvað svona fasti, þú veist, einhver svona fast hlutfall af þeim sem eru á ferðinni er að fara að lenda í einhverju. Það er ekki þannig sem við reiknum þetta. Heldur sjáum við bara það að slysum hefur fjölgað, slösuðum hefur fjölgað, látnum hefur fjölgað á þessu ári og er í rauninni svolítið á pari við það sem var kannski fyrir 5 árum. En sko orsakirnar eru meðal annars aukin fjöldi út af vegum. Já, augljóslega. Og þetta gerist á tímum sívaxandi ekki umferðaröryggis, sívaxandi stækkandi þáttar öryggisbúnaðar í bílum. Okkur er sagt að þeir verða alltaf öruggari og öruggari. Þannig að þetta er ekki síst áhyggju efni sýnismanni í ljósi þess að bílarnir er að verða öruggari og öruggari og því er svona bakslag í rauninni kannski enn alvarlegra en ella, ekki satt. Sannarlega, bílarnir eru öruggari núna heldur en þeir hafa nokkur sinni verið. Það er þannig. Tæknibúnaðurinn er mun meiri og bílinn hjálpar þeim miklu meira. Þannig að það er til staðar. En hegðunin hún er kannski gamli heilin er ennþá þarna í okkur og hún er ekki nægilega góð og hegðunin er það sem að ræður mestu afdrif okkar og gæfu í umferðinni. Já, 11 látnir, langflest slysinn á þessu ári ef ekki öll utan þéttbýlis. Þjóðvegurinn er sannarlega varasamur þessa dagana, gæti maður ályktað og við erum bara rétt að byrja að sjá þá umferð sem verður á vegunum þegar flestir ferðamenn verða hér. Ég spurði áðan hvort stjórnur væri búin að bregðast við, eru þau búin að þú sagðir að þetta samtal væri hafið en hefur eitthvað komið út úr þessu? Það er ekki komin einhver svona quick fix. Nei. Það er ekki til. Nei. Quick fix á þetta. En þegar að allir taka saman höndum að þá er það líklegt til þess að skila árangri. Já. En þegar ég segi allir þá meina ég auðvitað öll þjóðin. Já. Það sem að þarf til, þetta er samvinnuverkefni okkar allra. Já. Það er ekki þannig að fáeinir aðilar eða einhvers konar kerfi bjargi hegðun heillar þjóðar og hennar gesta.
Við sitjum auðvitað uppi með það að sko augnablik ræður mjög miklu. Þannig að sko hvaða sem að í rauninni fær fólk til að taka mikla sjansa, það getur verið eitthvað mjög flókið, alveg örugglega, en það sem að okkar forvarnir á Samgöngustofu ganga út á, það í rauninni að hvetja fólk eindregið til þess að kynna sér öruggahegðun og fara eftir henni. Við vitum þetta öll, reyna svolítið að sýna agan sem þarf til þess að vera ekki í símanum á meðan maður að keyra, vera með beltin spennt, keyra á löglegum hraða. Sko löglegi hraðin, hann settur af ástæðu, hámarkshraðin, hann settur af ákveðin ástæðu. Vegirnir okkar þola ekki meira heldur en það sem að framkemur í hámarkshraða. Þannig að það nú eitt. Þannig að í rauninni bara hvert og eitt okkur ber gríðarlega ábyrgð, við sem að stjórnum ökutæki, við berum alveg gríðarlega ábyrgð á okkar eigin heilsu og annara. Þannig það. En slit á vegum maður hefur heyrt að þyngstu ökutækin sem fara íslenska þjóðvegi séu á við 10.000 létta bíla og ég veit þú sagðir að mig þegar ég baði að koma hérna í þáttinn að ástand vega væri á forræði vegagerðarinnar og ekki beint undir þínum hatti, en ég held við verðum samt að reyna að ræða aðeins sko þessi samgöngumannvirki sem við erum með. Ég veit ekki hvort það á þátt í þeim bannaslysum sem orðið hafa á árinu hve vegir Íslands eru í misgóðu ástandi, en eitt sem sameiginlegt með þeim að það ein akrein eiginlega allstaðar og vegaxlir eru oft ekki mjög traustar. Ég sjálfur mjög mikið á milli Akureyrar og Reykjavíkur eða Mývatnssveitar og Reykjavíkur og hef í rauninni alltaf gert bara síðustu áratugi. Mér finnst að verða oftar og oftar sem að það einhver svona dæld í vegi eða sem sagt að maður finnur aðeins fyrir því að veginir eru kannski ekki jafn góðir og þeir þurft að vera plúst að þeir eru þröngir. Og svo hef ég rekið mig á alls konar hegðun sem að ég hef reyndað að skrifa fréttir til dæmis skrifaði fréttaröð í Fréttablaðið fyrir nokkrum árum þessa miklu kastara sem að voru á stærstu flutningabílunum og geta blindað ökumenn sérstaklega lítilla bíla sem eru lágt á veginum. Eins og ég segi, ég hef ekki hugmynd það hvort þetta sem ég nefni núna hefur verið orsakavaldur í einhverjum af þessum slysum, en maður veltir fyrir sér sko bæði það að siglingar í stað siglinga þá hefur orðið meira álag á þjóðvegina með þungaflutningum og það hefur orðið þessi sprengja í notendum vegana með ferðamannabombunni. Það hefur oft verið sagt Íslendinga að við séum frábæri að bregðast við náttúruhamförum og snjóflóðum og stöndum öll saman eins og einn maður. En þegar komið að því að einmitt vera með plan fram í tíman að átta okkur á því að nú þetta gerast og þá þurfum við að setja meiri pening í þetta og við þurfum að hlúa meira þessu. Getur verið að við séum að súpa seyðið af ákveðnu andvaraleysi okkar samanber það sem sumt af því sem ég var að nefna? Já, það er auðvitað alveg örugglega ekki svona einföld skýring á þessu öllu saman. Ástand vega eitt, en sko aðalega skiptir máli sama á hvernig vegið þú ert að keyra, að þú akir í samræmi við aðstæður. Þannig ef þú ert að keyra á vegi sem þið finnst mætti vera betri, að þá keyriru eins og hann sé einmitt þannig. Að þú keyrir meiri aðgátt og lækkar hraðan og allt þetta. Þannig að ábyrgð þín sem ökumanns mest. Ástand vega getur verið alls konar og við búum með þetta líka þau veður skilyrði að vegir geta sko orðið ónýtir bara yfir vetramánuð. Þannig að það er eitthvað sem við munum alltaf þurfa að kljást við. Þannig að sko ég allavega okkar sjónamið að sko
ástand vega er eitt, veður er annað. Þetta er allt saman svona breytur sem hafa áhrif á það hversu hagfellt er fyrir þig að keyra á milli Mývatns og Reykjavíkur. En ef að veðrið er slæmt eða ef að vegurinn er ekki nægilega góður, ef það eru margir að keyra á veginum, ef það er myrkur og úrkoma, að þá keyrir bara þannig. Þú bara metur bæði það að fara út á veginn í við þessar aðstæður og svo keyriru eins og þessar aðstæður séu fyrir hendi en ekki bara að það sé sumardagur, þurrvegur, allt sé í góðu lagi. Þá notar þennan hámarksraða sem er uppgefin, hann miðast við bestu aðstæður. En ef það eru lakari aðstæður þá verður að keyra í samræmi við það. Þannig það er í rauninni þau skilaboð sem að við höfum reynt að halda á lofti. Þessi ábyrgð, meta aðstæður, fara varlega, bara að vera allskáða og vakandi. Komiði leiðbeiningum til erlendra gesta sem koma til Íslands? Já, við reynum það. Það er með hvað hætti? Ferlega erfitt af því að þau sá svona athyglisgluggi sem við fáum hjá fólki sem er að koma hérna kannski örfáa daga, hann er bara mjög lítill. En við reynum að nýta þær leiðir sem við mögulega sjáum að gætu gengið. Við höfum unnið til dæmis á tímabili unnið við mjög mikið með kínverska sendiráðinu sem dæmi að því þá voru ferðamenn frá Kína, var það nýjung hjá okkur. Þannig að við fengum svona sérstakt slott hjá þeim úti, bæði hér sem sagt hjá kínverska sendiráðinu hér og íslenska sendiráðinu úti í Kína til þess að segja frá sérstöðu vega. Við höfum verið með kynningu í umborðið flugvélum, við höfum verið í samstarfi við bílaleigur, þannig að við höfum svona reynt að nýta þann vettvang sem við mögulega höfum til að ná til þeirra. En það er alveg handleikur því að fólk kemur allstaðar að og er kannski bara fólk er misvant að keyra. Og það er annað sem er svolítið sérstakt held ég við Ísland miðað við allavega sum önnur lönd að bara ein saga. Einu sinni var ég að aka yfir Víkurskarðið áður en Vaðlaheiðargöng voru opnuð minni mig, held það. Og þá er þarna orðin töluverður straumur af erlendu ferðamönnum og þetta var á milli vetrar og vors. Og ég fer yfir Víkurskarða austan og þar eru nokkrir bílar stopp með erlendu ferðamönnum í þar sem er hættulegast að stoppa í brjáluðum bíl, ekkert skygni en samt var ekki ófært og þeir höfðu stoppað á hættulegasta staðnum upp á þessum fjallvegi í Víkurskarðinu af því að þeir voru ekki vissir hvað væri handa við hornið og þegar ég stökk út úr bílnum útskýrði fyrir þeim það verður að hafa það, þeir séu ekki viss þeir skapið miklu meiri hættu með að vera hér þeir verða að halda áfram þótt þið sjáuð ekki hvað er hinum megin ef hann bara örfá metra og þeir höfðu aldrei velt því fyrir sér að það geti verið rétt að halda áfram þegar þú vissir ekki hvað var framundan. Síðan rakið á eins og beljur niður á Víkurskarðinu og talaði svo við þá þegar við vorum allir þegar við vorum öll komin niður á láglendi aftur og þau sögðu það hefur enginn sagt okkur hvað við erum að gera þegar við erum á fjallvegi og aðstæðunar verða þessar. Þetta fannst mér til dæmis lærdómsríkt. Þannig að eru þau svona aktíft að reyna að finna nýtt aðgengi að erlendu ferðamönnum sístu í veðurtíma? Þetta er eiginlega verkefni og náttúrulega með þessari sprengju ferðafólk sem var hérna fyrir örfáum árum. Hún hefur kannski ekki dalað neitt mjög mikið. Þannig að þá er þetta eiginlega verkefni að reyna að koma þessum skilaboðum áfram. Þannig að við erum svona þetta er bara eitt af því sem við höfum verið að sinna. Svo höfum við verið að taka svona við sjáum hvar svona viðbótar álagið er þú veist að við sjáum orsakir
viðbótar áskoranir sem að hafa bæst við það sem núna búið að vera í mörg ár og hefur reynst nauðsynlegt að taka upp sérstaklega. Það er notkun fólks á símum meðan það að keyra. Sko eins og þá var fólk bara með takkasíman við eyrað, það þótti ekkert eitthvað það slæmt alveg í árdaga farsímana, en svo náttúrulega er það bannað í fyrsta lagi og svo eru símarnir orðin þannig að þú kannski minnsta sem þú notar þá þar að tali þá. Þannig að þú ert kannski bara að nota þá til að skipta tónlist og senda skilaboð og lesa tölvupósta og senda skilaboð. Horfa á YouTube. Fólk í alvörunni heldur að það geti gert það sem að var reynd að ljúga að okkur að væri ótrúlega sniðugt sem að multitaska. Við getum það ekki. Þetta er mýta. Það getur engin multitaska, það getur engin hort á YouTube og ekki með örgum hættum samtímis. Þannig að þú veist, það er það verkefni sem við höfum verið að sinna núna nýlegast, að hvetja fólk til þess að setja á símastillingu og leggja síman frá sér. Það er ekkert svo mikilvægt að það megi ekki bíða þangað til að hægt að sinna því með örgum hætti. Það má alveg nota síman, þú getur alveg sett á tónlist áður en þú leggur á stað og svo bara hlustar á hana þangað til að þú stoppar á næsta áningarstað. En sko ekki hafa síman bara fyrir félagskap alla leiðina. Ekki með því að vera að sinna honum eða lesa skilaboð eða senda skilaboð. Þetta er alveg augljóst þegar við tölum það. Þér finnst þetta augljóst, ég vona að þú sérst á sama máli. Algjörlega. En sko samt einhvern veginn erum við svo, að því þú talar að bregðast við, við erum svo mikið í viðbragði. Síminn pípir og við bara bregðast við þó að það henda okkur ekki. En ástand vegana er ekki nógu gott og það er ekki varið nægu í viðhald, hvorki á þessu sviðinni og öðru á Íslandi. Ég held við séum alltaf meira en að setja peningin einhverja vitleysu og ekki þangað sem að peningar þyrftu helst að renna. Og svo er það frekjan, það er frekikallinn, sá sem að keyrir fram úr öðrum. Ég geti örugglega sagt þér bara sögur fram á haust af augnablikum þar sem að maður upplifir að maður hafi verið nálægt í að lenda í lífshættu út af framúrakstri. Framúrakstri frekakallsins sem er bara alveg sama virðist vera þótt að komi umferð á móti, hann fer bara samt fram úr þér og maður þarf stundum sjálfur að negla niður í hálku til þess að hleypa honum aftur inn í röðina hægra megin á veginum til þess að hann skelli ekki á næsta bíl. Þetta finnst mér ekki hafa það er svo margt sem hefur breyst í okkar hegðun til hins betra. Bara að maður horfir á uppeldismál og alls konar svona samspil þátta, það er ótrúlega margt sem er miklu betra í dag en það var þegar ég var krakki. Já, ég sammála. En til dæmis þessi menning, hún er, ég hef ekki séð að það séu nokkra umbætur í frekakallinum sem að tekur fram úr öllum hinnum og stofnar mjög mörgum í voða og tengt því er líka að við erum að verða vitni, finnst mér, að fleiri erlendum ferðamönnum sem að jafnvel eiga það til að stoppa bara upp á Holtavörðuheiðinni eða langar að taka mynd bara með mjög skömmu fyrirvara og stoppa jafnvel á miðjum veginum. Þetta er eitt af því sem við höfum verið að í rauninni einn af þeim þáttum sem við höfum verið að setja í okkar boðskap gagnvart erlendu ferðafólki að ekki stoppa. Stoppaðu þar sem er ætlast til þess að maður geti stoppað en ekki annar staðar af því að við með þetta þekkjum þetta við öll sem að höfum eitthvað keyrt utan bæjar þekkjum þetta að allt í einu bara er einhverja það er hestur eða eitthvað og fólk vil ná mynd á honum, þetta er náttúrulega bara ótrúlega flottur hestur og fólk verður að taka mynd á honum núna og það skiptir kannski einhver máli þó við sért á þjóðvegi af því það er eiginlega engin umferð. Þú veist, fólk sem að kemur utan úr heimi þar sem er miklu fleira fólk það upplifir ekki endilega
að það sé mikil umferð á okkar þjóðvegum. Nei. Þú veist, þannig að upplifunin kannski aðeins önnur. Heldur það sé bara einhverjum einkavegi þegar það ekki búin að mæta bíl í nokkra myndur? Mögulega, en að því þú nefndi frekakallin, þá það þetta spennustig sem að, maður áttar sig ekki á því hvort að það hefur einhvern veginn farið vaxandi, að fólki finnst að liggja lífið á og kannski einhverjir bara upplifa að þeir séu ódauðlegir. Það komi bara ekkert fyrir þá og finnst að skipta öllu máli að vera fremstur. Einhvern veginn geta ekki verið að keyra fyrir aftan einhvern annan. Þannig að þetta einhver hugsunarháttur sem að enginn nema viðkomandi getur svona undið ofan af. En við reynum okkar besta til þess að fá fólk til að aðeins að staldra við og svona hugsa málið aðeins til lengri tíma heldur en næstu 5 sekúndna. Þegar ég segi frekikallin, þá samt, auðvitað þetta mjög alvarlegur málaflokkur og það sæmir ekki vera með einhverja léttúð í þeim efnum þegar við ræðum þessi mál. En ég ætla samt að leyfa mér að segja það að kannski það til marks valdeflingu ungra kvenna að þetta eru eiginlega allt saman kallar sem að taka út úr manni, sem taka fram úr manni við stundum ekki góðar aðstæður, en það einstaka ung kona líka. Maður sér engar miðaldra eða gamlar konur stunda þessa háskalegu hegðun, en það kemur fyrir núna að finnst mér að ungar konur séu kannski alltaf því jafn kræfar eins og ungir kallar og það auðvitað ekki nógu gott en það samt kannski eitthvað sem jákvætt við að ungar konur takir sér meira pláss. Ég veit ekki alveg hvort þetta svona birtingarmynd svona einhverja framfara, ég held ekki en sko þetta með konur hafa verið í minni áhættuflokki með að valda umferðarslysum heldur en kallar. Þannig að það eru ungir karlmenn, eru svona sá hópur sem hefur kannski í gegnum tíðina verið svona útsettastir fyrir því að stunda áhættu hegðun. Reyndar það þannig að undanfarin ár þá hefur ungum ökumönnum gengið betur heldur en oft áður að stýra sinni hegðun og haga sér bara skynsamlega, aðeins meiri skynsami í þeim heldur en kannski var í okkur þegar við vorum á þessum aldri og það alveg hægt að segja að það er sko betra ökunám að skila sér við, þegar að þú lærður á bíl, ég veit ekki hvernig það var en 2 tímar ég tók 2 tíma. Já, einmitt, og það þótti bara mjög töff. Því færri tíma, því frábærari var þetta. En núna það ekki lengur þannig. Og núna það þannig að fólk þarf að taka x marga tíma og miklu fleiri en 2 og fólk þarf að standast alls konar. Og fólk þarf að fara í gegnum ökuskóla 3 og prófa, og það svona virkilega reynda að leggja inn ábyrgðartilfinningu hjá ungu fólki, þannig að ungum ökumönnum hefur svona almennt gengið betur undanfærdum árum heldur en var hér áður fyrr. En enga síður að þá þetta fólk með meiri hormóna heldur en við. Þannig að það kannski ekki alltaf hjálplegt. Þetta annar heimur. En sko, þetta ömurlegt. 11 látnir og svartasta janúar byrjun mitt sem komst aðeins inn á áðan bara sem að hefur orðið nánast og svo tínist þetta svona endalaust inn en það samt jákvætt kannski svona ljós í þessu myrkri að kannski segir það eitthvað umferðarhraða í þéttbýli hvort sem við horfum til höfuðborgarsvæðisins eða norður til Akureyrar eða eitthvað að það eru ekki að verða banaslys í umferðinni hér í Reykjavík. Ég myndir ekki kannski orða þannig að það séu ekki að verða banaslys á höfuðborgarsvæðinu eða í þéttbýli. Það er ekki þannig. En hins vegar þá hefur kannski aukin umferðarþungi mögulega gert, ég veit það ekki, þetta er ekki kenning, þetta er bara hugleiðing, að aukin umferðarþungi hefur mögulega kannski hvatt okkur til að sýna meiri árvekni og keyra
hægar. Í þéttbýlinu. Í þéttbýli. Og við sjáum það, sko, þú veist, það verður auðvitað árekstrar og það verður nutt og, þú veist, en það kannski enginn að slasast eða deyja eða síður, en það gerir samt ennþá. Veist, það er alveg, það verða hættuleg slys sem að valda miklum skaða í jafnvel dauða. En ef við horfum til þessa árs þá, ég er ekki viss að sé neitt á þessum 11. Ég er ekki með þær upplýsingar, en það var allavega að hluta til í fyrra, það dóu 8 í umferðinni í fyrra og að hluta til var það í þéttbýli. Þannig að það er ekki hægt að segja að við séum bara öryggi þéttbýli. En sveitafjölin eru svona farin að kannski gera sér betri grein fyrir því hversu hraðin er mikill áhrifavaldur á umferðaröryggi og það hefur svona færst í vöxt allavega að sveitafjölug íhugi eða jafnvel framkvæmi svona lækkaðan hámarkshraða. Það hefur gerst svona á stöku stað og svona það hefur aðeins verið að færist í vöxt í umræðinni. Já, það er að mjög mörgu að hyggja og svona með saminuðu átaki og aukinni árvekni og betri siðum og ekki síst ef stjórnvöld hérna fara nú aðeins að forgangsraða sínum fjárveitingum áttu að sjá því að þegar samfélag býr til ferðamannasprengju þá verður það að huga betur að innviðunum. Við leysum ekki þessi mál en hérna það er ágætt að impra á þeim eins og við hefum gert og takk fyrir að koma. En Þórhildur Elínardóttir, samskiptastjóri Samgöngustofu, segðu okkur eitt orðum svona ykkar átakum rafskúturnar í lokin og hverju þið hyggist hérna ná fram í þeim efnum. Ég þarf að fá að segja aðeins meir en eitt orð. Nei. Sko, rafmagnslaupahjólin, þau eru bara hrein viðbútt ofan á aðrar áhættur. Það hefur ekki dregið úr áhættu í annars konar slysum, heldur bara bæst hreinlega við. Þannig að okkar átak sem við hófum í fyrra, það er í rauninni felst í því, það heitir ekki skút upp á bak og felst í því að hvetja fólk til að nota rafmagnslaupahjólin með sömu skynsemi eins og það myndi gera ef það væri með stærra ökutæki. Það er að segja ekki fara hratt. Nei. Það er ákveðin hámarkshraði sem það þarf að vera. Það er hægt að, ég veit að hvað má fara hratt á 25. En það er hægt að hérna taka úr eitthvað öryggi til þess að fara hraðar. Sumir hafa verið að gera það sem að eiga sitt eigin rafmagnslaupahjól. Þannig að við brýnum fyrir fólki að keyra með á skynsamlegum hraða. Hraðinn skiptir ofsalega miklu máli. Svo er það að vera edrú. Ekki vera undir áhrifum. Ekki tvímenna. Það eru þessi sömu hlutir eins og almenn skynsemi segir manni að gera. Þú veist, að þegar þú ert á rafmagnslaupahjóli að þá ertu mjög óvarin. Þegar þú ef þú ert á leiguhjóli þá ertu mjög líklega ekki með hjálm til dæmis. Hjólin eru lítil á þessum tækjum, þannig að ef þú ferði í misfellu eða onni í hólu eða upp á kant, að þá getur mjög auðveldlega hjólið snúist gegn þér og þá ferðu stýrið í andlitið. Þannig, og það er það sem er að gerast, að fólk er að slasast, sko, áverkarnir eru bara mjög sýnilegir, læknar á spítölum hafa talað um mikla andlitsáverka, þú veist, tannmissi og svona, sem kannski fólk á þessum aldri sem notar hjólinn er ekkit endilega spennt fyrir að upplifa. Nei, og er þetta svolítið kvöld- og næturslys? Hefur verið það. Sem benda til áfengisneyslu. En þetta átak okkar, ekki skút upp á bak, við sáum raunverulegan árangur af því og við sáum það bara í okkar viðhorfskönnunum gagnvart því að hversu mörgum þótti í lagi að aka óvarlega áður og eftir. Þannig að við virkilega sáum að það hefði dregið úr akkurat þessum slysum og við viljum, við allavega teljum að svona aukin vitund fólks svona réttanotkun af þessum tækjum, að hún sé að skila árangri. Ertu með einhverja skoðun á því hvort þetta bara banna þessi fyrirbæri eins og sumar þjóðir hafa gert? Ég hef ekki persónulega skoðun á því, nei. En sko ég held að eins og með alla tækni þá ef hún er rétt notuð og þá
þá getur hún verið ágætt. En sko þetta er ekki hreyfing. Þetta kemur ekki staðin fyrir einkabílinn. Nei, og þetta er áhættu hegðun upp að ákveðnu marki. Ég meina, ef þú notar það með röngum hætti, það ert að taka sjansa, óþarfa sjansa, þá er það auðvitað ekki gott. Nei, og jafnvel sko þóttu takir enga sjansa, þessi pínulitli hjól sem þú nefndir, mér líður ekki vel á þessu. Ég prófaði þetta nokkuð sinnum og ég hugsaði bara, ég þori þetta ekki. Nei, við erum á svo gömul. Við viljum bara setja einhvers þar í stól og drekka kaffi. Þórhildur Elínardóttir, samskiptastjóri hjá Samgöngustofu, kærar þakkir fyrir spjallið. Takk fyrir mig. Og þá förum við yfir í nýjan kafla. Gunnar Smári tekur við. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Það voru kosningar til Evrópuþingsins síðustu helgi og þá var svona tilefni til þess að bæði að skoða þær kosningar en ekki síður kannski svona pólitíkina í hverju landi fyrir sig og við byrjum aðeins á því í þessari viku og munum halda áfram í næstu viku. Meðal annars kom hingað Ragnar Hjálmarsson sem er stjórnmálafræðingur sem er búið lengi í Berlín og býður þar enn. Og hann kom og ræddi við mig þýsk stjórnmál þar sem að tíðindi Evrópukosningarna var það að Alternative for Deutschland sem er stundum kallaður öfga-hægri flokkur, áraunverulega rætur í nýnasistarhreyfingum, vann mikinn kosningarsigur og fyrir utan kristilega demokrata en stjórnarflokkanir, sósíalistar, græningjar og frjálslyndir demokratar fengu slæma kosningu og slæma útreið eins og var kannski þráðurinn í þessum kosningum að mörgu leyti að stjórnvöld í hverju landi fengu svolítið á baukinn. En þessi kosning núna til Evrópuþingsins sýnir raunverulega svona jarðhræringar í þýskum stjórnmálum sem er vert að skoða og Ragnar sagði meðal annars í viðtalinu að það var eitthvað að líta á Þýskaland sem veikamannin í Evrópu. Það hefði ekki verið hægt að ljúga því að nokkru manni að það yrði einhverjum sem að Þýskaland fengi, bara fyrir 5 árum eða svo, vanalega þetta notað Grikkland og stundum Ítalíu, en Þýskaland hefur hingað til verið eiginlega vélinn í Evrópu, drifkrafturinn sem að keyrir áfram Evrópusambandið, en það er allt í högti í Þýskalandi og það veldur bæði efnahagslegum erfiðleikum og sem að spretta síðan út í félagslegum vanda og pólitískum jarðskjálftum. Skulum heyra hvernig Ragnar lýsti ástandinu í Þýskalandi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það voru kosningar til Evrópuþingsins í síðustu viku fram á helgina og það voru ýmis tíðindi víða og svolítið ólík en þetta gefur tilefni til þess að kannski að skoða aðeins pólitíkina í löndunum, svona helstu löndum. Við munum náttúrulega fjalla mikið pólitíkina í Frakklandi, þar sem var boðað til kosninga, en það voru líka söguleg niðurstaða í Þýskalandi. Og hingað er kominn Ragnar Hjálmarsson, stjórnmálafræðingur, sem að býr þarna úti í Berlín, eða ekki? Jú, ég hef búin að búa í Berlín síðustu 10 ár. 10 ár. Fór þaðan 2014 eftir að hafa verið að vinna fyrir Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og skrifaði mína doktorsritgerð þar og hef verið að vinna þar og búa með mínum börnum bara. Já, heimamaður í Þýskalandi. Já. Við byrjum á bara kosningaúrslitunum. Hvaða tíðindi voru þetta? Þetta er svona ákveðnilegt maður að segja að maður er búin að vera að horfa á svona bílslys gerast í slow motion. Þetta fór ansi illa fyrir stjórnarflokkana, þetta hefði getað farið verra en þetta fór afskaplega illa
og það kannski... Það kom engum óvart, því þetta er ekki ríkisstjórn sem að nýtur mikils tröss eða stuðnings, það er ekki stemming í kringum þessa ríkisstjórn. Nei, það er ekki stemming, hún er í raun og veru hvorki lifandi né dauð, þetta er í fyrsta sinn... Sem Íslendingar ætti ekki geta tengt við sína ríkisstjórn? Jú, það mætti halda því fram að eflaust tengi einhver Íslendinga við það, en þetta er líka í fyrsta sinn sem að er þryggjaflokkastjórn í Þýskalandi. Það hefur alltaf verið eins að tveggjaflokkastjórnir í Sameinuðu Þýskalandi og í Vestur Þýskalandi, þannig að þeir eru fyrsta sinn að díla við þryggjaflokkastjórn. Þetta er líka stjórn sem er svolítið þvert á pólitíska spektrumið. Þú ert með 2 flokka sem aðhyllast vinstri efnahagsstefnu og síðan ertu með flokk sem með fjármálaráðuneyti sem aðhyllist mjög harða hægri stefnu í efnahagsmálum og það eru mál innan stjórnarinnar sem að þau hafa bara ekki geta komið sér saman Það hefur reynst erfitt að koma sér saman stefnuna gagnvart Úkraínu, þar sem að græningjar hafa sýnt mun meiri stuðning stjórnvöldum í Kív heldur en sósíaldemókrata sem þurftu svolítið að venja sig af ostpólitíkinni. Það er líka sem hefur kannski verið eitt svona stærsta máli er að fjármögnun hinna svona grænu umskipta að Robert Habeck efnahagsmálaráðherra ætlaði að nota 80 milljarða evra sem að vara eftirstöða frá COVID-faraldrinum og nota það í umskiptin og Þjóðverjar settu í kjölfar alþjóðlegu efnahagskrísunnar 2009 settu á svokallaða skuldabremsu í stjórnarskrána sína, þannig að þau geta ekki nota þessa peninga til þess að gera það sem viltu gera, þannig að það hefur byrst þá, það hefur ekki getað sett á grænu skatta sem að vilja á, það hefur ekki getað farið ekki, það er fjárfestingar sem að vilja, sem hefur byrst síðan í senum í Þýskalandi sem eru mjög óvenjulegar, það er bændur út á götu að mótmæla, það er eitthvað sem við tengjum við Frakkland, að Þýskaland gengur út á svona félagslegan sáttmála á milli allra hópa. En er þetta afleiðing af því að þessi breyting, að við þekkjum þetta víða lönd, að þá eru settar svona takmarkanir á það hvað ríkissjóður má skulda, hversu hallarekstur má vera mikill hvað langan tíma. En þannig er það komið í stjórnarskrá þannig að svona afl hins opinbera til þess að bregðast við einhverjum aðstæðum í efnahagslífinu að það er búið að veikja það þannig að þau bara ganga í gegn, vandinn gengur í gegn og birtist meðal annars í svona félagslegum óstöðuleika. Já, það algjörlega og þetta er í raun og veru að ef maður hugsa síðan aftur til kreppunar 2008 þar sem að Þjóðverjar sátu svolítið svona hátt yfir hina og töldu sig hafa gert allt rétt að þá var þetta eitthvað svona viðbragð við því sem er að koma í baki á þau núna. Ég held að ef mér minnir rétt þá má ríkissjóður vera með 0,35% af svona struktúralískum halla á ári en yfir the business cycle þá verður þetta að vera jafnt og þetta er líka þessi hugmynd sem kemur allt frá því að Margaret Thatcher talaði hagsýnu húsmóðurina að þú sért að reka ríkissjóði eins og eitthvað heimili og það þurfa alltaf að vera á nullinu. Það er bara þegar eru erfiði tímar þá meikar sens að taka lán og fjárfesta í góðum fjárfestingum. Og svo er þetta fallin hagfræði sem að fáir eru til þess að mæla fyrir í dag. Já, það má halda því fram og sérstaklega ef maður er aðhyllið svona post-Keynesian efnahagsstefnu en þetta er samt skilabóð sem er auðvelt að koma til skila til kjósenda og við þurfum að spara og Þjóðverjar náttúrulega spara mjög mikið og söngur þeirra eyrum. Já, það líka birtist skrítið fyrir Íslendinga sem að búa að eins og eftir innrásina í Úkraínu þá var bara kollektív hystería í meðal þjóðarinnar og í fjölmiðlum hvaða áhrif þetta myndi hafa á orkureikningarna sem að fyrir Íslendinga sem eru vanið gengislánum og íslenskum húsnæðislánum er nú eitthvað bara svona og endanum var þetta ekki eitthvað rosalega mikið en það reyndi rosalega mikið á stjórnmálin þessi innrásinn og sem við getum talað það seinna. En að því erum að tala svona stöður stjórnarinnar og þá er það efnahagsástandið að eina af afleiðingunum af Úkraínu stríðinu var náttúrulega að það er klippt á orkuinnflutning frá Rússlandi inn í Evrópu sem skadaði líklega Þýskaland meira heldur en flest önnur lönd og sömuleyti þá hafa Þjóðverjar þurft eiginlega að gangi í gegnum einhverja breytingar og núna er eiginlega engin hagvöxtur
Nei, í Þýskalandi? hann var neikvæður 0,3% á síðasta ári. Þessi sigurvél sem að Þýskaland hefur verið inn í miðri Evrópu allt í einu byrjað að högta. Já, það hefur talað hérna Þýskaland sem veikamannin í Evrópu núna og það ekki bara hagkerfið, þetta líka business modelið. Þýska business modelið hefur gengið út á díselvélina, bensínvélina í bílum. Það orðið úrelt. Og það sem að býður síðan náttúrulega að þýskt efnahagslíf framleiðs manufacturing sektor í Þýskalandi óhugnarlega sterkur og sérstaklega meðal svona mittelstand, millistærri fyrirtæki sem að framleiða vélarna sem að búa til vélarnar og að þeir hafa sérhæft sig í svona tilteknum hlutum. Oft þetta fyrirtæki sem eru í eigu einhverja ætta út á landi náðu einhverjum yfirbörðum á einhverjum svona nits á markaði og það eiginlega grunnurinn af styrkleika þýska hagkerfisins. En þetta að bresta? Já, þau selja mest af þessu til Kína og núna náttúrulega spurningin hvort að Þjóðverjar læri leksjuna sem að þeir hefðu átt að læra varðandi Rússunum að vera háð innflutningi orku, hvort að þeir vera háð útflutningi á sínum vörum til Kína. Þannig að það stórt vandamál í Þýskalandi, þetta hvernig efnahagsmódelið þeirra gírað. Annað að stafræna byltingin fór fram hjá Þjóðverjum. Þeim hefur eiginlega ekki tekist að digitalisera sitt þjóðfélag. Það var frægt í COVID-krísunni þegar fólk þurfti að vera að senda fax fram og tilbaka og ég náttúrulega sem íbúi í Þýskalandi, ég fæ stundu bréf frá yfirvöldum, pappírsbréf, þar sem stendur herra Hjálmarsson, þú þarft að fara á þessa vefsíðu og því hann svona langur lekku skrifaður út. Ég með pappírsbréf. Þannig að það mjög mikil svona kerfið sjálft virkar ekki vel. Þó að það sé nokkuð hátt pólitískt traust í Þýskalandi, það bara að hægri höndin veit ekki hvað vinstri höndin gera og kerfið allt mjög svifaseint. Og síðan eru líka innviðirnir byrjað að láta sjá að það var nú þekkt og við Íslendingar kannski höfum þess að ímynda Þýskalandi að lestina koma alltaf á tíma og allt virki. Maður reiknar nú bara með því að lestina gangi ekki og maður þurfa að improvisera á leiðinni hvernig maður þarf að komast á. Hvernig gerist þetta? Hvernig verður þessi breyting? Hvað verður það sem okkur molnar undan þessu kerfi? Þá ég að tala bara eins og utanum lestir og svona að kerfin gangi snurðulaust. Það fyrir eftir bara hvaðan þú stendur í pólitíkinni, hvaða ástæður þær séu. Vinstri vængum myndur segja að það væri privatisation og einkavæðing, til dæmis eins og á póstinum og síðan var stofnað opinbert hlutafélag með minnir lestarnar og það voru tekna mjög vittlausar ákvarðanir þar. Og þetta líka, ég veit það ekki, og það voru frægt þegar að Angela Merkel var búið að opna einhverja lengstu jarðgöngu heimi í Sviss og hún sagði, já við Þjóðverjar hefðum nú eitt og annað að læra af ykkur og það var fyrir þó nokkrum árum. Þannig að þetta efnahagsmódel ekki að ganga upp, innviðirnir eru laskaðir, þeir fengu ekki stafrænu byltinguna, innflytjendamál og átökum innflytjendamál hafa verið mein í samfélaginu alveg síðan 2015 og síðan eins og ég nefndi þá það fjárlögin, það erfitt að koma sér saman fjárlögin og þá hvernig þessi skuldabremsa heldur aftur af grænum sköttum og grænum fjárfestingum. Og veikir getu stjórnarþur að bregðast við öllu sem þú varst að lýsa. Já, og síðan þá átök síðan innan flokkarna og þau haldast ekki innan flokkarna og þau flæða yfir í opinbera rýmið og þetta eins og óhangjumsöm hjón sem eru út á svölum að rífast og ekkert að gerast og þetta náttúrulega kostingarna núna laska stjórnina ansi mikið og þannig að á sama tíma og það eru mjög krefjandi spurningar í þýsku samfélagi sem það að svara. Má ég skjóta einu varðandi svona innviðina af því að það hefur verið bent á það hérna við þetta borð. Að eitt sem að Úkraínustríðið leiðir inn að það öll Evrópuríkin þurfa að auka útgjöld sín til varnar og hermála og Þjóðverjar hafa tekið slíkar ákvarðanir eins og flestir og það afhjúpar að sumu leyti þú getur hort á þetta frá Bandaríkjunum og sagt eins svo að ástæðan fyrir því að grunnkerfin í Evrópu að mörgu leyti betri, almenn heilbrigðiskerfi og annað slíkt það vegna þess að Bandaríkjamenn hafa tekið að sér að halda út í vörnum fyrir
Evrópu. Núna sá tími liðinn, allir saman það og þá þurfa Evrópuríki hvert að öðru að færa fé sem áður var varið í uppbyggingu velferðarkerfana yfir í bara harðan hernað. Þetta byrjað að hafa áhrif í Þýskalandi? Já, en það náttúrulega líka að þó þú sért að færa pening yfir í hernamál, þá ertu með mjög stóra þýska vopnaframleiðendur, Rheinmetall og aðra. Þetta skapar líka störf og hagvöxt. Og það var nú frægt þegar Olaf Scholz kom fram eftir Úkraínustríðu og talaði Zeitenwende og það ætti að setja 100 milljarða evru til hermála. Og það má kannski segja að það var líka komið tími til út þegar þýski herinn í raun og veru algjört djók. Að hann ekki tilbúið til þess. Hann var ekki ætlað að vera það, ekki? Og hann var ætlað að vera það ansi lengi en bara tímanir eru orðnir svolítið öðruvísi og það hefur náttúrulega líka sem að Þjóðverjar voru lengi og það var nú frægt þegar stríðið braust út og þau sendu 5.000 hjálma til Kív. En þau hafa nú tekið ansi langan tíma til þess að leyfa hvert vopnakerfið á fætur öðru en núna eru Þjóðverjar orðnir næst það land á eftir Bandaríkjunum sem að styður stjórnvöld í Kív hvað mest fjárhagslega og hvað var það og hernaðarlega. Og það hefur ekki verið álag innan ríkisstjórnarinnar út af þessu því að græningarnir eru til dæmis auðvitað sem að myndi halda fjarska. Það væru friðarhreyfing en þeir eru mjög herska á. Já, græningarnir eru búin að vera að draga vagnin hvað þetta varðar. Scholz búin að vera á bremsunni. Frjálsir demókratar sem eru með frjálshyggju hægri stefnu og frjálslynda stefnu gagnvart einstaklingnum. Þeir eru svolítið að standa á bremsinu núna að þau vilja að varnarmálaráðuneytið skeri niður 6 milljarða miðað við þau plön sem að liggja fyrir. En þetta hefur líka verið það issue sem að AfD hefur og sem er hægri öfgaflokkurinn í Þýskalandi sem að hann hefur getað notað til þess að afla sér fylgis og þá sérstaklega í austur Þýskalandi með því að segja bara að stjórnvöld í Berlín eru bara að hugsa eitthvað Úkrænufólk eitthvað stríð sem að ykkur kemur ekki neitt við og meðan reikningarnir ykkar eru að hækka og heilbrigðiskerfið er ekki nógu gott og allt unga fólkið er flutt eitthvað í vestrið Bendaði þá að Úkrænustríði sem Já, og hafa gagngert nota það sem gambit til þess að afla sér fylgis og þetta hefur reynst stjórnvöldum í Berlín mjög erfitt að einhvern veginn að díla við þetta og það sem kannski hinn stóru skilaboðin úr þessari kosningum að þær strategíur sem hinn hefðbundum flokkar hafa verið að nota móti öfgahægri flokkum, það bara hafi ekki verið að ganga. Og þetta eru þá strategíur kannski eins og þú sérði eins og græningjar gerðu í Þýskalandi og gerðu líka í öðrum löndum að þeirra boðskapur fyrir þessa kosninga var, gegn öfgahægrinu. Bara demokrati er í hættu. Þetta var ekkert að fara í gegn. Og það var hugsað til kosningarna í Bandaríkjunum núna þar sem þetta virðist vera líka strategía hjá demókratum. Það fer ekki að benda á þetta. Þú getur kannski mobiliserað hluta af þínu eigin fylgi en þú ert ekki að taka neina frá hinum. Og þó að AfD fekk 16% núna í kosningunum og það má líka segja það að í byrjun árs voru það með 22% í könnunum og síðan kom allir þessi skandalar. Og fólk mobiliserast og fer út á götu þannig að þú kannski AfD það er minna heldur en þeir. Skandalarnir eru skandalar sem tengjast fram á fólki í Já, að þeir voru að ræða saman hvernig ætti að vísa útlendingum út úr landi að forystukandidat þeirra gagnvart Evrópuþingskosningunum núna var kóterað í ítölsku fjölmiðlum sem var að bera blak af glæpum SS-liða plús það ásakaður að hafa mögulega tekið rússneska mútur og að aðstofumar hans var kínverskur njósnari. En síðan er þetta líka strategíur eins og til dæmis það að elta öfgahægrið hvað varðar útlendingaandúðina. Að það er eitthvað sem er ekki sérstaklega að virka. Hverjir eru það sem að gera það af þessu flokkum? Sósíaldemókratarnir voru svolítið að taðra við þetta hægri, gamla hægrið gerir það náttúrulega gagngert. Kristilegi demókratar út af því að þar hefur við verið kannski að blæða hvað mest
og síðan þeir náðu ágætis kosningu. Þeir náðu allt í lagi kosningu núna, þeir héldu sínu og síðan það líka sko öfga vinstri og þar sko gamli... Hvað kallar öfga vinstri eða Linke? Eða Die Linke sem gamli Social Einheit Demokratiepartei Austur-Þýskalands, SED. Þýski kommunistaflokkurinn. Austur-Þýski kommunistaflokkurinn. Og að sko hann núna bara í raun og veru hálfdauður, búin að vera svona að í Þýskalandi þarftu 5% til að komast inn á þingið alveg svo Íslandi og hann hefur svona verið við þá línu og núna í 3%, en fyrirverandi forystukona í Die Linke, Sarah Wagenknecht, sem einstaklega effektífur og karismatískur pólitíkus, gift Oscar Lafontaine, fyrirverandi formanni sósíaldemókrata. Miklum hugsuðu í leiðina, þriðju leiðinni akkurat, sko, og hún hefur myndað stjórnmálaflokk í kringum sjálfa sig og sá flokkur aðhyllist harða vinstri efnahagsstefnu en líka mjög íhaldssöm gildi, samfélagsgildi, anduð gagnvart hinsegin og kynsegin fólki, anduð gagnvart grænum lausnum, hefðbundna fjölskylduform og allt þetta. Og henni gekk mjög vel og þú veist, og síðan sér maður sko einmitt að hvernig þessi kosningaúrslit birtast í Þýskalandi, að sko Austur-Þýskalandi, AfD orðin stærsti flokkurinn eiginlega í öllum kjördeildum í Austur-Þýskalandi. Og eins og í Sachsen, þar sem að Íslendingar hafa nú verið stærsta borgin þar í Magdeburg, sem Íslendingar þekkja nú gegnum handboltamennina, að þar ertu með sko AfD í 32%, cirka bát að mig minnir, og síðan ertu með sko Sarah Wagenknecht, hennar flokkur að fá 15%. Þannig að öfga hægrið og öfga vinstrið með sko 45% af fylginu. Þessi tegunda vinstri ekki víða til. Þú finnur þessa tegunda vinstrinu varla í Frakklandi? Ekki Frakklandi. Þú finnur þetta ekki á Norðurlöndunum? Finnur þetta í Grikklandi. Það var Grikklandi og það hvort það sé eitt annað flokk, en grískir kommunistar hafa verið mjög svona social conservatives, maður getur sagt sko. Stundum á maður erfiðleikum með að tengja þegar fólk að segja öfgarinn til hægri og vinstri að því að það þessi tegunda vinstrinu ekki víða til sko. Nei, en þetta líka... Þetta til í austrinu í Þýskalandi. Og það náttúrulega líka þegar maður talar austur í Þýskalandi, þá líka náttúrulega vera að hafa það í huga að fólk sem að býr þarna í austrinu, það hefur búið við lýðræðislegt fyrirkomulag frá falli múrsins og nokkur ári í Weimarlýðveldinu. Annars hefur bara alltaf verið sko, þau eru ekki vönið þessu sko, og náttúrulega á sama tíma frá falli múrsins þá þetta náttúrulega fólk búið að horfa upp á hvernig sko þeirra gamlu samfélög hafa molna niður sem að verður síðan aftur ríkur vettvangur og jarðvegur fyrir nostalgíu og íhaldsaman boðskap. Nostalgía íhaldsemi. Já, því að kannski af skiljanlegum ástæðum að því að við getum horta á lönd austur Evrópu þar sem að svona flokkar ná fótfestu og meðal annars vegna þess að þetta eru samfélög sem hafa verið svona rænd af einhverjum ólígörkum og öðru slíku og það sumrindi mætti segja að það eru líka það sem að gerðist í austur Þýskalandi sem að voru eignir almennings á þessum tíma sem voru bæði atvinnutæki og alls konar samfélagslega fyrirbrigði voru meira og minna yfirtekin af vestrænum fyrirtækjum mjög hratt. Þannig að sumuleitt þetta svæði þar sem almenningur upplifir að hann hafi hálfparti verið rændur og svikinn og svo átt á hann bara vera þakkláttur fyrir að vera í gallabuxum og tilheyra vestrænu lýðræði. Það rann svolítið á tvær grímur á fólk og náttúrulega sérstaklega líka bara að unga fólki bara fór allt. Og skildi eftir þessar sveitir svona hansi slæmu ásökumulagi og þó að fólk kannski... Það geta að gera þarna nefn að spila handbolta. Ekki nefn að spila handbolta, já, akkurat sko. En þetta ég meina, samt sem aður ef ég væri, eins og nú á ég unnustu sem er á tyrkneskum uppruna og ég myndi ekki fara með henni í frí á þessu svæði. Við búum í Berlín sem er frjálslyndasta borg og frjálslyndasta staður í heiminum held ég sem þú getur búið á
AfD með einhver svona 11%, stærsti flokkurinn eru græningar í 20%, en síðan bara þau kemur í Brandenburg sem umlykur Berlín eins og björgunarhring, að þar ertu sko með AfD stærstan í öllum umdæmum sko, kjörumdæmum, og ég held að þau séu með einhver, ég var búin að skrifa einhver staðar hjá mér sko, að þeir eru með sko 27,5% stuðning í Brandenburg, og þetta svo skrítið að þú veist, þetta eins og ég var að hugsa ég var fyrir á árinu og þegar ekki núna eldgosi núna heldur þar síðast að kom. Og það var bara þetta eldgos og ég að taka bara strætó og þetta bara orðið eitthvað sem venjulegt, eitthvað sem algjörlega óvenjulegt. Og það sama má okkur segja, ég bý í borg, mjög frjálslyndi borg, en alls það í kringum mig eru sko hátt í 30% af fólki sem liggur við neonasistar og mér finnst það næstu orðið eðlilegt. En ertu að segja þetta til áherslu eða ertu að meina það að þú myndir ekki vilja ferðast með konunniðinni? Nei, margir staðir í Austur-Þýskalandi sem ég myndi... Þetta eins og yfirlýsing sem að væri að Ég myndi fara það sjálfur með ljóst hár. Þú náttúrulega lítur út í svari. En þetta bara yfirlýsing sem að maður geti heyrt einhvern í New York segja sem að væri giftur svartri konu að hann myndi ekki fara með henni til Suðurríkjana. Ég meina það... Það áreiti. Það bara áreiti og það ég meina... Þetta ástandi sem inn í Þýskalandi. Já, og þú bara, ég meina, hoppaði upp í leigubíl í Berlín og spurðu tyrkneska leigubílstjóra hvort það myndi pikka upp far í Brandenburg. Ég held að þú myndi örugglega bara fá nei. Þannig að þetta svona, þú veist, að innanmeinin í Þýskalandi orðin ansi mörg og þú veist... Það átök eiginlega bara á götunum. Eða þú veist svona, þú verður fyrir áreiti. Þú verður fyrir áreiti, já, þú verður fyrir áreiti og það náttúrulega líka sem annað í Berlín að sko hinsegin og kynsegis samfélagið virkilega sterkt í Berlín og það eitt skemmtilegast staður til að vera gay í heiminum í Berlín og mínir vinir í því samfélagi, þeir tala líka það að áreitið út á götu og ofbeldi út á götu hefur aukist á síðustu árum. Og svona var Berlín líka og Þýskaland á 3. áratugnum. Já. Þá var Berlín eins og eyja. Eyja, sko, og þetta svona, þú veist, oft hugsa maður, þú veist, hvers konar búbla þetta og þetta, en það og líka bara svona miða við því ég flytt til Þýskalands fyrir 10 árum, þá var eins og Þýskaland væri að gera allt rétt og núna einhvern veginn narratífan orðin slík að Þýskaland orðin svolítið veikimaðurinn í Evrópu og með stjórnvöld núna sem eru hvorki lifandi, né dauð og geta einhvern veginn ekki tekið á öllum þessum spurningum sem þarf að taka á. Og það ekki bara fyrir Þýskaland, það getur líka síðan haft áhrif á, sko, út af því að Þýskaland og Frakkland saman prímus mótorinn í að keyra, sko, Evrópu. Við getum gleymt Evrópusambandinu ef að, sko, Þýskaland fellur á hnén, sko, og það myndi svolítið synd út af því að það ákveðið sko líka tækifæri núna út af því að það ekki bara þessi franco-german eða fransk-þýski mótor sem keyrir áfram heldur, það líka í raun og veru sko Pólland. Að Pólland hefur sko verið undir sko áhrifum, hvað heitir það, Law and Justice, lög og réttur, flokksins, populistana. Og núna Donald Tusk og svona kannar progressífa miðja komið stjórnvöld og hann náði sæmilegri kosningu, eða ekki? Jú, og það hann einn af þessum stjórnvöldu sem ekki fá kosningarnar á móti sér. Nei, en það líka sko stjórnvöld líka sem áhugavert, þetta stjórnvöld sem að kjósendur hafa haft reynslu af öfgahægrinu í stjórn. Þú veist, hvort sem í Svíþjóð, Finnlandi, Póllandi, hvort það var í Slóvakíu líka að það svona... En ekki á Ítalíu. En ekki á Ítalíu, ekki ennþá, sko. En það sem út af því að það þetta tækifæri bæði, sko, hvað var Frakkland og Þýskaland, og samskiptum milli Þýskalands og Póllands voru orðin virkilega slæm. Og sérstaklega til þess að díla við Úkraínu, að þá verður Þýskaland og Pólland að vinna saman til þess að geta tekið Úkraínu inn í evrópska faðminn. Og það auðvelt að teikna upp slæmar sviðsmyndir lok árs fyrir Evrópu. Ég meina það bæði efnahagsvöxturinn haltrandi og eftir Bandaríkjunum og liggur við að Þýskaland fari í tæknilega kreppu.
Það innflytjendamálin eru ansi erfið, það Rússland hefur yfirhöndina og frumkvæðið í stríðinu í Úkraínu og mögulega ef Trump verður forseti að þá komið stórt spurningamerki varðandi Parísarsáttmálann sem þýðir að Evrópa þarf að gera sig í brók, komið spurningamerki yfir NATO og bara öryggi Evrópu. Þannig að á þannig tímapunkti þá þarftu forystu frá Berlín og í síðustu stóru kreppu 2008 að þá var að vera hikandi var strategist val hjá stjórnvöldum í Þýskalandi en núna að vera hikandi, að vera hikandi núna í lok árs og ástandið mjög dögt þá er bara spurningin hvort að þau geti hvort það sé nægilega pólitísk forysta. Ok, eitt í þessu geti verið að ríkisstjórnin óheppilega samsett að þurfa að taka tilliti til ólíkra sjónarmið og þau komist ekki saman og þessi lægsti samnefnari sem ræður öllu og þetta er ekki við Íslendingar. Annað væri það að segja sem svo að staðan einfaldlega núna á okkar tímum að stjórnmálaflokkarnir hafa ekki lengur hugmyndalegt þrek til endurskoðunar. Að þær eru bara ekki lengur þær stofnanir að geta komið með einhverja nýjar lausnir. Nei, ég meina það og þá ertu í svona ástandi sem stjórnmálaumræðan eiginlega bara eitthvað svona gjamm en nær raunverulega ekki einhverju almennlegri umræðum það sem við ættum að vera ræðum. Nei, ég meina við erum búin að það var alveg vitað eftir alþjóðlegu fjármálakrísuna að það myndi koma lýðræðisleg kreppa og það myndi reyna á og við erum búin að vera í lýðræðisleg kreppu síðustu ár. Og máli það að við á Vesturlöndum búum við fulltrúa lýðræði og þar sem við búum í fulltrúa lýðræði þá erum við með stjórnmálaflokkar. Það eru stjórnmálaflokkar sem eru miðlunar mekanismi, ontológísi mekanismi á milli fólksins og valdsins. Þannig að krísa lýðræðis í Vesturlöndum alltaf og hefur alltaf verið krísa stjórnmálaflokkar. Þeir eiga að hafa burði til endurmats. Stundum velti ég fyrir mér á Íslandi hvort þeir hafið að þessi flokkar hér. Já, en þetta líka bara þróun. Þetta ekki eitthvað, þú veist, ég kannski svo skrítinn og ég líka stjórnmálafræðingur og við stjórnmálafræðingar tölum frekar vel stjórnmálaflokka. Á sínum tíma þá var ég við þurfum bara að tala svolítið vel flokkinn. Við þurfum bara svolítið svona að huga að flokkunum og huga að flokkstarfsemi. Það sem hefur líka gerst að það hefur verið þessi aftenging á milli félagsmanna og þeirra sem að stjórna flokknum. Þú sér þetta kannski hvað skarpast í þriðju leiðinni og Tony Blair þar sem að þau í raun og veru presentera sig við erum betri managerar heldur en hittliðið. Við erum betri í því að framfylgja stefnu hinna. Síðan sérstaklega líka í því að þú getur verið að segja alls konar hluti sem stjórnmálaflokkur til heimabrúks en í raun og veru eru ákvarðan teknar á alþjóðlegum vettvangum og út af því að þú ert búin að skuldbinda þig út af því að gagnvart Evrópu eða gagnvart öðru út af því að það svo leið sem talin best til þess að halda í fullveldi. Þannig að talið þitt falskt og óheilagt. Já, og síðan ertu með þýði fólk kjósendur sem að splittast upp í alls konar ólíka hópa og síðan þar hafðu ekki að sem hefur kemur með populísku bylgjunni að það hefur þessi krafa alltaf að allir stjórnmálamenn séu spiltir út með og alla fá og nýja inn eins og það sé einhver lausn og þú sér það á Íslandi að fyrir 2008 að þá voru það bil 25-30% af þingmönnum sem skiptist út hverja kosningar og kosningar voru 3-4 ára fresti eða hvernig sem það var og eftir kosningar þá voru búin að hafa ansi tíðar kosningar og ég held að það sé eina kosningar sem að það hefur verið undir 50% endurnýjun þá var það 49% og það voru tökum helmingin af stjórnmálamönnunum út og þú hugsaði bara hvað gerir við einhverja stofnun þú eyðileggur menningunum í stofnun og þú sér það eins og En samt Ragnar, ef við myndum labba henn út og myndum spyrja fólk og fara að tala um pólitík að þá myndi fólk segja við okkur það þarf bara meiri endurnýjun og það nýtt fólk og samt það ríkjandi hugmynd út á götu. Þú þarft að leyfa stjórnmálamönnum að þróa sitt fag að verða almennlega stjórnmálamenn. Annars er bara eitthvað bara prúðuleikararnir. Já, en þá þurfa líka flokkarnir að vera með einhverja tengsl við grassrættu sinnar. Við erum með það vandamál hérna held ég að flestir flokkarnir eru raunverulega bara fórust á flokkana í leitað atvinnu. Þetta finnst sem að þau verður bara lost in space og sömuleyti líka kerfið þannig núna er að flokkarnir fá styrki frá ríkinu, eru óháðari grassrótarstarfinu, bæði það að þú komir og hellir upp á og raðir stólum
flokkum, þannig að ég bara get keypt á þjónustu og líka að þú greiðir félagsgjöldin, þannig að það er orðið minni tengst eða forustan er síður háð grassrútinni og getur umverulega rekið flokki sem eins og það vill. Þannig að ég held að við búum, ég veit ekki hvernig þetta er í Þýskalandi, en við búum við þetta vandamál ofan á. Já, en það sem er samt sem að gott hérna á Íslandi, sko, að þegar maður skoðar fjölmiðla í kannski ekki alveg að verst í Þýskalandi, en hún verða í Bretlandi og kannski öðrum ríkjum, að fólk finnst bara allir stjórnmálamenn vera ömurlegir og jafnvel að þetta sé einhvers önnur tegund af fólki. Það sem að við búum að hérna á Íslandi er afskaplega hátt pólitískt traust. Við búum við miklu hærra pólitískt traust heldur en gengur og gerist annars staðar. En ég sé það ekki sem að ber saman til dæmis Gallup-kannanir traust til þjóðþingana, að þá eru við mun lakari heldur en til dæmis Norðurlöndin. Við búum við mikið traust sem er traust inn í samfélaginu og milli einstaklinga, en ekki við á stofnanir samfélagsins. Já, þú sér það til dæmis eins og núna í jarðhræringunum á Reykjaneska. Fólk hlýddi tilmælum yfirvalda, fólk treysti því að það yrði tekið svindluð og gistin í Grindavík. Já, en það var einhver minni hluti. Fólk treysti því að það yrði tekið utanum þau og það yrði keypt að þeim húsin sem og var gert. Þau eru rosa reiði yfir því að stjórnvöld séu ekki að standa við loforð sín. Það var mjög áhugaverður íbúafundir þar sem þetta kemur einmitt fram. Já, en það kemur fram og það brugðist við. Það er líka hluta. En er það ekki að gera því í Þýskalandi? Einu sinni var þannig að maður gæti ekki labbað á móti rauðu ljósi í Þýskalandi að þess að það var stoppaður. Nei, það er með þannig. Ef við myndum sjá Þjóðverja að beila út eitthvað samfélag í Þýskalandi fyrir fullta ríkisvið, samfélagið myndi fara á hliðina. Hérna á Íslandi, pólitíska trausti byrti því að fólk fylgir fyrirmælum, fólk treysti því að þessi tekið utanum þau, að frumvörp fari gegnum þingið á með tíma yfir helgi og engin flokkur sér pólitíska hagsmuni í því að þvælast fyrir. Að við þurfum að passa svolítið upp á þetta traust hérna á Íslandi. Það er í raun það líka. Samheldni í samfélaginu. Já, og það er líka bara, þú þekkir það sjálfur bara í þínum persónulegu málum, að þegar traust er í herbygginu, þá er allt hægt. Ef það er ekki traust þá er ekki ekkert hægt. Þá er ekkert hægt. Það er líka ef að vonin fer að það var ekkert hægt. Já, en það er líka það, þetta, áráðunum sem kemur frá Moskvu og austan, að í raun og veru, að dystopían er svo að fólk treystir engu, að þetta sé allt. En heldur að það sé innflutt, þetta sé hugarhernaður Pútins sem að valdi þessu? Nei, ég held að ég veit ekki hvort það sé einhver sérstök strategía hvort Íslandi, ef svo er þá heldur ég sé... Nei, í Þýskalandi? Í Þýskalandi, algjörlega ítök Rússa í umræðinu eru alveg sjáanleg, sko. Og það kemur ekkert óvart, sko. En það er mitt þetta, að það þarf að, það sem að mér er meinilla við, að það er alltaf að vera krítiskur á stjórnvöld og stjórnmálamenn, en það er ekki allt ómögulegt. Það er, ef allt er ómögulegt, þá getum við bara gefist upp, sko. Og það er perfekt umhverfi fyrir einhverja einræðisherra. Macron, já. Hann brást við og hafði líklega verið búin að ákveða þetta. Að búið til kosninga með alveg fáránlega skömmum fyrirvara, 3 vikum. Veit ekki alveg hvernig það stenst svona lýðræðispróf að flokkar fái 3 vikur til þess að undirbúa kosningar og erindi sitt og að samfélagi nái einhverju samkomulega hvað er verið að kjósa og komast einhverju niðurstöðu, en þannig er þetta í Frakklandi. Það er ekkert svona í boði í Þýskalandi. Nei, þetta var mjög djarft hjá Macron og hann örugglega vill vera svolítið eins og Pedro Sánchez sem tókst nú að gera þetta einu sinni við ekki tvisvar. Í Þýskalandi er það erfiðara að í fyrsta lagi er náttúrulega Macron ekki að leggja sjálfan sig að viði, en í Þýskalandi það var náttúrulega stjórnin að leggja sig að viði og líka það að til þess að það myndi gerast að þá þyrfti Scholz að leggja fram tillögu í þinginu þar sem myndi biðja traust og
og sko að það ekki vantraust til það heldur í raun og veru traust til það. Ef hann fengi ekki meiri hluta fyrir því að þá fyrir boltinn til forsetans sem að getur ákveða að búið til kosninga en getur líka fara að gera einhver aðra hluti. Kannan hvort það sé meiri hluti fyrir annar ríkisstjórn. Meiri hluti fyrir annar ríkisstjórn og það í raun og veru líka sko að það ekki sko að stjórnarandstöðuflokkarnir að það svolítið svona kannski eins og maður finnur að dýnamíkin hér að ef þú myndir fara í kosninga núna það myndi gjalda algjört afhróð og það var þá betra að reyna að spila, þú veist, eiga þá 1 ár áfram að það kosningar í Þýskalandi eiga að vera núna Íhaldsflokkurinn í Bretlands að ganga til slátrunar. Hann að gera það, vísvitandi og viljandi og þannig að kosningarnar í Þýskalandi verða að öll, en síðan náttúrulega líka það sem að gerist að þetta svolítið sko, stjórn í Þýskalandi hafa yfirleitt alltaf haldið út öll 4 árin. Það sem öðruvísi núna að það 3 flokka stjórn og það ágreiningur þar á milli og það líka í Þýskalandi þá alltaf kosningar eiginlega svona cirka bát mánaða fresti í hinnum ólíku fylkjum út af því að Þýskalandi fylkja ríki eins og Bandaríkin og núna í haust að þá verða kosningar í Brandenburg, Túring og Saxony. Og það allt fylki sem í austurinu, þar sem AfD mjög sterkt og þannig að það gæti eitthvað mögulega gerst. Þetta flokkur sem eiginlega hvergi við völd nema í einhverjum svona einhverjum bæjum, einhverjum bær eða ekki? Jú, og það þess vegna að þú vilt vera mótmæla stjórnvöldum, þú ert óánægður með stjórnvöld eins og þýski kjósendur að þá liggur beinast fyrir að kjósa AfD út af því að allir hinir flokkarnir einhvers staðar í samkvæmleik. Og þá lendum við í stöðu sem að má kannski sjá víða í Evrópu að það kannski valið liggur hjá einum klassísku hægri flokkum, svona kristilegum demókrötum. Það sem að þeir hafa val til þess að komast að völdum annars verið að búa til svona fjólubláa stjórn með sósíaldemókrötum eins og kristilegir demókrötar gerðu hérna fyrir stuttu síðan í Þýskalandi eða að fara og búa til hægri ríkisstjórn með hérna hægri öfgaflokkunum. Þetta gæti gerst í einhverjum af fylkjónum í haust. Já, það sko eða það þannig að kristilegir demókratar munu aldrei fara í stjórn með sko að á tímum Merkel þá var settur upp svo kallaður eldveggur að það yrði bara ekki Þeir hafa verið að falla út alla Evrópu sko. Já, eldveggirna hafa verið að falla og Friedrich Merz sem núna fyrir kristilegum demókratum hann hafði verið einmitt upp að svolítið agitator í því að svona segja við erum kannski tilbúin að vinna með þeim á fylkjalevelinu eða á bæjarlevelinu eitthvað þess að en síðan eftir að þessir skandalar komu upp að þá allt í einu rauk veggurinn upp og líka gagvart Söru Wagenknecht til vinstri að þau geta ekki unni með því þannig að þá ertu í raun og veru komin með sko þessi búðstæði til linka dett út á þingi að þá ertu bara með sko kristilega demókrata sósíaldemókratana græningja og frjálslynda til að mynda stjórn og meiri segja sko getur verið þannig að kristilegi demókratar og sósíaldemókratar að þeir ná ekki eins og niður sko meirihluta tveir saman sko Þetta var sko, talað um Große Koalition á tímum Merkel sem voru með 70% og þeir eru ekki að ná sko 50% núna. Sko. Fjórflokkurinn að skrepa saman. En þetta ástand eins og núna til að tala á Evrópuþinginu að þá eru þeir sem að fylgja svona gömlu stefnun í Evrópu að þeir eru ennþá með meirihluta, sósíaldemókratar, frjálslyndar og svona klassíska hægrið. En það náttúrulega gengur ekki kannski til lengdar í sko pólitísku það sem að við erum að kjósa þing og stjórn yfir okkur að það haldi völdum eitthvað svona miðja sem að hangi saman að halda einhverju óbreytti stefnu en í sikkurum megin kannski aðalega hægra megin eins og þróunin hefur verið skapast eitthvað svona krafa einhverja róttækar breytingar í samfélaginu vegna óánægju í íbúana með hver samfélagið að þróast en í miðjunni bara heldur lestið bara áfram eiginlega án þess að ná að adressa erfiðleikana sem að verða að svara þannig að þetta heldur ekki sko Nei, ég meina við sjáum þetta líka sko bara hvernig þetta var á Norðurlöndunum þegar að þessum þessi hægri öfgaflokkar kannski spretta hvað sterkast upp og hvað fyrst að þá var þeim alltaf haldið fyrir utan stjórn og þeir voru ekki stjórnhæfir
og þú veist, og hvað gerist meðan þú ert bara, þú veist, meðan þú færði ekki að vera með, þá bara verður sveppagróður, sko, og hann stækkar. En þetta, ég meina, ég tek alveg undir það sem þú segir. Svo gerðist það eins og þessi í Danmörku að þegar Anders Fogh Rasmussen tóka danska þjóðarflokkin inn, þá korteri seinna eru eiginlega allir flokkarnir komnir með stefnu danska þjóðarflokks. Akkurat. Það líka þannig að... En það sem áður að kannski að eins og ég var að tala að þessi strategíur gagvart öfgahærinu að þær hafi ekki verið að ganga upp og það hefur ekki verið að ganga sérstaklega vel fyrir kristilega demókrata að taka upp þessa innflytjenda andúð og andúð á útlendingum og þú sér það skýrlega til dæmis þessu kosningunum í Hollandi núna þar sem að flokkur Mark Rutte ætla að yfirbjóða Geert Wilders og af hverju að kjósa fake rasistan þegar þú getur kosið alvöru rasistan. Við sjáum þetta á Íslandi þegar að Bjarni Benediktsson að reyna að draga Sjálfstæðisflokkin inn á þessa braut. Eina sem að gerist það að miðflokkurinn orðið þriðji stærsti flokkurinn. Já, þú normaliserar ákveðna umræðu. Og þú munar núna bara 3%, 4% á Sjálfstæðisflokknum og miðflokknum á meðan það munar 12% á Sjálfstæðisflokknum og Samfylkingunni. En það er alltaf svona delay faktor á Íslandi en ef maður verið að veita valhull ráðgjöf þá þetta ekki strategía sem hefur reynst kristilegum demókrötum, hefðbundnum konservatív flokkum sérstaklega vel. Þetta hefur heldur ekki reynst sósíaldemókrötum vel, eins og hún Frederiksen í Danmörku. Það sem í raun og þú tekur einhverja inn en þú demótiverar svo mikið af þínu core fylgi, af þínum base fylgi. Að þú veist, fólk sem af hverju að ég fara að kjósa sósíaldemókrata flokkin sem ég alltaf kosið út þegar núna á móti, þú veist, útlendingum. Sem sjást núna til þessi Evrópukosningunum þar sem að sósíalíski þjóðarflokkurinn fekk mest fylgi í Danmörku. Það sést líka að það einhverju góðsönnur í Íslandi að Mette hafi náð einhverjum kosningasigrum. Hún náði einu sinni að hreyfa fylgið 1,7% en síðan hefur hún bara meira og minna verið í vörn og hún með afleita stöðu í öllum skoðanakönnunum núna og komið með þennan stóra sögufræða flokk í tóm vandræði og hún neðar í fylginu hann hefur nokkuð tíma verið í sögunni. En þetta er strategi sem ekki að virka og það þá hvernig þá nærðu þá til fólks og fólk að mótmæla og þú veist og fólk og það ekki ástæðulaust? Nei, það ekki ástæðulaust, fólk ekki vitlaust en það reyndar að rannsóknir í stjórnmálafræði sína að ef þú spyrir kjósendur ákveðin málaflokk til dæmis segjum bara heilbrigðismál, efnahagsmál, vinnumarkaðin þess áttar og þú berð saman hvernig staðan á vinnumarkaðinum, heilbrigðismálum og efnahagsmálum raunverulega hvernig kjósendur meta það sé, þá nokkuð gott samræmi þar á milli. Hins vegar að þú ferð yfir í innflytjendamál og spyrir fólk hvernig staða innflytjendamála og hvernig það í raunverulega að það allt í kross þú veist, og allt leyfilegt og það náttúrulega á þeim slóðum sem ákveðnir aðilar hafa verið að fiska en ég held að strategían hljóta alltaf að vera það að gera ríkisvaldið að færa það nær fólki og að það sé að fólk finni að það sé að virka fyrir það. Líka ríkisvaldið sé stjórnmálaarmur okkar. Ég held að sé almenn mjög útbreidd skoðun á Íslandi að það sé kannski ekki þannig. Við erum að sjá þingið dæli í gegnum lög sem að raunverulega fyrst og fremst mæta hagsmunum fyrirtækja í lagseldi við getum ekki leyst húsnæðiskreppuna því að það þarf einhvern veginn að venda stöðu leigusala og verktaka en þetta er svona mixed bag en síðan aftur á móti getur þú fyllt út skattframtalið þitt á einu kvöldu og venjulegu launamaður og þú veist, og það alls konar þjónusta hjá, þú veist, ég get fengið vegabréfið mitt á einum degi, þú veist, það alveg frábært en ég meina, ég held líka bara með Ísland það virkar ekki þannig í Þýskalandi? Nei, það virkar ekki þannig í Þýskalandi og ég ger mig far það því það að tala við fólki í þjónustustörfum hérna á Íslandi að segja hversu ánæður ég með þessa snörpu og góðu þjónustu sem ég fæ hérna út að þetta væri ekki búið í Þýskalandi. Herðu, ég ætla aðeins að því að við vorum að tala Úkraínustríðið og kannski erum við líka að ræða svona
hvernig stjórnmálakerfin mæta nýjum raunveruleika. Fyrir innrásina fyrir rúmum 2 árum að þá var það líklega ríkjandi trú í Þýskalandi að leiðin til þess að skapa frið væri að stunda viðskipti og vinsamleg samskipti við sem flesta og það væri leiðin til þess að hafa frið í Evrópu væri að hafa viðskipti og samskipti við Rússa. Síðan allt í einu, bara einni nóttu, hverfur þessu hugmynd. Allt í einu þetta mesta heimska sem að nokkur hefur sagt. Og þú nefndir áðan að það veri efasemdir í Þýskalandi hvort að efnaðaskerfi gæti byggst á því að selja svona íhluti og það sem að Þjóðverjarnir eru góðir í það að búa til Kína. Og þetta er náttúrulega algjör viðsnúningur í bara hugmyndum öryggi í samfélagunum, hugmyndur alþjóðaviðskipti. Þetta er algjör umsnúningur í hugmyndunum. Gerðist þetta bara allt í einu á einni nóttu eða er rík umræða í Þýskalandi hvað í þessu felst? Það er mikil umræða í Þýskalandi, þú veist, hvað felst í þessu? Þú veist, allir sem að vilja vita hver stór vandamálin eru og þetta voru ekki alveg bara Þjóðverjar, þetta er náttúrulega bara end of history sagan og sem við getum farið með alveg aftur til bara Kant, perpetual peace og ég meina þú veist grundvöllurinn á Evrópusambandinu líka og friðurinn og allt það. En kapitalismin einn og sér er greinilega ekki nægilegur. Þetta þarf að vera á milli ríkja þar sem að stjórnarfarið er einhverju leyti svipað. En það sem að kannski háir Þjóðverjum það er rosalega erfitt fyrir Þjóðverja að snúa við skipinu. Þetta er svona alveg eins og olíutankur. Það er svo erfitt fyrir það að taka ákvarðanir og keyra breytingar í gegn og þetta er eitthvað sem Íslendingur þetta er algjörlega ég man að í doktorsnáminu mínu þá sagði ég að það væri einn frasi sem mér leittist alltaf svo í Íslandi sem að væri þetta reddast og þá sagði kollegi minn þýskur það sem ég þól ekki er þegar landsliðsþjálfarinn og kanslarinn segja við haben unser Hausaufgabe gemacht, við erum búin að vinna heimavinnunum okkar og Þjóðverjar eru alltaf bara einhvern veginn fastir í að vinna heimavinnunum og taka ekki ákvarðanir þannig að og það er líka með Þjóðverja kannski hugsaður það er svakalegt áfall sem þau lenda í eftir seinni heimsstyrjöldina og flóttamannastraumurinn sem er þar og allar borginnar í rúst og þetta kynslóða tráma sem er þarna og að síðan þá hefur vöxturinn bara verið nokkuð góður og ákveðinleiti hafa Þjóðverjar einhver sem er búin að ganga í gegnum efnahagskrísu hérna í Íslandi að Þjóðverjar eru kannski búin að hafa það allt of gott, allt of lengi sársaukaþröskuldurinn er svo lítill hjá þeim og síðan er svona barið inn í þau að alltaf að fylgja reglunum og þú veist að svona dýnamík til sköpunar til þess að hugsa eitthvað öðruvísi til þess að breyta upp einhverju nýju, brjóta blað það er svolítið svona sem er að þvælast fyrir Þjóðverjum núna og síðan er náttúrulega bara viðskiptalífið er náttúrulega bara með rosalega sterk ítök í stjórnmálunum. Það hefur líka verið sterkt samráð á milli verkalýðshreyfingarinnar, viðskiptalífsins og stjórnmáluna og einhvern veginn að sá kompakt sem að hefur haldið og hann hélt í mjög umdelda breytingar sem Schröder gerði á sínum tíma á vinnulöggjöfinni en það hefur samt einhvern veginn haldið að það er byrjað að gefa eftir og það er erfitt að sjá því stjórnvöld taka einhverja drastískar ákvarðanir sem að muna hafa slæm áhrif á framleiðslu Volkswagen í Kína sem er langstærsti markaður Volkswagen og BMW og Mercedes Þannig að... En nú veit maður það að það eru í Bandaríkjunum skilgreina menn öryggis stöðu sína þannig að þau verður að halda Kína niðri. Óska andstæðingur Bandaríkjana er núna orðið Kína og þetta vesi með Rússland er eiginlega bara þvælast fyrir. Maður getur ekki alveg séð það fyrir sig að sé endilega þannig að það sé jafnframt hagsmunir Evrópu að gera Kína andstæðingi sína.
Þó svo að maður skilji alveg sjónarmið sko Bandaríkjanna, þeir vilja bara ekki heimsveldi rísi upp í öðrum hlutum heimsins sem að getur síðan ógnað Bandaríkjunum á sínum heimavelli. Þetta var nú sko átti að vera loka signature svona pólisían hennar Merkel var fríverslunarsamningur Evrópusambandsins og Kína sem að sökk nú bara ofan í sjó og það náttúrulega svona ákveðið ambivalens í Þýskalandi sko gagnvart kínversku markaði og það, ég meina þetta jafnvægiskunst en ég meina hvað átt að gera ef það brjótast út átök við Tævan og það eru efnahagsþvinganir á Kína þú veist, líka það vitum alveg hvernig einræðisríki enda þú veist að einræðis að umkringja sig með jámönnum og byrja að taka vitlausar ákvarðanir og það sem að var í raun og veru sérstakt við sko kínverska kommunistaflokki var að hann var búin að setja upp mjög svona solid kerfi hvernig sko hver ætti að taka við á fætur öðrum og það er búið að eyðileggja það kerfi þetta fundamental sko veikleikin í einræðiskerfum og þannig að sko og núna ertu ekki með sama hagvöxtin sem þú varst með í Kína, þú ert búin að sko kynda undir sko svakalegri þjóðernishyggju þar sem hefur komið í staðinn fyrir ídalógíu kommunisman sko til að fylla upp í það og þú ert með atvinnuleysi meðal ungs fólks og ég meina þú veist þá er rosalega fínt að fara í eitthvað stríð sem að sko til að fá fólk á bakvið þig og þú bara og þú veist Xi og fólki í kringum hann eru þar sko getur þú stólað á það sem þetta fólk að segja sko þannig að ég held að sko að Þjóðverjar munu náttúrulega gera það að einhverju leyti að það sem svo kallar er sko onshore eða friendshore að reyna að færa framleiðsluna meira til svona vinveittra ríkja sko Merkel, hún náttúrulega hennar stefna var að halda góðu sambandi við Rússland og Kína eins og Ólafur Ragnar Hver þá hennar svona arfleiði núna? Hún heitur að vera bara að brenna upp í Þýskalandi Hún náttúrulega mjög umdeild sko hvað það var, hún hætti þetta leit allt rosalega flott út þegar hún hætti en síðan einhvern veginn svona tóku örlegin í völdin og sýndu fram á flónsku þessara stefnumála en það sem að sko samt sem aður þrátt fyrir að hún hafi tekið geopolítiska ákvarðanir sem að voru ekki góðar þá kannski samt sem aður margt sem að liggur eftir hana þú veist að liggur eftir hana að umdeildar ákvarðanir ég meina hún tryggði börnum undir 2 ára og eldri leikskólavist og lagði niður herþjónustu og og bannaði ákvað að feysa út til dæmis kjarnorku orku Þetta allt saman umdeildar ákvarðanir en ég meina sko það líka það sem allavega það sem Merkel var og það sem Þjóðverjarnir og það er kannski svolítið skrítið að segja að sko Þjóðverjarnir þurfa sterka leiðtoga ég veit að þeir hafa brennt sig á því sko en ef þú lítur aftur á söguna sko Adenauer, Schmidt, Willy Brandt Schröder, Kohl Angela Merkel, þetta allt stórir leiðtogar, mikli leiðtogar Ólaf Scholz það ekki þú veist, hann gerir svona robottolk og svona einhver svona búrókrat frá Hamburg sko og það svolítið svona sem að vantar og það einhvern veginn sem að horfir yfir pólitíska sviðið á Þýskalandi núna það er engin þannig augljós kandidat Herru, Ragnar, takk fyrir að taka okkur til Þýskalands Já, mín var ánægð Já, Tíminn Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst
fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag, barátta fyrir betra lífi. Evrópukosningarnar drógu fram veikleikana í pólitíkinni í Þýskalandi og enn frekar í Frakklandi þar sem að Emmanuel Macron, forseti, boðaði til kosningar bara þegar fyrstu tölur lágu fyrir. Hann hefur líklega verið búinn að ákveða þetta áður en að kjörstöðum lokaði og ljóst var af skoðanakönnunum í hver stemdi. Það er nú allt óljóst hvað verður, hvað gerist í þessum kosningum sem voru Macron boðaðar bara með 3 vikna fyrirvara. Þannig að það þurftu allir að hlaupa til og finna sér bandamenn. Það er þannig þetta er einmenningskjördæmi í Frakklandi, þannig að það eru flokka bandalög og alls konar kosningabandalög sem að raunverulega bjóða fram og skipta milli sín kjördæmanum þar sem að þykir vera árangursríkast hvernig hlutunum er stilt upp. Vinstrið er einhver leyti búið að stilla sér upp og eru með mjög breiða samstöðu og hægri flokkarnir, klassísku hægri flokkar sem eru gólistar í Frakklandi, sem er kannski ekki svo klassíst, en þeir reyndu, eða formaðurinn reyndi að búa til bandalag við flokk Le Pen sem var sigurvegari Evrópukosningarna, en það gekk ekki betur en svo að hann var eiginlega rekinn úr flokknum en neitaði að fara, þannig að það er miklar hræringar í Frakklandi og til þess að skilja það að þá sló ég á þráðinn til Einars Má Jónssonar sem er sagnfræðiprófessor í Sorbonne, professor emeritus, og ræddi við hann þessa pólitísku stöðu sem er í Frakklandi og kannski svona til þess að hjálpa okkur til þess að glöggva okkur á það hvað það er sem er að klassa saman í Frakklandi, eða er Frakkland kannski að togast í sundur, er það að verða líkt því sem er í Ameríku þar sem að republikanar og demokratar eru orðin svo fjarlægast hvor aðra, erum við að fara að horfa upp á eitthvað slíkt að gerast í Frakklandi og hverjar eru líklegustu niðurstöðunar í kosningunum sem eru framundan. Við skulum sjá til hvernig fór með samtal mitt við Einar Má. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það er mikið að gerast í pólitíkinni í Evrópu, sérstaklega í Frakklandi. Kosningin til Evrópuþingsins var þess valdandi að Macron forseti ákvað að boða til kosninga. Fyrir umferðin verður í lok þessa mánaðar og svo síðari í 7. júlí. Ástæðan var meðal annars stórsigur flokks Le Pen sem er það sem er stundu kallað ysta hægrið, öfgahægri, þjóðerlishægri, ýmislega nöfn á þessu. Til þess að skilja þessar pólitísku hræringar í Frakklandi er hingað komin í gegnum Zoom Einar Már Jónsson sem við höfum nú rætt við áður ástandi í Frakklandi. Einar, hvað er að gerast í Frakklandi? Ég held bara að það skiljaði enginn til hlítar. Þessi tilkynning Macrons að rjúfa þing og bjóða til kosninga kom öllum gjörsamlega á óvart. Vegna þess að menn töldu að hans staða væri mjög slæm eftir þessi úrslit Evrópukosningana. Og menn sögðu, einhver sagði held ég, hann er að leika sér við eldinn og á að hættu að brenna sjálf á sig og kveikja í öllu landinu. En sem sagt þarna að þetta var eins og staðan er, þá eru mesta líkur á því að úrkoman verði enn meiri sigur þessar flokks Marine Le Pen, sameiningarflokk þjóðarinnar eins og hann heitir núna. Einar, getur þú skýrt fyrir mér hvers konar flokkur er þetta? Sko þetta er flokkur sem er náttúrulega yst til hægri. Hann var upphaflega stofnaður, reyndar undir öðru nafni, af
gamla Le Pen, kallinum föður Marine Le Pen. Og þá var hann greinilega, það var nokkra áratugi síðan, þá var hann greinilega allra yst til hægri og stuðningsmenn hans voru þá þeir sem söknuðu Vichy stjórnarinnar, lettstjórnar Þjóðverja á stríðsárunum og þeir sem gátu ekki sætt sig við úrslitin í Alsírstríðinu sem sagt að Alsír skildi fá frelsi. Og þessi flokkur var náttúrulega megnaður af þessari hugmyndafræði frá heimsstyrjaldarárunum, það segja gyðingahatri og bara einræðis tilburðum. Svo gamlaðist nú gamli Le Pen og þá var það dóttir hans sem tók við flokknum og það sem hún vakti fyrir henni það var að, eins og menn segja, að afdjöfla flokkinn. Sem sagt að reyna að gera hana stjórnmálaflokki eins og hverjum öðru og eitt af því sem hún gerði það var að gera flokkin sem sagt stjórntækar. Eitt af því sem hún gerði var líka að skafa af honum gyðingahatrið og skafa af honum tengslin við Vichy-stjórnina og þessa öfgamenn sem vildu halda í Alsír. Og þetta, menn deildu mjög þekk þessi afdjöflun hefur tekist en hún hefur að minnstakosti orðið þess valdandi fylgi flokksins hefur stór aukist og alltaf og hægt og bítandi sem sagt að nú það komið upp í hámarki var ekki 31% eitthvað svoleiðist. Og þannig að að þessu leyti hefur að tekist, það ekki lengur neitt það ekki, menn líta ekki á hann þetta sé öfgaflokkur eins og áður. Menn eru farnir að líta á þennan flokk eins og hvern annan stjórnmálaflokk. En það hefur orðið til þá stjórnmálaflokkar til hægri við þennan flokk sem að... Það einn flokkur sem til hægri, það þessi flokkur Semús sem hefur, það alltaf mjög lítið fylgi. Hann hefur vissuleyti stuðlaða því að afdjöfla flokk Marine Le Pen en hann ekki líklegur til neinna áhrifa, hann fekk þó vísu aðeins yfir 5% og því menn kjörna á Evrópuþingið en hann þykir mönnum vera öfgaflokkur ótvírætt og núna gerist það síðast að hefur það allra síðast gerst að sú sem var efst á lista, held ég að mjög ofarlega lista í þessa flokks Semús, það var sem sagt sem reyndar systur dóttir Le Pen, Marine Le Pen og þessna dóttir gamla Le Pen, hún sagði stíli við þennan flokk Semús að þess heyrist nú í allra nýjustu fréttum og gekk til liðst við frænku sína Marine Le Pen. Þannig að þessi flokkur nú sennilega ekki kannski alveg úr sögunni en hann sennilega mjög áhrifalítill. Hann aðalega haft tilgang að aðstoða Marine Le Pen við að afdjöfla sinn flokk. Hún hefur grætt á því að hafa eitt flokk til hægri við sig sem ennþá verði til þess að benda á að hún sé raunverulega í lagi. En hvert svona erindi flokks Le Pen? Hvað vill hún gera við franskt samfélag? Hún náttúrulega á svipuðu róli eins og aðrir þessir öfga hægri flokkar í Evrópu. Það sé á móti innflytjendum, sérstaklega þjóðerni sinnuð mjög. Hún vildi bara senda þá alla á landi og svo, eða sem flesta, og svo þarna vill hún bara hygla frökkum einu og öllu, það segja að í öllum þjóðfélagsmálum þá skuli frakkar, menn af frönskum uppruna, ganga fyrir. Og þá í velferðarkerfinu? Til dæmis, já. Aðgengi að menntun og störfum? Já, og svo vill hún náttúrulega auka völd lögreglunar, það svo eitt að það skildi alltaf gengið út frá því að þegar lögregluþjónar drepa einhvern, að það hafi ganga fyrst út frá því að hafi verið sjálfsögn, ganga til annað sannara reynist. Til dæmis að það megi ekki sitja þá í gæsluvarðhald eftir að hafa hlunka niður einhvern bílstjóra. Það hefur verið svona samkomulag í fransku stjórnmálum að reyna að halda Le Pen og hennar flokki frá völdum. Já, það hefur alltaf verið En núna eftir kosningarnar voru boðaðar þá
voru einhverjir gólistar að reyna að búa til bandalag þarna á milli, að búa til svona hægri blokk sem að Le Pen myndi náttúrulega verða leiðandi og gólistarnir umverulega bara sem farþegar. Nei, það er sannig að það er blokkur sem heitir núna Republikanar. Það er nú vandraði í frönskum stjórnmálum að stjórnmálaflokkar alltaf að skipta nafn, það er æra óstöðugun að fylgjast með því, en sem sé þessi flokkur Republikanar er arftæki gamla gólistaflokksins, flokk sem hafði áður mikinn meirihluta í frönskum stjórnmálum og satt oftast í stjórn. En hann hefur verið að færast til hægri og minnka mjög mikið. Þegar Macron var kjörinn, þá minnkaði þessi flokkur, minnkaði fylgi þessa flokk mjög mikið. Og þessi maður sem er forseti Eirík Ciotti, hann lýsti því skyndilega yfir að hann vildi að flokkurinn gerði kosningabandalag við Le Pen. Og þá var allt vitlaust í flokknum og fjölda margir flest allir leiðtogarans risu upp á móti þessu sem Eirík Ciotti hafði boðað og þeir settu hann af sem formann flokksins. En hann heldur því fram að þessi afsetning hafi verið ólögleg og þess vegna sé hann ennþá formaður og það er allt að loga þar í illindum í þessum gamla gólistaflokki. Og það er verið að segja hvernig niðurstaða verður. Það heldur að vera svolítið óheppilegt að vera með svona ágreiningum hver er raunverulega formaðurinn og hvað það eru bara rétt rúmar 2 vikur til kosninga? Já, þetta flokkurinn er eins og hálfgerð upplaust, það er aldrei að vita og það semst að þessum hægri flokki hann sé sundrað, þannig bara orðinum máttlaust, gjörsamlega. Það sem liggur á bak við þessa ákvörðun Eirík Ciotti er bara hreinlega persónuleg. Hann brennur af áhuga á einu, það er að verða borgarstjóri í borginni Nissa og þetta er hans minnloka og menn segja, hann ímyndi sér að með því að hafa ganga til stuðnings við flokksmarinn Le Pen, þá eiga hann auðveldara bæði með að halda sínu þingsæti og verða borgarstjóri í Nissa. Þetta er svona einhver svona solo game en sem síðan að þessi flokkur virðist vera nánast úr sögunni en þarna spurningin náttúrulega hvernig þetta fer. Marine Le Pen yfir 31%, það voru bara rúmlega 50 sem kuss og þannig afskaplega margir sem sátu hjá og spurningin er hvernig þeir greiða atkvæði. En kjarni málsins núna held ég að sé þessar miklu óvinsældir Macrons. Hann er mjög óvinsæll og ég held að margir hafi kosið flokkur Le Pen bara til að ná sér niður á Macron sem hefur alveg misteknast að ná alveg fótfestu í stjórnmálunum. Hann hefur gert fjölda margar óvinsælar aðgerðir núna síðast þegar að minnka atvinnuleysisbætur. Áður var hann búinn að draga úr ellilífeyri og annað eftir þessu. En er ekki veðmál hans á einhver leyti það að vegna þess að hann sé óvinsæll, að þá er í stóru hluta þjóðarinnar, kannski 60% þjóðarinnar, að þá er Le Pen eiginlega enn lakari kostur og þá neyði hann þann hóp til að kjósa sig vegna þess að hann er eiginlega eina mótvægið við Le Pen. Það er sennilega útreikningur Macrons. Sennilega reiknar að dæmi þannig að hann myndi fá myndi einhvers konar þjóðarfylking á móti Le Pen. Það sennilega reiknar hann það þannig en þetta er alltaf algjörlega óviss útreikningur því að þarna náttúrulega nú hefur vinstri flokkunum tekist þrátt fyrir allt að mynda einhvers konar alþýðufylkingu á móti Le Pen og móti Macron líka. Og þar eru saman sósíalflokkurinn sem eru sósíaldemókratarnir og líka róttækari sósíalistar undir forystu Mélenchon og margir aðri flokkar. Þeir verða allt sem er vinstra megin við Macron mun mæta samina til kosninga. Já, það er núna, það virðist nú vera ágætt kraftaverk í að þessir vinstri menn hafa verið svo illilega klofnir og það sem að Macron reynir að gera núna, það mun vera að setja Le Pen og þessa alþýðufylkingu vinstri manna saman á einn bás sem öfgamenn
og hann sé þá að berjast á móti öfgamönnunum og þarna hann til dæmis hann hefur verið að ráðast þarna á þessa vinstri samfylkingu eða alþýðufylkingu og segja hvernig geta þessir menn unnið saman hvernig geta sósíaldemókratar unnið saman gegn gyðingahöturunum í flokki Melansons því að Melansson hefur stutt við palestínumenn og samkvæmt bara hefur þá það túlkað sem gyðingahatur. En valkosti Frakka í kosningunum verða kannski fyrst og fremst þessir þrír. Það annars vegar flokkur Le Pen, hins vegar sameinaðar flokk samfylking vinstrimanna sem að stilli bara upp einum raunverulegum valkosti í kjördæmi, skipti bara milli sín kjördæmanum og svo í miðjunni þá Macron. Já, þannig verða þetta sennilega spilin lögð fram þarna í kostingum. Já, því að hefðbundna hægri eiginlega bara að brenna upp og hverfa. Já, það horfið alveg. Eða það skal segja komið kannski yfir til Macrons. Þegar Macron var kjörinn þá hafði hann fylgi bæði hægrimanna og hefðbundina hægrimanna og hægfara vinstrimanna. Nú held ég að sé búin að missa þá sem komið frá vinstri, þeir farnir aftur til vinstriflokkana og svo þá eftir eiginlega hefðbundið hægri og það stendur, það ókyrrt, ótryggt traust. Nú virðist náttúrulega alveg ljóst að þegar hann boðaði til þessara kosninga, þá vissum við ekkert hvað hann áður á sig stóðið, en vissum hvort það væri bara hefði dottið á höfuðið eitthvað svoleiðis, það virtist svo fáránlegt. Og menn gerðu sér grein fyrir að bak við þessi úrslit var óversildur Macrons. Þess vegna virðist að vera ljóst að þeir sem bjóða sig fram eiginlega af flokki Macrons vilja að hann blandi sér sem minnst í kosningabaráttunni og þeir vilja eiginlega forðast að halda á lofti tengslum sínum við Macron. En staðan í þinginu þannig að hann hefur ekki meirihluta. Nei, hann hefur alls ekki meirihluta og hann hefur orðið að beita alls konar kunstum til að koma lögum í gegn. En líkurnar að við náum meirihluta núna, þó hann hafi kannski litið á að það væri svona möguleiki á því með því að stilla sér upp sem eina valkostur á móti Le Pen, að það ekkert miklar að hann nái meirihluta eða hvað? Nei, það er eins og menn segja, það eiginlega mikla líkur á því að hann bara nú fái missa hann alveg úr hendinni sér þingið og fái bara á móti sér sterkan þingflokk Le Pen og þá standa hann uppi með Jordan Bardella sem forsætisráðherra og það væri alveg skelfilegt. En mann sögðu að hann hefur ekki haft að tvo mjög vonda kosti, annarkvort það sem hann gerði að rjúfa þing eða þá sitja áfram og vera þá orðin eiginlega rúin öllum völdum. Þetta var svo mikið áfall fyrir þessi úrslitkosningarna að hann hefði staðið upp mjög veiklaður eftir þau. Og þá var eitt sem alltaf vofði yfir, þar sem hann hefur ekki hreinan meirihluta á þingi, að það myndi vera samþykkt vantraust á stjórnina. Og þá hefði getað farið svo að hann hefði orðið að rjúfa þing en við enn verri aðstæður en núna. En það ólíklegt að ykkur af þessu þremur blokkum nái meirihluta, þannig að það verður ríkisstjórn sem að byggir á samningi tveggja. Það er fræðilegur möguleiki alveg á því að flokkur Le Pen nái meirihluta. Já, það náttúrulega, það stórkostleg breyting í Frakklandi, eða ekki Einar, það stórkostleg breyting í Frakklandi. Það það eins og í Ítalíu. Já. Sennilega, En það er ógerningur að vita hvernig það færi, ef að flokkur Le Pen nær meirihluta, þá er allar líkur á því að Jordan Bardella verði forsætisráðherra og þá býði bara Marine Le Pen eftir því forsetakosningunum næstur og þá ætli hún að bjóða sig fram og vinna. Þannig að Bardella bara þá til þess að undirbúa kosningu Le Pen. Ég var eins og að ræða ítölsk stjórnmál og þá sagði Ítalinn að það sem að gerist á Ítalíu gerist síðar í Frakklandi.
Að sömuleyti má segja það að við séum að horfa á það raunverulega að gerast núna því að hefðbundnu stjórnmálaflokkar eftirstríðsárana á Ítalíu eru bara horfnir og týndir að mestu leyti. Þeir eru náttúrulega einhver hluti þeirra er ennþá inn í sko demokrata bandalaginu sem er líka alltaf skiptu nafnani að það er erfitt að fylgjast með. Og sama má eiginlega segja í Frakklandi að hefðbundna hægrið er eiginlega að leysast upp í inni ágreiningi og svona erindisleisu og sósíaldemókratarnir eru reyndar náðu aðeins að bæta stöðu sinni í Evrópukosningunum en voru til þess í síðustu þingkosningum eins og farþegar með Mélenchon og félögum sem eru þá líkari því að vera arftakar kommunistana eða eitthvað slíks. Að sömuleyti þá eru við að horfa upp á það og svo eru svona framboð eins og hjá Macron sem eru svona veit ekki hvað kallir þetta, populísk framboð í kringum einn mann eða eitthvað slíkt. Sömuleyti eru frönsk stjórnmál að leysast upp fyrir augunum á okkur. Já, þau eru allavega að breytast mjög mikið. Mjög mikið, sko. Og það er gjörsamlega ómögulegt að spá fyrir því hvað muni gerast, sko. Svo standa vinstri menn veikir vegna þessa klofnings. Nú liggur nú við að maður geti sagt að Mélenchon sé orðinn dragbítur á flokknum, sko. Hann er öfgamaður í tali og hann gerði þessi menn segja hafi verið mistök að byggja sína kosningabaráttu mikið á deilunum Gaza, að styðja Palestínum. Það sem aðrir voru svona bleggja blands, þeir vildu ekki fordæma Ísrael of mikið. Og þessi stuðningu í Palestínu, menn að sjálfsögðu túlkaður sem gyðingahat. Ég þetta að sjá eitthvað þarna vinstra megin, ég var að tala við konur frönsk stjórnmál og þau voru að segja að vonandi fer bara Mélenchon að fara, þessi gamli kall og gefur fórustum eftir til ykkur yngri kvenna. Já, það er augljóst að það væri best fyrir vinstri menn að Mélenchon dragi sig nú í hlé, sko. Hann er náttúrulega komin til árað sinna og eins og vinkona mín sem þekkir vel til sagði mér þá hann skaphundur og erfiður í samstarfi. Þannig að hann eins og ég sagði, eiginlega orðinn dragbítur á vinstrimönnum. Það komnir yngri menn sem eru miklu glæsilegri eins og náttúrulega Russa, sem hefur alltaf staðið sig mjög vel og mjög skarpur. Og svo það núna síðasta stjarnan raunverulega, það Raphael Glucksmann, sem var númer 3 í kosningunum, sko, eftir Marine Le Pen og eftir stjórnarflokknum flokki Macrons og það munaði innan við 1% stigi á Glucksmann og flokki Macrons. Sem fór fyrir sósíalistaflokknum, gamla sósíaldemókrata. Já, sko, hann er ekki fyrir sósíalistaflokkin, hann er fyrir sinn eigin smáflokk en sósíalistar styðja hann. Sósíalistar hafa átt mjög erfitt uppdráttar síðan á dögum Sospans í 1997 eitthvað svoleiðist, mann var ekki. En sem sé þarna að þetta er því að kenna sem ég vildi kalla söguleg svik sósíalista. Þegar að bylting frjálshyggjunnar hófst og fór af stað, þá brugðu þeir til þess að ganga að gleypa frjálshyggjuna með húð og hári. Þeir sviku þann málstað sem þeir búin að hafa að marga áratugi og þegar sem sagt að Chirac tapaði kosningum og vinstri menn unnu og hann var að nefna Jospin sem forsætisráðherra og bjuggust menn við og vonuðu að þá væri hægt að stoppa frjálshyggjubylgjuna en það gerðist allt ekki, hann þetta móti þá tók hann upp ekki aðeins frjálshyggjustefnu heldur eiginlega meiri frjálshyggjustefnu en fyrr hennar hafði haft og það sama gerðist með Tony Blair á Englandi. Það var þegar sjálfshyggjubyltingi fór af stað þá var engin alvarleg mótstaða. Og eftir þetta hefur sósíalistaflokkurinn ekki borið sitt barr og svona bættist náttúrulega Hollande við sem náttúrulega átti aldrei að vera í þessu embætti, hann hafði engin bein til að verða forseti og sósíalistaflokkurinn var komin niður í ekki neitt og þá náttúrulega hann hefur heldur nokkuð duglegan formann núna en þeir hafa alltaf farið mjög illa út úr kosningum
og það eina sem þeir gátu gert, það var að ganga í þetta bandalag vinstri manna, heldarbandalag sem í síðustu kosningum, þá fengur þó nokkra þingmenn kjörna út á því að vera í bandalagi við aðra flokka. Og núna tóku þeir það ráð að styðja framboð Glücksmanns fyrir sinn eigin smáflokk, og hann mjög góð duglegur, hann talar mjög vel og mjög skýr. Og Heikar hann talar eins og hreinn vinstri maður. En má ég spyrja, hvernig stendur á því að Mélenchon sem svona ágreiningur mikill vinstra megin, ekkert síður heldur að hann fær náttúrulega mikla gagnrýni frá hægri. Hvernig stendur á því að hann náði þessari stöðu sem hann þó með? Já, hann var náttúrulega afskaplega skelegur og duglegur og sennilega á tímabili eini alvöru talsmaður fyrir vinstristefnu. Þá voru sem stórsæðardrottninir ekki neitt, kommunistar líka, hann var eiginlega eini kosturinn. En hann náttúrulega hefur það elst og nokkuð gamall og svo ergist hver sem eldist. Frakkland náttúrulega stórt land og fjölmenn þjóð, og þarna á sama tíma eins og þú ert að lýsa uppruni flokks Le Pen má rekja til Vichy-stjórnarinnar og andstöðunar við að gefa allsýr frelsi, og við þekkjum svolítið að það liggur við að sé svona eins og fasísk taug alltaf, hvernig lögreglan mætir mótmælendum og öðru slíku. En svo Frakkland líka mjög frjálslynt og þekkt fyrir það að geta haldið uppi umræðu samfélagið. Sumleyti var andstaðan við nýfrjálshyggjuna öflugri þar heldur en eiginlega allstaðar í Evrópu. Er það kannski að sama gerast núna í Frakklandi og kannski í Bandaríkjunum, að það sé einfaldlega klofna á milli þessara svona ólíku hugmynda hvert Frakkland á að fara? Já, það virðist vera. Náttúrulega það gamla öfgahægri sem maður segir, það nú þessi menn sem voru með eftir Vichy-stjórninu og frönsku allsýr, þeir eiginlega komnir úr leik. Það flokkurinn Le Pen hefur stemt að því að ýta þessu mönnum til hliðar, en þeir taka þá upp hægri stefnu á öðrum forsendum. En mér sýnist það að eins og mjög víða þá sé klofningurinn að aukast milli þessara hægri þjóðernis sinna og svo þeirra vinstri sinna sem náttúrulega móti frjálshyggjunni og móti þessar frjálshyggjustefnu. Það má ekki gleyma því að Macron, hann hreinn frjálshyggjumaður. Stefnan núna hrein frjálshyggja, það sé einkavæða allt mögulegt. Núna í áföngum verða einkavæða sem sé járnbrautarkerfið, og það hefði verið lýst yfir, það myndi aldrei verða einkavætt. Og svo alltaf verið að draga úr öllum stuðningi við þjóðfélagsmál, eins og ég sagði áðan, bæði með ellilífeyri og atvinnuleysi. Og það kemur í ljós, menn hafa ekki veitt þessu athygli, að þú að sjá að Macron ríghaldi einhverjar frjálshyggjukreddur sem löngu búið að afsanna. Þegar hann að tala að draga úr atvinnuleysisbótum, þá leggur enga áherslu á þann sparnað sem af því muni hljótast, en hann verulegur. Hann talar staðir það að með því að draga úr atvinnuleysisbótum þá megi auka atvinnu og koma kannski á fullri atvinnu. Hann trúir því, það útþvældu klísju frjálshyggjumanna, að það séu atvinnuleysisbæturnar sem skapi atvinnuleysir. Að menn vilji heldur lifa í vellýstingum, praktulegu atvinnuleysisbótum heldur en að vinna. Það náttúrulega gjörsamleg fjarstæða og margsinnis verið afsönnuð endanlega. En sem sagt þetta kemur oft fram, til dæmis þegar hann sagði að atvinnuleysingjar ættu þyrfti ekki að fara yfir götuna til að finna vinnu. Og þegar það voru einhver atvinnuleysingjar sem voru að mótmæla stefnunni, þá sagði hann af hverju eru þeir að standa og mótmæla í staðinn fyrir að leita vinnu. Og hann trúir því, eins og frjálshyggjumenn yfirleitt, að sé næg að vinna að fá ef menn bara vilji vinna og nenni að vinna. Þetta náttúrulega svo ömurleg klísja, frjálshyggju sem frá 19. öld, þá var þessu haldið fram og þá var þetta rök gegn því að koma á atvinnuleysisbótum.
Þetta voru deilur á Íslandi á 7. áratugnum þegar var að vera að koma atvinnuleysisbótum hér, en þá verið maður að lesa þingræður frá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins sem eru nákvæmlega þetta sem þú ert að segja. Já, þetta er náttúrulega fjarstæða, sko. Á að eiga menn að halda því fram að kreppu árun stafaði af því einhver óskapli letibylgja hafi breiðst út heim. Þess vegna hafi menn verið atvinnulausir. Þessi menn eru ekki bara fóta sig ekki á raunveruleikanum. Þeir eru staddir einhvers staðar út í einhverjum kenningaheimi sem á sér engin rök. En ef við höfum aftur með þetta til flokks Le Pen, myndur þú segja að það væri flokkur sem að styddi nýfrjálshyggjuleg Ég held að í raun og veru gera hann það, sko. Hann er við sem gefur sig út fyrir að vera eitthvað félagslegri heldur en aðrir hægri flokkar, en í raun og veru held ég hann aðhyllist frjálshyggju, sko. Þannig enda með því fær hann stuðning, fær hann fjárhagslegan stuðning, og það sem hann setur í stað fyrir að leggja áherslu á þjóðfélagsmálin og vanlíðan Frakka, þá er hann bara að kenna innflytjendum vandamálið og því að einhver þjóðleg og kaþólsk gildi séu ekki virt nógu mikið. Sko, á bakvið þetta er maður sem heitir Bolloré og hefur ofurauðkýfingur sem hefur fjölmiðlaveldi mikið. Og þegar hann er að kaupa upp fjölmiðla og eftir það þá kemur þarna áróður alveg lengst til hægri, og það var hann sem magnaði Zemmour upp og skapaði Zemmour sem pólitíkus. Því hann var eiginlega rithöfundur og blaðamaður áður, og þarna hann vildi einmitt koma einhverju bandalagi hægri manna lengst til hægri, og það mun vera hann meðal annars sem að hvatti þennan mann úr gamla gólistaflokknum til að ganga til stuðnings við Le Pen, Erik Ciotti. Þannig þarna á bakvið eru auðstéttir. Í þessu tilfelli held ég að þetta sé auðætt sem má meðal annars rekja auðsinn til nýlenda frakka í Afríku. Það má vel vera. Ég held meiri að segja að þessi maður tengist Íslandi vegna þess að hann á pínundin hluti í félaginu sem keypti eiginlega alla íslenska tónlist þegar hún var seld. Svo hann hvað kallar hann, Bolloré. Já, Bolloré. Hann á hlut í fyrirtæki sem að keypti alla íslenska tónlist þegar hún var seld úr landi hérna daginn. Já. Það veit ég ekki. Hann er með fingurnar allstaðar. Já. Og sem sagt að hans draumur var að fá alla hægri menn undir sama hátt og þá sem allar lengst til hægri. Hann er ramkaþólskur, Bolloré, og frá Britanníuskaga, og hann vill halda á lofti þessum kristnu gildum í lengst til hægri. Er það litið svo á í Frakklandi að þetta séu gríðarlega mikilvæga kosningar, eða er litið á þetta sem kosningar sem eru bara svona truflun á daglega lífinu? Nei, menn líta á þetta sem mjög mikilvæga kosningar. Það er alveg augljóst og hverju öllu því sem er sagt og skrifað. Þannig að verður örlög Frakklands verða ráðin. Já, menn segja það, menn segja það segir að 2 kostir. Annarkvort að Marine Le Pen nái einhvers konar meirihluta og þá getur hún myndað stjórn og búið sig sjálf undir að vera kjörinn forseti, eða þá bara hreinlega þingi verði óstarfhæft. Og það verði að Macron verði greinilega í minnihluta, en í meirihlutin séu tvö öfl annars vegar vinstri menn og hins vegar Le Pen. Þeir myndu aldrei koma sér saman, neitt sem eðlilegt er. Til dæmis ein ástæðan fyrir því að engin vantrauststillaga gegn stjórninni var samþykkt hingað til þegar síðan að Macron missti meirihlutann. Hún er svo að hægri menn og þeir sem voru lengst til hægri og þeir sem voru til vinstri gátu aldrei greitt atkvæði sömu tillögunni, vantrauststillögunni. Annarkvort lögðu vinstri menn fram vantrauststillögu og greiddu henni atkvæði einir og henni sátu hjá þess að Le Pen, eða öfugt.
Þetta verður spennandi að fylgjast með þessu og kannski fæ ég að slá á þráðin hjá þér hérna fyrir kosningarnar aftur. Það hérna... Jú, þegar að fara kannski eftir fyrir umfjörðin eitthvað svolítið þar að þú sér til. Já, kæra þakkir Einar Már Jónsson. Og þakka þér fyrir sjálfum. Og við ætlum að halda áfram hérna að reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var yfirferð yfir pólitíkinni í Frakklandi en í lokin ætla ég að spila aftur spjall sem ég átti við ungan listnema, Odd Eystein Friðriksson sem við nám í Bergen í Noregi. Þegar hann útskrifaðist úr listaháskólanum í Reykjavík í fyrra þá bjó hann til verk sem að fjallaði afsökunarbeiðni Samherja út af því sem að fyrirtæki hefði gert í Namibíu. Þetta vakti mikla athygli en ekki mikla gleði hjá Samherja sem að taldi að þarna væri vegið að sínum heiðri og ákvað að stefna Oddi fyrir rétt í London sem að náttúrulega snúið fyrir fátækan listnema að eiga við, búandi í Bergen og lifandi á námslánum. Ég ræddi aðeins við hann þetta mál og líka til þess að vekja athygli á því að Oddur eiginlega að safna peningum til þess að geta mætt árásum Samherja á málfrelsi og tjáningafrelsi listamanna. Það ekki bara blaðamenninni sem að verða fyrir Samherja þessa dagana, heldur líka listamennir. Við skulum heyra hvað okkur fór á milli, mér og Oddi Eysteini Friðrikssyni, en þetta eru lokin á úrvali vikunnar og ég þakka bara kærlega fyrir mig og hvet ykkur til þess að fylgjast með dagskráni næstu daga á Samstöðinni. Takk fyrir. Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, fyrir rúmu ári að þá birti listamaður, ungur listamaður, Oddur Eysteinn Friðriksson, verk sem að hét We're Sorry og sem hann ávarpaði eiginlega heiminn fyrir hönd Samherja og baðst afsökunar á öllum glæpum fyrirtækisins. Þetta var myndlistaverk sem að vakti athygli en fór fyrir brjóstið á Samherja sem að setti lögbann á verkið og stemdi síðan Oddi og hann þarf núna að verja sig í málaferlum. Hann hérna á línunni frá Noregi. Oddur, velkominn. Takk. Og sæll. Já, þetta verk sem þú sýndir, ef að byrja aðeins að þú myndir segja mér aðeins frá því, hvað þarna bjó að baki? Já, það var þannig að ég opnaði heimasíðu sem að hét samherji.co.uk sem þá breska útgáfan af Samherja heimasíðunni og gerði nákvæma eftirlíkingu eftir mínu sniði. Þar birti ég stóran texta sem stóð We're Sorry og ef þú smeltir á það þá gastu séð fréttatilkynningu sem átt að líti út fyrir að koma frá fyrirtækinu. Það sem var beðist afsökunar á öllum meintum misgjörðum í Namibíu. Það var heitið... Ekki meintum í fréttatilkynningunni því að líklega var gekkst Samherji í þinni uppdiktuðu fréttatilkynningu að þetta væru glæpir. Jú, mikið rétt. Í fréttatilkynningu er gengist við því sem að Samherji á að hafa gert í Namibíu og þeir heita samstarfi við yfirvöld og restitution sem bætur vantanlega. Og þessi fréttatilkynning var send til 100 fjölmiðla í 20 löndum sem hafðu þegar fjallað Samherjamálið sem kallað Fishrot Files erlendis. Þessi fjölmiðlar hófu að taka upp þessa frétt og fóru að hafa samband við Samherja
og í kjölfari sendi Samherji frá sér fréttatilkynningu þar sem þeir sögðu að þeir baðist ekki afsökunar. Nú nokkrir dagar liðu þar til að opnun á samsýningu útskriftarnema Listaháskóla Íslands, kallað Rafall Dínamo, opnaði í Listasafni Reykjavíkur í Hafnarhúsinu og þar var ég með 10 metra vegglistaverk sem að stóð We're Sorry einnig og þar með var tengingin komin við raunheima, þetta hugmynda listaverk mitt. Í kjölfarið þá fékk ég kæru eða stefnu, ég veit ekki, ég þekki ekki þetta lagalega tungumál. Það er líklega stefna frá einkaaðila, það væri kæra geti verið til saksóknara, ákæra væri að þetta væri opinbert mál, að þetta væri brot gegn almenningi, að þá var það ákærandi sem að myndi ákæra þig, en þetta er líklega stefna sem einkaaðili fyrir mál við þig. Já, ég fæ stefnu og mér er gert að mæta fyrir framan dómara innan 48 klukkustunda. Þetta er þegar ég er að útskrifast og útskrifastasýningin er að opna og það var mjög óvinnlegt að eiga að mæta fyrir framan dómara í London, Hæstarétti í London. Ég fekk aðstoð frá góðum aðilum og gat komið fyrir mér vörnum, svona initial vörnum. Þannig að Samherji stefnið er ekki fyrir héraðsdóm niður í bæ, heldur fyrir í London vegna þess að heimasíðan var sett upp sem heimasíða Samherja í Englandi eða Bretlandi. Já, þeir nota það væntanlega sem svona útgangspunkt. Það er líka þannig að það eru miklu hærri fjársektir sem eru dæmdar í Bretlandi heldur en á Íslandi. Við þekkjum þá sögunni að Jón Ólafsson, viðskiptamógull, stemdi Hannesi Hólmsteini fyrir meiðyrði einmitt í Englandi og fekk dæmdar miklu hærri bætur heldur en að hefðu fengist hér fyrir meiðyrði. Já, það er okkur þannig. Ég held að Hannes hafi áfrýjað og unnið málið síðar. En þetta tók mörg ár og hann er örugglega farið í mikinn mínus við þetta. En ég meina dómarinn hann úti, hann talaði lögfræðingar Samherja, ég fengi transkript af hvað við farið fram og dómarinn segir mjög skýrt að þó að séu dæmdar einhverjar fjársektir að þá eigi engar eignir í Bretlandi og það sé ekki hægt að færa þessar sektir yfir til Íslands eftir Brexit. Þannig að í rauninni tilgangurinn með því að flytja þetta mál þarna úti er bara að veikja stöðu mína til þess að geta haft einhvers konar réttarhöld vegna þess að það kostar mikið að verja sig þarna úti. Menn þurfa að borga háar fjárhæðir bara til þess að láta lögfræðinginn sinn hitta dómarann, til þess að leggja fram alls konar gögn og sitja yfir öllu. Þetta er mjög flókið réttarkerfi þarna í Bretlandi. Þannig að þinn skaði verður ekki sá að þú verður dæmdur í háar fjársektir fyrir að hafa gert þetta vegna þess að þú átt engar eignir í Englandi. Þinn skaði verður það að þú þarft að borga enskum lögmönnum einhverja fúlgur fyrir að reka þetta mál. Já, mikið rétt. Ég tel að það er í rauninni stærsti kostnaðarliðurinn eins og staðan er núna. Ég náttúrulega veit ekki hvernig er beint dæmt í þessu máli eða hvernig þetta fer. Þetta er tjáningafrelsismál í rauninni. Listaverkið fjallar atburði sem eru að gerast í samtímanum og eru gagnrýnir og þetta ætti að vera varið undir tjáningafrelsi að fyrirtæki get ekki bara varið sér frá því að fjalli þau opinberlega í tjáningu hvort sem það er í máli eða mynd. Ég meina að samaskapið þá ætti áramótaskaupið ekki að mega sína Samherja eða Þorstein í sínu efni, hvað þá skopmyndateiknarar. Þannig að þetta snýst í rauninni bara að þetta fyrirtæki er að reyna að kæfa tjáningafrelsi. Þeir vil ekki að þessi gagnrýni sé sett fram. Þeir vil ekki að vera tengdir við þetta mál þó svo þeir hafa verið tengdir við þetta löngu áður en að ég kom til sögunar. Þeir hafa sjálfur beðist afsökunar einu sinni sem var frekar bagalega afsökun að margra mati og í rauninni var ég bara að gera þeim greiða, að gera almennilega afsökunarbeiðni sem
sem að þeir hefðu svo sem geta staðið á bakvið. Þeir báðuði nú ekki það, en ekki stefnan þeirra byggð á því að þú sért að nota vörumerkið þeirra, að þú sért að stunda blekkingar, að fólk hefði geta haldið, að þarna væri á ferð þeirra raunverulega yfirlýsing, þannig að þetta ekki skopstæling eins og þú ert að vísa til í spaukstofuna, heldur Kóper eru algjörlega bara allt þeirra vörumerki og þeirra lúk og þannig að þeir sem að rekast þetta inn í góðri trú að þeir sé að lesa yfirlýsingu frá fyrirtækinu. Er ekki þeirra stefna byggð á þessu? Akkurat, jú, þetta í rauninni algjört eignarnám á ímynd fyrirtækisins. Hins vegar frá fyrstu frétt þessa heimasíðu og þessari afsökunarbeiðni þá hefur verið fjallað verkið We're Sorry sem í fyrstu var fjallað þetta sem falska heimasíðu. Þá fjallað þetta út frá fréttatilkynningu í Samherja sjálfum, þannig að þeir gætu sjálfur haft áhrif á fréttaflutning og þeir gætu sagt að fölsk heimasíða og eitthvað verið að gera árás á það og þeirra söguþráður. Í kjölfarið kem ég fram opinberlega og lýsi yfir að þetta sé listaverk og þetta í rauninni bara þekkt sem listaverk. Það á ekki að fara fram hjá nokkrum lifandi manni að þetta hafi verið fölsk síða eða listgjörningur samkvæmt þessu. Og það er ekkert sem að Samherji fær út málaferlunum, ekki einhver svona viðurkenning eða eitthvað slíkt, þú hefur gengist við þessu, þannig að það er ekkert sýnilegt hvað það sem að Samherji geti fengið út úr þessu réttarhöldum. Já, ég var með að sjá það. Þau eru bara að sparka í því aðeins. Já, þetta sé ekki verið að reyna að klekja einhvern veginn á mér. Hér koma lögfræðingar til mín í Bergen í Noregi og banka upp á klukkan 7 á morgnana til að láta mig hafa documents. Þetta hefur gerst ítrekað og þeir reyna að setja stein í götu mína hvað sem þeir geta í rauninni. Reyna að þrýsta á mig með einhverju svona lögfræði taktík sem þeir hafa. En náttúrulega stærsta taktíkin sem þeir eru að reyna að nota er náttúrulega bara að þrýsta á mig. Þeir hafa náttúrulega ótæmandi brunna af peningum til að nota og ekki ég. Ég er náttúrulega bara fátækur listamaður og námsmaður og þeir vita að þeir geta ráðist á mig, taka niður í mér. Ertu listnemi á námslánum eða? Já. Þannig það er ekki mikið fé til þín að sækja og þú náttúrulega hefur ekkert efni á að reka málaferli í Old Bailey í London. Nei, alls ekki. Ef að dómsmáli fer fram á Íslandi þá á ég rétt á að fá verjanda en það sama gildir ekki í Bretlandi. Nei, þú ætti bara rétt á verjanda ef þetta verið opinbert mál, en þetta er einkamál eða ekki, þetta er bara stefna. Jú, en í einkamálum þá áttu líka rétt á að fá lögfræðing, en þú getur hins vegar verið dæmdur til að borga það síðar ef þú tapar málinu, en þú áttu rétt á lögfræði aðstoð. Hvernig fjármagnar þetta? Ég fekk styrki í upphafi verkefnisins í maí og júní í fyrra sem að gátu aðstofa mig, en lögfræðingar sem hafa verið að aðstofa mig sem að heita Avantgarde Lawyers og þeir sérhæfa sig í svona tjáningafrelsis og málum listamanna á alþjóðavísu. Þau hafa verið að aðstofa mig eftir bestu geti en þau eru að vinna algjörlega pro bono og það er ekkert víst að ég geti notið aðstofa þeirra áfram svo lengi sem máli tegir. Núna í sumar og byrjun haust þá er mjög svona kritískur tímapunktur fyrir mig að geta haldið upp í vörnum. Það stefnir í að þetta fari fyrir dóm Hæstarétti í London í september og eins og ég segi, það er mjög mikilvægt að það kom inn eitthvað nýtt fjármagn til þess að geta haldið uppi grunnvörnum í rauninni. Þetta er gríðarlega kostnaðarsamt. Dómarinn nefndi það líka við samherjamenn, þetta er íslenskur listamaður, hann er ekki að fela sig, þeir eru með myndir á honum hérna á öllum blöðum þar sem hann segist hafa gert þetta. Hann er Íslendingur, hann býr á Íslandi, þeir eru íslensk fyrirtæki, af hverju sæki þetta ekki fyrir dóm á Íslandi? Og lögfræðingurinn þeirra segir hreinlega bara að þeir trúi því ekki að þeir fái sömu niðurstöðu á Íslandi og í Bretlandi.
Þessi telji líklega að við fáum jákvæða niðurstöðu. En ég næ ekki alveg hvaða niðurstöðu eru þeir að sækjast eftir. Að fá viðurkenningu að þú hefur ekki mátt gera þetta, en ég meina, þú máttur ekki gera þetta, en þú gerir þetta samt. Ég meina, ég næ ekki alveg hvað heldurðu að sé markmið Samherja? Það mjög erfitt að segja, ég veit það ekki. Getur markmið það að sýna og sanna að þeir sem að ráðast gegn fyrirtækinu að þeir fáið óþvegið, að fólk hugsi sig tvisvar áður að það með eitthvað svona at í fyrirtækinu í fremtíðinni? Já, alveg klárlega. Það getur verið eitthvað svona fyrirbyggjandi áhrif og náttúrulega, þeir hafa náttúrulega elst við blaðamenn og núna listamann sem fjallar það. En ég alveg ósammála því að þetta sé eitthvað ólöglegt athæfi, en það þetta nokkuð þekkt í listasögunni og margir listamenn sem hafa fjallað aðila með þessum hætti, til dæmis eins og The Yes Men sem að báðast afsökunar á stóru efnasleysi á BBC fyrir hönd Dow Chemical fyrirtækisins og svo önnur Nadia Plessner sem notaði Louis Vuitton, hún málaði mynd af sveltandi Afrikubarni sem hélt á Louis Vuitton tösku og hún var kærð af Louis Vuitton og það fór alla leið fyrir mannréttindadómstólinn í Haag og hún endaði á því að vinna það mál. Það alveg, og þar var alveg skýrt að hún mátti nota myndir og vörumerki fyrirtækisins til að tjá sig líðandi stundir. Þannig að þetta varið tjáningafrelsi. Það alveg mismunandi hvort það sé verið að fjalla eitthvað fyrir kennslu eða hvort það sé verið að nota eitthvað í auglýsingar eða hvort það sé listræn tjáning. Og hún alveg varin. En þú ert síðan, heimasíðan sem þú bjóst til og settur upp með .co.uk, hún var tekið niður, eða ekki? Hún var tekið niður tímabundið vegna tímabundis lögbanns. Þetta eitthvað sem ég náði ekki að verja mig gegn vegna þess að ég hafði ekki pening fyrir lögfræðikostnaðinum sem fylgdi því að verjast þeirri kröfu. Þannig að hún tímabundið fellur niður þar til að dómsmálið verður tekið fyrir. Skal ég það segja, en þetta lögfræðingin minni telja að þetta sé hreinlega lögbrot að heimasíðan hafi verið tekið niður vegna þess að það er mjög ströng lög í Bretlandi varðandi tjáningafrelsi og það að loka heimasíðinu svona að það má bara að það uppfylli 3 skilyrði og eitt af skilyrðunum að þetta varði almenningshagsmuni að þetta sé lokað. Og mínir lögfræðingar vilja meina að svo sé aldeilis ekki að þetta ekki var almenningshagsmuni að þetta þyrfti að hverfa af plánutinni. Þannig að í rauninni gæti það verið frá með lögbrot með því að taka niður síðuna til þess að byrja með. Þannig ef þér tekst að verja þig þarna í Bretlandi þá getur niðurstaðan verið svo að síðan þín verði sett upp aftur? Alveg klárlega. Ég býst alveg passlega við því að hún fari upp aftur. Herðu Oddur, þú ert fátækunámsmaður í Noregi og þú ert raunverulega ætlar að bara láta dolluna ganga í vonum að fólk sé til að styðja þig í baráttu þinni við ofurefli Samherja, kannski ertu með bankareikning eða eitthvað svoleiðis ef við getum látið hann birtast hérna á skjánum? Já, ég að lesa hann upp. Sendu mér hann bara og við skulum ganga frá því í útsetningunni að það birtist hérna bankareikningurinn ef að einhver sem er að horfa á okkur og hlusta á okkur já, það er náttúrulega eitthvað fólk sem er að hlusta á okkur þannig það er kannski rétt að þú lesir upp bankareikningin ef að það er kannski klókara. Ég gleymi því stundum að við erum bæði í útvarp og sjóvarpi og svo erum við í alls konar formi á vefnum. Þannig að þú mættir gjarnan lesa upp bankareikningin, Oddur, fyrirgefðu. Já, styrktarreikningurinn er 0569 höfuðbók 14 reikningur 400590 og kennitalan Ertu til í að endurtaka þetta? 45 Nei, það er 400590 Endurtaktu það? 400590 Já, og svo er kennitala? Það er 03 08
83 37 39. Já. Við munum líka láta þetta fylgja með í svona kommentum þar sem við dreifum þessu á Facebook og svo munum við skrifa frétt inn á samstöðin.is sem fólk getur fundið þessar upplýsingar. Þeir sem hafa áhuga á því að styrkja Odd í baráttu sinni við ægivald Samherja. En ég þakka þér bara kærlega fyrir að kíkja hingað inn, Oddur, og óskaði bara góðs gengis. Hvar ertu í Noregi? Ég í Bergen í Noregi. Já, í framhaldsnámi í myndlist. Ég að stunda meistaranám í myndlist í háskólanum í Bergen. Já. Og ertu að undirbúa eitthvað verk líkt þessu? Já, ég með fleiri verki undirbúningi í þessum stíl. Ok, það voru gaman að fylgjast með því og gangi að kærlega vel. Já, takk fyrir. Takk hérlega. Segðu það á Samstöðinni.